Fundur settur á Alþingi. Nú verður minnst látins fyrrverandi alþingismanns. Eins og forseti greindi frá við upphaf þingfundar í gær höfðu þá borist fregnir af því að Guðrún Helgadóttir, fyrrverandi forseti sameinaðs Alþingis, hefði andast nóttina áður, aðfaranótt miðvikudagsins 23. mars 2022, á hjúkrunarheimilinu Mörk eftir langvarandi veikindi, 86 ára að aldri. Guðrún Helgadóttir var fædd 7. september 1935 í Hafnarfirði og þar átti hún sterkar rætur og stóra fjölskyldu. Foreldrar hennar voru hjónin Ingigerður Eyjólfsdóttir húsmóðir þar og Helgi Guðlaugsson sjómaður. Hún lauk stúdentsprófi frá Menntaskólanum í Reykjavík 1955 og varð skömmu síðar rektorsritari við skólann og gegndi þeirri stöðu í áratug. Frá árinu 1973 var Guðrún deildarstjóri félagsmála og upplýsingadeildar Tryggingastofnunar ríkisins fram til þess tíma sem hún var kjörin til setu á Alþingi í desember 1979. Stjórnmálaferill hennar hófst þó árinu áður þegar hún var kosin í borgarstjórn Reykjavíkur þar sem hún sat eitt kjörtímabil. Á Alþingi átti hún sæti fram til 1995 og enn á ný í stuttan tíma vorið 1999. Samhliða öðrum störfum og síðar þingmennsku sinni sinnti Guðrún Helgadóttir ritstörfum og var þjóðþekkt fyrir barnabækur sínar. Ekki síst bækurnar Jón Odd og Jón Bjarna sem komu fyrst út 1974, en fyrir þær hlaut hún miklar vinsældir meðal landsmanna. Þess naut hún og í stjórnmálum, bæði í borgarstjórn og Alþingi, og hana munaði hvar sem hún var. Með skelegum málflutningi átti hún án efa mikinn þátt í kosningasigri Alþýðubandalagsins í borgarstjórnarkosningunum í Reykjavík 1978. Eftir alþingiskosningarnar 1987 varð Guðrún fyrsti varaforseti sameinaðs þings og eftir stjórnarskipti haustið 1988 var hún fyrst kvennakosin forseti sameinaðs Alþingis og varð þá sem slík handhafi forsetavalds. Þingforseti var hún fram að kosningum 1991 og einn af varaforsetum Alþingis það kjörtímabil sem í hönd fór. Í forsetatíð Guðrúnar Helgadóttur voru undirbúnar miklar breytingar á skipan Alþingis og staðfestar eftir kosningarnar 1991, það afnám deildaskiptingar þingsins og setning nýrra þingskapa. Sjálf beitti Guðrún sér fyrir breytingum á skrifstofu þingsins, meðal annars með stofnun nefndadeildar til aðstoðar þingmönnum í störfum þeirra auk annarra umbóta. Sem alþingismaður lét Guðrún sig mestu varða heilbrigðis- og tryggingamál þar sem hún þekkti vel til, málefni barna, menningarmál og fleira. Hún tók virkan þátt í alþjóðastarfi þingmanna, ekki síst Norðurlandasamstarfi, fram að því hún var þingforseti og satt síðar í þingmannanefnd EFTA. Guðrún Helgadóttir vék að þingi við kosningarnar 1995 en var þó varamaður næsta kjörtímabil og tók á ný fast sæti við lok þess 1999 aðalmaður sagði af sér. Hún var það kjörtímabil líka í útvarpsráði og tryggingaráði. Hún sat á 22 löggjafarþingum alls. Þrátt fyrir 2 áratuga störf í fremstu víglínu stjórnmála og trúnaðarstöður á þeim vettvangi verður Guðrúnar Helgadóttur lengi minnst sem rithöfundar. Hún var margverðlaunuð fyrir bækur sínar og ávann sér sess sem þekktasti barnabókahöfundur landsins. Bækur hennar verða lengi lesnar fyrir börn og af börnum og fullorðnir munu líka lesa þær sér til yndisauka. Það gustaði Guðrúnu Helgadóttur í þingstörfum sem í öðru sem hún fékkst við á ævi sinni. Hún var hvöss í gagnrýni á það sem henni fannst ranglátt og aðfinnsluvert í samfélaginu, en var jafnan ljúf í samstarfi, rösk og ósérhlífin og vinamörg. Hún var þingforseti á átakatímum í stjórnmálum en því embætti gegndi hún af virðingu og lagði sig fram að þingstörf gengu greiðlega. Í því skyni lét hún meðal annars gera fyrstu starfsáætlun þingsins 1988. Ég bið þingheim að minnast fyrrverandi forseta sameinaðs Alþingis Guðrúnar Helgadóttur með því að rísa úr sæti. Þessum fundi nú frestað í 5 mínútur til klukkan 11:20.
Á Alþingi. Í dag, fimmtudaginn 24. mars, tekur Oddný G. Harðardóttir sæti á ný á Alþingi og víkur þá varamaður hennar Viktor Stefán Pálsson af þingi. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið og undirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármálaráðherra, umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, menningar- og viðskiptaráðherra og dómsmálaráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Fjármálaráðherra. Herra forseti, nú hefur Sigurður Ingi Jóhannsson, einn af leiðtogum ríkisstjórnarinnar, lýst því yfir að þjóðin eigi að fá stærri hlutdeild af sjávarauðlindinni. Hann segir nauðsynlegt að skattleggja ofurhagnað í sjávarútvegi og tekur þar undir með öðrum ráðherra Framsóknarflokksins í ríkisstjórninni. Þetta vissulega nokkuð nýr tónn hjá einum af oddvitum ríkisstjórnarinnar en Samfylkingin fagnar þessari stefnubreytingu. Slíkt mál ekki að finna í nýuppfærðri þingmálaskrá, en ég er viss að það megi bætast úr því, enda mikill meiri hluti að þjóðin fái sjaldgæfnari arð af sjávarauðlindinni samkvæmt mælingum. Þess vegna langar mig einfaldlega að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra aðeins út í þessi orð. Hefur aukin skattlagning og ofurhagnað í sjávarútvegi verið rædd formlega við ríkisstjórnarborðið og hvernig bara svona yfir höfuð hugnast ráðherra þessar hugmyndir félaga síns í ríkisstjórn og getum við átt von á því að ríkisstjórnin leggi til annaðhvort slíka skattlagningu ofurhagnaðs eða jafnvel hækkun á álögum í formi veiðigjalda. Hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson tekur til máls og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, þetta stórt mál sem hér spurt og varðar í raun og veru fiskveiðistjórnarkerfið og gjaldtöku vegna aðgangs að takmarkaðri auðlind. Við erum að fara þá leið í dag að vera með eitt gjald, reyndar breytilegt eftir því hvort við erum að tala uppsjávarveiðar eða bolfiskveiðar, óháð stærð útgerðar. Og hérna kemur vandamálið. Ef við viljum hækka veiðigjaldi fyrir það að vera með stóra útgerð og það gengur þvert yfir alla útgerðarflokka, þá munu minni aðilarnir þurfa að svitna. Þeir munu þurfa að líða fyrir það að njóta ekki hagkvæmni stærðarinnar. Þetta sáum við mjög vel á sínum tíma þegar að fjárfesting stöðvaðist í útgerð á Íslandi í tíð Jóhönnustjórnarinnar, að það var farið mjög bratt í hækkanir á veiðigjöldum og það stöðvaðist öll fjárfesting í greininni. Í dag þá höfum við reglu sem tekur það bil þriðjunginn af veiðiferðinni eða afkomu hverrar veiðiferðar og skilar í veiðigjald til ríkisins, og skilum því í veiðigjald til ríkisins. En við erum ekki með neina sérstaka skattlagningu á ofurhagnað eins og hérna komið inn á og ég þarf bara betri upplýsingar það hvað átt við þegar menn að tala ofurhagnað og að skattleggja hann sérstaklega. Það þegar afkoman orðin einhver hlutfall af veltu eða ég átta mig ekki alveg á hvað verið að tala hérna. Ég held hins vegar að eftir því sem að við viljum gera meiri kröfu að fá hærri hlutdeild sem sagt auðlindarinnar til ríkisins, þá muni krafan verða sú að útgerðin geti stækkað meira og notið meiri hagkvæmni stærðarinnar sem mun síðan birtast okkur stjórnmálamönnunum sem kvótaflótti hér og hvar og færri smáir og millistórir aðilar geta lifað af við þær aðstæður vegna þess að við höfum sett eitt í forgang sem hámörkun hagnaðar í greininni. Þá tekur til máls að nýju hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, það nú hægt að útfæra það með ýmsum hætti eftir mismunandi stærð útgerða, en þetta voru 2 mínútur í rauninni til þess að svara nei. Hann ekki sammála formanni Framsóknarflokksins. Og þá það skýrt. En að því að hæstv. Fjármálaráðherra virðist vera í einhverjum vafa hvað ofurhagnaður og væntanlega að búa til einhverja skilgreiningu að það sé teygjanlegt hugtak, þá var það þannig í Brim hagnaðist 11,3 milljarða á síðustu ári, borgaði 900 milljónir í veiðigjöld en að borga sér 4 milljarða í arð.
Að sama skapi Síldarvinnslan með 11 milljarða hagnað, borgar 531 milljón í veiðigjöldum en ætlar að borga sér 3,4 milljarða í arð. Við vitum að veiðigjöld standa ekki einu sinni undir eftirliti og utanumhaldi auðlindina. Vísandi í þessar tölur finnst hæstv. Fjármálaráðherra að þessi tvö fyrirtæki séu aflögufær. Hæstv. Fjármálaráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Virðulegi forseti, ég spyr mig af hverju leggur hv. þingmaður ekki til að fyrirtækin í landinu almennt borgi skatta eftir stærð? Eða það bara í útgerðinni sem að menn eiga að borga skatta eftir stærð? Ég átta mig ekki alveg á hugmyndafræðinni sem hérna baki. Tel ég að það sé hægt að breyta veiðigjaldakerfinu? Já, ég talaði það fyrir kosningar til dæmis, hvort að við ættum ekki að velta því fyrir okkur að skoða frekar en að fara dýpra inn í veiðigjaldatöku af útgerðaraðilum á Íslandi að nota sérstakan tekjuskatt sem væri þá skilaboð til útgerðaraðila á Íslandi að þeir ættu að reyna að gera sem best. Við myndum taka okkar skerf af hagnaðinum. En þessar tölur sem hv. þingmaður nefnir vill hann endilega setja í umræðuna algerlega án tillits til fjárbindingar, veltu og svo framvegis. Hvernig væri að tala einhvern tímann hagnað sem hlutfall af veltu? Hvernig væri að viðurkenna það að þegar menn greiða sér arð þá koma 22% í skatt til ríkisins? Hvernig væri að minnast á það að 20% af hagnaðinum kemur til ríkisins? En það ekki bara veiðigjaldi sem skilar sér til ríkisins, heldur líka skattur á launum, það skilar sér tryggingagjald og skattsporið ekki, eins og hv. þingmaður virðist halda, 900 milljónir þegar að menn að skila 11 milljarða hagnaði. Forseti biður hv. ræðumenn og hæstv. ráðherra að virða ræðutímann sem takmarkaður í bæði fyrirspurnum og svörum. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, 70.000 milljónir af froðu hafa nú flotið upp í bókhaldi Reykjavíkurborgar. Froðan felst í endurmati fasteigna félagsbústaða sem framkvæmt á markaðsverði í stað þess að gera það á kostnaðarverði eins og reikningsskilareglur gera ráð fyrir, þar sem ekki fjárfestingareign að ræða enda húsnæði notað sem félagslegt úrræði. ESA, eftirlitsstofnun EFTA, hefur í tvígang sent innviðaráðuneytinu bréf þar sem óskað eftir rökstuðningi á reikningsskilum Reykjavíkurborgar sem kunna að vera í trássi við alþjóðlega reikningsskilastaðla. Hingað til hafa félagsbústaðir, eins og áður segir, dótturfélag borgarinnar metið fasteignir sínar á gangvirði fremur en kostnaðarverði. Neyðist félagi til að breyta matsaðferð gæti það leitt til hátt í 70 milljarða króna niðurfærslu á virði fasteignasafnsins. Í þessu samhengi langar mig til að spyrja hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra hvort að einhvern mat hafi verið lagt á það hvaða áhrif það hafi verði þessar 70 milljarðar af froðu færðir til rétts vegar í bókum borgarinnar, hvort að einhver greining hafi verið unnin á áhrifum þess og hvort að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga hafi afl til að takast á við verkefni eins og það að fá Reykjavíkurborg í fangið. Þá tekur til máls hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég verð nú að viðurkenna það, ég þekki ekki smáatriði þessa máls og ætla ekki að þykjast vera löggiltur endurskoðandi til þess að kveða upp úr með það hvora aðferðin sé betri til þess að gefa glögga og skýra mynd af efnahag borgarinnar, en það nú að jafnaði hlutverk endurskoðanda að skrifa upp á það að reikningsskilin gefi glögga og skýra mynd af stöðunni í rekstri og efnahag. En hérna heyrist mér hv. þingmaður vera að hreyfa enga síður við risastóru máli sem hefur þýðingu. Við höfum verið að vinna málin þannig hjá ríkinu á undanförnum árum að við höfum verið að innleiða hér alþjóðlega reikningsskilastaðla og höfum viljað auka gagnsæi. Við höfum verið að taka inn í reikningsskilin okkar hluti sem hafa verið utan reiknings eins og við þekkjum af Íbúðalánasjóði og höfum þess vegna verið að leggja sérstaka áherslu á að horfast í augu við skuldbindingar og raunvirði eigna. Við höfum verið að byggja upp efnahagsreikning ríkisins sem áður var ekki til. Við höfum verið að reyna að leggja mat á virði eignanna eins og þetta dæmi í raun og veru snýst
til þess að átta okkur á því hvort að ný fjárfesting á hverju ári sé eitthvað að vinna á móti nauðsynlegum afskriftum og hvort að við séum þannig að ganga á eignastokk ríkisins yfir tíma. Hér sýnist mér hv. þingmaður vera að hreyfa máli sem að snýr eingöngu að Reykjavíkurborg og eins og ég sagði áður þá þekki ég það ekki til þess að fara að kveða upp úr með það hvort að hér sé þörf á því að eftirlitsnefnd taki til starfa eða hvort að ESA hafi rétt fyrir sér. Mér þykir það reyndar, það kemur mér dálítið spánskt fyrir sjónir að ESA hafi skoðun á þessu. Ég hefði haldið að það væri nú kannski heldur lánardrottnar og aðrir innlendir aðilar sem ættu fjárhagslega hagsmuni hjá Reykjavíkurborg sem vildu hafa skoðun á því hvernig borgin gerir upp. En þetta nú það besta svar sem ég get boðið hv. þingmann upp á. Það að ég er talsmaður þess að menn sýni rétt reikningsskil sem gefi glögg og skýra mynd. Máls tekur að nýju hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir. Það kemur nú beinlínis fram hér í bréfaskriftum ESA til stjórnvalda, ekki Reykjavíkurborgar, að eignir sem notaðar eru undir félagslegt húsnæði sem einnig skapar tekjur þrátt fyrir að leiga sig undir markaðsvirði séu talin dæmi eignir sem falli utan skilgreininga á fjárfestingareign og að framkomi að slíkar eignir skulu vera bókfærðar í samræmi við eignir sem eru metnar á kostnaðarverði. Og þá ætla ég bara að biðja hæstv. Ráðherra að hlutast til það að athuga hvort að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga sé í stakk búin að takast á við þetta verkefni vegna þess að þetta er algjört risamál. Það eru endurskoðendur sem hafa meiri reynslu á reikningsskilum heldur en sá sem hér stendur og ráðherra hæstv. Samanlagt sem að halda því fram að fjármál Reykjavíkurborgar séu ósjálfbær og því spyr ég, hefur eitthvað verið skoðað hvaða áhrif slík staða hefði á jöfnunarsjóð sveitarfélaga? Hæstv. fjármálaráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Virðulegi forseti, ég verð einfaldlega að láta það ég bið hv. þingmann að láta sér það nægja. Ég segi ég tek þessari ábendingu alvarlega og mun ganga eftir því að það verði skoðað hvort að einhvers staðar í stjórnkerfinu sé verið að hlusta eftir þessum ábendingum sem ég finnst vera ábendingar það hvernig rétt sé að gera upp og gera reikningsskil og það sem kemur á óvart í því efni bara sérstaklega að ESA hafi eftirlit með slíkum hlutum en það kannski bara vanþekkingu minni að kenna. En ég að hlusta eftir því sem hv. þingmaður segir og mér finnst mikilvægt að við bregðumst við svona ábendingum og ég þekki ekki hvort að eftirlitsnefndin hafi burði til þess að takast á við svona stórt mál en stundum það þannig að þó að umfang málanna sé mjög stórt að þá hið undirliggjandi álitamál einfalt og kannski það bara svona einfalt eins og hv. þingmaður var að lýsa hérna með því að vísa aftur til niðurstöðu ESA. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður og Kolbrún Baldursdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugs Þórs Þórðarsonar. Virðulegi forseti, í Álfsnesi lífrænt sorp urðað og þar brennt á báli í stórum stíl metangas sem þar verður einnig til. Metangas vistvæn afurð sem sóað í stað þess að nýta það. Nú þegar við erum á fleygiferðinni í orkuskiptin þá átakanlegt að sjá hvernig við sóum slíkri vistvænni afurð í stað þess að nýta hana í ríkum mæli á bíla. Í kjölfar stríðsins í Úkraínu hefur verið verð á olíu hækkað og útséð fyrir frekari hækkanir. Því þeim mun mikilvægara að Ísland verði sjálfbært með orkuframleiðslu og noti sína eigin framleiðslu af vistvænni orku sem til í ómældu magni. Sorpa ein og sér hefur mistekist að markaðssetja metan og ræður ekki við að koma metaninu á markað. Þarna þarf ríkið og hæstv. Umhverfisráðherra að beita sér. Annars verður þessum vistvæna orkugjafa áfram sóað í stórum stíl. Akureyri hefur sýnt gott fordæmi þegar kemur að nýtingu metangas og staðið sem sóma á meðan hér á höfuðborgarsvæðinu brennum við metani eins og enginn sé morgundagurinn. Ráðherra sammála mér í því að nauðsynlegt sé að nýta betur það metan sem safnast hjá sorpu
og myndi ráðherra styðja samstarf milli ríkis og sveitarfélaga að finna lausnir til að nýta metan í þágu orkuskipta. Eins og við vitum öll Sorpa byggðarfélag og af því standa 6 sveitarfélög, Kópavogur, Hafnarfjörður, Garðabær, Mosfellsbær og Seltjarnarnes. Þá tekur til máls hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja athygli á þessu. Ég hef nú gert það sjálfur, þetta kom nú fram í skýrslunni í grænbókinni stöðuna í orkumálunum. En þar segir á blaðsíðu 84, með leyfi forseta: metan framleitt á 2 stöðum á landinu, gasgerðargerð Sorpu framleiðir 3 milljónir af metani árlega og metani dugar til að knýja 4.000 til 6.000 fólksbíla eða 100 strætisvagna. Norðurorka framleiðir 250.000 af metani árlega úr gömlu landfyllingu í Glerárdal sem knýr á 8 almenningsvagna og fjölda fólksbíla. Framleiðslugeta metans 4-falt meiri en metanknúin ökutæki landsins nota. Og ég verð að viðurkenna það að ég bara skil ekki hvernig þessi staða getur verið uppi. Mér finnst þetta með slíkum ólíkindum. Það alveg augljóst að við erum ekki að fara að nota þetta hérna á allan bílaflotann, en hérna bara orkugjafi sem reynst mjög vel, og ég var nú reynda bara að koma frá Akureyri og þar þetta bara til algjöra fyrirmyndar. Þar notaði bara alltaf metan sem ég getað og þar gengur Akureyrarbær og önnur fyrirtæki í þessum geira undan með góðu fordæmi. Og ég veit ekki, virðulegi forseti, ég hef litið á sem mitt hlutverk, ekki bara sem umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, heldur almennt að maður nú að reyna að vinna með fólki en ekki að segja fólki hvað það á að gera. En á hverju ósköpunum notar Reykjavíkurborg ekki þetta metan? Mér það algjörlega hulin ráðgáta. Eða aðrir þeirra aðilar sem eru fjöldamargir og sem að geta nýtt sér þetta. Því eins og hv. þingmaður vísa ég til að þetta til staðar og það ekki neina að bíða. Þetta virkar. Þetta gert á Akureyri en að mjög litlu hluta hér og hér algjörlega ónýtt tækifæri svo ekki sé dýpri í árinu tekið. Til máls tekur að nýju hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, sem borgarfulltrúi minnihluta þá hefur sú sem hér stendur lamist og barist í þessu máli í 4 ár í borgarstjórn og ekki fengið neina hlustun frá meirihlutanum. Samfylkingunni þar, stærsti flokkurinn, og á vakt Vinstri grænna sem hefur verið með stjórnarform og með stjórnarformann núna í Sorpu. En öll þekkjum við Gæju, þessa hræðilegu mistök sem þar hafa orðið fjárhagslega, hreint og stórt klúður. Þannig að hér stend ég núna og óska liðsinnis hv. umhverfisráðherra að koma hér til hjálpar og reyna að koma vitinu fyrir þá flokka sem stýra borginni núna og eiga eftir að gera það örfáar vikur enn. Því að þetta gengur ekki lengur. Við getum ekki horft upp á að sóa metani sem þetta hrein og klár heimska. Og ef meirihlutinn í borgarstjórn ekki betur gerður en það að geta gert eitthvað í málinu, þá þarf ríkisvaldið að koma hér inn í og hjálpa til. Og hér kallað eftir aðstoð frá ríkisstjórn í þessu máli. Til máls tekur að nýju hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra og svara fyrirspurn öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég held að aðalatriði málsins þetta að þetta auðvitað ekki boðlegt að staðan sé með þessum hætti eins og hv. þingmaður lýsti hér ágætlega. En þetta nú ekki beint á borði þess sem hér stendur og það breytir því ekki að ég hef nú þegar vakið athygli á þessu. Þetta vakti athygli mína því ég las þetta í skýrslunni því að þegar ég síðast ég vissi að þá voru menn með mjög metnaðarfull markmið það að nýta metanið. Og við þekkjum það, ég nú bara einn góðan vin sem búin að vera metanbíl í 10 ár og hann virkar bara mjög vel. Og það voru hér uppi hugmyndir það hjá Reykjavíkurborg að nýta sér þessi augljósu tækifæri. Þannig að ég mun auðvitað gera hvað ég get til þess að hvetja menn til þess að nýta þetta sem þarna því að við erum að horfa fram á gríðarlega stór verkefni þegar kemur á loftslagsmálunum. Mörg verkefni eru mjög auðvelt. Þetta bara til staðar. Og það þarf ekkert annað en pólitískan vilja til að
til að nýta þetta sem við eigum. Og ég vonast bara til þess að svo með verða og kannski mun þessi umræða hér sem hv. þingmaður hafði forgöngu einhver áhrif, við skulum vona það. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti, þegar fyrst voru birt áform að selja ætti Íslandsbanka var gert ráð fyrir því að ekki yrði selt meira en 25% af hlutabréfum bankans. Svo fór að 35% hlutabréfanna voru seld. Salan var harðlega gagnrýnd af stjórnarandstöðunni og í umsögnum sérfræðinga og þá sérstaklega vegna undirverðlagningar og mikið vantaði upp á rökstuðning, til að mynda vegna samkeppnissjónarmiða. Svo fór að lokum að hlutabréfin í bankanum hækkuðu eftir sölunni rúmlega 50% á hálfu ári og kepptist ríkisstjórnin og allir sem voru að mæla með sölunni að segja að þetta hefur verið gríðarlega vel heppnuð sala. Það er bara sjálfsblekking í algjöru hámarki. Sérfræðingar í þessum málum miða við á svona frumútboð að þá sé 5–10% hækkun merkjum vel heppnað útboð. Og hvað þýðir það? Í samhengi þessara sölu að tæplega 30 milljarðar voru gefnir út úr ríkissjóði. Fyrir söluna í fyrra sagði ráðherra að hámarksverð væri ekki aðaláherslan, en í minnisblaði og tillögu ráðherra til Alþingis var eitt af helstu markmiðunum með sölu ríkisins, með leyfi forseta, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs af eignarhaldinu og sölu og hlutum. Álit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar sagði skýrt að, með leyfi forseta, markmið með sölu ríkisins á hlutum í Íslandsbanka eru meðal annars þau að minnka áhættu ríkisins af eignarhlutum í fjármálakerfinu, að styrkja við virkari samkeppni og leið að hámarka endurheimtur ríkisins af eignarhaldi fjármálafyrirtækja. Með sölunni verður hægt að minnka lánsfjárþörf ríkissjóðs og bæta þannig lánshæfnismat hans og styrkja stöðu ríkissjóðs fjármagnsmörkuðum. Með því eykst svigrúm ríkissjóðs til að ráðast í arðbær verkefni til framtíðar. Hvað svo sem ráðherra segir, þá var það eitt helsta markmiðið, allavega það sem að þingið fékk í hendunar, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs. Og raunin var svo að 30 milljarða munur var á söluverði og markaðsverði. Ekki 55 milljarðar eins og ríkið fékk, heldur 85 milljarðar sem það hefði þetta að vera. Hvernig getur ráðherra sagt að salan hafi verið vel heppnuð þegar ríkissjóður tapaði 30 milljörðum króna? Þá tekur til máls hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, að sjálfsögðu er það eitt af markmiðum ríkissjóðs við sölu á Íslandsbanka að hámarka endurheimtur við söluna. Það er opinbert og hefur verið skýrt markmið okkar að gera það, en við vildum ekki setja það sem eina markmiðið með sölunni. Þeir sem hefðu lagt upp með það sem eina markmiðið, þeir hefðu það bara boðið allan bankan til sölu einhverjum einum kaupanda. Það hefur bara verið einfalt og sá sem býður hæst, hann fær. Við vildum ekki gera það. Við vildum leggja áherslu á það að fá heilbrigt eignarhald, dreift eignarhald. Við fórum í upphafi leið almenns útboðs og þótti takast mjög vel, þannig að eftir var tekið. Líklega stærsta einkavæðing í Evrópu í fyrra og þetta nýafstaðna útboð núna eitt þeirra stærstu í sögunni, ekki bara á Íslandi heldur líka á þessu ári í Evrópu. Þannig að þegar að þessi markmið eru borin saman þá verða menn að taka afstöðu til þess hvort að heildarniðurstaðan er í samræmi við það sem lagt var upp með. Vorum við að fá fjárfesta sem að vildu halda á hlutum til lengri tíma til dæmis? Er það eftirsóknarvert yfir höfuð að hafa dreift eignarhald? Er skynsamlegt að leggja áherslu á að fá bæði erlenda og innlenda aðila? Ég segi já við öllum þessum spurningum og með því erum við að segja að verðið ræður ekki eitt, en við fengum bæði í fyrra og í útboðinu sem að nú er nýafstaðið mjög gott verð. Fengum verðið sem var í gildi núna í janúar og febrúar og var þá hæsta verðið sem að bankinn hafi verið skráður á síðan þá. Fram að útgreiðslu arðsins þá sló gengið hæst upp í 129, eftir útgreiðslu arðsins þá jafngildir það tæplega 123 í gengi og við erum að selja hérna á 117 með 4,1% afslætti af hæsta gengi frá skráningum, sem er bara verulega vel að verki staðið.
Til máls tekur að nýju hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ráðherra segir hér að dreift eignarhald hafi verið markmið en eins og þingið fékk í hendunar þá voru helstu markmið með sölu ríkisins á hlutum Íslandsbanka að minnka áhættu ríkisins á svo stórum eignarhlut í fjármálakerfinu, að efla virka samkeppni fjármálamarkaði, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs, að stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi, að auka fjárfestingarmöguleika innlendra og einstaklinga og að minnka skuldsetningu og auka svigrúm ríkissjóðs. Er það 30 milljarða króna virði? Er einföld spurning, myndi ég segja, að taka tillit til þeirra hinu þáttana en sem sagt að hámarka endurheimtur. Er það góð vænting? Er það eitthvað sem við búumst við að sé eitthvað sem er fyrirsjáanlegt? Var það þannig sem að ríkið kom, við ætlum að ná dreifðu eignarhaldi en það mun kosta 30 milljarða? Að ná því markmiði? Nei, það kom aldrei fram. Það vantaði allt, eins og segið, það vantaði rökstuðning. Og í sölunni sem fór fram núna daginn, að þá til dæmis að koma fram í fréttum Morgunblaðsins að 3 aðilar sem keyptu þar hafa verið á lista yfir innreilista fjárfesta. Skiljanlegt kannski þegar að salan gengur svona hratt fyrir sig að svona mistök koma upp, en er það eðlilegt að aðilar á innherlista kaupi í svona útboði? Hæstv. fjármálaráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Virðulegi forseti, ég verð bara að segja alveg eins og að þetta slær mig sem hundalógík sem að hv. þingmaður kemur með hér, að teikna það þannig upp að menn hafi bara með opin augun selt bankann 30 milljörðum ódýrar heldur en hann var raunverulega metin á. Þetta stenst enga skoðun. Virði bankans vex við það að hann er skráður. Þegar verið er að reyna að koma bankanum inn í Kauphöll, þá eru fyrstu skref tekin með því að leita út til breiðs hóps og við létum þá keppast að fá að taka þátt í kaupunum og það gerði almenningur líka. Og þegar við erum að bera þetta saman við til dæmis það þegar að eigendur Arion banka seldu sinn banka eða aðrir sem hafa haldið á eignum sem eru á leiðinni inn í Kauphöll, hvað þeir hafa væntingar Tökum síldarvinnsluna til dæmis. Gáfu sem sagt eigendur síldarvinnslunnar bara 20 milljarða með því að skrá fyrirtækið á markað. Bara voru þeir að gefa bara nýjum hluthöfum 20 milljarða, en 20 milljarðar er það sem að fyrirtækið hefur hækkað síðan það var skráð. Þetta er svo mikil hundalógík að það er ekki hægt að svara þessu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, 16. júní 2009 ályktaði Alþingi að hefja skyldi aðildarviðræður við Evrópusambandið. Þjóðin var ekki spurð álits. 12. mars 2015 tilkynnti þáverandi utanríkisráðherra að ríkisstjórnin hygðist hætta viðræðum. Þjóðin var ekki spurð álits. Aðild að Evrópusambandinu er gríðarlega stórt hagsmunamál fyrir íslensku þjóðina. Snýst nánara samstarf við þau ríki sem standa okkur næst menningarlega og sögulega, aðild að viðskiptasamningum við ríki utan Evrópus, við höfum enga slíka samninga við í dag, aðgang að efnahags- og myntbandalagi Evrópu sem getur frelsað okkur frá henni sveiflukenndu krónu, hafta og hárra vaxta, aukna lýðræðislega aðkomu að löggjöf neytendaverndar, umhverfisverndar og mannréttinda sem Evrópusambandið er í fararbroddi við að móta. Og nú hefur stríð í Evrópu sýnt með skýrum hætti mikilvægi þess að við höldum nánu og sterku sambandi við þær þjóðir sem við deilum með hagsmunum og gildum. Það er stór ákvörðun að sækja aðild en það er líka stór ákvörðun að gera það ekki. Þessi ákvörðun á heima í höndum þjóðarinnar sem hefur aldrei verið spurð álits. Skoðanakannanir sýna stóraukinn stuðning við áframhaldandi aðildarviðræður. Sú þróun á sér ekki eingöngu stað hér á landi. Hæstv. forsætisráðherra sagði hér í þessum sal í síðustu viku að það hafi verið mistök að fella kröfu þjóðaratkvæðagreiðslu. Mikilvægast væri þó að meirihluti sé á þinginu. Hæstv. ráðherrar tala svokallaðan þjóðarvilja sem sumar þjóðir kalla lýðræði. Því vil ég spurja hæstv. fjármálaráðherra og formann Sjálfstæðisflokksins hvort afstaða hans sé sú að þjóðin skuli aðeins spurð
álits mál sem þegar þingmeirihluti fyrir. Þá tekur til máls hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þetta bara ágætis kjarnaspurning sem kemur hér fram í restina sem ég ætla að koma inn á eftir. En ég ætla fyrst að segja að já, það mikilvægt að ræða Evrópusambandsmálin, mögulega aðild, bara opið, alveg óhindrað, hvenær sem hér í þinginu, tengsl okkar við Evrópu. Við reyndar létum taka saman sérstaka skýrslu á síðasta kjörtímabili þau mál, þar sem var varpa ljósi á marga góða kosti við EES-samstarfið sem á engan hátt gallalaust, en því fylgja ekki bara kostir að ganga inn í Evrópusambandið, því fylgja líka miklir gallar. Og hér talaði hv. þingmaður það að við myndum njóta svo mikið góðs af allri lagasmíðinni sem kæmi frá Brussel. Ég ætla að segja það sem mína skoðun að það orðið tímabært að menn hafi smá reisn hérna á þinginu og trúi því að við getum verið sjálfbærum lagasmíð á Íslandi á þess að þurfa að afrita hana frá Brussel. Og við þurfum aðeins að átta okkur á því að margt af því sem við þurfum að innleiða vegna EES-samningsins atriði sem eiga oft á tíðum lítið með íslenska veruleika að gera og taka verulegan tíma hérna í þingstörfunum. Ég þeirrar skoðunar að við séum fullfærum að gera þetta allt saman. Við getum horft til góðra fordæma annars staðar frá, en við þurfum ekki að afsála okkur stórun hluta fullveldis með því að ganga inn í Evrópusambandið og treysta á hina góðu lagasmíði sem hv. þingmaður hefur mikla trú á og eru oft á tíðum embættismenn með nákvæmlega ekkert lýðræðislegt umboð sem hann gerir mikið úr. Fólk sem fær lítinn stuðning í kosningum í aðildarríkjunum, þvælist inn á Evrópuþingið, á engan frumkvæðisrétt. Evrópusambandsþingmaður, hann á engan frumkvæðisrétt. Hann getur ekki lagt fram lagafrumvarp. Það smíðað í embættismannahöllinni í Brussel. Það lýðræði sem hv. þingmaður svo hrifinn af. Ég ætla að segja það að ég held að við eigum mikið eftir ólært í þjóðaratkvæðagreiðslu framkvæmd. Og já, ég þeirrar skoðunar að það geti skapast tóm vandræði af því að leggja fyrir þjóðina spurningar sem fyrirfram liggur fyrir að meirihluti þingsins á móti. Ég býð ekki upp á það hvað þingmeirihlutin eigi að segja við starfsbræður sína í Brussel þegar þeir ætla að fara að handsala samninginn og þeir segja þá þingmennirnir og ráðherrarnir: takk fyrir viðræðurnar, ég ætla að fara heim og berjast gegn niðurstöðunni. Til máls tekur að nýju hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Bjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, hæstv. fjármálaráðherra talaði að lýðræðis væri ekki best gætt með inngöngu í Evrópusambandið. Nú þegar innleiðum við þær reglur og þau lög sem varða fjórfrelsið, en við höfum enga lýðræðislega aðkomu að því að smíða þau lög. Það myndi breytast ef við hefðum fulltrúa, okkar eigin kjörnu fulltrúa á því þingi sem við af einhver ástæðu treystum í dag til þess að smíða þessi mikilvægu lög fyrir okkur. Þar liggur hin aukna lýðræðislega aðkoma okkar með inngöngu í Evrópusambandið. Hæstv. fjármála hefur endurtekið þá möntru að Íslandi sé best borgi utan Evrópusambandsins, en ég fagna því að hann sé opinn fyrir því að ræða það betur, því að endurtekningin gerir þessa möntru ekki sanna. Ég ítreka það að innganga í Evrópusambandið stór ákvörðun, en það jafn stór ákvörðun að hafna henni. Og alvarlegast þó að ætla ekki einu sinni að leyfa þjóðinni að taka afstöðu til málsins. Því víða erlendis hafa þjóðaratkvæðagreiðslur sýnt fram á eina niðurstöðu og ráðherrar sem fallast ekki á hana hafa sagt af sér vegna þess að þeir njóta ekki lengur stuðnings hjá þau meirihluta þjóðarinnar. Og því spyr ég hæstv. ráðherra, hvers vegna vill hann ekki leiða þjóðina að aðkoma þessari stóru ákvörðun? Hvað hefur hann óttast? Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra svara fyrirspurn öðru sinni. Virðulegi forseti, stóra spurningin hvers vegna stakk Viðreisn ESB-málinu í rassvasann fyrir kosningar? Hvers vegna var ekki hægt að flagga málinu? Hvers vegna var þetta mál ekki sett efst á stefnuskrána ef það svona mikilvægt? Við vorum að kjósa, við vorum að framkvæma lýðræði, við vorum að leita til fólks. Hvers vegna gerði Samfylkingin ekki það sama? Það stóra spurningin. Það var tækifæri þjóðarinnar til þess að lýsa eindreginni afstöðu. Ég segi það sama með mál eins og stjórnarskrána sem Píratar sögðu að væri stærsta málið og ætlaðu að gera úrslitaatriði við stjórnarmyndun. Hver var niðurstaðan í því? Voru ekki lýðræðislegar kosningar? Ég held að við bara getum lesið það út úr fylginu sem viðkomandi flokkar tóku með sér frá kosningunum.
Já, ég þeirrar skoðunar að okkur sé best borgið utan Evrópusambandsins en ekki einangraðir frá Evrópusambandinu, heldur einmitt í góðu, þéttu samstarfi við Evrópusambandið og að evrópska efnahagssvæðið tryggi mjög vel, mjög mikilvæga hagsmuni okkar. Ekki gallalaust eins og ég sagði eftir sem áður, en við erum með eina nýja sönnun þess að okkur er vel borgið utan Evrópusambandsins. Það er lífskjararannsóknin sem er nýkomin út. Hún mælir bara það hver eru lífskjörin og hvað snýst þetta annað á endanum en lífskjör. Nú lokið óundirbúnum fyrirspurnum og verður nú gengið til kosninga í ýmis ráð, stjórnir og nefndir. Fyrst er tekið fyrir 3. dagskrármálið, kosning eins aðalmanns í stað Ólafíu Ingólfsdóttur og eins varamanns í stað Arnars Kristinssonar í landskjörstjórn samkvæmt 12. greinar laga 112/2021 kosningar. Mér hefur borist tilnefning Arnar Kristinsson sem aðalmann og Ólafíu Ingólfsdóttur sem varamann og þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi ég Arnar Kristinsson rétt kjörinn sem aðalmann og Ólafíu Ingólfsdóttur sem varamaður í landskjörstjórn. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, kosning 5 manna og jafn margra varamanna í yfirkjörstjórn Reykjavíkurkjördæmis suður samkvæmt 16. grein laga nr. 112/2021 kosningar. Mér hafa borist 2 listar, einn listi sem ég nefni A og á eru nöfnin aðalmenn Helga Lára Hauksdóttir, Leifur Valentín Gunnarsson, Sigfús Ægir Árnason og varamenn Birna Kristín Svavarsdóttir, Jóhannes Tómasson og Þorgerður Agla Magnúsdóttir. Og annar listi sem ég nefni B og á eru nöfnin aðalmenn Harpa Rún Glad og Tómas Hrafn Sveinsson, varamenn Þráinn Óskarsson og Ásta Sóllilja Sigurbjörnsdóttir. Það sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi ég áður talda einstaklinga rétt kjörna í yfirkjörstjórn Reykjavíkurkjördæmis suður. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, kosning 5 manna og jafnmargra varamanna í yfirkjörstjórn Reykjavíkurkjördæmis norður samkvæmt 16. grein laga nr. 112/2021 kosningar. Mér hafa borist 2 listar, einn listi sem ég nefni A og á eru nöfnin aðalmenn Fanný Gunnarsdóttir, Halldóra Björt Júven, Heimir Örn Herbertsson, varamenn Agnar Bragi Bragason, Jóhanna Klara Stefánsdóttir og Sverrir Jakobsson. Og annar sem ég nefni B og á eru nöfnin aðalmenn Kolbrún Garðarsdóttir og Helgi Bergmann og varamenn Ásþór Sævar Ásþórsson og Helgi Hrafn Gunnarsson. Það sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi ég áður talda einstaklinga rétt kjörna í yfirkjörstjórn Reykjavíkurkjördæmis norður. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, kosning 5 manna og jafnmargra varamanna í yfirkjörstjórn Norðvesturkjördæmis samkvæmt 16. grein laga nr. 112/2021 kosningar. Mér hafa borist 2 listar, einn listi sem ég nefni A og á eru nöfnin aðalmenn Ari Karlsson, Hrund Pétursdóttir, Stefán Ólafsson. Varamenn Júlíus Guðni Antonsson, Magnús Freyr Jónsson, Þóra Geirlaug Bjartmarsdóttir. Og annar sem ég nefni B og á eru nöfnin aðalmenn Guðrún Jónsdóttir, Marta Jónsdóttir og varamenn Albert Björn Lúðvíksson, Jón Pálmi Pálsson. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi ég áður talda einstaklinga rétt kjörna í yfirkjörstjórn Norðvesturkjördæmis. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, kosning 5 manna og jafnmargra varamanna í yfirkjörstjórn Norðausturkjördæmis samkvæmt 16. grein laga nr. 112/2021 kosningar. Mér hafa borist 2 listar, einn listi sem ég nefni A og á eru nöfnin aðalmenn Eva Dís Pálmadóttir, Gestur Jónsson, Ingibjörg Þórðardóttir og varamenn Ásgeir Örn Blöndal Jóhannsson, Björn Vigfússon og Margrét Kristín Helgadóttir. Og annar listi sem ég nefni B og á eru nöfnin aðalmenn Sigmundur Guðmundsson, Hildur Bettý Kristjánsdóttir og varamenn Berglind Harðardóttir, Jens Olsen Hilmarsson. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi ég áður talda einstaklinga rétt kjörna í yfirkjörstjórn Norðausturkjördæmis. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, kosning 5 manna og jafnmargra varamanna í yfirkjörstjórn Suðurkjördæmis samkvæmt 16. grein laga nr. 112/2021 kosningar. Mér hafa borist 2 listar, einn listi sem ég nefni A og á eru nöfnin aðalmenn Jóhanna Njálsdóttir, Unnar Steinn Bjarndal og Þórir Haraldsson og varamenn Anna Birna Þráinsdóttir, Jónas Höskuldsson og Sigrún Þórarinsdóttir. Og annar listi sem ég nefni B og á eru nöfnin aðalmenn Kristrún Elsa Harðardóttir og Elín Fandal
og varamenn Soffía Sigurðardóttir og Stefán Viðar Egilsson. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi áður talda einstaklinga réttkjörna í yfirkjörstjórn Suðurkjördæmis. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, kosning 5 manna og jafnmargra varamanna í yfirkjörstjórn Suðvesturkjördæmis samkvæmt 16. grein laga nr. 112/2021 kosningar. Mér hafa borist 2 listar, einn listi sem ég nefni A og á eru nöfnin aðalmenn Erla Gunnlaugsdóttir, Huginn Freyr Þorsteinsson og María Júlía Rúnarsdóttir, varamenn Birgir Tjörvi Pétursson, Guðbjörg Sveinsdóttir og Jónas Skúlason. Og annar listi sem ég nefni B og á eru nöfnin aðalmenn Aldís Ásgeirsdóttir og Sigurður Tyrfingsson og varamenn Jón Eggert Guðmundsson og Þóra Gunnlaug Briem. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi áður talda einstaklinga réttkjörna í yfirkjörstjórn Suðvesturkjördæmis. Tekið fyrir 10. dagskrármáli, kosning eins varamanns í landskjörstjórn í stað Helga Bergmanns samkvæmt 12. grein laga nr. 112/2021 kosningar. Mér hefur borist tilnefning Björn Þór Jóhannesson og þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi Björn Þór Jóhannesson réttkjörinn sem varamaður í landskjörstjórn. Þá er tekið fyrir 11. dagskrármálið, kosning 7 manna og jafnmargra varamanna í bankaráð Seðlabanka Íslands til fyrsta þings eftir næstu almennu alþingiskosningar að viðhafðri hlutfallskosningu, samanber 6. grein laga nr. 92/2019 Seðlabanka Íslands. Mér hafa borist 2 listar, einn listi sem ég nefni A og á eru nöfnin aðalmenn Arnar Bjarnason, Gylfi Magnússon, Sigríður Andersen og Þórunn Guðmundsdóttir og varamenn Aðalheiður Sigursveinsdóttir, Þórlindur Kjartansson, Kristín Thoroddsen og Hildur Traustadóttir. Og annar listi sem ég nefni B og á eru nöfnin aðalmenn Kirsten Þ. Flügering, Sigurjón Arnórsson og Þorsteinn Víglundsson og varamenn Vilhjálmur Þorsteinsson, Oddný Árnadóttir og Jarþrúður Ásmundsdóttir. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi áður talda einstaklinga réttkjörna í bankaráð Seðlabanka Íslands. Tekið fyrir 12. dagskrármálið, kosning 7 alþingismanna og jafnmargra varamanna í Þingvallanefnd samkvæmt 2. málsgrein 2. greinar laga nr. 47/2004 þjóðgarðinn á Þingvöllum. Mér hafa borist 2 listar, annar sem ég merki A og á eru nöfnin aðalmenn Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, Orri Páll Jóhannsson og Vilhjálmur Árnason og varamenn Birgir Þórarinsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Guðrún Hafsteinsdóttir og Þórarinn Ingi Pétursson. Og annar listi sem ég merki B og á eru nöfnin aðalmenn Oddný Harðardóttir, Tómas A. Tómasson og Andrés Ingi Jónsson og varamenn Þórunn Sveinbjarnardóttir, Inga Sæland og Ardís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi ég áður talda þingmenn réttkjörna í Þingvallanefnd. Kosning í verðlaunanefnd gjafar Jóns Sigurðssonar er 13. mál. Hér kjósum við 3 aðalmenn og 3 varamenn í verðlaunanefnd gjafar Jóns Sigurðssonar til 2 ára til 31. desember 2023 samkvæmt ályktun Alþingis 24. ágúst 1881 reglur gjöf Jóns Sigurðssonar, samanber ályktanir Alþingis 7. maí 1911 og 29. apríl 1974 breytingar á henni. Mér hafa borist tilnefningar aðalmenn Sigrún Magnúsdóttir, Sólveig Pétursdóttir og Guðmundur Andri Thorsson og sem varamenn Guðmundur Einarsson, Stefán Pálsson og Margrét Tryggvadóttir. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal lýsi ég áður talda einstaklinga réttkjörna sem aðalmenn og varamenn í verðlaunanefnd gjafar Jóns Sigurðssonar. Nú lokið kjöri í ráð og nefndir í dag. En þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Ég ætla fyrst að lýsa eftir því hvort að það eru óskir að það fari fram atkvæðagreiðsla þessa tillögu forseta. Háttvirtur þingmaður Helga Vala Helgadóttir óskar eftir að ræða
óskar eftir að ræða. Ég lít nú eiginlega svo á að það sé atkvæðagreiðsluna. Þannig að ég gef hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur orðið atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, mér er nokk sama hvort þetta heitir atkvæðagreiðslu fundarstjórn því að þetta snýr að því að hæstv. forseti hafi ákveðið að setja atkvæðagreiðslu lengd þingfundar í atkvæðagreiðslu. Það ríkir stjórnleysi hér á Alþingi. Það virðist vera sem að tímastjórnun sé mjög ábótavant hjá forseta. Það ríkir stjórnleysi hjá ríkisstjórn sem kemur hér með endurskoðaða þingmálaskrá með nýjum þingmálum og ráðherra kemur svo daginn eftir með eitthvað nýtt og óboðað þingmál. Það virðist vera sem að það skipti engu máli þó að þingfundadögum sé fjölgað í síðustu viku 1 og í þessari viku 2. Hv. forseti telur sig samt þurfa einhvern veginn að hafa lengri þingfund á degi sem áður hafði verið ætlaður og samþykktur af forsætisnefnd sem nefndardagur. Það átti ekki einu sinni að vera þingfundadagur í dag heldur nefndadagur og eðlilega á venjulegum vinnustað eru þeir sem hér starfa búnir að undirbúa daginn sinn með tilliti til þess að í dag sé nefndardagur sem þurfti svo að breytast yfir í þingfundadag, allt í lagi, með stuttum fyrirvara. En ég kalla eftir því að forseti gerir hlé á þessum fundi, setjist nú niður með ríkisstjórn Íslands og þau reyni að koma einhverju skikki á starfið hér innanhús. Þetta er orðið algjörlega óboðlegt. Það er ekki verið að vinna hér í þágu almennings eins og ríkisstjórnin á að gera. Við þurfum bara að fá hérna ákveðna stjórn á dagskrána, virðulegur forseti. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, mig langar til þess að beina þeirri spurningu til hæstv. forseta hvað það er akkúrat sem kallar á þennan lengda fundi í dag. Nú er ég sérstakur áhugamaður langa fundi, jafnvel næturfundi, þannig að það getur nú verið ein mesta skemmtun að sinna þeim. En þeir eru þeim marki brenndir að fulltrúar stjórnarflokkanna taka engan þátt í umræðum. Og ég ætla hér með að spá því að það verði fátt fína drætti hvað ræður stjórnarliða varðar hér þegar líðar tekur á þingdaginn í dag. En mér þykir það skipta máli, hæstv. forseti, að við vitum hvað það er sem kallar á þennan lengda þingfund í dag. Vegna þess eins og fram kom í máli hæstv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur hér áðan, þá var gert ráð fyrir að gærdagurinn og dagurinn í dag væru nefndardagar og þingmenn því að mögulega margir búnir að gera ráðstafanir sem gengi út á það að hægt væri að ráðstafa tíma eftir að áður tilkynntum nefndarfundum væri lokið. Ég vil bara biðja hæstv. forseta að útskýra fyrir okkur þingheimi hvað það er sem kallar á þetta. Vegna þess að ef það er fyrst og fremst slæleg nýting ríkisstjórnarflokkanna á undanförnum vikum, þá er bara fínt að það komi fram. En ég skil þessa spurningu eftir hjá hæstv. forseta. Forseta er ljúft og skylt að svara því að ástæða þess að forseti leitar eftir lengri þingfundi er það að hér hefur afar hægt gengið að afgreiða mál í gegnum fyrstu umræðu á undanförnum dögum og vikum og forseti telur að þörf þingmanna til þess að tjá sig einstök mál að þessu leyti gerir það að verkum að það sé ástæða til þess að rýmka aðeins til þingfundatímann til þess að mæta þessari eftirspurn. En þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegur forseti, í ljósi svara hæstv. forseta þá finnst mér einmitt ánægjulegt að sjá viðveru þingmanna stjórnarliðsmegin hér. Ég held að ég hef nú séð kannski ekki mörg þessara andlita svona síðastliðnar vikur, þannig að eftirspurnin er nú ekki það mikil, hæstv. forseti, vegna þess að það vantar meira en rúman helming allra radda í þingsalum hér og því varla svo hræðilegt að þingmenn stjórnarandstöðunnar tjái sig bara eftir þingsköpum í fyrstu umræðu sem er nú ekki þannig að hún sé takmarkalaus auðlind. Það væri auðvitað óskandi ef að hæstv. forseti ætla sér að lengja hér þingfund. Það myndi kannski minna hv. stjórnarþingmenn á að þetta er málstofan þeirra líka og það var ágætt að heyra hvað þeim finnst öll þessi stjórnarmál sem að við eigum núna að sporðrenna hérna í gegn fram undir nóttina. Eftirspurnin er ekki meira en svo.
að það vantar rúmlega hálft þingið í umræður þingsins. Það getur varla talast tilefni til þess að lengja þingfund. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, áhugi þingmanna á að ræða þau mál sem borin eru hér á borð kemur hv. forseta á óvart. Það skýrir kannski hvers vegna ekki hefur verið nýttur tími frá því að við hófum þingstörf á þessu ári. Heldur erum við búin að vera að bíða hérna dögum saman, vikum saman eftir þeim málum sem ríkisstjórnin var búin að segjast ætla að leggja fyrir þingi fyrir löngu síðan. Það er alveg ljóst að ríkisstjórnin bjóst við því að geta lagt fram þau mál sem þau vilja ná í gegn á nokkru umræðu hérna í þinginu. Þau taka ekki þátt í umræðum og ætlast til þess að minnihlutinn á þinginu sé hérna langt fram eftir nóttu til að ræða mál sem við höfum haft 3-4 mánuði til þess að gera nú þegar. Hvað var að gerast á þessum 3-4 mánuðum? Við erum búin að vera að bíða eftir þessum málum og nú á að hirta okkur fyrir það að vilja ræða þessi mál á hinu háa Alþingi sem hinn lýðræðislegi vettvangur þar sem við ræðum lög áður en þau eru sett og áður en þau eru samþykkt. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, já, ég ætla að lýsa við furðu minni á því að við skulum vera komin í þessa stöðu og ég hefði haldið að þegar að forseti fer með skýrum hætti að velta því fyrir sér hvernig þingstörfin eigi að vera framundan þar sem að við erum að taka mál inn til fyrstu umræðu hvert á fætur öðru að hann myndi þó byrja á réttum enda og benda kannski stjórnarþingmönnum á það er verið að ræða hér mál en þeir taka ekki þátt í umræðunni. Það er partur af hlutverki okkar sem löggjafa að takast á með skoðunum og rökum, ekki bara inn í nefndum þegar að meirihlutanum hentar, heldur líka hér við fyrstu umræðu. Það er það sem að minnihlutinn hefur verið að gera eða stjórnarandstaðan, farið samviskusamlega í gegnum þetta. Þannig að mér finnst að hæstv. Forseti sé aldeilis að byrja á vitlausum enda, sérstaklega hér á þessum degi sem að upphaflega átti að vera fundur fyrir þingnefndir en var breytt í þingfund. Að hafa þann fund síðan lengri skýtur eiginlega mjög skökku við, svo ekki sé nú fastar orði kveðið. Tekur til máls atkvæðagreiðslu hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er nú bara að segjast eins og að manni finnst eins og hér sé sett upp einhvers konar leikrit í þinginu og það rifjast upp mikilvægasta gildi þjóðfundarins hérna árið, heiðarleiki. Hver er nú raunveruleg staða hérna í þinginu? Er hún ekki sú að hin einföldustu mál allt í einu kalla á gríðarlega langa umræðu og nú þegar þingforseti bregst við þessari miklu eftirspurn eftir að fá að ræða málin í þaula, þá standa menn hér upp og segja þetta er alveg ómögulegt. Ómögulegt að sé gefinn aukinn tími til þess að ræða málin. Jú, vegna þess að stjórnarliðana vantar í umræðuna. Þetta er svona álíka furðulegt eins og þegar að ég heyrði þingmenn stjórnarandstöðuna kvart undan því að ráðherra ætlaði ekki að koma með mál hérna í þingið. Öðruvísi mér áður brá. Þegar ég var í stjórnarandstöðu þá vildi ég helst bara að ríkisstjórnin sem ég var á móti, hún kæmi bara sem minnst með ný mál og væri að breyta lögum. En nú eru tímarnir aðrir. Stjórnarandstaðan kvartar undir því að fá ekki mál sem að meirihlutinn styður og saknar þess að fá stjórnarliða í umræðuna en vill alls ekki fá lengri ræðutíma. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson, taldi ég. Er það ekki rétt? Virðulegi forseti, mig langar að byrja á því að segja að það sé ekki bragur á því hjá hæstv. forseta að brjóta þá hefð að biðja ekki lengdan fundartíma í upphafi fundar, heldur gera það eftir að fundur er byrjaður. Það er svo sannarlega ekki bragur á því að brjóta þær hefðir. Það er líka þannig að við sem komum hingað upp í umræðum fyrstu umræðu erum að því til þess að koma okkar skoðunum á framfæri áður en að máli fyrir nefnd. Þingmeirihlutinn hér ákvað að hafa stærri meirihluta í nefndum og þar af leiðandi færri tækifæri fyrir okkur
sem erum í stjórnarandstöðu til að koma okkar skoðunum á framfæri. Og því tölum við hér í 1. umræðu eins og okkar réttur fyllilega er. Við tölum og enginn situr hér og hlustar oft á tíð. Mig langar að hvetja hæstvirtan forseta að biðja þá ráðherra sem að bera hér fram mál og þá stjórnarþingmenn sem sitja þeirri nefnd sem það mál á að fara í, að þeir séu þá hér í ræðusal, í þingsal og taki þátt. Forseti þakkar hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir fræðslu hefðir þingsins. En næstur tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, hæstv. Fjármálaráðherra bar sig aumlega hér og talaði að stjórnarandstaðan væri að kalla eftir málum. Við erum að kalla eftir þeim málum sem að ríkisstjórnin hefur boðað að hún ætli að leggja fram. Í nýjustu uppfærslu ríkisstjórnar á þingmálaskrá, annarri uppfærslu frá því í desember, kemur í ljós að þau ætla að fella 34 mál niður, sem er fínt. Af því það er alveg augljóst að þau munu ekki geta staðið við það sem þau sögðu hér í upphafi, varðandi dagskrána. En hvað er líka þar? Það eru 31 mál sem áttu að vera komið í janúar og febrúar og eru ekki ennþá komin. Við erum að kalla eftir því að það sé eitthvað kontról á galskapnum, virðulegur forseti, að það sé einhver að horfa á þá dagskrá sem framundan er, að það sé einhver með eitthvað skipulag, af því að til þess að við getum vandað til verka, sem ég veit að hæstv. Fjármálaráðherra kannski ekki sérstaklega upptekin af þessa dagana, að þá þurfum við að virða ákveðinn tímaramma. Það eru 24 klukkutímar í sólarhringnum, það eru 7 dagar í vikunni. Það er rammi sem við getum ekkert farið og hringlað með. Meira að segja að hæstv. forseti og hæstv. ríkisstjórn verða að virða þetta. Við ráðum ekki við tungganginn og sólarganginn. Við erum að biðja ykkur að hafa einhverja reglu á því sem að þið sjálf segið, þó ekki væri nema annað. Hv. þingmaður Bergþór Ólason tekur til máls atkvæðagreiðslum. Virðulegur forseti, í ljósi orða hæstv. forseta hér áðan, þá langar mig til að koma hér upp svolítið til varnar 1. umræðu mála hér í þinginu. Það er nú þannig að nú er ég þingmaður fyrir flokk sem á aðeins fastafulltrúa í 2 af 8 fastanefndum þingsins. Við erum ekki í þeirri stöðu í 6 nefndum af 8 að leggja fram nefndarálit til að mynda. 1. umræðan er okkur bara tiltölulega mikilvæg til þess að koma fram sjónarmiðum, óska eftir því að nefndir skoði tiltekin atriði í málum og þar fram til götunum. Þannig að ég bara vil halda því til haga að 1. umræðan verði ekki handteruð sem einhvers slags formsatriði til þess að koma málum áfram á færiband stjórnarflokkanna. Og staðreyndin er sú, í ljósi orða hæstv. Fjármálaráðherra, ég er þeirrar skoðunar að best væri að núverandi ríkisstjórn legði fram sem fæst mál. Því fæst eru þau til bóta þessa dagana, því miður. Ég mun styðja góð mál sem koma fram. En ég vil bara að við nálgumst 1. umræðuna með tilhlýðilegri virðingu, því að það er fyrir sum okkar hér inni, þá er hún eina aðkoman þar til fulltrúa meirihluta í nefnd hafa klambrað saman nefndaráliti sem aldrei hér bil er vilji til að gera neina breytingar á gagnvart afstöðu stjórnarflokkanna. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, skipulagsleysi af ykkar hálfu krefst ekki neyðarástands af okkar hálfu. Það er sett upp ákveðin dagskrá fyrir þingið, eins og hæstv. forseti vitnaði hérna áðan hvenær fyrsta starfsáætlun þingsins var sett til bóta. Það skiptir máli því að, eins og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir sagði, það er takmarkaður tími í þingstörfunum.
og við viljum að sjálfsögðu ræða öll þau mál sem að koma hérna inn á þingið. Ekkert að sjálfsagt við það. En þegar það er brugðið út af venjulegu skipulagi, að þá er það merki einhvers konar mistök. Mistökin hérna eru tvímælalaust sú að það í fyrsta lagi hefur ekki verið farið eftir þingmálaskránni sem að ríkisstjórnin sjálf leggur fram. Það er hennar mat á því hvenær málin ætla að koma inn í þingið. Næstu mistök eru síðan skipulag þess hvort það sé hægt að koma þeim málum bara yfirleitt hérna í gegnum þingið. Og það eru ábyrgð forseta. Það eru ábyrgð forseta. Það eru fullt af málum, við þekkjum það mjög vel, fullt af málum sem að fara síðan þegar allt kemur til alls ekkert í gegnum þingið. Við vorum hérna meira að segja með hæstv. Heilbrigðisráðherra í fyrstu umræðu daginn sem að dró tilbaka mál sem að var ansi mikil gagnrýni út af. Ekkert nema hrós vegna þess, en það sýnir líka hversu mikilvæg fyrsta umræðan er oft á tíðum. Þannig að ég ætla bara að beina þið til forseta að það er á hans ábyrgð að sinna því að dagskrá þingsins sé ekki í einhverju klúðri. Forseti verður að sjálfsögðu að gæta þess og forseti reynir að bregðast við ef til dæmis sú staða kemur upp að fyrstu umræðu mál taka langan tíma með því að leita eftir heimild til lítið eitt lengri þingfunda. En þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég er í hópi þess hluta þjóðarinnar sem ber mikla virðingu fyrir Alþingi, fyrir hlutverki þess og störfum. Og mér finnst fátt dapurlegra en þegar þingmenn taka sjálfir eða ráðherrar hæstvirtir þátt í því að tala Alþingi Íslendinga niður. Og hvað gera menn gagnvart þinginu, hlutverki þess og virðingu þegar þeir sjá sér ekki fært að taka þátt í umræðum á Alþingi? Þrátt fyrir að við séum núna með Íslandsmet í fjölda ráðherra í ríkisstjórn Íslands, þá dugar það ekki til að við fáum ráðherra hérna með sæmilega mætingu í fyrirspurnatíma. Stjórnarþingmenn taka nánast engan þátt í umræðum þau frumvörp sem að ríkisstjórnin sjálf leggur fram. Hvað er það sem að stjórnarþingmennirnir óttast? Og ég verð að segja að mér finnst þingið hér vegna vinnubragða meirihlutans vera komið í miklar og alvarlegar ógöngur og ríkisstjórnin hér sé á sínu fyrsta ári í þessu kjörtímabili að slá allt annan og ömurlegri takt í nálgun sinni gagnvart Alþingi en verið hefur. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, hæstv. Fjármálaráðherra kom hér upp og taldi sig hafa afhjúpað einhvers konar leikrit eða óheiðarleika af hálfu minnihlutans þar sem við séum að kalla eftir stjórnarmálum, en það væri nú kannski eðlilegt á okkur að vera ekkert að kalla eftir þeim. Ástæðan fyrir því er auðvitað sú að við vissum að þetta myndi fara á þennan veg. Við vissum að þetta myndi fara svona vegna þess að þetta er ekki í fyrsta skipti sem stjórnarmeirihlutinn dregur lappirnar í því að leggja fram þau mál sem þau ætla sér sannarlega að gera vegna þess að þau ætla sér að koma þeim í gegn í einhverju hvelli í lok þings. Þetta er ekki að gerast í fyrsta skipti og þetta er ekki boðlegt. Þegar mér sem einstæðri móður datt í hug að bjóða mig fram til þings, þá var mér bent á það að Alþingi væri nú ekkert sérstaklega barnvænn vinnustaður. Það er hárrétt fyrir okkur sem erum í minnihluta. Vegna þess að þau sem eru í meirihluta, svo virðist sem þau hafi engar skyldna að gegna gagnvart þinginu aðrar en að mæta á nefndarfundi. Þau mæta ekki hérna í umræður og það þykir í góðu lagi að láta okkur í minnihlutanum vera hérna fram eftir nóttu að ræða þeirra mál og þau taka ekki einu sinni þátt í umræðum. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, langar að ræða fundarstjórn eða kannski mælistiku forseta af því að hann segir að það sé þörf á lengdum þingfundum vegna þess að afar hægt hafi gengið að afgreiða máli í gegnum fyrstu umræðu. Ég fór aðeins í gegnum tölfræðina, bara nokkur mál sem við höfum verið að ræða hér síðustu daga. Rafrettu frumvarpið,
Það þurfti ekki nema 4 klukkutíma í fyrstu umræðu þar í máli sem stjórnarflokkarnir létu eins og væri mjög umdeilt í þeirra hópi en sýndu kannski ekki í umræðunni. Skimanamálið 2 tímar og 16 mínútur. Það sem er verið að lögfesta gagnasöfnun landlæknis sem hefur verið lagalegt tómarúm utanum í rúmt ár eftir skimanaklúður heilbrigðisráðuneytisins. Það er fyrst núna sem þetta kemur til þingsins. Auðvitað ræddum við þetta en í 2 klukkutíma, forseti. Hversu mikið er það? Og ef að forseti vill að við segjum það mikið færiband, það mikil afgreiðslustofnun fyrir ríkisstjórnina að við megum ekki tala í 2 klukkutíma í frumvörpum í fyrstu umræðu, þá höfum við dálítið ólíkar skoðanir á því hvað telst löng umræða og hvað telst eðlileg umræða. Máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti. Það er skrýtið að koma mér upp og segja að stjórnarliðar hafi ekki mætt í umræðuna þar sem maður hefur nú bara ekki tök á að mæta hann, maður veit ekkert hvernig mál á dagskrá. Það er fullt af málum sem ég hefði hyggst taka þátt í umræðunni en ég bara vissi ekki hvenær stjórnarandstöðunni datt í hug að hleypa viðkomandi mála á dagskrá. Það færðist hér daga og dagum og ég vil líka benda á það að sum af þessum málum eins og við erum búin að vera að bíða eftir hér í nokkra daga til að komast inn í umhverfis- og samgöngunefnd til þess að ræða máli, kalla eftir umsögnum og taka umræðuna til þess að máli komast hér inn í aðra umræðu er fjarskiptamáli sem við erum búin að vera að bíða eftir en það og svona mál, ef það tefst langan tíma þegar komið inn í nefndina, þá mun það hafa áhrif á vinnu Alþingis þessa mál. Hvenær umsagnaraðilar geta komið, hvenær við náum að skila nefndarálitinu og hvað er komið nálægt þinglokum og annað þegar að málið kemst til dagskrá. Þannig að ég bara skil ekki alveg þessa dagskrárstjórn stjórnarandstöðunnar hér í þessu máli. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti. Fyrir mér sem nýjum þingmanni þá finnst mér vinnutíminn hér á Alþingi mjög sérstakur og skipulagsleysi nánast algjört. Ég get tekið sem dæmi. Ég mælti fyrir nefndaráliti minnihluta í fjárlaganefnd milli klukkan 1 og 2 aðfaranótt 22. desember eða var það 23. desember. Það var fundarstjórn forseta hérna 10-leytið kvöldið og þá var sagt að það væri bara miðvikudagur. Og svo kom annar ráðherra, hæstvirtur ráðherra og sagði að vera aumingjaskapur í nýliðum að vera kvart undan þessu. Ég var ekki að kvarta sjálfur. En það að vera að gera þetta nótt, það er algjört hneyksli fyrir neðan virðingu Alþingis. Og ég vil taka þetta varðandi vinnubrögðin að þá finnst mér frumvörpin sem að stjórnin hefur verið að leggja hana fram bara einfaldlega illa unnin og illa ígrunduð. Það hefur komið fram í fyrstu umræðu. Ég get tekið 2 dæmi. Frumvarp leigubílaakstur. Það var dregið tilbaka eftir fyrstu umræðu. Það var út á gagnrýni sem kom fram í fyrstu umræðu. Og það var frumvarp sem var bara hrátt. Það var algjör drög. Annað er stjórn Landspítalans. Og saga þessa stjórnar Landspítalans er þannig 1990 nefndu stjórnarefni, síðan kom ráðgjafarnefnd, síðan kom fagráð og núna stjórnar kom aftur. Þannig eru vinnubrögðin og það er eftir að semja um hana vinnutíma. Það er mjög einfalt að gera það. Það er bara að setjast niður og semja þau mál sem er að fá framgangina og það er stjórnarandstaðan alveg örugglega tilbúin að gera. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Já, ég ætla nú að taka undir með hæstv. Fjármálaráðherra núna og segja að við viljum sem fæst mál frá þessari ríkisstjórn. Það er svo sem alveg rétt og enda meðal annars vegna þess að forgangsröðun hennar er bara alls ekki í lagi og nægir þar að nefna að ekki er minnst á heimilin í einu eða neinu sem að þessi ríkisstjórn er að leggja fram. En við gerum þó okkar besta til þess að lagfæra málin sem frá þeim koma og til þess er fyrsta umræða. Það er til þess að við getum haft áhrif á og bent á ágalla sem oft eru bara nokkuð augljósir fyrir stjórnarandstöðunni.
Og það hefur einn ráðherra á undanförnum vikum sem lagði sig eftir því að sitja hérna og hlusta og hann tók helling frá því. Hann sagði það var fullt af góðum ábendingum og hann tók þær til greina. Það væri mjög gott ef fleiri ráðherrar tækju það til fyrirmyndar og hlustuðu á það sem stjórnarandstaðan væri að segja. Þá kannski þyrftum við heldur ekki svona margar ræður. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég get ekki alveg bundist eftir það sem hæstv. Fjármálaráðherra sagði hérna áðan. Hvers vegna það nú sem við köllum stundum eftir málum frá stjórnarmeirihlutanum og frá ríkisstjórninni? Það skyldi þó ekki vera vegna þess að stjórnmálamenningin hérna inni bara þannig að þingmannamál eiga ekki séns nema þau snúist eitthvað svona mjög svona afmarkað, nema þau hafi ekkert með í raun stóru myndina og efnahagsmálin til dæmis að gera. Annars, ég meina, hefði nú til dæmis liggur fyrir þinginu fjöldi mála sem varðar efnahag heimila vegna hækkandi verðlags og hækkandi vaxta. Ætla þingmenn stjórnarmeirihlutans að liðka fyrir þeim málum, tryggja að þau fái hér skjótan framgang? Nei. Þessi mál verða svæfð og meðan bíðum við eftir einhverju frá stjórnarliðum sem ekkert bólar á. Hvar eru mótvægisaðgerðir vegna hækkandi verðlags og hækkandi vaxta? Hvergi á þingmálaskránni og bólar ekkert á því. Alveg sama hversu miklar yfirlýsingar hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra með eða hæstv. Innviðaráðherra, jafnvel fjármálaráðherra, það kemur ekkert. Þannig að við viljum að minnsta kosti að þingmálaskráin að henni sé fylgt. Tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég ætla bara að lýsa undrun minni á því hvernig menn umgangast og koma hugsun sinni á framfæri hið lýðræðislega ferli sem á að fara fram hér í þessu húsi, ekki síst í orðum hæstv. Fjármálaráðherra hér áðan. Einhver gorger hér það að þegar hann hafi verið í stjórnarandstöðu þá hafi ekki verið að kalla eftir einhverjum málum frá ríkisstjórninni og þar fram eftir götum. Þetta segir okkur allt það hvaða virðing borin fyrir því starfi sem hér á öllum stigum þeirra mála sem hingað koma inn. Það mér að meinalausu og okkur í stjórnarandstöðunni að mál frá ríkisstjórninni kom ekki, nú við ræðum bara mál stjórnarandstöðunnar. En það sett upp dagskrá, það boðað að það komi hingað mál frá ríkisstjórninni. Þau viljum við að sjálfsögðu ræða og köllum eftir því bæði til að hafna þeim og eftir atvikum samþykkja sum, en ekki síst til þess að laga vankanta af mörgum þeirra sem hingað koma inn og oft hún reyndar hálfköruð og koma seint. Þannig að þessi beiðni sem liggur hér fyrir og við erum að fara að greiða atkvæðum, hún algjörlega út úr öllu korti í því samhengi sem hefur verið í starfandi hér í þinginu að undanförnu. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, vegna ótrúlegra orða hæstv. Fjármálaráðherra þá verð ég að blanda mér í umræðuna. Ég ætla að láta það eiga sig en þetta var ótrúleg innkoma. Samræður eða samtal eða hvaða hugtök við notum þetta, það algjörlega nauðsynlegt fyrir minnihlutann að fá tækifæri til að ræða við meirihlutann þeirra eigin mál. Ráðherrar og stjórnarliðar hafa nú ekki beinlínis þvælst fyrir hér í umræðum vikunnar. Svo kveinkar meirihlutinn sér undan gagnrýni á þeirra eigin slöku viðveru og verkstjórn. Þetta stórkostlegt. Þessi salur kemur varamönnum sífellt meira og meira á óvart. Undan má þó skilja til að gæta allra sanngirni hæstv. Heilbrigðisráðherra. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, það forseti þingsins, alls þingsins, sem fer með dagskrárvaldið á hinu háa Alþingi. Og það forseta að gæta þess að það sé jafnvægis gætt í þingstörfunum og hagsmuna bæði meirihluta og minnihluta sé gætt. Það aðalverkefni forseta og þess vegna starf hæstv. forseta það mikilvægasta sem fram fer hér á þessum vinnustað. Það allra mikilvægasta.
dagskrárvaldið í höndum forseta. Forseti getur tekið fram fyrir hendurnar á ráðherrum af því að hann stýrir dagskránni hér, raðar á hana, metur það á hverjum degi hvernig eigi að starfa og í því mati fer fram samtal við fulltrúa stjórnarandstöðunnar og auðvitað líka meirihlutans það hvernig við vinnum saman í þessum sal. Það svo önnur umræða hvort og hvenær við breytum reglunum sem við vinnum eftir hér í þessum sal. En á meðan að reglurnar og lögin eru svona, þá hefur stjórnarandstaðan mjög lítil tækifæri til þess að hafa áhrif á dagskrársetninguna hér. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Virðulegi forseti, ég get upplýst þingheim ef einhver vissi ekki að fólk víða undrast vinnutímana í þessari stofnun. Það þannig að þó svo við sitjum á elsta starfandi þjóðþingi heims, að þá þurfum við ekki að halda í þær reglur og hefðir sem að voru settar í upphafi. Ef við gerðum það og ef við hefðum gert það, þá værum við ekki að greiða atkvæði hér með hnöppum heldur með því að slá saman vopnum. Aftur á móti þá hefur orðið gífurleg þróun í þingsköpum og þingstörfum víða í heiminum til að gera þau skilvirkari og vinnutímana eðlilegri. Og á meðan að það verið að gagnrýna það að þingfundir séu langir. Ég var hér fram á miðnætti á þriðjudag vegna þess að í þingsköpum stendur að þingmönnum skylt að sitja þingfundi. Hvern einasta. Og það var ekki þéttsetinn salurinn, en þetta skylda okkar sem erum hér. Það að sko málin, og ég get ekki tekið undir það að málin sé að dragast óeðlilega lengi. Þau bara eru rædd þangað til þau hafa verið rædd út og þá eru þau tekin áfram. En það má vel gera gífurlega bragarbætur á þeim reglum sem að gilda þingstörfin. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, við erum hér að ræða atkvæðagreiðslu, ekki satt? Já. Ég ætla að kjósa já með lengdum þingfundi. Ég heyri hér að það brennur margt á fólki. Sjálf var ég ekki við störf hér í síðustu viku með COVID og var svo á þingi Norðurlandaráðs í byrjun þessara viku, þannig að ég bíð spennt. Hér full dagskrá af spennandi málefnum sem ég tilbúin að taka þátt í, þannig að ég segi já við lengdum þingfundi. Hættum að væla og förum að vinna. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil bara ítreka að það er auðvelt að semja hér vinnutíma á Alþingi. Þá er það að semja við stjórnarandstöðuna það hvaða mál fá framgang á Alþingi og hvaða mál fá ekki framgang á Alþingi. Það er þannig sem á að vinna þetta. Ég í hjarta mínu ekkert á móti öllum málum stjórnarinnar. Þessar kenningar það að stjórnarandstaðan sé á móti öllum hverju einasta máli sem kemur frá þingmeirihlutanum, hún á rætur að rekja í sögunni frá fyrrverandi borgarstjóra, fyrrverandi formanni Sjálfstæðisflokksins, sem þýðir það ber að stoppa hvert einasta mál sem kemur frá stjórninni eða þú ert í stjórnarandstöðu. Þessi menning, og ég bara fullyri það sem borgari í landinu, ég er búinn að fylgjast með stjórnmálumræðinu á Íslandi, þetta algjör svartur blettur á stjórnmálumræðu á Íslandi og það virðing Alþingis hér undir. Það mjög einfalt mál að semja þetta og mér finnst það svona tillaga að lengja fundartíma Alþingis eigi ekki að koma í atkvæðagreiðslu fyrr en búið að reyna samningaviðræður við minnihlutann það hvaða mál fá framgang á Alþingi. Hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson tekur til máls atkvæðagreiðslu. Virðulegur forseti, mér langaði að koma hér upp undir þessum lið og sem svona tiltölulega nýr þingmaður á þessu þingi. Sko, það margt sem hefur komið óvart í störfum þingsins og ég ætla nú ekki að fara að rekja það hér allt fyrir ykkur en mér langar samt aðeins að tala frá mínu brjósti hér hvað þetta varðar þá umræðu sem hér hefur verið. Varðandi að það hefur verið kallað eftir viðveru stjórnarliða í þeirri umræðu sem hefur verið núna síðustu daga.
Ég get sagt að fyrir mitt leyti, ég held ég sé búin að vera hér nánast á hverjum einasta degi til þingloka, þangað til að þingfundi slitið hér í þessu húsi. Og það er ekkert óbóðslega þéttur bekkurinn hér í þingsal eða hér frammi sem hefur verið á sama tíma og ég hér í þessu húsi. Það er hins vegar gríðarlega mikilvægt fyrir mig og fyrir okkur að mínu viti að við séum hér og hlustum á þá umræðu sem hér fer fram. Og tökum hana síðan inn í nefndir, eins og ég nú formaður í atvinnuveganefnd og það skiptir mig bara máli að hlusta, ekkert síður heldur en að taka þátt í umræðunni. Virk hlustun er gríðarlega mikilvægt vopn og við eigum að nýta það ekki síður. Tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, já, við tölum virðingu Alþingis og við tölum það að það sé verið að taka þátt hér í umræðum. Ef frá eru skildir 2 ráðherrar af 12, þá varla sjást ráðherrar hér nema þegar atkvæðagreiðslur er að ræða eða óundirbúnar fyrirspurnir. Og það sem hæstvirtur fjármálaráðherra ákveður að kalla leikrit og hinir hæstvirtur ráðherrarnir hlæja að, það er nákvæmlega ekki það sem þessir hinir 2 ráðherrar hafa verið að gera. Það er að hlusta og taka þátt. Og það er það sem við viljum sjá hér. Og ég tek líka algjörlega undir með hv. þingmanni sem talaði að hér þarf að semja. Hér þarf að semja það og tala meira saman það hvernig við ætlum að vinna saman hérna á Alþingi. Vegna þess að þetta skítkast sem á sér stað núna er ekki eitthvað sem að virðing Alþingis fer fyrir. Og þar sem að hæstvirtur og virðulegur forseti hvetur mig til að gefa honum góð ráð, þá langar mig að gefa þau ráð að taka nú hlé áður en atkvæðagreiðsla fer fram og semja. Hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson tekur til máls atkvæðagreiðslu. Já, herra forseti, hæstvirtur ráðherra rifjaði hérna upp áðan að þegar hann var í stjórnarandstöðu á sínum tíma þá hefði hann nú ekkert verið að kalla eftir málum frá stjórnarmeirihlutanum. En það skildi þó ekki vera að það hafi bara ekkert þurft þá, því þá var ríkisstjórn hérna sem gekk rösklega til verks, brást við áskorunum hverju sinni og þorði að taka umdeildar ákvarðanir. Var ekki bara alltaf í einhverju vinsældarkeppni í fjölmiðlum án þess svo að fylgja eftir yfirlýsingum sínum hér í þingsal og með þingmálum. Það skildi þó ekki bara einmitt vera þess vegna sem að þurfti ekki sífellt að vera að kalla eftir málum. Hverju köllum við núna eftir? Við köllum meðal annars eftir því að loforð sem ríkisstjórnin gaf við gerð lífskjarasamninga að þau séu efnd. Það er bara þannig. Og þetta þarf að gera í þágu félagslegs stöðugleika hérna í landinu. Það styttist í næstu kjarasamninga. Þá gengur ekki að ríkisstjórnin sé ennþá með buxurnar niður sig frá því að lífskjarasamningurinn var gerður. Að það sé enn ekki búið að lögfesta neinar varnir fyrir leigjendur, að það sé enn ekki búið að lögfesta aðgerðir gegn launaþjófnaði og svo framvegis. Þetta er það sem við köllum eftir. Önnur mál mega svo eiga sig. Og tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, við erum að greiða hérna atkvæði lengingu þingfundar og við skulum gera pása smá. Það er að öllum líkindum þannig að meirihluti, stjórnar meirihlutin greiði hérna atkvæði með og taki síðan saman á engan þátt í umræðinni sem að þessi þingmeirihluti er að biðja að sé lengdur. Það virkar nefnilega þannig, og við tölum aðeins heiðarleika, það virkar nefnilega þannig að meirihluti þingmanna tekur sér dagskrárvald hérna á þingi og fer með það á þann hátt að hann dælir einfaldlega bara inn málum inn á dagskrá þingsins og svo bara gerist það sem gerist. Það er ákvörðun og sérstaklega forseta
að haga málum þannig. Það er hægt að velja að gera hlutinu öðruvísi eins og hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson talaði áðan. Einmitt að tala við þingmenn til þess að það gerist það sem hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason sagði, að fólk viti hvenær málin á dagskrá. Það er ekki einu sinni reynt. Það er það sem við erum að gera athugasemdir Núna er verið að lengja þingfund allt í einu fram eftir miðnætti og það þýðir væntanlega að það eru þó nokkur mál sem bætast við sem að fólk þarf að undirbúa sig þá núna því að það var ekkert að búast við því að þau mál kemst á dagskrá. Forseti getur þess að þau mál sem eru hér á dagskrá hafa verið á dagskrá alla vikuna og góðan hluta síðustu viku líka. Þannig að það hefur legið fyrir að það gæti komið til umræðu þau. En til máls tekur hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson atkvæðagreiðslum. Já, virðulegur forseti, hættum að væla og förum að vinna, sagði þingmaðurinn. Og þá veit maður það að athugasemdir stjórnarandstöðu við vinnubrögð eru kölluð væl. Ég nú eins og margir aðrir nýr hérna og að læra á þetta vinnulag sem að hér ástundað og mér þótti það ekki óeðlilegt strax eftir áramótin að við værum hér að taka mál til dagskrár án fyrirvara af því að þetta voru mál sem að voru þess eðlis að það þurfti að koma þeim í gegn bara til hjálpar þjóðin okkar. En að upplifa að það sé verið að troða málum inn sem átt að vera komin með miklu meiri fyrirvara, svona eins og við vorum að gera rétt eftir áramótin, það skil ég ekki. Og ég held að við hljótum að hafa rétt til þess að gera athugasemdir þegar að vera að troða málum ofan í kokið á okkur og við höfum ekki hafa neina skoðanir á því. Forseti vill taka það fram að hann ætlar sér ekki með nokkru móti að takmarka umræður þingmanna. Hann aðeins að leggja til að hér verði lengdur þingfundur þannig að það sé rýmri réttur til þess að koma að málum. En þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, hættum að væla og förum að vinna, sagði hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir áðan. Mig langar að svara því á svona svipuðu plani. Spegill. Hérna eru rúmar 2 vikur síðan þingmaður Framsóknar eða þingmaður Vinstri grænna mætti í pontu til að lýsa skoðun sinni á stjórnarmáli. Mætið og farið að vinna, kæru stjórnarliðar. Hvað finnst stjórnarliðum til dæmis stefnu til 2030 heilbrigðisþjónustu við aldraða, stórmál sem við töluðum í næstum 5 klukkutíma. Ekki einasti stjórnarliði mætti til að segja skoðun sína á þessu máli. Þetta var umræðan til að gera það, fyrri umræða þingsályktunartillögu. Þau skiluðu auðu, öll 30 og hvað þau eru. Og svo vorum við hvött hérna í síðustu viku til að sjá hvernig liðið lætur. Pælum aðeins í því, forseti. Hérna satt Willum Þór Þórsson, heilbrigðisráðherra, og mælti fyrir hverju málinu á fætur öðru og hann var einn út á mörkinni. Tökum eftir því. Tökum eftir þessu yfirgengilega stemningsleysi og stuðningsleysi innan stjórnarflokkana. Að ráðherra standi einn í sal dag eftir dag eftir dag er fáheyrt og það er ekki eitthvað sem sýnir liðsheild innan stjórnarflokkana. Ræðutími í ræðum sem fjalla atkvæðagreiðslu er 1 mínúta, ekki 1 mínúta 34 sekúndur. Hæstv. fjármálaráðherra tekur til máls atkvæðagreiðslu. Virðulegur forseti, þetta hefur verið fróðleg umræða lengd þingfundar og af henni virðist mér mega læra að ef eitthvað lítur út eins og málþóf og hljómar eins og málþóf og eiginlega hefur lyktina af málþófi
þá það næstum því alveg örugglega bara málefnaleg umræða stjórnarandstöðunnar þar sem að þeir koma hver á eftir öðrum að rökræða stjórnarmál. Og þeir þurfa tíma til þess og ef eitthvað að þá þyrfti umræðan að vera lengri vegna þess að ég heyrt hér að það vanti fleiri ræðumenn í umræðuna og þess vegna hljótum við öll að styðja tillögu forsetans að lengja fund og taka þessi stóru þjóðþrifamál sem eru hér til umræðu rækilega á dagskrá og ræða þau í þaula. Tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegur forseti, það vond lykt af yfirgengilegum hroka. Ég vildi bara halda því til haga. Hættum að væla og förum að vinna með leyfi forseta þar sem að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom inn á hérna áðan. Það væri áhugavert að sjá stjórnarliðana vinna. Það væri áhugavert að heyra hvers vegna stjórnarliðið sem hér kallaði eftir því ólmur að fá að komast í ræðu stjórnarmál, en hann vissi bara ekki hvenær, af hverju hann hefur bara mætt í ræðu í einu stjórnarmáli, það sem af vetri, hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason. Hann bíður hérna ólmur eftir að komast að í umræðu, en við hleypum honum ekki að. Eftir sína forsögu eitthvað von á því að hann ætli að taka þátt í einhverjum umræðu, ekki frekar en aðrir hv. stjórnarþingmenn hér. Við erum auðvitað bara að kalla eftir lýðræðislegri umræðu, virðulegi forseti, en ekki að fólk sitji hér eins og einhverjir málleysingar og láti sig hverfa inn á milli og saki okkur sem hér tökum þátt í lýðræðislegri umræðu að vera letingjar og aumingjar sem nenni ekki að vinna. Þetta náttúrulega með ólíkindum. Fólk ætti að spyrja sig hverjir eru letingjarnir og aumingjarnir í þessum sal. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Halldóra Mogensen. Forseti, það sem mér þykir furðulegt við þetta allt saman að við fáum hérna e-mail tölvupóst frá forseta í morgun þar sem við erum ekki samþykk því eða stjórnarandstaðan lýsir því yfir við sem ekki samþykk því að hafa lengri þingfund því við sjáum ekki rökin fyrir því að ástæða til þess. Af hverju kallar forseti ekki bara þingflokksformenn á fund í staðinn fyrir að beita einhverju svona taktík og svona brögðum að fara að kalla eftir atkvæðagreiðslu lengri þingfund og neyða lengri þingfund ofan í stjórnarandstöðuna með meirihlutavaldi. Þetta þessi ofbeldistaktík sem alltaf notuð hérna þegar meirihlutinn fær ekki sínu framgengt. Hæstv. fjármálaráðherra talar það að stjórnarandstaðan sé augljóslega í einhverju málþófi. Ég segi bara, þú ekki séð neitt ennþá. En sko, þetta ekkert málþóf, þetta bara málefnaleg umræða sem við erum að eiga hérna. Ef að stjórnarliðar eru að feila á sínu eigin skipulagsleysi og vera að leggja málin sín fram allt of seint hérna, þá legg ég til að stjórnarliðar kalli stjórnarandstöðuna á fund og semji við okkur, talið við okkur, segja okkur hvernig við getum unnið betur saman. Í staðinn fyrir alltaf að beita meirihluta ofbeldi hérna til þess að ná hlutunum í gegn. Talið bara við okkur. Í tilefni af ræðu hv. þingmanns þá vill forseti geta þess að hann hefur í nokkur skipti leitað eftir því hvort að það gæti náðst samkomulag það að þingfundur gæti staðið lengur og það hefur aldrei verið samþykkt af hálfu sumra fulltrúa stjórnarandstöðunnar og það auðvitað gerir það að verkum að forseti veltir fyrir sér hvaða önnur úrræði þingskapa eru fyrir hendi. En þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir. Já, herra forseti, ég ekki ný á þingi og ég hef séð þetta gerast áður. Þegar að vinnubrögð ríkisstjórnar eru svo slæm að þeir hrúga inn málum nokkrum vikum áður en að þingja og ljúka, þá gerist þetta. Þau vil óska eftir lengri þingfundatíma til þess að reyna að ná málunum sínum í gegn. Þetta eru slæm vinnubrögð. Það lykt af þessum vinnubrögðum, það vond lykt af þessum vinnubrögðum og þau eru augljóslega slæm.
En hvað gefa þau okkur í stjórnarandstöðunni? Þau gefa okkur upp í hendurnar betri stöðu til þess að fá okkar framgengt og ná okkar áherslum fram í þeim málum sem þó fari í gegn. Og það skulum við í stjórnarandstöðunni nýta okkur vel. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þm. Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, loksins að vera gaman á Alþingi. Hér að eiga sér stað samtal sem mér hefur fundist skorta á núna undanfarna vikur. Mér finnst þetta einhvern veginn bara snúast að vinnubrögðum og vinnulagi sem hafi verið að viðhafa. Málum var lofað hér inn fyrir löngu síðan og eru jafnvel ekki komin og önnur að koma og það ætlast til þess að þau verið afgreidd með einhverri hraðferð. En það virkilega þannig að vinnubrögðin skuli vera slík? Það ekki bara þá verkefni forseta að fara yfir þessi vinnubrögð og áætla tiltekinn tíma fyrir hvert það mál sem sett fyrir þingið? Og ef sá tími ekki til staðar innan þess þingtíma sem búið að áætla, þá bara málið ekki sett á dagskrá. Þannig að ég held að sé bara hægt að breyta þessum vinnubrögðum og við eigum öll bara að fara í það. Jú, ráðherrann sagði, ef það lítur undir þessari málþóf, þá það málþóf, en það bara verður málþóf á meðan vinnubrögðin eru svona. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þm. Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég segi já við lengdum þingfundi og eins og háttvirtur þingmaður Stefán Vagn Stefánsson sagði hér áðan, þá skiptir miklu máli að hlusta. Það skiptir miklu máli að hlusta á þá umræðu sem fer fram hér við fyrstu umræðu, en það skiptir ekki síður máli að fá tækifæri til að hlusta á umsagnaraðila í nefndunum eftir fyrstu umræðu. Og því þurfa mál að komast til nefndar þannig að við aðra umræðu sé hægt að taka einmitt samtalið hvaða mál eiga erindi hér til fullnaðarafgreiðslu og hver hugsanlega mætti ræða að þyrftu frekari vinnslu áður en þau yrðu lögð aftur fyrir þingið síðar. Og þetta það sem ég legg áherslu á hér, að nefndirnar fái tækifæri til að vinna með máli. Og svo auðvitað tilefni til að leiðrétta ýmsar rangfærslu hér. Hér fyrr í vikunni hafa stjórnarþingmenn ítrekað komið ýmist í andsvör eða stuttaræður og komið á framfæri sjónarmiðum við mál og munum eftir því að þingsalurinn nær hér í hliðarsalina þar sem að stjórnarþingmenn hafa oft verið viðstaddir. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, þetta svo sem ekki ókunnuleg staða sem að þingið í. Hún hefur verið hér áður og hún hefur verið kölluð hér réttum nöfnum af stjórnarandstöðu þingmann sem kom hér upp áðan og talaði það að ef þetta væri málþóf, væri þetta málþóf. Það talað hér hefðir. Það sé ekki hefð að biðja hér lengd þingfundar í upphafi þingfundar. Ég kannast nú ekki við þá hefð og ég búinn að vera hér frá 2007 og marga fjöruna sopið í þessu þegar kemur að þessum málum. Það talað líka hér að sé fyrir neðan virðingu Alþingis að tala fram á nótt. Og ég held að sé ástæða fyrir stjórnarandstöðuna að átta sig á því og láta taka saman hvað hefur langur tími farið hér á undanförnum vikum og jafnvel mánuðum í fundarstjórn forseta. Hvað erum við búin að eyða löngum tíma hér í dag? Það ansi langur tími þar sem að forseti eins og fram hefur komið býður nú reglulega upp á fundi með þingflokksformönnum þar sem menn geta komið skoðunum sínum og sjónarmiðum á framfæri. En þetta leikrit sem að hér sett á stað auðvitað ekki til þess fallið að auka á virðingu Alþingis. Það nákvæmlega það sem að stjórnarandstaðan að gera. Hún að draga úr virðingu Alþingis með þessum málflutningi sem á sér stað hér undir þessum dagskrárlið.
Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, hér hefur allt verið sagt að mínu mati sem að máli skiptir í þessu og sjónarmiðin komið fram af beggja hálfu, minnihluta og meirihluta. Hér er undarleg uppákoma. En allavega, ég vil meina að við eigum að leggja þessa umræðu niður og gera það sem hér hefur margoft verið mælt með að gera. Það snýst auðvitað að ná hér taktinum saman. Taktleysi er orð sem að lýsir okkur allt of vel. Væri það lúðrasveit sem byður upp á fjórskiptan takt öðrum megin í sveitinni og þrískiptan hinum megin, þá myndi allir lækka í henni, hvort sem hún væri í útvarpi eða sjónvarpi. Forðum slíkt taktleysi hér. Fundum fyrirkomulagið, fundum málin sem við ætlum að koma okkur saman til loka þessa þingvetrar, eflum með okkur vinskap, eyðum fjandskap og verðum öðrum stofnunum í landinu til fyrirmyndar í vinnubrögðum. Takk. Til máls tekur hæstv. Viðskipta- og menningarráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég segi já við þessari tillögu. Mig langar líka að benda þinginu á að nú hef ég beðið í, ég held að verða viku, vegna þess að ég þarf að mæla fyrir frumvarpi breytingu á lögum listamannalaun. Og þetta tímabundin fjölgun starfslauna til handa sviðslistafólki og tónlistarflytjendum sem hafa þurft að þola 87% tekjufall í kórónuveirufaraldrinum. 87% tekjufall. Hér erum við líka að koma til móts við unga listafólkið okkar og ég bið að fá að geta talað fyrir þessu máli og ég tek undir orð hv. þingmanns Jakobs Frímanns Magnússonar að við þurfum að ná taktinum. Þetta er mikilvægt mál, listamennirnir okkar bíða og þeir eiga skilið að við göngum frá þessu máli. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, af því að samtalið er nú einhvern veginn að þróast í það áttina hvort að fólk nenni að vera hér til miðnættis í dag, þá ætla ég að upplýsa að sjónvarpsdagskráin er þannig í kvöld að ég kvarta ekki undan því að vera hér og mun taka þátt í allri umræðu, en að því að verið að ræða virðingu þingsins, þá það nú þannig að þungamiðjan í starfi löggjafans samtalið. Það samtalið, það rökræðan, það hlutverk stjórnarandstöðunnar að vera að sýna aðhald, að vera virk í sínu eftirliti, að spyrja spurninga. Það styttir ekki endilega samtalið að stjórnarþingmenn taki ekki þátt í þessu samtali. Það gerir það nefnilega ekki. Þannig að ég biðla til stjórnarþingmanna að vera hér með okkur í stjórnarandstöðunni í kvöld og sinna þingstörfum. Það taktur þingsins. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Halldóra Mogensen. Forseti, ég tek undir með hv. þingmanni varðandi það að stjórnarliðar ættu að taka þátt í umræðinu. Ég kalla eftir því líka. Svo kalla ég eftir því að forseti þingsins, ef að raunverulegur vilji er fyrir því að eiga samráð og samtal við þingflokksformenn, þá sé það ekki gert í gegnum tölvupóst, því að það hvorki hægt að kalla það samráð né samtal. Sjálfstæðismenn koma hérna upp og þeir tala og einhverju svona taktík og leikaraskap stjórnarandstöðunnar og mér langar bara til þess að segja margur heldur mig sig. Því að það kannski taktík sem Sjálfstæðisflokkurinn vanur að beita en þarf ekki að yfirfæra eða spegla yfir á okkur í stjórnarandstöðunni núna. Ég held að það sé bara raunverulegur vilji til þess að eiga hér góðar og innihaldsríkar samræður fyrstu umræðu mál. En það skiptir líka ofboðslega miklu máli því við sjáum það að 2 ráðherrar hafa tekið málið sitt tilbaka eftir fyrstu umræðu og átta sig á hversu stórgölluð þau eru. Og þá spyr maður sig,
Ef að stjórnarliðar væru og hefðu meiri áhuga á því að eiga lýðræðislegt samtal og samráð við stjórnarandstöðuna, þá hefðu þeir gallar kannski komist á framfæri fyrr og við hefðum getað spara tíma þingsins að ræða þau mál út af því að þau hefðu bara verið tekin til baka og við hefðum ekki þurft að taka þau í fyrstu umræðu. En það ekki vilji fyrir þessu samráði, þessu lýðræðislega samtali við stjórnarandstöðuna og þess vegna eru í þessari stöðu núna. Nú er að ganga til atkvæðagreiðslu tillögu lengd þingfunda. Forseti ítrekar tillöguna. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa leggur forseti til að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á og hefst nú atkvæðagreiðslan. Ég bið þá þingmenn sem ætla að gera grein fyrir atkvæði sínu að rétta upp hönd, þannig að við getum tekið það niður. Það verður einhver röð á þessu, en hv. þingmenn, ég gef fyrst orðið hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur sem gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti. Forsætisnefnd samþykkir starfsáætlun og samþykkir einnig á fundum sínum að víkja frá þeirri starfsáætlun sem liggur fyrir. Það var samþykkt í forsætisnefnd að fella niður nefndarfund í síðustu viku og gera þann dag að þingfundadegi í stað nefndarfundar. Þannig að allar nefndir þurftu þá að hliðra til sínum störfum vegna þess. Þá tók forsætisnefnd þá ákvörðun að tilmælum forseta þings að fella niður 2 nefndardaga í þessari viku og gera þá daga að þingfundadegi, eða dögum, 2 heilum, löngum dögum, og var það samþykkt. Þingflokksformenn gerðu ekki athugasemdir við þetta. Þetta var samtalið sem átti sér stað milli þingflokksformanna og forseta og svo forsætisnefnd sem samþykkti þetta. Þetta er samtalið sem átti sér stað. Í tölvupósti stingur svo forseti upp á að það verði hérna skyndileg breyting á deginum í dag, fyrirvaralaus breyting, öllum á óvörum. Það eru þessi vinnubrögð sem ég vil mótmæla af því að þau setja ekki góðan brag á þingstörfin hér á fyrsta ári þessa kjörtímabils, löngu áður en að þinglok renna upp. Þess vegna mun ég ekki greiða með þessu atkvæði. Ég ekki að veigra mig við að vinna hér, eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir var að í að. Ég hef verið hér öll kvöld og staðið hér vaktina. Forseti minnir enn á að þegar að þingmenn gera grein fyrir atkvæði sínu hafa þeir til þess 1 mínútu. Þá tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég greiði atkvæði gegn þessari valdníðslu virðulegs forseta
sem sýnir ekki sáttavilja né það að vilja semja hlutina. Og ég krefst þess að allir þeir sem segi já við lengdum þingfundi sitji hér allan þingfundinn til loka og taki þátt í þingfundinum. Ekki inn í kaffistofu að borða kökurnar, heldur sitji hér inni, hlusti og taki þátt. Og það felur í sér hæstv. Ráðherrana líka. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, því er ranglega haldið fram að það þurfi langan þingfund til að taka á einhverjum gríðarlega umfangsmiklum umræðum í fyrstu umræðu mála hér síðustu daga. Við erum að tala í 1 eða 2 eða 3 klukkutíma í hverju máli. Þetta er ekkert mikið. Þetta er hinn lýðræðislegi háttur að ræða hluti hér í þessari stofu. Nema stjórnarliðar skrópa, taka ekki þátt í lýðræðislega samtalinu og það er slæmt. Sú skekkja er mjög slæm. En ég átta mig samt ekki á því, herra forseti, af hverju þið í stjórnarliðinu eruð að panika svona snemma? Af hverju eruð þið, við erum ekki einu sinni komin á framlagningarfrest þingmála, af hverju þurfið þið að keyra dagskrána inn í kvöld til að sópa upp málahala? Hvaða óskapnaður er á leiðinni í gegnum ríkisstjórn inn í þennan sal sem þarf að rýma til fyrir? Til hvers er þetta, forseti? Til máls tekur hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson og gerir grein fyrir atkvæði sínum. Virðulegur forseti, ég greiði atkvæði gegn þessari tillögu. Það er ekki vinnutíminn sem skiptir máli. Það að vinna allan sólarhringinn hér og vera að flytja ræður klukkan 1-2 á nóttunni, það er ekki það sem skiptir máli. Heldur gæði þeirra mála sem eru afgreiddir hérna frá hinu á Alþingi. Gæði og fjöldi, það er það sem skiptir máli. Markmiðið til að ná því, það þýðir það að það þarf að skoða einstök mál á gagnrýnum hætti og ákveða hvaða mál er að ná fram að ganga. Þá er langbest að gera það sem fyrst í ferlinu, ekki gera það í lok þings. Það er langbest að semja núna þetta núna sem allra fyrst, hvaða mál stjórnarinnar sem væntanlega fara öll fram, ná öll fram að ganga, eða minnst að kosti samkvæmt nýrri þingmálaskrá, og hvaða mál stjórnarandstöðuna ná fram að ganga. Það er þannig sem þetta gengur fyrir sig. Það gengur ekki alltaf illa þegar það fara að hunsa minnihlutann algjörlega, keyra yfir henni krafti þingmeirihlutans. Þess vegna erum við þessari stöðu sem er í dag og þess vegna erum við þessari ómenningu sem við erum búin að ræða hér í dag og þess vegna er þessi atkvæðagreiðsla. Ég segi nei. Þá tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég greiði atkvæði gegn þessari tillögu. Ég tel ekki þörf á henni. Ég tel að verið sé að hegna okkur í minnihlutanum fyrir trassaskap meirihlutans við það að leggja fram þau mál sem þau vilja leggja áherslu á þessu þingi. Ég tel þetta ekki tímabært, mér finnst þetta ósanngjarnt og með öllu óeðlilegt og ástæðulaust. Ég segi nei. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég greiði atkvæði gegn þessari tillögu vegna þess að það hefði aldrei þurft að koma til hennar ef að starfshættir væru eðlilegir hér á Alþingi. Hæstv. forseti talaði um að hafa sent einhverja tölvupósta til þingflokksformanna og leita á það sem samráð og að reyna að ná samkomulagi við þingflokksformenn að þegar þeir voru ekki til í að lengja þingfund þá væru tilraunir til samkomulags bara einhvern veginn ónýtar. Þetta er auðvitað ekki samtal, þetta er ekki tilraun til samkomulags, þetta er ekki að reyna að koma til móts við stjórnarandstöðuna á nokkurn hátt. Þetta er ekki að spyrja stjórnarandstöðuna hvort það sé eitthvað hægt að gera til þess að liðka fyrir fyrstu umræðu mál eru svona hræðilega mikil byrði á þingstörfunum, þótt að ég taki nú ekki undir það. Það er algjör óþarfi að framlengja hér þingfund, en það væri það óskandi að sjá þá hv. þingmenn meirihlutans
sem ætla hér að greiða atkvæði fyrir lengdum þingfund minnsta kosti sitja hér í salnum og taka þátt í umræðum, vegna þess að sem þingmaður þá ekki nóg að hlusta bara með virkri hlustun eins og við höfum heyrt hér. Tilgangur okkar hæstv. Ráðherra, tilgangur okkar að taka þátt í umræðum. Ég meina, ég væri til í að vita hvers vegna stjórnarþingmenn að leggja fram þessi mál sem þeir að leggja fram. Við fáum bara ekkert frá þeim, í alvörunni. Það mjög skrítið. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það alveg staðreynd að málin sem að koma hérna eru tiltölulega illa unnin, mörg hver. Það hefur sýnt sig á einmitt þeim málum sem að hafa verið afturkölluð. Það eðlilegt í þessum aðstæðum að ræða þau mál. Það ekkert óeðlilegt við það. Það sem við erum að sjá hérna að sem sagt, hæstv. Ráðherra, forseti, sendir tölvupóst, gæti ekki verið samkomulag að lengja þingfund. Til hvers? Til þess að segja að ræða fleiri mál. Hvað þýðir það í svona stóra samhenginu? Þess að þingstörf gangi eðlilega fyrir sig varðandi þingmál stjórnarandstöðunnar til dæmis, sem haldi í gíslingu fram og tilbaka. Þetta meiri hlutin sem tekur alltaf allt dagskrárvaldið. Það meiri hlutin sem reynir að stjórna dagskrárvaldinu þannig að bara málefni meiri hlutans komi stað. Þannig virkar það. Hvað þýðir það þá þegar það verið að tróða ofan í okkur lengri þingfundi með atkvæðagreiðslu hérna, meiri hluta þingmanna? Það ekki eðlilegt að bregðast ókvæða við því? Ég myndi halda það. Til hvers ætti ég að hlusta á svona samningaviðræður? Í alvöru. Það ekki reynt að spyrja einu sinni. Gætum við afgreitt þessi mál í sameiningu og komið þeim inn í nefnd og það þýðir að kannski verði einhver mál frá stjórnarandstöðunni tekin á dagskrá inn í nefnd. Svona í eðlilegu ferli. Eins og hefur verið talað hérna lengi að það þarf nú að vinna hérna málin í nefnd, það þarf að fá umsagnir og svoleiðis, svo ekkert gert í því. Og það kjarni vandamálsins sem hérna, við erum að búa við ofríki meirihlutans og mér alveg saman með þessa bjöllu, að það algjörlega óþarft að gera þetta svona. Þannig að sjálfsögðu bregst ég ókvæða við þegar verið að tróða ofan í okkur svona lengri þingfundi. Forseti áminnir þingmenn að sýna forseta hæfilega virðingu í ræðustól og eins þegar þeir eru komnir úr ræðustól. Þá tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Halldór Mogensen. Forseti, það kannski skiljanlega komin hiti í fólk, en það finnst mér þetta vera, það voru engin mál, stjórnarmál hérna í marga vikur. Það búið að vera fullt af tíma til þess að leggja fram stjórnarmálum og kom ekki neitt. Svo koma allt í einu stjórnarmálum bara allt og seint eins og gerist alltaf og kannski hluti af okkar viðbrögðum mótmæli við þessu fúski því þetta býður upp á fúsk og ólýðræðisleg vinnubrögð og það það sem stingur. Tími þingsins sóað í fyrstu umræðu stjórnarmál sem illa unnin og dregin tilbaka. Það ekkert samráð, það engin vilji til þess að eiga samtal eða samráð við stjórnarandstöðuna. Það hefur ekkert verið óeðlileg umræða nein mál af hálfu stjórnarandstöðunnar hingað til. Ekki nein. Og ef forseti stæði með þinginu og vönduðum vinnubrögðum þá væri hann að beita svipinu því lengd þingfunda svipa. Hún hönnuð til þess að þreyta þingmenn til hlýðni. Það bara þannig. Ef forseti stæði með þinginu þá væri hann að beita svipinu í átt að meirihlutanum sem bara ekki að standa sig og ekki að koma með málin sín nægilega snemma og ekki að koma með þau nægilega vönduð hérna til umfjöllunar þingsins. Þannig að auðvitað komin hiti í fólk. Og ég segi nei við lengri þingfund og mér þykir mjög leiðilegt að forseti hafi ekki hugsað til þess eiga raunverulegt samráð og samtal við þingflokksformenn áður en hann tók þessa ákvörðun. Atkvæðagreiðslu nú að ljúka og nú lokið. Það tillaga forseta samþykkt með 29 atkvæðum gegn 21. Einn greiðir ekki atkvæði og því heimilt að halda. Það ekki ástæða til þess að fara fram á endurtalningu bara af einhverjum geðþótta hv. þingmanns.
Forseti lætur ekki fara fram endurtalningu af því að það hafi ekki komið fram nein gild sjónarmið að það sé þörf á endurtalningu. Þannig að þessi atkvæðagreiðsla stendur. Og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Forseti, mér heyrðist hér fyrr í dag að forseta þætti verra að fá einhverja sögukennslu eða áminningu hefð og siði hér í sal. En ég vil bara rifja upp við forseta, sem þó hefur setið hér aðeins lengur en ég, að þegar beðið endurtekningu á atkvæðagreiðslu, þá verða forsetar einfaldlega við því. Einfaldlega orðið við því. Nema forseti vilji fela þá staðreynd að stjórnarliðar spruttu hér úr sætum sínum strax og þeir gátu til að þurfi ekki að horfa framan í fólkið sem að það ætlar að láta sjá eitt lýðræðislega umræðu í þessum sal. Stjórnarliðarnir sem segja okkur að hætta að væla og mæta bara í vinnuna, en eru öll horfin í mat eða út í bæ eða hvert sem er. Hér er tómur ráðherrabekkur fyrir utan umhverfis orku og auðlindaráð, nei, hvað hann heitir. Og forseti stendur með þessu. Forseti alls Alþingis á að standa með öllu Alþingi, ekki stjórnarliðunum sem geti ekki einu sinni setið á rassinum í gegnum eina einustu atkvæðagreiðslu. Það var ekki meira sem við vorum að biðja að þau myndu sitja hér í sætum sínum og greiða atkvæði lengda þingfundinn sem ekki þörf á nema vegna skipulagsleysis, forseta og ríkisstjórnar. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, forseti óskar eftir ástæðu til þess að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þannig var að áður en að virðulegi forseti var búinn að tilkynna eða ætlaði að fara að tilkynna niðurstöður atkvæðagreiðslunnar, að þá varð allur skjárinn tómur af atkvæðum, sást ekkert á hann. Með öðrum orðum, það var ekki áður en að atkvæðagreiðslu lauk mögulegt að sjá hvernig aðrir voru að greiða atkvæði. Og þetta er hægt að eflaust sjá á upptökum hér í salnum. Þetta er ástæðan, virðulegi forseti, að við erum að óska eftir þessu. Og við vonum að virðulegi forseti sýni þann góða brag að fylgja þingsköpum. Forseti fylgir þingsköpum og gefur hv. þingmanni Arndísi Önnu Kristínardóttur Gunnarsdóttur orðið fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, í 5. málsgrein 80. grein laga þingsköp Alþingis segir, með leyfi forseta, atkvæðagreiðslu samkvæmt 2. málsgrein má endurtaka þótt úrslitum hennar hafi verið lýst, ef forseti telur ástæðu til þess eða ósk berst það frá þingmanni. Ákvæðið gerir enga kröfu rökstuðning. Hins vegar vil ég benda á það að þegar ég var búin að greiða mitt atkvæði, við vorum búin að greiða okkar atkvæði, þá sprettur úr sæti hv. þingmaður Ágúst Bjarni sem situr við hliðina á mér hér í salnum og segir við mig ekki breyta. Hann er farin úr þingsal þegar atkvæðagreiðslunni lýkur. Það er ástæða til þess að fólk sitji kyrrt í sætum sínum þar til atkvæðagreiðslu er lokið. Ég vil bara benda á þetta. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegi forseti, það er auðvitað gott að blessa að það hafi komið fram einhver rökstuðningur hér, en nú hef ég verið hér í nokkur ár og aldrei hef ég upplifað það að forseti hafi kallað eftir rökstuðningi fyrir því hvers vegna endurtaka eigi atkvæðagreiðsluna. Aldrei. Og ég hefði nú haldið og hef alltaf einhvern veginn upplifað hæstv. Forseta sem frekar íhaldssaman í hefðum þingsins. Svona heilt yfir litið. Hæstv. ráðherra er ósammála mér.
Nú veit ég ekki alveg vegna þess að ég var minnsta kosti inni með honum í nokkur ár sem þingflokksformaður og við vorum svona ekki alltaf sammála hvaða framfæri skref væri nú gott að taka hérna í þinginu og svo framvegis og mikilvægi hefða og siða hér í þinginu og svona. Þannig að þetta kemur á óvart og ég væri til í að óska eftir rökstuðningi frá forseta fyrir því hvers vegna hann krefst rökstuðningar í þetta eina skipti. Þetta eina skipti. Sá rökstuðningur væri vissilega áhugaverður rökstuðningur. Tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, núna held ég að væri þjóðráð að forseti Alþingis hæstvirtur beitti nú lagni við það að reyna að semja hér eitthvað framhald þingstarfanna frekar heldur en að gera þetta með þessum hætti. En ástæðan fyrir því að mér sýnist að andrúmsloftið hér í salnum kalli kannski svolítið á það. Það er ekkert skort á neinn vilja stjórnarandstöðunnar til þess að ræða hér framgang þingsins og framgang þingmála. En það sem ég vildi gera umtalsefni mínu hér er að þegar við vorum að ræða atkvæðagreiðsluna, ég óskaði eftir því að fá að gera grein fyrir atkvæði mínu en forseti fór úr þeim lið án þess að hleypa mér upp. Ég ætla nú ekkert að gera honum það upp að hann hafi gert það viljandi, en í það minnsta þá fékk ég ekki að gera þó það sem ég átti rétt á, svona í samhengi við það hvort að eigi að endurtaka atkvæðagreiðsluna eða ekki. Forseti telur ekki tilefni til þess að endurtaka atkvæðagreiðsluna. En hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, samkvæmt lögum þingsköp Alþingis þá hefur forseti í raun ekki val það hvort að hann endurtaki atkvæðagreiðsluna. Það stendur ekki í þingsköpum Alþingis að ef að ósk hefur borist það frá þingmanni að atkvæðagreiðsla sé endurtakin þá skuli hún gerð ef að forseti metur það svo. Það stendur ekki í þingsköpum. Ég endurtek ekki. Það stendur einfaldlega að atkvæðagreiðsla skuli endurtekin ef ósk berst það frá þingmanni. Það er fortakslaust. Og ég þreytist ekki á að árétta hér í þingsal mikilvægi þess að Alþingi Íslendinga fari að lögum, að landslögum. Og það á líka við hæstv. Forseta þingsins. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég endurtek að gefnu tilefni að í 5. málsgrein 80. greinar þingskapalaga stendur að það má endurtaka þótt úrslitum hennar hafi verið lýst ef forseti telur ástæðu til þess eða ósk berst það frá þingmanni. Nú hefur virðulegi forseti neitað að verða við þeirri ósk sem hér er borin fram og þá er mér spurn, virðulegi forseti, ef að forseti getur tekið þingskapalög og túlkað þau bara að eigin máta, hvað aðra hluti megum við þá hætta að fylgja í þingsköpum? Þurfum við til dæmis að fylgja ræðutíma? Þurfum við til dæmis að hætta að vera með frammíköll? Ég bara spyr, ef að hæstvirtur forseti getur tekið sér það vald að brjóta þingsköp, gildir það líka aðra þingmenn? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Halldóra Mogensen. Forseti, ég hef nú bara aldrei vitað til þess að það sé ekki hægt að kalla eftir að endurtaka atkvæðagreiðslu. Ég hef aldrei heyrt forseta segja að það þurfi að færa einhverjar röksemdir fyrir því að við séum að fara að biðja það eru ýmis mistök sem gerast hérna oft í salnum þegar við erum að greiða atkvæði. Svo líka má taka til greina að einhver hafi kannski skipt skoðun eftir að hann heyrði, ég var með seinustu ræðuna hérna í atkvæðagreiðslu, kannski skipt einhver skoðun eftir að hafa heyrt mig tala hérna í pontu og rökstyðja mitt atkvæði. Ég bið og bara tek undir þá beiðni að forseti komi með rökstyðning fyrir þessari ákvörðun. Út af því að mér sýnist þetta á öðrum hér inni að þetta sé brot á þingskapalögum.
Hvað gera þingmenn þegar forseti brýtur þingskapalög? Hvað getum við þá gert? Þú veist, hvað gerist þá? Hver eru afleiðingar þess? Ég krefst þess að það komi einhvers konar rökstuðningur eða minnisblað sem að komi þá með einhver lagaleg rök fyrir því að það verði ekki endurtekin atkvæðagreiðslan þegar þingmaður fer fram á það og biður sannarlega það. Þetta þykir mér bara algjörlega út úr kú. Ég vil líka fá að vita hvað við eigum að gera í svona tilfelli þar sem að forseti ákveður að fara þessa leið. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil minna á að þegar það voru gerðar hér ýmsar breytingar á þingskapalögum árið 2007 þá var sett inn sérstakt ákvæði einmitt til þess að hnykkja á þessum rétti þingmanna til að óska eftir því að atkvæðagreiðsla yrði endurtekin. Mig langar að lesa hérna aðeins upp úr lögskýringargögnunum, upp úr greinargerð. Loks sett inn ákvæði hvenær endurtaka má atkvæðagreiðslu eftir að úrslitum hennar hefur verið lýst. Reynslan sýnir að oft getur verið þörf á að endurtaka atkvæðagreiðslur en mikilvægt þykir að hafa slíkt skýr fyrirmæli, einkum hvaða takmarkanir skuli vera á því. Mig langar að óska eftir því við hæstv. Forseta, mig langar að fá svör við því hvort hann þekki einhver fordæmi þess að forseti Alþingis bregðist við beiðni endurtekningu atkvæðagreiðslu á þennan hátt, biðji rökstuðning og neiti svo þeirri beiðni. Man hæstv. Forseti sem hérna kannski meðal þeirra þingmanna hér í salnum sem eru með mesta þingreynslu eftir því að slík atvik hafi áður komið upp, frá því einmitt að þetta var lögfest með svona afgerandi hætti, þessi réttur þingmanna til að kalla eftir endurtekningu. Forseti hyggst nú gera hlé á þessum fundi í 10 mínútur og óskar eftir að fá tækifæri til að hitta þingflokksformenn hér niðri í fundarherbergi forseta og gerir ráð fyrir því að þingfundi verði framhaldið hér klukkan 1:10. Fundi frestað.
Fundi verður nú frestað til 13:20.
Fundi er fram haldið á Alþingi. Þessum fundi verður nú frestað til klukkan 13:30. Fundi er frestað.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Forseti vill geta þess að á fundi með þingflokksformönnum núna í hléi lýsti forseti því að ekki væru áform það að halda þingfundi lengur en til klukkan 8 í kvöld og að þingflokksformenn muni síðan eiga fund á morgun til þess að ræða frekar skipulag þingstarfanna og fyrirkomulag þinghaldsins. Forseti vill jafnframt geta þess að hann var fljótur á sér að úrskurða að ekki skyldi verða við ósk hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar sem vakti athygli eða óskaði eftir endurtekningu atkvæðagreiðslu, enda er það svo að miðað við ákvæði þingskapa sem athygli forseta var vakin á er ekki það að ræða að sett séu skilyrði fyrir því að þingmenn geti óskað eftir endurtekningu atkvæðagreiðslu við lok hennar. En þá er tekið fyrir 14. dagskrármálið, fjáraukalög 2020. Hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég fagna þessu og fagnaði líka að forseti hafi farið þess á leit við hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra að flytja munnlega skýrslu sölu Íslandsbanka í næstu viku. Eins og við vitum var viðhaft tilboðsfyrirkomulag til þess að fá fagfjárfesta að borðinu. Við höfum ennþá bara mjög takmarkaðar upplýsingar það hverjir keyptu, en það liggur hins vegar fyrir að 3 innherjar tengdir stjórn og yfirstjórn Íslandsbanka voru í þeim hópi. Einn þeirra, sambýlismaður millistjórnanda í bankanum, kaupir hlut í gegnum eignarhaldsfélag sem er með neikvætt eigið fé upp á 135 milljónir króna og þar af eru 120 milljónir vegna skulda við tengda aðila. Þetta er eitthvað sem vekur upp spurningar það hvernig fagfjárfestar voru valdir. Þetta og ýmislegt fleira er eitthvað sem við þurfum að ræða hérna í þessum þingsal og þess vegna fagna ég því mjög að forseti hafi gengið rösklega til verks eftir umræðuna hér í gær og orðið við beiðninu að þetta verði allt saman rætt hér í þingsalnum. Þá er tekið fyrir 14. dagskrármálið, fjáraukalög 2022, stjórnarfrumvarp 457. mál, þingskjal 659, framhald 1. umræðu. Og til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, þar sem virðulegi forseti hefur sýnt mikinn skörungshátt og verið tilbúinn að endurhugsa ákvörðun sína og þar sem að virðulegi forseti og þingflokksformenn hafa ákveðið að hittast og ræða málin, þá tel ég best að við látum þetta mál halda hratt áfram og segi því ekki meir. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, missti hérna umræðinni í gær vegna veikinda, þannig að ég ánægði með að hún sé ennþá í gangi. Ég er heppinn, en það er ekkert sjálfsagt við það. Þessi fjáraukalög eru dálítið áhugaverð að því leyti til að þetta er engin fjárauki. Bara tilfærsla á fjármunum og fjárheimildum á milli ráðuneyta og stofnana. Nettó þegar allt kemur til alls þá er bara 0. Engin viðbót í fjárveitingar. Þetta er sem sagt vegna breytinga á stjórnarráðinu, það er áherslu ríkisstjórnarinnar að brjóta niður ósýnilegu veggi stjórnsýslunnar sem að áttu nú kannski að spara eitthvað eða eitthvað því nýtt, en gera það allavega ekki ennþá. Það hafa ekki komið fram neinar útskýringar það hversu mikið umfang þess gæti verið. En við fengum kynningu hérna í eftirliti með framkvæmd fjárlaga í fjárlaganefnd hérna í síðustu viku frá 2 ráðuneytum þar sem farið yfir veikleika í framkvæmd fjárlaga. Það er að segja fjármagn þar sem vantar pening. Líka sem þar sem er gert ráð fyrir of mikið af fjárheimildum.
og byrja til dæmis á almannatryggingum til dæmis hérna, að þá er gert ráð fyrir 5 milljarða króna afgangi af örorkugreiðslum á málefnasviði 27 til dæmis. Og eins og segir hérna með leyfi forseta er það fyrst og fremst vegna lægri útgjalda síðasta árs, þar sem fækkaði í hópi öryrkja og endurhæfingarlífeyrisþega. Þar á leiðandi uppástað ársins er 3 milljónum krónum lægri en ella. Ég held að það sé rangt þarna einmitt að þetta vera milljörðum krónum lægri en ella, þannig að þar kemur afgangur til dæmis þaðan. Það er alveg áhugavert að skoða þetta í samhengi við til dæmis skýrslu langtímahorfur og þá stefnubreytingu sem var gerð fyrir ekki svo lengur síðan að koma fólki frekar á endurhæfingarlífeyri fyrst og fullreyna það úrræði, hvort að þetta sé einmitt ekki kannski áhrifin af því. Það var þá mjög jákvætt ef svo væri, en það er ekkert fjallað neitt sérstaklega nánar það, sem mér finnst eiginlega bagalegt, því að þetta er eitthvað sem ætti að flokkast sem svona aðhaldsverkefni. Við fáum svona í fjárlögum, þá er oft settur svona bara 2% aðhaldskrafa á málefnasviðið og hefur verið sett á almannatryggingar til dæmis líka, sem er mjög skrítið. En ef það er vegna til dæmis áherslu á endurhæfingu sem getur valdið því að varanlega örorka minnki, þá er það sjálfsögðu jákvætt og er í rauninni aðhaldsaðgerð og ætti að vera merkt sem slíkt, en er það ekki, sem er athyglisvert út af fyrir sig. Það eru, þegar það kemur einmitt að fjárauka lögum, þá eru nokkur skilyrði þess að sé verið að leita eftir fjárauka. Það er sérstaklega tekið fram einmitt í stjórnarskránni að það megi ekki greiða neitt sem nema fjárheimild sé fyrir því í fjárlögum eða fjáraukalögum. Það sem hefur verið gert hins vegar er að það hefur oft verið leitað eftir fjárheimild eftir á. Ég geri athugasemd við það að nokkru leyti. Ég skil það varðandi þessa svona lögbundnu útgjöld, eins og til dæmis bara með atvinnuleysistryggingar, að það sé leitað eftir slíkum eða fjárheimild fyrir slíkum fjárheimildum eftir á. Ég skil það alveg. Það er bara það sem er skylda að greiða. Það er gott að þingið sé upplýst það jafnóðum hvernig sú fjárheimild er að þróast, því það getur breyst milli mánaða bara allt í einu eru fullt af fólki sem fær atvinnu eða fullt af fólki sem missir atvinnu og þá er dálítið flókið fyrir ríkisstjórnina að koma alltaf hlaupandi og biðja fjárheimild út árið þegar það breytist svona á svona snöggan hátt. Annað hins vegar er fyrirsjáanlegt á öðrum forsendum, ekki vegna þess að það er bara skylda að greiða slíkar fjárheimildir, heldur sem sagt vandinn þá annaðhvort í vanáætlun eða jafnvel stefnuákvörðun stjórnvalda í einhverjum tilfellum. Og við erum að sjá til dæmis ábendingar einmitt rekstrarvanda sem var þegar búið að vara við, til dæmis gjöld vegna NPA-þjónustu gætu farið 130 milljónir krónar umfram heimildir til að standa við ákvæði laga fjölgun samninga. Þetta var algjörlega fyrirsjáanlegt og þá var meira þess að gerð breytingartillaga þetta í allavega fjármálaáætlun, ekki fjárlögum líka síðast, sem var hafnað. Og það er aftur á móti áhugavert. Sama var með fjárheimild vegna sálfræðiþjónustu, niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu. Þar eru lög það að það eigi að niðurgreiða slíka þjónustu. Það eru lög réttindi fólks til þess að fá þá þjónustu, en einhverra hluta vegna er þeirri þjónustu hætt þegar fjárheimildin er búin. Ekki gert í atvinnuleysistryggingu. Fjárheimild er búin, við hættum að borga atvinnuleysistryggingar. En það er gert með niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu og það er gert með NPA-samninga, þrátt fyrir það að það er tilgreint í bráðabirgðaákvæðum laga þessa þjónustu hversu marga samninga á að vera greiða með, að þá er einfaldlega ekki settar fjárheimildir til þess að dekka það marga samninga. Og þetta vitum við, og þrátt fyrir að við vitum þetta, og þrátt fyrir það að það sé þá fyrirsjáanlegt að það sé að koma
beiðni fjárheimild vegna þessara atriða í fjáraukalögum seinna á árinu, þá finnst mér það komið alveg spánskt fyrir sjónir að við séum að afgreiða fjáraukalög núna, þar sem að þessu sleppt. Þegar við vitum af því að það ákveðnir veikleikar í stöðunni, að þá þeir samt ekki settir í þau fjáraukalög sem að hér eru til afgreiðslu. Heldur geymt þangað til seinna. Og á meðan þá ríkisstjórnin einmitt að nota fjárheimildir sem ekki heimild fyrir í fjárlögum eða fjáraukalögum. Það ekki nóg að sé bara heimild í lögum að það eigi að veita hina á þessa þjónustu. Ég skil að það ætti að vera svoleiðis, það samt ekki þannig. En ef að reyndin að við högum okkur þannig, ættum við þá ekki að reyna allavega að endurspegla það. Annaðhvort með því að hafa það þá skýrt í til dæmis lögum um atvinnuleysistryggingar að réttindin eru þar óháð fjárheimild í fjárlögum. Þá einmitt með niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu líka eða fjölda NPA-samninga. Og það í rauninni eitthvað sem að þingið að kvitta upp á sem nokkurs konar fjárlög. Eða eigum við ekki að sinna því þá á þann hátt sem gert ráð fyrir í núverandi lagafyrirkomulagi í stjórnarskránni að það sé verið að leita fjárheimilda fyrirfram. Og þetta bagalegt að þetta sé gert svona því að ég hef þá tilfinningu fyrir því hvernig svona fjárlögum hagað hérna að stundum einmitt ákveðnum fjárheimildum einmitt bara sleppt. Það bara sleppt því að fjalla ákveðnar fjárheimildir í lögum í fjárlögum. Til þess einfaldlega að láta það líta út þannig að ríkisreksturinn sé betri heldur en hann í raun og veru Af því að það gerist reglulega að það verið að vanspá í rauninni hagvöxt eða hvernig það gengur svona í þjóðarbúinu. Þannig að þegar allt kemur til alls í lok árs þá eru tekjurnar meiri heldur en var gert ráð fyrir. Þetta alvarlegt, þetta algengt vandamál í hagspám að það verið að vanspá vöxt og ofspá jafnvel hrun á móti. Þetta gerir það að verkum, það ákveðin freistnivandi sem oft talað í þessu samhengi, að sleppa því bara að tilgreina þessar fjárheimildir sem vitað að þarf í rauninni að greiða út. Varðandi til dæmis lyf hérna, það eitthvað smáræðis upphæðir þar í rauninni. Og það var varað við þessum atriðum í afgreiðslu fjárlaga á síðasta ári, samt kom ekki fjárheimild fyrir því. Að þá líta fjárlögin betur út og þegar að árið klárast á lokum, þá hægt að bæta þessum fjárheimildum við og í rauninni niðurstaðan svo sama og hún var í rauninni kannski í upphafi árs. Nema bara það sást aldrei í ferlinu hver raunveruleg staða var. Miðað við áætlanir það hverjar fjárheimildirnar þyrftu að vera til þess að uppfylla hin ýmsu lög sem við höfum sett hérna sem snúast réttindi fólks, til dæmis varðandi niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu og NPA-samninga. Þannig ég geri þessar athugasemdir í núna fyrstu umræðu fjáraukalaga að ég tel að þingið eigi tvímælalaust að fá einmitt þessar upplýsingar eins bara ber orðar á hægt að hafa það hver raunveruleg staða á fjárheimildum varðandi til dæmis þessa ýmsu liði eins og NPA-samninga og niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu til þess að það sé hægt að gefa fjárheimildir fyrir þessum réttindum sem fólk hefur samkvæmt lögum. Af því að það sem við gerum hérna að samþykkja lög veitir fólki réttindi og framkvæmdarvaldið getur ekki skorað sér undan því að framfylgja þeim lögum. Hluti af því einmitt að koma með mat á það hvað hin og þessi lög kosta og setja það fram í fjárlagafrumvarpi. Ef að það vanáætlun að ræða,
þá það einfaldlega alvarlegt mál. Og það hefur þau áhrif að það réttindaskerðing fyrir fólk ef það er gert til dæmis eins og með sálfræðiþjónustuna, öfugt við atvinnuleysistryggingarnar, að ef það er ekki verið að framfylgja lögunum út af því að fjárheimildin er takmarkandi, að þá er einfaldlega verið að svindla á því sem að Alþingi ákvað. Og ef að ríkisstjórnin er ekki tilbúin til þess að geta framfylgt þeim lögum sem Alþingi setur, eða þingsályktunum, eða hver sem það er, að þá á ríkisstjórnin einfaldlega að koma með lagabreytingar til þess að breyta þá þeim réttindum á einhvern hátt, til þess að gera það hagkvæmari eða tillögur aðra framkvæmd eða eitthvað þvíumlíkt, til þess að halda kannski sömu réttindum en á annan hátt. En gerir það ekki. Heldur einfaldlega leggur fram tillögu í fjárlögum að það sé ekki öll fjárheimildin sem þarf til þess að framfylgja réttindum. Ég tel það mjög vera eitt af svona stærstu gagnsæis vandamálunum í afgreiðslu þingsins á fjárheimildum hverju sinni, að við höfum í rauninni ekki hugmynd hvað hin og þessi lög sem við höfum verið að samþykkja þetta kosta. Samt kostnaðar mat með öllum lögum, en svo hverfur það einhvern veginn, það bara gufar upp. Farsældarlögin, það var gert ráð fyrir held ég 1,2 milljörðum í kostnað á það. Minnir að það sé komin peningur upp á einhver 800 milljónir í jöfnunarsjóði eða eitthvað þvíumlíkt. Ekki 1,2 milljarður. Það var kannski einhvers staðar annars staðar, en það var ekki varanlegt fjármagn eftir því sem best veit. Þannig að allt þetta er rosalega ógagnsætt. Við þurfum að hafa ekki bara mat á áhrifum stjórnarfrumvarpa, heldur viðvarandi mat, þetta er það sem að eftirlit með framkvæmd fjárlaga snýst viðvarandi mat á því hver kostnaðurinn er við hin og þessi lög sem við erum búin að vera að setja. Bara einfaldlega lögum, almannatryggingar, þetta er áætlaður kostnaður þeirra laga, samkvæmt ríkisstjórn þegar hún leggur fram frumvarp til fjárlaga. Það er ekki gert. Og það er gríðarlega óheppilegt þegar við erum að reyna að skoða einhver verkefni eins og ná fram meiri hagkvæmni. Af því að við myndum vilja til dæmis geta farið í hina þessa lagabálka til þess að greina það af hverju kostnaðurinn er svona mikill við einstaka lagabálka. Og þá getum við horft á það með miklu fókusaðri hætti hvaða hluta lagana væri hægt að gera skilvirkari. Til jafnvel að gera réttindin gagnsærri og nytsamlegri í rauninni fyrir þá sem að þau eiga. Já, það er hitthellingur einn allavega. Þannig að ég ætla að sendi þau skilaboð svona inn í fjárlaganefnd, þar sem ég ætla að taka við sjálfur, að biðja dálítið einmitt gagnsæi hvað þetta varðar, til þess að við getum verið að reyna að framkvæma lögin og stjórnarskrána eins og hún að við séum að samþykkja fjárheimildir fyrirfram en ekki eftir á. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans tölu hér. Mér þykir athyglisvert þessar vangaveltur hans við erum að ræða fjárlög og þetta eru lög og í þeim eru skrifaðir inn einhverjir liðir, tilteknir liðir með kostnaði, metnum kostnaði, og það er sá peningur sem á að eyða í þetta, en hann nefnir þarna að það eru tilteknir liðir sem eru í raun og veru eins og opin tékki. Það er skuldbindingin í að standa við það, alveg sama hvort að það sé innan heimildir fjárlaga eða ekki, en síðan eru aðrir liðir eins og hv. þingmaður benti á, sem eru bara sorry, peningurinn er búinn.
Og mér finnst þetta kannski vera tilefni til þess að velta vöngum yfir að þjónusta, tiltekin þjónusta við einstaklinga, hún háð fjárlögum, en síðan aðrir liðir sem að geta farið fram úr. Ég nefni sem dæmi Allir vinna sem áttu nú að vera fallegu gildi en var síðan sett inn í fjárlögin, og það svona opinn tékki sem við vitum ekkert hvað endar, en við erum komið með 3 mánuði á árinu og maður hefði kannski viljað sjá einhverjar áætlanir það sem gæti gerst í framhaldinu. Þá varðandi þessa liði sem eru svona einhvers konar opinn tékki, að fjárlaganefndin þá allavega gerði einhvers konar grein fyrir því hvernig þessi liðir stæðu, af því að manni finnst það skrítið þegar veikt fólk þarf á heilbrigðisþjónustu eins og sálfræðiþjónustu að halda, en fær hann ekki af því það ekki í fjárlögum. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, já, það eins og ég sé fjárlögin, að þá skiptast þau svona í grófum dráttum í þrennt. Það annars vegar og stærsti hlutinn sem einmitt bara framkvæmd laga, lög um almannatryggingar, sálfræðiþjónustu og bara þessi verkefni sem að Alþingi búin að setja samkvæmt lögum fyrir framkvæmdarvaldið, fyrir stjórnsýsluna að sinna. Langmesti hlutinn af fjárlögum bara sú fjárheimild sem þarf til þess að sinna þeim hluta. Síðan það stefna stjórnvalda. Hvað ætla stjórnvöld að gera eitthvað sérstakt, einhver átaksverkefni í hinu og þessu, einhver aðhaldsverkefni, viðhaldsverkefni eða eitthvað svoleiðis, til þess að gera samfélagið betra í rauninni, heldur en það væri ef það væri engin ríkisstjórn og við verðum bara að fylgja lögunum eins og þau eru. Og þriðja síðan eitthvað sem að þingið bætir við aukalega, pínulítill hluti í rauninni, það svona 10 milljónir í hinu og þessu verkefni hingað og þangað út á landið og gerði einhverja bóka eða eitthvað svoleiðis. Þessi þrískipting finnst mér rosalega mikilvæg að sé gagnsæi á sitt hvorn háttinn í rauninni, að það sé aðskilnaður á milli. Þetta þessu grauta saman rosalega mikið núna. Og það veldur því, eins og hv. þingmaður tala að hlutir eins og allir vinna verða rosalega óljóst inn í öllu fjárlagaferlinu og eftirfylgni með úrræðinu. Svo ég tala ekki, minnist á til dæmis Hefjum störf-úrræðið sem var tekið í fyrra vor og átti að kosta einhverja 5 milljarða eða eitthvað svoleiðis og enda síðan í einhverjum 10 milljörðum umfram, sem bara algjörlega fáránlegt. Ég ætla ekki að gera lítið úr því verkefni, en hvernig var farið með fjárheimildirnar í því, hvernig rauninni bara logið að þinginu það hversu mikið það myndi kosta, bara rosalega alvarlegt og ástæðan fyrir því að við þurfum að krefja stjórnvöldum að leita fjárheimilda fyrirfram. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni þetta. Hann nefndi líka í sinni tölu að gera áætlanir og áætla í verkefnin fyrirfram en ekki eftir á. Að það sé verið að koma inn á borð þingsins útgjöld sem eru sett í gang, verkefni sem eru sett í gang og svo samþykkir þingið eftir á. Þetta eru svona vinnubrögð sem eru svolítið sérstök. Mig langar að nefna að hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra nefndi í einhverjum fjölmiðlum núna nýverið að það gæti komið til skoðunar að fjölga afslætti eða fjölga þeim bílum rafmagnsbílum, að niðurgreiðslun á þeim 5.000 bíla og góðra gjalda vert, en auðvitað fylgir því útgjöld og ég held að það hefur verið nefnt að það kostaði 5 milljarða. Ekki eðlilegt að slíkir hlutir komi þá inn á borð
áður en að verkefnið sett í gang, en að því að ég held og ég þykist vita að þegar fjármálaráðherra hefur nefnt einhverja hluti þá ætlar hann sér að fylgja þeim eftir. Þannig að þetta er um að ræða sko, að mínu viti útgjaldaauka sem að þjóna ekki akkúrat þeim sem að þyrftu á stuðningi að halda þennan daginn, og ég hefði gjarnan viljað sjá aðra og svona að mínu viti mikilvægari hluti akkúrat á þessum tímapunkti. En maður sér svona einhvern veginn að það er verið að henda fram einhverjum hlutum sem að geta hljóma vel en svo verður til einhver milljarða útgjaldi í framhaldinu. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta er alveg gríðarlega gott dæmi sem að hv. þingmaður tekur hérna. Því að eins og lög um opinber fjármál virka núna, þá sem sagt, setur ríkisstjórnin sér ákveðin markmið, setur ákveðna stefnu. Og þá til dæmis í þessu, þá var það stefna bara loftslagsmál sem dæmi. Og í þann málaflokk eru settir ákveðnir margir milljarðar til verkefna til að ná ákveðnum árangri sem mælikvarði á. Hvaða árangri ætlaði að ná, og þar gæti ráðherra komið með breytingu á framkvæmd þess verkefnis. Að segja, allt í lagi, við vorum hérna með 10-20 verkefni sem ætluðu að ná þessu markmiði með þessum 5 milljörðum eða eitthvað þvíumlíkt, en við nánari greiningu komumst við að því að fara í niðurgreiðslu rafbíla myndi ná þessum árangri betur. Það er betri nýting á opinberu fé. Í staðinn fyrir þessi þá 20 verkefni, þá er það bara 1 verkefni í staðinn. Og langtíma áhrifin, skammtíma áhrifin og allt eru meiri fyrir sama fé. Þá er ekki nein auka fjárheimild. Það var fínt. Þetta má ráðherra gera alveg ekkert mál. En ef ráðherra ætlar að fara í aukin verkefni, taka nýja ákvörðun, þá er það ekki fjárauka mál, þá er það mál sem þarf að fara að koma í fjármálaáætlun fyrst og síðan í fjárlög. Ferlið er einfaldlega það langt ef að stjórnvöld ætla að breyta eða skipta stefnu og gera eitthvað nýtt, þá þarf það að fara fyrir þingið og þarf í þinglega meðferð. Við gerum þá kröfu á stjórnvöld að þau vinni það faglega að það sé hægt að skipuleggja verkefni með löngum fyrirvara. Það er kvöðin í rauninni nokkurn veginn að vera í opinberum rekstri að gera hlutina faglega og þann hátt að leita lýðræðislegrar umræðu fyrir ákvörðunum stjórnvalda. Þannig að mjög gott dæmi. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég vil hvetja hv. fjárlaganefnd til þess að fara yfir nokkur fleiri atriði en nefnd í þessu frumvarpi þegar að nefndin fær þetta frumvarp til meðhöndlunar. Ég get nefnt verðbólguna sem er há og það var ekki fyrirséð kannski í desember þegar fjárlögin fyrir árið 2022 voru samþykkt að hún færi svona hátt og að stríð skylli á í Evrópu. Það var heldur ekki ljóst. Það eru þarna afleiðingar af ástandi sem var ófyrirséð sem þarf að bregðast við. Við þekkjum það vel og við vitum hvaða hópar það eru í samfélaginu sem mega ekki við neinum auka kostnaði bara til þess að reka heimili sitt. Þetta eru öryrkjar, þetta eru aldraðir sem þurfa að treysta eingöngu á greiðslur frá Tryggingastofnun. Þetta eru einstæðir foreldrar, fólk á lágum og meðallaunum sem skuldsett og leigjendur til dæmis. Bæði húsnæðislán og leiga hækka með sjálfvirkum hætti þegar verðbólgan fer upp. Og það þarf að bregðast við þessu og ég hvet hv. þingmenn í fjárlaganefnd að skoða þetta í meðferðinni með frumvarpið. Við eigum góð kerfi sem mjög auðvelt að grípa til. Við vitum hvernig þau virka.
Það eina sem þarf að gera er að setja önnur viðmið inn í kerfin og þarna er ég að tala um vaxtabótakerfin, leigubæturnar, húsaleigubæturnar og svo barnabæturnar. Þetta eru jöfnunartæki sem eru kröftug og við eigum auðvitað að beita við þessar aðstæður sem nú eru uppi. Annað sem er mjög mikilvægt að skoða betur er heilbrigðiskerfið. Því í lok febrúar voru liðin 2 ár frá upphafi faraldurs sem hófst fyrir 2 árum í febrúar árið 2020. Eins og við vitum öll, þá hefur COVID-faraldurinn, heimsfaraldurinn, sannarlega haft margvísleg áhrif á samfélagið allt og heilbrigðisstofnanirnar. Dagleg COVID-19 smit fóru í tæplega 5.000 þann 25. febrúar síðastliðinn og höfðu þá aldrei verið fleiri á einum degi. Og þetta gerist á sama tíma og öllum takmörkunum var aflétt í samfélaginu. Það sem af er ári hafa stórir hópar starfsmanna verið frá vinnu vegna COVID-19, til dæmis á Landspítalanum, og hefur það haft mikil áhrif á starfsemina. Manneklan á heilbrigðisstofnunum landsins vegna veikinda starfsmanna hefur verið stórt vandamál og er stórt vandamál og það bætist ofan á það vanda sem við bjuggum við fyrir. Og á Landspítalanum voru þegar mest lét 15% starfsmanna frá. Og eins og ég sagði áðan, frú forseti, þá eru fjáraukalög til þess að bregðast við ófyrirséðum vanda og þessi gríðarlega fjöldi smita á skömmum tíma og áhrif þessa heilbrigðiskerfi hlýtur að vera nákvæmlega það og þess vegna skylda okkur að bregðast við. Fjarvera starfsmanna vegna veikinda hefur haft gríðarleg áhrif á stofnanir. Stofnanir hafa þurft að kalla fólk inn á aukavaktir sem felur í sér mikinn kostnað og það má ekki vera svo að heilbrigðisstofnanir þurfi að skerða þjónustu vegna þess ástands sem hefur verið varað núna fyrstu 3 mánuði þessa árs. Og það er ljóst hvaða áhrif þetta hefur á stofnanir og það er hægt að bregðast við. En langvarandi áhrif á heilbrigðisstarfsfólk er farið að hafa mikil áhrif. Vaxandi áhyggjur eru að kulnun í starfi vegna álags muni bætast ofan á þann mönnunarvanda sem fyrir er. Það er gert ráð fyrir því að eldra fólki hafi fjölgað 60% árið 2040 og það er augljóst að það blasir við mannekla í heilbrigðisgeiranum og hún er auðvitað nú þegar orðin mikil. Það hefur verið aðdáunarvert að fylgjast með hvernig heilbrigðisstarfsfólk hefur náð að glíma við þessar aðstæður og það er löngu komið tími til þess að stjórnvöld bæti starfsaðstöðu og umbunni fólki fyrir störf sín í faraldrinum. Ríkisstjórnin samþykkti í fjárlögum á síðasta ári framlög til þess að koma á laggirnar farsóttadeild sem er bara ágætt en það þarf að gera mun meira. Og það er ekki nóg að rugga upp deildum hér og þar, heldur þarf að gera stór átak í að manna starfsemina. Ég hef nefnt hér Landspítalann, ég vil líka nefna Sjúkrahúsið á Akureyri þar sem þau standa frammi fyrir því að þurfa að skerða þjónustu vegna vanfjármögnunar og ég get líka nefnt heilbrigðisstofnanir út landið sem búa við fjárhagsvanda ofan á mannekluna og það er kannski skemmst að líta til heilbrigðisstofnunarinnar á Suðurnesjum sem hefur verið í umræðunni og er sannarlega fjársvelt stofnun. Þar er líka kallað eftir aukinni heilbrigðisþjónustu í kjölfar faraldursins og við því þarf að bregðast. Það er annað sem þarf líka að gera er að skoða biðlistana vegna aðgerða sem hefur verið frestað út af COVID. Og þar er kannski það eru auðvitað alls konar skurðaðgerðir sem hefur verið hægt að fresta, þær eru kallaðar valkvæðar en eru í raun varla það. Og ég held að við sem hér erum inni þekkjum fólk sem þarf að glíma við þjáningar vegna þess að þau eru að bíða mánuðum saman eftir liðskiptaaðgerðum svo dæmi séu tekin. Og þessi biðlistar hafa lengst.
Aðgerðum hefur verið frestað út af Covid og það þarf að bregðast við þessu, fara í átak, gera minnsta kosti áætlanir það hvernig á að vinna niður þessa biðlista og dreifa álaginu út þær stofnanir sem að mögulega geta létt af Landspítalanum hvað þetta varðar. Og þá ég sérstaklega að horfa á sjúkrahúsið á Akureyri og Kragasjúkrahúsin hér í kringum höfuðborgarsvæðið. En í faraldrinum hefur það komið svo skýrt í ljós að sparnaður, niðurskurður og aðhaldskröfur undanfarinna ára hafa ekki borgað sig. Því að veik staða í heilbrigðiskerfinu þegar að kórónuveirufaraldurinn skall á, hún var veik vegna þess að það var alltaf verið að skera niður og draga úr þjónustu, auka álag á starfsfólk og þegar síðan heimsfaraldur skellur á, þá bara kerfið of veikt til að taka við álaginu. Og fyrir vikið hefur þetta kostað samfélagið mikla fjármuni og skert lífsgæði hjá sjúklingum sem hafa þurft að bíða eftir aðgerðum vegna stöðunnar. Aukningin á framlögum til heilbrigðismála hafa mestu verið kjarabætur og verðbætur en reksturinn í rauntölum núna annars svipaður og hann var árið 2008. Þörfin fyrir heilbrigðisþjónustu hefur hins vegar vaxið töluvert síðan þá. Og nú þegar óvissan vonandi minni vegna COVID tímabært að stjórnvöld hugsi út fyrir heimsfaraldurinn og neyðaraðgerðir. Og það fullt tilefni til þess að fjárlaganefnd taki til umræðu stöðuna í heilbrigðiskerfinu núna þegar þetta fjáraukalega frumvarp rætt. Það þarf að bregðast við og það þarf að gefa stofnunum kleift að mæta þörfinni fyrir aukinni heilbrigðisþjónustu í kjölfar COVID og kalla eftir aukinni líkamlegri heilbrigðisþjónustu en líka þeirri andlegu. Og það þarf að leggja þetta að jöfnu og bregðast við eins og mögulegt Það sem sagt, frú forseti, mjög mikilvægt að fjárlaganefnd háttvirt fari vel yfir heilbrigðismálin og stöðuna og sjái og kalli eftir tölum hvernig hlutirnir hafa breyst síðan að fjárlögin fyrir árið 2022 voru samþykkt og hvernig bregðast megi við þörfinni fyrir aukna fjárveitingu á hinum ýmsu stofnunum til að gera þeim kleift að ráða við ástandið. Því að núna getum við ekki kallað eftir því að stofnanirnar taki bara á sig þennan óvænta skell og þetta óvænta viðbótarálag og dragi bara úr þjónustu við sjálfsagða heilbrigðisþjónustu við þá sem þurfa á henni að halda. Og við viljum ekki, frú forseti, eða ég vil trúa því að ríkisstjórnin vilji ekki að það séu þeir sem eru veikastir fyrir í samfélaginu sem beri þá þungann af þessari stöðu sem núna uppi vegna þess að það eru afleiðingar vegna heimsfaraldursins og sem eru augljósar fyrir alla sem vilja sjá og við þurfum að taka á þessu sameiginlega. Nú á sama, eins og ég sagði hér í upphafi, eigum við að bregðast við og sjá til þess að veikir hópar fjárhagslega sem við þekkjum í samfélaginu geti náð endum saman þegar verðbólgan fer á stað eins og hún hefur gert. Að lokum, frú forseti, vil ég taka undir með hv. þingmanni Viktori Stefáni Pálssyni þegar hann ræddi hér í ræðu sinni í gær þetta fjáraukalega frumvarp stöðu Garðyrkjuskólans að Reykjum. Hann fór ágætlega yfir þá stöðu og ég ætla ekki að endurtaka það nema bara þetta sem svo mikilvægt að fjárlaganefndin taki upp að þegar það var sem sagt ákveðið að Garðyrkjuskólinn að Reykjum færi undir Fjölbrautaskóla Suðurlands og það kostar það bil 350 milljónir að reka Garðyrkjuskólann með öllum þeim eignum og græjum sem til þarf á ári.
en Fjölbrautaskóli Suðurlands fékk með fjárlögum fyrir árið 2022 11 milljónir til þess að taka við þessu námi og rekstrinum á staðnum. Og það er augljóslega allt of fáar milljónir, þannig að ég treysti því að hv. þingmenn sem sitja í fjárlaganefnd rýni þessa stöðu. Og það má líka vera að núna þegar var svona mikil breyting á verkaskiptingu á milli ráðuneyta að eitthvað hafi bara orðið út undan, og þetta þarf nefndin líka að rýna og koma með upplýsingar fyrir okkur hér í annarri umræðu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar ræðu hér. Því ég þekki þingmanninn ágætlega og veit að hann hefur bæði verið ráðherra og setið í fjárlaganefndinni, fengist við fjárlög frá ýmsum hliðum. Þá langar mig aðeins til að fá að ræða við hann forsendur fjárlaga sem að þetta byggir og hvílir í raun og veru allt saman á. Því að hv. þingmaður nefndi hér að verðbólgan ætti hér áfram. Við erum komin með verðbólgu sem að nálgast 7%. Og við vitum svo að það hefur ekki bara áhrif á fólki sem að fyrir henni verður, heldur líka á ríkissjóð að verðbólga sé að aukast. Það verður allt dýrara, öll innkaup verða dýrari og vaxtagreiðslur hækka og það er eitt og annað sem að hvílir á verðbólgu. Það eru líka fleiri forsendur sem voru gefnar fyrir þessum fjárlögum, meðal annars að við varum að veiða hér loðnu sem að samkvæmt nýjustu fréttum ekki að veiðast eins og ráð var fyrir gert. Það er 100–200.000 tonn sem nást ekki og þarna erum við að tala um einhverja milljarða. Það var líka verið að horfa til fjölda ferðamanna sem að gæti verið að koma hér í stríðum straum. Og allt er þetta sá grunnur sem að, og það atvinnuleysi sé að minnka vegna þess að hér er ferðaþjónustan að fara í gang aftur. Allt er þetta grundvöllur fyrir þessum fjárlögum sem að við erum að tala um. En sér þingmaður einhverjar breytingar þarna sem að þyrfti að endurskoða, sem að gera það að verkum að það þarf kannski að veifa einhverjum flöggum núna? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, frú forseti, það er möguleiki á fjárlögum einmitt til að takast á við fjáraukalögum, sem sagt. Það er möguleiki á því í þingsköpum að koma með fjáraukalög einmitt til að bregðast við því sem er óvænt og ófyrirséð, bæði á gjalda- og tekjuhliðinni. En ég held að það hafi ekki verið ófyrirséð að tekjurnar myndu ekki duga fyrir nauðsynlegri velferðarþjónustu, svo dæmi sé tekið, og heilbrigðisþjónustu. Og það var okkur ljóst í desember. Og þá, þegar við samþykktum fjárlög fyrir árið 2022, og þá áttum við auðvitað að setja auðlindagjöldin hér á stórútgerðirnar sem að mala gull og það sem að við fáum inn í kassann, inn í ríkissjóð fyrir þessa auðlind þjóðarinnar, nægir ekki einu sinni fyrir þjónustu við greinina sjálfa. Og það er auðvitað hneyksli. Og það er eitthvað sem verður að laga og auðvitað eigum við að taka auknar tekjur þar inn og síðan eigum við að horfa á hátekjuskatt, á ofurlaun og reyna að jafna leikinn, taka inn tekjur og jafna leikinn með fleiri þrepum í tekjuskattskerfið okkar. En auðlindagjöldin er eitthvað sem er alveg augljóst að við þurfum að taka umræðu og ákveða sem fyrst hvernig við ætlum að hækka. Og ég segi bara aftur, það er hneyksli og til skammar fyrir okkur sem þjóð að við skulum vera með almannatryggingakerfi
eins og það er, þar sem að fólk býr í fátæktargildru, en gefa auðmönnum sem að reka stórútgerðir afslátt á auðlindagjöldum. Það er auðvitað til skammar og við þurfum að taka á því. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Hv. þingmaður nefndi í sinni ræðu það sem upp á vantaði, meðal annars vanáætlanir í heilbrigðisútgjöld eða ekki vilja til þess að sinna þeim málum eins og við mörg okkar teljum að þyrfti að gera. Það er ekki verið að áætla nægilega miklu fjármunum í að styðja við grunnþjónustuna sem þarf svo sannarlega að vera til staðar, ekki bara hér á höfuðborgarsvæðinu heldur út um allt land. En við vitum auðvitað að þetta kostar fjármuni og ég veit ekki alveg, ég hlustaði á og tók þátt í umræðunni heilbrigðismál eldri borgara og þar er verið að tala segir hv. heilbrigðisráðherra, við getum ekki bara verið að byggja hjúkrunarheimili, við getum ekki bara verið að byggja hjúkrunarheimili, það er svo dýrt. Það er dýrasta úrræði, jú, fyrir þennan hóp sjúklinga, en getur ekki hv. þingmaður séð sparnað í því að byggja einmitt hjúkrunarheimili til þess að fara með þá sem eru inn á spítrónum og flytja þau yfir á hjúkrunarheimili til þess að losa úrræðið þar sem að sannarlega er nauðsyn á að gera. Þannig að við séum ekki alltaf að tala að þetta sé svo dýrt, heldur getum við bara séð sparnað í því að halda áfram í uppbyggingu á þessum sviðum og öðrum sviðum eins og bara til dæmis í grunnþjónustunni í heilsugæslunum sem að hv. þingmaður nefndi hér og talar sérstaklega Heilbrigðisstofnun Suðurnesja sem hefur verið vansvelt svo árum skiptir. En sjáum við ekki bara tækifæri í sparnaði þarna með því að sinna þessum málaflokkum betur? Þá svarar andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, jú, sannarlega get ég tekið undir með hv. þingmanni þegar hann nefnir að það er ekki bara kostnaður að byggja hjúkrunarheimili, heldur er það líka sparnaður annars staðar í heilbrigðiskerfinu. Og við bara, líkt og ég fór yfir í ræðu minni, þá blasir það við að við skulum hafa þrengt svona að heilbrigðiskerfinu kallaði á gífurlegan kostnað þegar að heimsfaraldurinn skall á og heilbrigðiskerfið réð ekki við álagið. Og þannig er það bara. Og þess vegna eigum við að grípa til varna fyrir heilbrigðiskerfið núna og fara að byggja upp og nota þessa reynslu sem við höfum af heimsfaraldrinum til þess. Og auðvitað búum við manneklu, við vitum það í heilbrigðisþjónustunni að það þarf auðvitað bara að fara í markvissar aðgerðir til þess að reyna að laga það. Og það er auðvitað ekki, heilbrigðisstarfsfólk er ekki gripið upp úr grjótinu, en það er hins vegar hægt að gera ýmislegt til þess að laða þau af, til þess að fá þau til þess að vera frekar í heilbrigðisgeiranum en leita ekki annað. Og það er hægt að nýta fjármuni til þess, það er vinnuaðstaða, það er kjör og svo framvegis. Þannig að það er auðvitað það sem við ættum að gera núna og við eigum ekki bara að segja bara já, mikið nú gott að þessi faraldur er genginn yfir og gera svo ekki neitt til þess að vera tilbúin til þess að mæta þeim næsta, því það mun koma annar og við getum ekki gengið svona að fólkin okkar sem er að niðurlútum komið. Og þegar við erum að segja að við þurfum að gera átak út af því að við þurfum að taka niður biðlista, því að búið að fresta svo mörgum aðgerðum út á COVID, að þá er starfsfólkið okkar uppgefið og hefur kannski ekki krafta í átaki. Við þurfum aðeins að horfa á það, hvernig við förum með það. Annars vil ég bara nota síðustu sekúndurnar til þess að hvetja hv. þingmann til þess að fjárlaganefnd fari í það verk að endurskoða 7. greinina í lögum opinber fjármál sem fjallar fjármálareglurnar sem eru svona sjálfvirkt ójöfnunartæki inn í lögum opinber fjármál.
Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti. Hér er til umræðu frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2022 breytingar á fjárheimildum sem leiða að breyttri skipan Stjórnarráðsins í samræmi við forsetaúrskurð. Þessu frumvarpi er einungis ætlað að endurspegla á tæknilegan hátt þær breytingar sem orðið hafa á Stjórnarráðinu og sem gerð hefur verið grein fyrir í forsetaúrskurði. Það er að segja að aðlaga framsetningu fjárheimilda að breyttri skipan ráðuneyta. Með þessu sérstaka fjáraukafrumvarpi er því verið að tryggja fjárheimildir málefnasviða, málaflokka og ráðuneyta fyrir árið 2022. Tryggja verði fullu samræmi við breytta skipan Stjórnarráðsins sem tók gildi 1. febrúar síðastliðinn. Hér er fjáraukalög að ræða og ég geri athugasemd við það að þetta mál er sett fram í formi fjáraukalaga, frumvarps til fjáraukalaga. Í 26. grein laga opinber fjármál segir með leyfi forseta: Ráðherra er heimilt ef þess gerist þörf að leita aukinna fjárheimilda í frumvarpi til fjáraukalaga til að bregðast við tímabundnum, ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárhagsársins, enda hafi ekki verið unnt að bregðast við þeim með úrræðum sem tilgreind er í lögum þessum. Hér eru ekki tímabundnar ráðstafanir að ræða, hér er ekki ófyrirséða fjárútlát að ræða og hér er ekki óhjákvæmileg fjárútlát að ræða. Þetta er tæknileg breyting sem á sér stað, það sé að vera að breyta aðlaga framsetningu fjárlaga að breyttri skipan ráðherra. Það er verið að flytja á milli bókhaldslykla nánast, ef maður orða það svo. Ég tel að hér, ég hef ekki fundið neitt sem að leiði til þess að það hefði ekki verið að koma með breytingu til fjárlaga og breyta það bara þannig. Ég veit að 23. grein segir að það er að gera breytingar á frumvarpi til fjárlaga, en ég tel að þessi grein eigi ekki undir þessar breytingar sem hér eiga stað. Það sem er hérna undir líka eru lög Stjórnarráð Íslands. Og þar segir, það er vitnað í það í greinargerðinni, þar segir að við flutning stjórnarmálefna milli ráðuneyta skal flytja fjárheimildir og starfsemi milli ráðuneyta að því marki sem eðlilegt er talið að teknu tillit til umfangs verkefna og aðstæðna. Þetta kemur fram í 21. grein. Síðan segir, með leyfi forseta: Viðkomandi ráðuneyti skulu gera með sér samkomulag flutning fjárheimilda og starfsmanna milli ráðuneyta. Ráðherra sem fer málefni ríkisins setur viðmið fjárhæðir vegna flutnings stjórnarmálefna milli ráðuneyta. Takist ekki samkomulag innan 2 vikna frá því að forsetaúrskurður var gefinn út, sker forsætisráðherra úr. Það liggur ekkert fyrir að það sé samkomulag milli ráðuneytanna flutningin á málefnum á milli á grundvelli forsetaúrskurðarins. Og ég tel að það má líka velta því fyrir sig hvort það hefur verið óþarft að koma með þetta fyrir þingið þar sem að þetta er búið að veita fjárheimildirnar í fjárlögum. Hérna er einungis verið að tala breytingar á málefnasviðum. Það átti að minnsta kosti að gera bara breytingu til fjárlaga, ekki í þessu formi sem hér er verið að gera. Ég segi ekki að vera misnota ákvæði 27. greinar, en það bara á ekki við. Það átti að vera breytingu til frumvarps til fjárlaga og líka að byggja þetta á samkomulagi sem hefði svo mátt senda samkomulag á grundvelli 21. greinar sem hefði svo mátt senda til þingsins eða til fjárlaganefndar og þá hefði verið að setja þetta inn á rétta lykla þar. Þetta er spurningu framsetningu og ekkert annað. Það sem hefði mátt vera í þessu frumvarpi og ég bjóst við upphaflega væri að það væri verið að bregðast líka við vaxandi verðbólgu og hækkandi húsnæðisverði. Það var ekki gert og það er því miður. Vegna þess að einmitt núna á vormánuðum hefur húsnæðisverð haldið áfram að hækka og verðbólgan mun halda áfram. Og við getum líka tekið dæmi að nú er stríð í Úkraínu sem mun hafa gríðarlega áhrif á matvælaverð sem stjórnvöld þurfa að bregðast við. Verðbólgan getur ekki farið úr böndunum án þess að ríkisstjórnin og Alþingi bregðist við sem allra fyrst. Og það hefði þurft að gera með fjáraukalögum
með því til dæmis að auka fjárframlög til húsnæðisframleiðslu eða til byggingar húsnæðis, þess að auka framboð húsnæði og líka til að koma í veg fyrir það eða draga úr verðbólgu. Og ég tel að það var vonast til að það yrði gert en það var ekki, en ég tel að hér sé ekki fær nægileg rök fyrir í greinargerðinni fyrir því að nota 26. grein laga frumvarp til fjáraukalaga. Skilyrðin ekki fyrir hendi. Og ég vil benda á það líka að greinargerð frumvarpsins byrjar á því að vitna til 16. grein laga opinber fjármál sem segir að í frumvarpi til fjárlaga skuli meðal annars greina frá fjárheimildum ríkissjóðs til málefnasviða og málaflokka sundurgreindum eftir ráðuneytum í samræmi við forsetaúrskurð. Hérna bara tæknileg breyting á fjárlögunum sem hefði átt að vera að gera með öðrum hætti. En það getur vel verið að það vanti, það ekki ákvæði í lögum opinber fjármál það að sé að það komi breytingar tillögu til fjárlaga sem búið að samþykkja, en það ekki sem segir að það megi ekki gera það. Og ég tel að þetta sé akkúrat klassískt dæmi þess það að það sé hægt að gera það og þá á grundvelli líka 21. grein laga Stjórnarráð Íslands þar sem gert ráð fyrir samkomulagi milli ráðuneytanna. Það var þannig að þú ert með forsetaúrskurð þar sem málefnin eru flutt til og svo semja ráðuneytin sín á milli að flytja fjárheimildina til milli frá einu ráðuneyti til annars á grundvelli forsetaúrskurðarins. Það er þegar búið að samþykkja Alþingi sem fer með fjárveitingavaldið, það er þegar búið að samþykkja það núna að veita fjárveitingarnar sem hér verið að fjalla um. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hv. þingmaður talaði hérna einmitt svona eins og ráðstafanir varðandi húsnæðismál, kom inn svona með fjárauka eða eitthvað þvíumlíkt til þess að redda húsnæðismálum. Ég skil það alveg mjög vel miðað við vandann, en vandinn sem að við horfumst í augu við varðandi lög opinber fjármál er það hvernig stjórnvöld haga þessu fjárlagaferli. Ég var að lýsa í ræðu minni hérna áðan að nema eitthvað gerist óvænt, ófyrirsjáanlegt sem var ekki hægt að sjá fyrir, að þá mega stjórnvöld einfaldlega ekki koma bara með skutlinn, við ætlum að fá 10 milljarða í eitthvað nýtt verkefni. Það er ekki rétt ferli fyrir notkun fjárheimilda. Af því að stefna stjórnvalda, hugmyndir ný verkefni, eiga að fara þessa löngu leið þess að fara í fjármálaáætlun og fjárlög. Og það er ákveðinn hvati fyrir stjórnvöld eða kvöð kannski á stjórnvöld að hugsa betur fram í tímann varðandi eitthvað eins og húsnæðisáætlanir og svo framvegis til þess að það komi ekki upp krísa allt í einu. Það á ekki að geta gerst. Þannig að mig langar til að spyrja hv. þingmann því að þetta er svona eins og fjárlög voru gerð en eru ekki gerð lengur samkvæmt lögum opinber fjármál sem á að vera með stefnumótunarferli stjórnvalda að leiðarljósi og höfuð markmið þess hvernig við fjöllum fjárheimildir fyrir stjórnvöld að þau kom ekki með eitthvað bara svona 1, 2 og 3 eða eitthvað eins og COVID eða eitthvað þvíumlíkt sem að skellur á og veldur álagi einhvers staðar, þá er kannski rétt hægt að koma með slíkar tillögur en ekki bara svona upp úr þurru. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég tel að frumvarp til fjáraukalaga eigi að gera í ákveðnum aðstæðum. Það er þegar verið að bregðast við tímabundnum, ófyrirsjáanlegum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárlagaársins. Þetta er yfirleitt gert í lok fjárlagaársins
En það er engin skilyrði fyrir því núna að gera þetta í formi frumvarps til fjáraukalaga. Ég tel að stjórnvöld eða ríkisstjórnin eða fjármálaráðherra hafi bara ákveðið að skutla sig inn í form fjáraukalaga þegar þetta er raunveruleg breyting á fjárlögunum. Þannig verið að breyta fjárlögunum. Þá að koma frumvarp til breyting á fjárlögunum. Og það er það sem á að gera. Ég ætla ekki að fara að svekkja mig á, ég greiddi atkvæði, studdi ekki nú, ég var ekki stuðningsmaður, samþykkti ekki, greiddi ekki atkvæði já með því að nú gildi í fjárlögum og ég ætla ekki að svekkja mig meira á því, en að sjálfsögðu eru heimildir til að hv. þingmaður nefndi húsnæðisverðið og ef að verðbólgan og húsnæðisverðið að fara á böndunum innan fjárlagaársins, þá er sjálfsagt að bregðast við því, gera það á grundvelli fjáraukalaga. Það er alltaf að gera það núna á vormánuðum. Þegar sérstaklega aðstæður eru breyttar og talningu þegar matvöruverð fer líklega að fara upp úr öllu valdi, bæði í heiminum og hér á Íslandi, þá er sjálfsagt að gera það grundvelli fjáraukalaga. En þetta frumvarp telja að formið sé ekki rétt. Það er að segja, það er verið að færa hann á milli liða, málefnasviða, fjárheimildir, vegna breytingar á forsetaúrskurði. Og þá á bara að gera breytingarna á fjárlögunum, ekki einhvern fjáraukalögum. Það bara passar einfaldlega ekki. En ég tel að þetta sé ekki nægilega rökstutt í greinargerðinni af hverju það eru fjáraukalögana undir. Það er að gera það sérstaklega, segja að skilyrðin fyrir hendi fyrir frumvarpi til fjáraukalaga, en það má ekki lesa það út úr greinargerðinni. Ég hef ekki heyrt nein rök fyrir þetta eigi að fara í fjáraukalög fyrirgefðu. Og varðandi aðra þætti, þá er bara að koma með frumvarpi það. Ég hefði hvatt til þess eindrið núna að koma með fjáraukalög til þess að taka vandanum í húsnæðismarkaðnum og aukinni verðbólgu. Þá veitir andsvar síðara hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, varðandi mitt þetta með forsetaúrskurðinn og fjáraukalögin, þá er þetta kannski svona óhjákvæmilega afleiðing þess hvenær var kosið, hvenær þing kom saman, afgreiddi fjárlög og hvenær einhvern veginn var síðan gefin út nýr forsetaúrskurður og alls konar flækindi og þess háttar. Við áttum nú þá umræðu hérna í þingsal hvers svona klúður það var frá A til Ö og þann kannski óhjákvæmilega að það var bara gert eftir að það var búið að samþykkja fjárlög þegar allt kom til alls. Þannig að það er alveg eðlilegt að koma með breytingar á fjárlögum og það er gert með fjáraukalögum sem endar í nulli, þannig að það er engin aukin fjárheimild, þannig að skrítið. En sem sagt, þetta er bara áframhald á því klúðri, ég vil bara orða það þannig. Alla jafna þá varum við að kjósa að vori og þá væri búið að afgreiða þetta með forsetaúrskurð áður en í frumvarp til fjárlaga er lagt fram og væri þá með öllum þeim milliverslun sem að þar fela í sér. En sem sagt, það er nauðsynlegt að minnast á það að í stjórnarskránni 38. grein, flakkaði hérna fjárauka, þarna 41. grein, að ekkert gjald má greiða af hendi nema heimild sé til þess í fjárlögum eða fjáraukalögum. Og þetta hefur óhjákvæmilega þær afleiðingar að ef að ríkisstjórnin ætlar að bregðast við einhverjum óvæntum útgjöldum eða óvæntum tilvikum, þá á að leita til þess með fjárauka áður en að það kemur til þess að nota fjárheimildirnar. Þannig ef að verðbólgan fer okkar flug, þá væri mögulegt að koma með fjárauka út af því, en það ætti í rauninni ekki endilega að þurfa því að lög um opinber fjármál gera líka ráð fyrir ákveðnum sveiflum, að ríkissjóður geti farið í mínus, þar að segja að þá myndu stjórnvöld fara í auknar fjárheimildir til þess að ná markmiðunum, þegar það eru markmið sem skipta máli, þegar allt kemur til alls. Ég bið hv. þingmann að virða ræðutímann sem er 2 mínútur í andsvör. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, já, en það er alveg rétt, Alþingi fer með fjárveitingavaldi og það má ekki greiða neina peningur ríkissjóði nema heimild Alþingis. Ég sé ekki þetta mál þannig. Ég sé þetta mál þannig
að það sé hér sé í samræmi við, svo segir í greinargerð með leyfi forseta, í samræmi við þann forsetaúrskurð samþykkti Alþingi færslu fjárheimilda milli málefnasviða og málaflokka í fjárlagafrumvarpi við 3. umræðu. Og svo verið að núna við flutning stjórnarmálefnanna milli ráðuneyta, þá verið að flytja þessar fjárheimildir milli ráðuneyta að því marki sem eðlilegt talið að teknu tilliti til verkefna og aðstæðna. Þannig að það verið raunverulega, þetta tæknileg breyting sem á sér stað hérna. Það sem það verið að aðlaga framsetningu fjárheimilda að breyttri skipan ráðuneyta. Þannig að það verið að flytja til á milli málefnasviða. Þetta svona að vera að fara réttu bókhaldslyklana og rétt málefnasvið af því að það verið komið ný ráðuneyti. Og ég tel allt í lagi að kjósa að hausti og þessi afgreiðsla á fjárlögum, hún var reyndar svolítið skemmri kantinum. En það breytir því ekki að fjármálaráðuneytinu ber náttúrulega skylda að hafa tilbúið frumvarp til fjárlaga á réttum tíma. Og svo þegar kemur nýr þingmeirihluti, þá setur hann pólitíkina sína inn í fjárlögin. Ég gat hins vegar ekki lesið það núna í frumvarpi til fjárlaga að það væri komin einhver sérstök stefna ríkisstjórnarinnar inn í þau fjárlög. Það var svona embættismanna frumvarp til fjárlaga. En það á ekki að taka neitt tíma ef menn hafa skýra sýn og vita hvað þeir vilja gera. En ég tel að hérna, það kalla kannski á breytingu á lögum opinber fjármál, að það sé þá skýr heimild til breyting á fjárlögum þegar forsetaúrskurði breytt. En lög Stjórnarráð Íslands gerir ráð fyrir samkomulagi milli ráðuneytanna til að flytja fjárheimildir á milli. Það þau lög sem við þurfum að skoða. Af því að þetta er breyting á Stjórnarráð Íslands og hvernig það kemur sér inn í fjárheimildirnar, það tel ég ekki endilega þurfa að koma hingað. Takk fyrir. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, eins og ég hef nú sagt áður að ég er nýr þingmaður og sit í fjárlaganefndinni, reyndar ekki sem fullgildur heldur sem áheyrnarfulltrúi og er að reyna að ná bara utan vinnubrögðin sem viðhöfð eru við fjárlagagerð, af því að það er auðvitað grunnurinn að þessu öllu saman að við höldum rétt á þeirri vinnu sem þar á sér stað og þessar áætlanir sem við erum að leggja fram að þær standist. Hér hefur verið nefnt og hv. þingmaður nefndi í sinni ræðu að hann saknaði þess að ekki verið að bregðast við þeirri stöðu sem væri komin upp, meðal annars með hækkandi húsnæðisverði, aukinni verðbólgu. Þetta væru liðir sem væru farnir að hafa áhrif á heimilin í landinu og en væntanlega líka ríkissjóð. Og síðan er verið að vitna í þennan lagagrundvöll sem við erum að vinna á, lögum opinber fjármál og þessa svokölluðu 26. grein hvað er heimilt í fjárauka. Og ég velti fyrir mér af því að þarna stendur að það ráðherra er heimilt, þess gerist að leita aukinna fjárheimilda í frumvarpi til fjáraukalaga til að bregðast við tímabundnum, ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárlaga ársins. Og þá spyr maður hversu mikla heimild hefur ráðherra og þing til að bara fara segjum það bara, auka húsnæðisstuðning eða gera hvað eina sem getur haft áhrif á afkomu ríkissjóðs. Mér finnst eins og þessi 27. grein sé að sníða stakkin ansi þröngan, þannig að ég veit ekki hverjar valdheimildirnar eru. Hvaða skoðun hefur hv. þingmaður á því? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Fyrir núna við afgreiðslu síðasta fjárlagafrumvarps sem núgildandi fjárlög, að þá kom stjórnarandstöðan með tillögu að auknum framlögum ríkissjóðs til uppbyggingar á almenna íbúða 3,5 milljarð króna. Það var ekki samþykkt, það náði ekki fram að ganga. En ég tel að það sé fullkomin heimild til þess að ef ástandið versnar og hún er fyrirsjáanleg
að verðbólga mun aukast, ástand heimilanna, hagur heimilanna mun ennþá versna, að þá sé heimild til þess hjá þinginu að bregðast við því. Og það er hægt að gera það með fjáraukalögum og það er ekki gert. Ég held hins vegar, og það sýnir svolítið stefnuleysi núverandi þingmeirihluta eða ríkisstjórnarinnar, að þau ætla sér ekkert að gera. Af hverju er það? Jú, þau ætla að bíða eftir kjarasamningsviðræðunum. Þannig að þau fara sennilega í þessa aðgerðir til að bregðast gegn verðbólgunni og hækkandi húsnæðisverði í samningaviðræðum, þríhliða samningaviðræðum við aðila vinnumarkaðarins. Þar ætla þau að gera þetta. Það sýnir svolítið stefnuleysi ríkisstjórnarinnar, þau hafa ekki frumkvæði, þau hafa ekki stefnuna, en þetta mun líklega verið farið aðgerðir þegar verður samið við aðila vinnumarkaðarins og þá verður það kröfu launþegahreyfingarinnar að bregðast við ástandinu á húsnæðismarkaðnum. Þá mun vera gert eitthvað og þá getum við kannski framhalda því sé fjáraukalög. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég hef áhyggjur af því ef að sú verður raunin eins og hv. þingmaður er að nefna hér að það verður ekki brugðist við fyrr en kannski í október, nóvember eða desember. Af því að ég þekki nú kjarasamningsgerð á eigin skinni í gegnum tíðina og ég hef aldrei upplifað það að við værum að gera kjarasamning leið og hinn var að renna út. Þannig ég óttast að það taki tíma að gera þá kjarasamninga sem að framundan er að gera. En ég held að þörfin til breytinga sé til staðar nú, að þurfi með einhverjum hætti að horfa til þessara stöðu sem að hv. þingmaður nefnir, aukinna verðbólgu, hækkandi húsnæðisverðs, matarverð að hækka, eldsneytisverð að hækka. Og við höfum í stjórnarandstöðunni lagt fram þingsályktunartillögu sem að ég veit ekki hvar er, einhvers staðar í skúffu í einhverjum skjalaskáp, en þar inni voru tillögur til þess að hjálpa til og við erum líka núna bara ekki innan margra daga að fá fjármálaáætlun sem að til næstu ára sem að við þurfum að koma þá inn í þá áætlun þeirri stefnu sem að við viljum standa fyrir með einhverjum hætti en það er held ég að minni hyggju og líka að hv. þingmaður telur það líka nauðsynlegt að bregðast við einhverja aðgerða núna og ég vil langar að biðja þingmaðurinn að nefna þær aðgerðir sem að hann telur rétt að grípa til akkúrat núna. Þá svarar andsvara síðara sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, já, ég tel við ættum að fara í það aðgerð sem ætti að fara í núna er það að auka framboð á húsnæði til að lækka húsnæðisverð. Húsnæðisverð er allt og hátt, það er að fyrsta. Þar getur ríkisstjórnin og stjórnvöld gripið inn í með mjög afgerandi hætti. Ég tel líka að við þurfum að fara að huga að verðbólgunni og þá má til dæmis byrja á því að taka húsnæðisliðinn út úr verðbólguútreikningum. Það er algjört grundvallaratriði. Það er bara það myndi strax skipta mjög miklu máli. Lánin flest húsnæðislán á Íslandi eru verðtryggð og þetta myndi hafa afgerandi þýðingu varðandi skuldsetningu heimilanna. Myndi byrja á því algjörlega. Og svo þarf að fara í aðgerð líka sem myndi þá auka velferðarþjónustu til að minnka höggið af aukinni verðbólgu. En varðandi það sem ég sagði í upphaflegu ræðu minni að þá tel ég að þetta sé atriði sem við getum tekið upp í fjárlaganefnd og sem að þegar þetta frumvarp kemur til umræðu þar og þar getum við rætt kannski nauðsynlega breytingar á lögum um opinber fjármál og hvort þetta sé á réttu formi eða ekki. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég hef hlýtt á umræður í þessu máli og er sammála þeim áhyggjuröddum og þeim sjónarmiðum sem heyrst hafa
aðstæður í efnahagsmálum núna í aðdraganda kjarasamninga og sakna þess eins og aðrir stjórnarþingmenn að ríkisstjórnin sýni aðeins á spilinu það hvernig eigi að bregðast við stöðugt þyngri aðstæðum almennings í landinu hvað efnahagsmálin varðar. Og auðvitað það sérstakt í því samhengi sem við lifum núna, þegar við erum að sjá hvað að gerast með vexti, hvað að gerast með verðbólgu og að róðurinn að þyngjast, að ríkisstjórnin sé þá á sama tíma að leggja fram frumvarp 2 milljarða eiginlega bara í útgjöld fyrir sig sjálf. 2 milljarða króna útgjöld vegna þess að það voru stofnuð ný ráðuneyti og ráðuneytum var fjölgað. Og ég held að það hljóti að skipta máli við hvaða aðstæður menn fara fram með þessum hætti, þó að það sé auðvitað aldrei til fyrirmyndar að fara út í það að hækka útgjöld ríkisins heila 2 milljarða á næstu 4 árum án þess að það hafi nokkur einasta sýnileg þörf á því. Og raunar var það þannig að manni virðist að þegar var ákveðið að fjölga ráðherrum og stofna ný ráðuneyti, þá lá ekki fyrir nein kostnaðargreining. Og mér minnisstætt að hæstv. Fjármálaráðherra svaraði þannig þegar hann var spurður að því hér inn í þessum þingsal, að mig minnir af þingmanni Miðflokksins, hver kostnaðurinn við þessar breytingar yrði. Að þá sagði hann, með leyfi forseta: ég treysti mér ekki til að setja tölu á bak við það, en það ljóst að með því að stofna nýtt ráðuneyti, fleiri en eitt, þá mun verða kostnaður og hann getur hlaupið á 100 milljóna. Það var rétt hjá honum, kostnaðurinn hleypur á 100 milljóna á ári. Yfir kjörtímabilið var þetta, eins og ég var búin að nefna, 2 milljarðar króna. Og ég vil nefna þetta í því samhengi að hér heyrum við gjarnan þingmenn Sjálfstæðisflokksins tala það að sýna ábyrgð í ríkisrekstri og þeir eru gjarnan að punda á sveitarfélögin fyrir að halda ekki nógu fast á veskinu, samhliða því sem þeir hafa þá fært sveitarfélögunum einhver verkefni án þess að fjármunirnir fylgi og standa svo hér á þingi og tala það að menn séu ekki ábyrgir í fjármálum. En aldrei heyrist orð til dæmis þetta. Þar sem menn gátu leyft sér það að fara fram með þessum hætti bara til þess að fjölga ráðherrastólunum. Þannig að það verður nú að segjast eins og að það holur hljómur í því þegar menn tala með þeim hætti. Af því að staðan sú sem að hér hefur komið fram í ágætum umræðum vexti, verðbólgu og hvert umhverfið núna þegar við erum að horfa fram í kjarasamningsgerð. Staðan við afgreiðslu fjárlaga var líka sú að það var gert ráð fyrir því að ríkissjóður yrði rekinn með tæplega 170 milljarða króna halla. Þannig að það blasir auðvitað við að það krefjandi tími fram undan fyrir ríkið og fyrir almenning í landinu. Og eins og ég nefni aftur, kjarasamningagerð þá í skugga þessara aðstæðna, verðbólgu og vaxtahækkana. Og ég spurði nú hæstv. Fjármálaráðherra að því í gær vegna þess að hann hefur talað það alveg sérstaklega núna að það þurfi að vanda sig í opinberri fjármálagerð og áætlanagerð til næstu ára. Hann hefur talað það, minnst á það að launakostnaður hafi í fyrra hækkað 7,5%, en kemst engu að síður sjálfur að þeirri niðurstöðu hvað sig varðar og sína stjórn og hvernig hann fer með fjármála. Það væri skynsamlegt að fjölga ráðuneytum og auka þannig hraustlega við launakostnað við Stjórnarráðið en biðla svo kannski bara til annarra en það að vanda sig. Af því að eins og ég segi, ákvörðun formanna ríkisstjórnarflokkanna að fjölga ráðuneytum virðist nú hafa verið tekin án þess að fyrir lægi greining á kostnaði, sem nú yfirleitt svona grundvallarpunktur þegar menn að fara með fjármuni, sér í lagi fjármuni annarra og hvað þá þegar við erum að tala svona upphæðir, og án þess að það lægi fyrir einhver greining á þörfinni. Síðan var það auðvitað þannig að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir lagði fram fyrirspurn það hver kostnaðurinn yrði og einhverra hluta vegna var tímalínan sú að svörum raunverulegan kostnað við þetta mál
var dreift til þingmanna einhverjum klukkustundum eftir að við vorum hér að ræða þessi mál. Og ég hef líka nefnt það hér í þessum sal að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur er með þessari breytingu orðin sú fjölmennasta sem hefur verið völd í meira en áratug. Þeir eru orðnir jafn margir ráðherrarnir og þeir urðu flestir í Íslandssögunni sem var á árunum 1999 til 2010. Ráðherrunum þeim var fækkað í 8 árið 2012 með sameiningu ráðuneyta. Og ég fór aðeins að skoða það, og við munum það nú kannski flest hér sem í þessum sal, hvers vegna farið var í þær aðgerðir á sínum tíma. Þar réði kostnaður vissulega miklu, en ekki síður svo að einn af lærdómum hrunsins var sá að ráðuneytin höfðu verið of veik til að standa undir mikilvægi hlutverkum sínum og verkefnum, og þetta kemur skýrt og skilmerkilega fram í skýrslu starfshóps viðbrögð stjórnsýslunnar við rannsóknarskýrslu Alþingis. Þessi starfshópur rýndi það sem sagt sérstaklega þá punkta sem höfðu með stjórnsýsluna og innviði hins opinbera að gera. Það er að segja hvaða þættir það voru í stjórnsýslunni sem hefðu mátt bæta í samhengi við það hvernig það fór á sínum tíma. Og meginniðurstöðurnar voru þær að þessi faglegi grunnur stjórnsýslunnar væri veikur, ekki bara vegna ómarkvissra pólitískra inngripa í störf, eins og það er orðað, heldur ekki síður vegna þess að einingarnar voru of smáar. Þannig að niðurstaðan, fagleg rýni fyrir réttum áratug síðan, var sú að stærri ráðuneyti væru undirstaða þess að styrkja faglegan grunn stjórnsýslunnar. Að það væri í þágu stjórnsýslunnar og þá leið almennings í landinu að styrkja stjórnsýsluna með því að fækka ráðuneytum, sameina þau og styrkja þau þannig í krafti stærðar. Og eins og ég segi, áratug seinna rúmum velur ríkisstjórnin sér það. Og mér finnst þessi punktur ekki að fengi nægilega athygli, að ríkisstjórnin velur sér það að fara gegn þessum lærdómi hrunsins með því að fjölga ráðuneytum. Og ég held að við höfum öll fundið fyrir því í þessum sal að kosningar fóru fram í lok septembermánaðar. Við tóku 8 vikna stjórnarmyndunarviðræður. Ríkisstjórnin fór á stað í byrjun desembermánaðar. Nýtt stjórnarráð tók til starfa 1. febrúar. Þið getið ímyndað ykkur tafirnar inn í stjórnsýslunni sem að þessu brölti fylgir. Þessu dýra brölti sem farið var á stað í án þess að fyrirlægi greining á þörf. Og ég vil fá að halda því til haga að vitaskuld eru þarna inn á milli einhverjar fínar breytingar og það er einlæg ósk mín að þær verði okkur öllum til góða. En ég vil fá að halda því til haga hérna núna og beina því til hæstv. Fjármálaráðherra, þó hann sé nú ekki hér inn í þessum sal, það er önnur saga, að það sé umhugsunarvert að ráðherra fjármála hafi blessað þessi vinnubrögð núna í þeim aðstæðum sem við erum í. Þannig að aftur og aftur er það því miður þannig af hálfu þeirrar ríkisstjórnar sem talar mikið efnahagslegan stöðugleika, sem er nú í reynd ekki svo mikill, talar mikið ábyrgan ríkisrekstur, að þá er nú ansi oft unnið eftir annarri hugmyndafræði. Það sjáum við nú ágætlega á þeirri staðreynd að ríkissjóðurinn, hann var orðinn ósjálfbær fyrir efnahagshremmingar heimsfaraldurs. Þegar allar aðstæður voru hér í lagi, þá var fjármálastjórn ríkisstjórnarinnar með þeim hætti að ríkissjóður var ósjálfbær. Þegar engar sérstakar aðstæður voru uppi sem kölluðu á það, og niðurstaðan er þá auðvitað sú að það hefur ekki með neitt annað að gera en stjórn fjármálanna. Og í því ljósi vil ég fá að halda því til haga einu sinni sem oftar að mér finnst þessi gjörningur upp á 2 milljarða króna óábyrgur af hálfu ríkisstjórnarinnar. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson.
Frú forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessu umræðu með því að endurtaka margt af því góða sem fram hefur komið í henni, eins og til dæmis hér hjá hv. þingmanni Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur sem ræddi hér á undan mér þá óábyrgu meðferð opinbers fjár að splæsa 2 milljörðum í einhverja umturnun á Stjórnarráðinu án þess að það hafi einu sinni legið fyrir einhver greining á þörfinni eða greining á því hverju ætti að ná fram með þessum breytingum. Eina greiningin sem lá fyrir voru niðurstöður kosninga sem kölluðu á einn stól í viðbót undir fleiri ráðherra til að hægt væri að jafna út valdahlutföll í ríkisstjórninni. Það ætla ekki heldur að fara mikið út í þá sálma sem margir ræðumenn hafa gert hér í þessari umræðu. Það langar mér nú sérstaklega að nefna Oddnýju Harðardóttur, hv. þingmann, sem fór dálítið vel yfir það í sinni ræðu. Hvað væri margt sem væri gott að sjá í svona frumvarpi en er ekki til staðar. Öll óútséðu útgjöldin sem að við gætum verið að taka á í þessum fjáraukalögum. Við getum bara byrjaði að tala til dæmis þessa óvæntu móttöku hundruða fólks á flótta frá Úkraínustríðinu, eða það að við þurfum þá að fjármagna á móti móttökukerfið fyrir annað fólk á flótta til þess að ekki sé hægt að etja þeim 2 hópum gegn hvor öðrum, heldur getum við tekið sómasamlega á móti öllum. Það er ekki stafkrókur það í þessum fjáraukalögum. Enda er þetta frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2022 með svona undirtitli sem er dálítið óvanalegt fyrir fjáraukalög. Hér stendur á forsíðunni breytingar á fjárheimildum sem leiða af breyttri skipan Stjórnarráðsins í samræmi við forsetaúrskurð. Þetta er alveg rosalega skrítin típa af fjáraukalögum vegna þess að í lögum opinber fjármál stendur að það sé heimilt að leita aukinna fjárheimilda í fjáraukalagafrumvarpi til að bregðast við tímabundnum, ófyrirséðum og óhjákvæmilegum útgjöldum innan fjárlaga ársins. Enda hafi ekki verið unnt að bregðast við þeim með úrræðum sem tilgreindir í lögum. Við sjáum náttúrulega að uppstokkun Stjórnarráðsins lá fyrir strax og ríkisstjórnin var stofnuð. Þetta er það sem var aðalinntak samningaviðræðna á milli stjórnarflokkana frá kosningum fyrir hálfu ári og þangað til þau tóku við völdum í byrjun desember. Í framhaldinu voru síðan samþykkt fjárlög fyrir þetta fjárlagaár, en vegna þess, eins og hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir fór yfir, vegna þess að ekki var unnin nauðsynleg greiningarvinna, þá var ekki hægt að útfæra fjárlög tímanlega með sómasamlegum hætti til að ná utan þessa villtustu drauma stjórnarflokkana fjölgun ráðherrastóla. Það er ekkert ófyrirséð við þetta. Það eina er að þau bara höfðu ekki tíma til að útfæra þetta. Þá hefði sumt fólk kannski, eins og gerðist til dæmis í tíð ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur, sagt, já gott og vel, hér ætlum við að breyta Stjórnarráðinu, gerum það bara í einhverjum ákveðnum skrefum, segjum hvernig við ætlum að gera það, en hróplum ekki neinu núna vegna þess að við höfum ekki tíma til að græja það. En nei, í staðinn þá er starfsfólk ráðuneytanna búið að upplifa það að hafa verið þarna í nokkra vikur í kringum áramót í óvissu hlutskipti sitt í þessum hrókeringum, og við erum núna í marsmánuði loksins komin með útfærslu á því hvernig á að færa fjárheimildir á milli ráðuneyta, sem þýðir að það var ekki fyrr en þetta frumvarp leit dagsins ljós að það lá fyrir hvaða verkefni fluttust á milli ráðuneyta, vegna þess að tölurnar á þessum blöðum eru verkefni ráðuneytanna, eru þjónusta við almenning í landinu. Þau voru bara í lausu lofti frá myndun stjórnarinnar og til dagsins í dag. Mörg þeirra. Nú, mér langar aðeins að benda á sem ég finnst svo skemmtilegt varðandi uppsetninguna á þessu frumvarpi. Hér er í 2. grein gerð grein fyrir fjárheimildum ríkissjóðs og hvernig þær breytast í þessu frumvarpi. Og það er svolítið skemmtilegt, neðst er lína þar sem stendur samtal, sem það eru engar tölur þar sem neitt er talið saman. En samtals er nefnilega 0.
vegna þess að þetta frumvarp sýnir bara tilfærslur. Það er engin breyting, það er engar úrbætur, það er ekkert efnislegt að breytast. Og þess vegna, það er nú það sem ég hvatti mig hljóðs til að ræða, þess vegna er dálítið áhugavert að skoða mat á áhrifum í því frumvarpi sem við erum að fara að ræða hér næst. Frumvarpi hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra tímabundna fjölgun starfslauna og styrkja samkvæmt lögum listamannalaun. Vegna þess að þar stendur að gert sé ráð fyrir að veita 100 milljónum tímabundið á árinu 2022 í launasjóð listamanna á málefnasviði 18 og það sé gert ráð fyrir að þessum fjárhagsáhrifum á útgjaldaramma málaflokks 1830 í fjáraukalögum 2022 sem er einmitt frumvarpið sem við ræðum hér í dag, myndi ég halda. Það er ekkert gert ráð fyrir þessum pening þar. Bara sorry. Hérna skoðaði ég einmitt töfluna sem er í viðauka. Það var ekki hún sem ég skoðaði fyrst. Skoðum bara hérna, skoðum kafla 18.3, þar sem að hluti málaflokkur 1830 er undir. 18.3 menningarsjóðir, þar er lagt til að fjárheimild málaflokksins verði lækkuð 63,8 milljónir króna. Annars vegar með því að það eru millifærslur af málaflokknum til annarra málaflokka. Og síðan er ýmsu hreyft til. Það er fært úr gamla mennta- og menningarmálaráðuneytinu yfir í 2 eða 3 ráðuneyti, þannig að heildarniðurstaðan er 0 fyrir utan þessar 63,8 milljónir sem færast burt á önnur málefnasvið. Ég nefni þetta hérna bara í þeirri von að einhverju fulltrúar í háttvirtri fjárlaganefnd sperri eyrun og fylgi þessu eftir inn í nefndinni vegna þess að það kemur bara verulega á óvart að 2 frumvörp lögð fram af ráðherrum í sömu ríkisstjórn, þar sem annað frumvarpið vísar í hitt og segir, já þarna er gert ráð fyrir 100 milljónunum sem við ætlum að láta listamenn hafa, en svo bara tala þessi frumvarpi saman. Annað birtist hérna 1. mars og hitt 12. mars og það er eins og þau séu samin á sitthvoru árinu. En vitandi hvernig fjárlaganefnd virkar, þá veit ég að það er öflugt fólk sem mun taka þetta í fangið og leysa það ónægir. Því ekki viljum við gera háttvirtan menningar- og viðskiptaráðherra að einhverjum gera hana afturreka með sitt góða mál sem við ræðum hér á eftir. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Það er misskilningur. Þá bara er það þannig að fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu er lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og fjárlaganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 15. dagskrármálið listamannalaun, tímabundin fjölgun starfslauna og styrkja, stjórnarfrumvarp, 48. mál, þingskjal 587, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti. Loksins ritaði Kristján Albertsson rithöfundur þegar bókin Vefari miklu frá Kasmír var gefin út eftir Halldór Kiljan Laxness. Mér líður nú svolítið þannig í dag að það sé loksins þegar ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum listamannalaun númer 57/2009 sem felur í sér tímabundna fjölgun starfslauna til handa sviðslistafólki og tónlistarflytjendum. Frumvarpið er liður í viðspyrnuaðgerðum ríkisstjórnarinnar til styrktar menningargeiranum vegna neikvæðra áhrifa kórónuveirufaraldursins á atvinnutækifæri listamanna.
Virðulegi forseti, það var árið 1891 sem Alþingi veitti fyrstu skáldalaunin með sérstökum lögum og lagði þannig grunninn að reglulegum styrkveitingum úr ríkissjóði til listamanna. Fyrstu viðtakendur skáldalauna íslenska ríkisins voru þau Matthías Jochumsson og Torfhildur Hólm. Alþingi hafði á árinu 1874 fengið fjárveitingavald fyrir landið og því liðu ekki mörg ár frá því að slíkar styrkveitingar voru ríkinu fyrst mögulegar og þar til að þær hófust. En svipaðar styrkveitingar höfðu einnig hafist í Finnlandi og Noregi eftir að þau lönd höfðu öðlast pólitískt sjálfstæði á fyrri hluta 19. aldar. Og þetta minnir mann nú bara oft hvað það nú mikilvægt að hafa pólitískt sjálfstæði. Fræðimenn hafa talið að úthlutun styrkja til listamanna hafi tengst viðleitni til að skapa Íslandi sess meðal annarra siðmenntaðra þjóða og gæti þannig státað af sínu sjálfstæða listalífi enda stór þáttur í sjálfstæðisbaráttu og sjálfstæðisvitund þjóðarinnar. Frá árinu 1891 hefur því fé verið veitt af fjárlögum til að styrkja listalíf í landinu, en framkvæmdin á þeim langa tíma hefur hins vegar verið með misjöfnum hætti. Lengi framan af var ólögfest ferli að ræða sem gerðar voru margvíslegar athugasemdir við og mörg frumvörp lögð fram af þingmönnum sem ætlað var að skapa fastari ramma í kringum úthlutanir listamannalauna. Lög listamannalaun voru fyrst sett árið 1967 á grunni framkvæmdar frá árinu 1946 sem í raun hélst að miklu leyti óbreytt til ársins 1991 þegar lög númer 35/1991 listamannalaun tóku gildi. Með gildandi lögum frá 2009 voru síðan gerðar enn nokkrar breytingar á kerfinu þar sem listasjóður var meðal annars lagður niður og stofnaður launasjóður sviðslistafólks og tónlistarflytjanda sem eru einmitt þeir sjóðir sem lagt til með frumvarpi því sem ég mæli hér með fyrir að fái tímabundið aukið fjárframlag. Virðulegi forseti, þegar við ræðum listamannalaun er mikilvægt að við séum meðvituð langa og merka sögu þeirra, hvernig sú saga hófst og upp úr hvaða aðstæðum hún sprettur. Listalíf er hverri þjóð gríðarlega mikilvægt og styrkir til listamanna er í mörgum tilvikum algjör forsenda þess að gróskumikið listalíf geti þrifist og dafnað. Jafnvel má ganga svo langt að segja að sjálfsmynd hverrar þjóðar speglist í listinni sem þar verður til. Virðulegi forseti, ég hitti einn af okkar fremstu listamönnum í gær, hann Víking Heiðar, og hann var einmitt að fara yfir hversu mikilvægt það hafi verið að hann hafi fengið listamannalaun eftir hann hafi lokið námi í Bretlandi og hann var á listamannalaunum í 3 ár. Og það var alveg aðdánavert að heyra hvað hann gat framleitt mikið á þessum tíma og hvernig listamannalaunin lögðu svo algjöran grunn að því sem fór síðar í hönd hjá viðkomandi listamanni. Og það er ekki að sögum að spyrja heldur eru þetta hans ferill með miklum ólíkindum og virkilega, við getum verið virkilega stolt af honum. En virðulegi forseti, að loknu stuttu ávarpi eða ágripi af sögu listamannalauna er rétt að fjalla efnisatriði þess frumvarps sem ég mæli fyrir hér auk annarra stuðningsaðgerða í þágu menningargeirans. Heimsfaraldur kórónuveiru hefur haft afar mikil og neikvæð áhrif og á einstaka atvinnugreinar. En samkvæmt tölum Hagstofunnar dróst landsframleiðsla saman 6,5% á árinu 2020. Samdráttur í verðmætasköpun í menningargeiranum, sérstaklega þeim greinum hans sem byggja á tekjuöflun sína mestu á viðburðarhaldi, var gríðarlegur. Þannig voru greiðslur til rétthafa í tónlist vegna tónleikahalds á árinu 2021 87% lægri en samsvarandi tekjur árið 2019. 87%.
Þessum samdrætti í tekjum einstakra atvinnugreina hefur verið mætt með almennum aðgerðum sem hafa gefið góða raun líkt og meðal annars var fjallað í skýrslu fjármála- og efnahagsráðherra mat á árangri aðgerða til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs kórónuveiru. Virðulegur forseti, því ákvað ríkisstjórnin að verja samtals 450 milljónum króna til viðspyrnuaðgerða í þágu menningargeirans og þar sem því var viðkomið var ákveðið að leggja sérstaka áherslu á að styðja við ungt listafólk. Rétt er að fjalla stuttlega stuðningsaðgerðir til menningargeirans sem ríkisstjórnin hefur ákveðið að ráðast í. Í þágu tónlistargeirans var ákveðið að veita í heild 375 milljónum króna sem skiptast þannig að 150 milljón króna viðbótarframlag veitt til greiðslna til tónhöfunda til að bæta höfundum upp tekjutap vegna lægri höfundaréttargreiðslna af viðburðahaldi verða rétthöfum veittir styrkir í samstarfi við STEF. Launasjóður tónlistarflytjanda fær auk þess viðbótarframlag sem nemur 75 milljónum króna sem byggir á því frumvarpi sem ég mæli hér fyrir. Lögð var sérstök áhersla á ungt tónlistarfólk þar sem þriðjungur fjárhæðarinnar eyrnamerktur ungu listafólki undir 35 ára aldri. Tónlistarsjóður fær einnig 50 milljón króna viðbótarframlag til að styðja við viðburðarhald árinu 2022 og stuðla þannig að öflugri viðspyrnu menningargeirans nú þegar viðburðarhald fer að taka við sér á ný. Framlög í hljóðritasjóð munu aukast 40 milljónir króna á þessu ári en samkvæmt fjárlögum á sjóðurinn að fá 39,2 milljónir króna á árinu og því tvöföldun að ræða. Sjóðurinn styður við útgáfu hljóðrita en mikið hefur verið tekið upp á tónlist á meðan samkomu takmörkunum stóð. Þá fær útflutningssjóður tónlistar viðbótarframlag sem nemur 40 milljónum króna en sjóðurinn styrkir íslenskt tónlistarfólk við að koma tónlist sinni á framfæri við stærri áhorfendahóp utan Íslands. Loks mun Útón fá 10 milljón króna viðbótarframlag en Útón styður við útflutningsverkefni allra tónlistargeira og tónverkamiðstöð mun einnig fá 10 milljón króna viðbótarframlag en miðstöðin hefur það hlutverk að skrá og kynna íslensk tónverk og gera þau aðgengileg til flutnings jafnt innanlands sem erlendis. Virðulegur forseti, í þágu sviðslistageirans með frumvarpinu lagt til að starfslaunum listamanna í gegnum launasjóð sviðslistafólk verði fjölgað 50 og þau viðbótarmánaðarlaun sérstaklega skilyrt ungu sviðslistafólki undir 35 ára aldri. Þá mun sviðslistasjóður fá aukið fjármagn sem nemur 50 milljónum króna en sviðslistasjóður verkefnasjóður sem styður við uppsetningu og starfsemi sviðslistaverka. Sérstakar úthlutanir munu fara fram vegna þeirra viðbóta sem lagðar eru til með frumvarpinu sem ég mæli hér fyrir. Nú þegar hefur verið úthlutað úr sviðslistasjóði á þessu ári og bættust við þá úthlutun 25 milljónir króna sem var helmingur þess sem ríkisstjórnin ákvað að auka við sjóðinn. Vegna þeirra fjölgunar listamannalauna til sviðslistafólks undir 35 ára aldri og 25 milljón króna aukningar til sviðslistasjóðs verður sérstök úthlutun auglýst þegar frumvarpið óbreytt á lögum. Lagt upp með að gerðir verði tímabundna breytingar og reglugerð listamannalaun til að liðka fyrir skjótri úthlutun, meðal annars með skemmri umsóknarfresti en almennt gerist sem í þessu tilviki talið réttlætanlegt enda geirinn meðvitaður þá viðbót sem í frumvarpinu felst. Svipað fyrirkomulag mun verða haft á með launasjóð tónlistarflytjanda. Vert að nefna að nokkur viðbótarframlög sem ég fjallaði áðan þarfnast ekki sérstakra lagabreytinga til að komast til framkvæmda. Virðulegur forseti, líkt og ég nefndi í upphafi ræðu minnar listsköpun gríðarlega mikilvæg fyrir þjóðina og mikilvægt að ríkisvaldið styðji við hana með myndarlegum hætti. Það á sérstaklega við nú þegar menningargeirinn að taka við sér eftir afleitt undanfarin ár.
Að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpið gangi til hv. allsherjar- og menntamálanefndar til umfjöllunar. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra fyrir þetta góða frumvarp sem að ég get ekki annað en fagnað því að ég hef beðið þetta ásamt félögum mínum úr tónlistargeiranum í stóru og smáu, og ég veit að það að hafa verið í 2 ára starfsbanni eins og stéttin hefur verið á stórum hluta hefur stefnt heill og hamingju fjölmargra einstaklinga og fjölskyldna í verulega hættu. Hér sýnd viðleitni til þess að koma til móts við þá hópa sem ekki hafa haft margt að velja í þessu viðvarandi banni. Og ég spyr hæstv. ráðherra hvort að það sé ekki hennar mat að menningin sé hér auðvitað til menningarinnar vegna, en einnig sé hún hluti að mikilvægri tekjuskapandi atvinnustarfsemi til langrar framtíðar. Þá svarar andsvari hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir góð orð í garð þessa frumvarps. Jú, ég er sannarlega sammála því að menningin og tónlistin og allar þær listgreinar sem eru innan vébanda menningarinnar, að þetta eru auðvitað geiri sem við þurfum að ýta enn frekar undir til þess að það séu fleiri störf í þessum geira. Og við erum með mjög góð áform í þá veru sem byggir á tónlistarstefnu sem var unnin á síðasta kjörtímabili, og við ætlum að hrinda í framkvæmd í góðri sátt og samvinnu við tónlistargeirann. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið og ég fagna líka þeim hugmyndum sem fram hafa komið að gera starfsemi tónlistarlífsins á Íslandi markvissara og umgjörðina hagfelldari, meðal annars hugmyndum tónlistarmiðstöð sem að verði með svipuðum hætti rekin og kvikmyndamiðstöð. Og ég vil segja að það gera sér sennilega kannski ekki allir grein fyrir því að tónlistarmenn á Íslandi hafa auðvitað notið velgengni og það er talað vegferð þeirra víða veröld, farsæld, og stóru nöfnin á Íslandi hafa sennilega komist í gegnum þannig skafl þokkalega, en ég fullyrði að stærstur hluti, sennilega 90% íslenskra tónlistarmanna, lágtekjufólk og bara á mjög erfitt líf. En ég held að það sé ágætt til þess að benda fólki á staðreyndir hér að af einu lagi, einni bók, getur sprottið heilt leikrit, heil kvikmynd og heil sería, og ég held að það sé bara verðugt að hafa það í huga. Þetta eins og hver önnur nýsköpunar vinna sem að þarfnast stuðnings og súrefnis, og viðleitni til þess ber að fagna. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil bara nefna það hér að á síðasta kjörtímabili þá lögðum við sérstaka áherslu á bókmenntir og kvikmyndir. Við hófum endurgreiðsluferli, endurgreiðslur fyrir útgáfu á íslenskum bókum, og árangurinn gríðarlegur. Við sáum strax á milli áranna 2018 og 2019 47% aukningu í útgáfu íslenskra barnabóka, og það var löngu tímabært að við myndum fara í svona viðspyrnu. Það sama má segja kvikmyndir. Við settum á laggirnar eða sömdum kvikmyndastefnu sem hefur líka verið mjög hjálpleg geiranum, en á þessu kjörtímabili munum við leggja áherslu á tónlist, hönnun
og svo myndlist. Og þannig að við erum með núna í drögum myndlistastefnu, við byggjum á tónlistarstefnunni frá síðasta kjörtímabili og þar erum við að hugsa að setja á laggirnar tónlistarmiðstöð, ekki hugsa hún verður að veruleika og við viljum að hún verði jafn öflug á kvikmyndamiðstöðin sem hefur verið að skapa á kvikmyndir hundruð starfa á Íslandi. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, loksins, sagði Kristján Albertsson eftir hann las Vefana mikla frá Kasmír. Og loksins, sagði hæstvirtur ráðherra hér. Það er óhætt að taka undir það og óska henni til hamingju með þetta fyrsta þingmál nýs menningarráðuneytis. Það eru tveir mánuðir síðan þessar aðgerðir voru boðaðar og þetta var loksins lagt fram hérna í byrjun mars og núna tekið á dagskrá í lok mánaðar. Gott og vel. Mig langaði aðeins að fá að heyra frá hæstvirtum ráðherra svona praktíkina í þessu. Hvaða aðferðafræði sé lagt upp með þegar valið er úr nýjum umsóknum viðbótar starfslaun. Verður horft til fyrri úthlutunar? Munu þeir sem þá fengu starfslaun eiga kost á að fá úthlutað fleiri mánuðum núna ef þeir sækjast eftir því? Og verður yfir höfuð eitthvað svona hugað að þessu? Geta umsækjendur jafnvel lagt inn sömu umsókn og var sendin í vetur og fengið viðbótar starfslaun á grundvelli hennar? Það er eitthvað svona atriði sem ég var til að heyra aðeins frá ráðherra með. Þá svarar andsvari hæstvirtur menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, það er þannig að ráðherra er ekki að skipta sér af einstökum efnisatriðum í úthlutun. Það er stjórn listamannalauna, starfslauna listamanna sem sér það og fer út í slík smáatriði. En það tel ég ekki æskilegt að ráðherra sé með slík afskipti. Ráðherra leggur línunar eins og við erum að gera hér í dag. Við vitum að ungt listafólk hefur átt í sérstökum erfiðleikum og þess vegna erum við með áherslu á unga fólkið og ég vona að hv. þingmaður taki undir þá áherslu. Og svo vil ég gjarnan benda hv. þingmanni á það sem hefur að gerast er að við hækkum listamannalaunin þau eru komin núna í tæp 500.000 og þetta er hækkun upp á 17% sem átti sér stað í byrjun árs og þetta var löngu tímabær leiðrétting þannig að starfsemi ráðuneytis hún fer ekki öll fram hér í þingsal bara svona til að upplýsa hinn unga þingmann. Þá veitir andsvar síðar í sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, mér þykir vænt að hinn ungi þingmaður sé upplýstur hér þetta allt saman. Það er auðvitað þannig í svona lögum þá þarf að leggja línurnar það hvernig við hverju bæði úthlutunarnefnd og umsækjendur geta búist þegar lögin koma til framkvæmdar. Þess vegna spurði ég þetta atriði hér áðan. En að öðru, það kemur fram í greinargerð frumvarpsins að það hafi ekki unnist tími til hefðbundins innra og ytra samráðs fyrir framlagningu frumvarpsins. Nú er eins og ég nefndi hér áðan langt síðan að það var tilkynnt stuðningsaðgerðir og væntanlega hefur þá verið hafin vinna við að leggja drög að þessu öllu saman. Og ástandið í þessum geira var auðvitað verst kannski í desember og janúar og fyrir hluta febrúar. Af hverju var ekki hægt að viðhafa formlegt og hefðbundið samráð við vinnslu þessa máls þessa mánuði síðan í rauninni þetta var boðað? Svarar andsvari síðar í sinni hæstvirtur menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir.
Virðulegur forseti, ég hugsa að við höfum verið býsna hógvær í greinargerðinni þegar við segjum að við höfum ekki getað verið í hefðbundnu samráði vegna þess að það sem við í raun og veru gerðum, við vorum í mjög miklu samráði. Við vorum í samráði við STEF, við vorum í samráði við Úton, við vorum í samráði við stjórn listamannalauna, við vorum í samráði við BÍL og eins og ég held að hv. þingmaður taki hér eftir að þetta einstaklega vel smíðað frumvarp. Við tökum á öllum helstu þáttum og ég mjög stolt af því hvernig við förum í þetta. Og það sem hefur verið að gerast í menningargeiranum að mér sýnist að þegar við berum okkur saman við Norðurlöndin að þá verði Ísland það ríki sem hefur stutt mest við menningu og íþróttir í gegnum COVID-ið. Og við gerðum það algjöru markmiði í COVID-inu að mynda svokallað efnahagslega loftbrú og passa upp á að það væru fleiri börn sem myndu stunda íþróttir eða stunda tónlistarnám eftir að faraldrinu myndi ljúka og það að takast. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegur forseti, ég þakka fyrir framlagningu þessa frumvarps sem var eiginlega orðið löngu tímabært og ég tek undir þessi loksins orð sem hér hafa verið að falla að þetta sé komið fram. Við erum upphæð upp á 450 milljónir, það er auðvitað bara afstæð tala og dreifist á ansi marga. Hér voru nefndir tónhöfundar, tónlistarhöfundar, lánasjóðir, tónlistarsjóður, hljóðritunarsjóður, útflutningssjóður og Úton og hvað eina. Þannig að þetta eru margir aðilar sem munu njóta góðs af þessu en maður velti fyrir sér upphæðinni sem slíkri. Það sem ég kannski myndi vilja nefna hér varðandi það að þetta séu 240 styrkir eða starfslaun og versus 330, þar af 50 til yngri en 35 ára. Ef að sækja fleiri en 50 yngri en 35 ára styrk, fá þeir þá ekki styrk, mun þetta geta flækt á milli eða sækja færri en 50 undir styrk, færist það þá upp fyrir? Einhver sveigja í þessu? Svarar andsvari hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil ítreka það að þegar við fórum í þessar stuðningsaðgerðir, þessar auka stuðningsaðgerðir, því við vorum auðvitað búin að fara í mjög umfangsmiklar aðgerðir áður en að við komum með þennan í raun og veru þennan loka eða auka aðgerðarpakka til handa sérstaklega tónlistin og sviðslistum, að þá gerum við þetta þannig að þetta sérsniðið af þeim greinum sem verst urðu úti. Og ég get bara upplýst þingheim það að við vorum tilbúin til þess að þessi tala yrði hærri en eftir að hafa farið mjög gaumgæfilega yfir málið og í miklu samráði við greinina að þá var þetta niðurstaðan. Varðandi þennan sveigjanleika, ég þarf bara að leita mér frekari upplýsinga áður en ég get svarað hv. þingmanni það. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Ég vil hér í þessum ræðustól hrósa ríkisstjórninni fyrir þó að hafa gripið til þeirra aðgerða sem hefur verið gripið til, þó að ég hafi talið að þær voru fyrir áramót að við þyrftum að grípa til þeirra. Það er einn hópur sem hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon hefur nefnt hér í ræðustól og það er fólki sem bak við tjöldin, sem stór hópur. Ég á vini sem hafa unnið sem mixermenn eða verið á bak við tjöldin, ljósamenn og verið að gera hvað eina til þess að halda tónleika eða standa fyrir viðburðum. Þessir aðilar hafa fallið á milli skips og bryggju og hafa bara verið að lepja dauðan úr skel þennan tíma sem frá því að COVID byrjaði og
mér finnst einhvern veginn eins og það vanti að horfa til þessa hóps, fólksins sem starfar á bak við tjöldin. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég held að sé rétt hjá hv. þingmanni að við þurfum, þó að ég komi hér og segi við erum mjög stolt af þessum aðgerðum, þá eru þær svo sannarlega ekki hafnar yfir gagnrýni. Vegna þess að auðvitað eftir að svona mikið áfall dynur á ákveðnum greinum, að þá þurfum við auðvitað líka, eins og hv. þingmaður nefnir, að líta á aðgerðum með gagnrýnum augum. Eru einhverjir sem við mistum af og við þurfum þá bara að horfa á það. Og eins og ég segi, það var markmiðið allan tíman að fylgjast mjög vel með til dæmis börnum, ungu fólki sem eru í íþróttum eða tónlistarnámi og líta á það, verður mikið brotthvarf á þessu tímabili. Ef svo þá hefur þetta ekki tekist eins vel og við ætlum, en fyrstu vísbendingar benda til þess að við höfum náð að halda öllum inni, bæði í íþróttum og tónlistinni, en það kom ríkisvaldið mjög vel að þeim málum. Hafandi sagt það, þá bara ítrekaði það að við eigum engu að síður að fara yfir þessar aðgerðir á gagnrýninn hátt og rýna þær. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég hef helst athugasemdir við 2022 í þessu. Sérstaklega þegar maður horfir til þess hvernig það hefur verið farið með svona tímabundnar auknar fjárheimildir í þennan málaflokk sem hafa verið notaðar til þess að hækka listamannalaun, sem er gott og vel, en það er tímabundin hækkun sem þýðir að ef að tímabundna hækkunin heldur ekki áfram að þá fækkar samningunum í rauninni eða mánaðarlaununum. Þarna er kannski eitthvað að koma til móts við það, en þetta á bara við 2022 sem er árið í ár. Það er verið búin 1/4 af því ári. Þannig að mér langar til þess að spyrja ráðherra, er eitthvað svipað þessu fyrir fjármálaáætlun 2023 til 2028 að koma? Þá svarar andsvari hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu. Það sem skiptir mestu máli núna varðandi starfslaunakerfið er að við erum að fara í ákveðna endurskoðun. Við þurfum að huga betur að unga fólkinu og þeim sem eldri eru. Og ég mun kynna á næstunni talsverðar breytingar á starfslaunakerfinu, bara sem tengist í raun og veru breyttri svona lýðfræðilegri samsetningu þjóðarinnar. Þannig ég er í raun og veru að boða heildarendurskoðun sem ég hef verið að vinna mjög náið með bandalagi íslenskra listamanna og bara reyna að kanna í raun og veru hvernig við getum gert þetta betur. Varðandi fjölgun, við erum ekki að sjá hana strax, en það sem ég er að leggja áherslu á er að launin haldi líka verðgildi sínu, af því að eitt af því sem mér hefur þótt mjög miður er að málefnasviði 18, það hefur ekki verið verðbætt, og ég mun leggja gríðarlega áherslu á það að við klárum allt það sem tengist menningunni á kjörtímabilinu, en við erum að taka þetta eitt skref í einu, en ég er hins vegar á því að það þurfi að fjölga starfslaunum listamanna vegna þess að við höfum ekki gert það í langan tíma. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég veit að það er ekki búið að birta fjármálaáætlun, en það hlýtur að vera búið svona að loka henni. Hún ætti að birtast okkur allra síðasta lagi núna bara eftir viku eða svo. Já. Þannig að hún er rauninni tilbúin og ætti rauninni bara að vera í prentun svona. Þetta verður komið PDF-skjalið eða hvaða umbrótsskjal sem er notað til þess að senda í prentsmiðjuna og þess háttar. Þannig að mér finnst eðlilegt að spyrja svona fyrir þessa tímabundnu aukningu sem var ekkert endilega í þessu frumvarpi, heldur líka í fjárlögum fyrir árið 2022.
erum við að missa þá tímabundnu aukningu á næsta ári? Þetta er svona COVID-aðgerð, það er verið að gefa þess í sem er alveg áhugavert, sérstaklega þegar maður er að vonast til þess að náttúrulega tækifærum sé að fjölga, óháð aðkomu nýsköpunarstyrkja frá ríkinu. Þannig að ef þetta er tímabundin aðgerð 2002 og svo ekki bara það að þetta hverfi, heldur líka tímabundnu framlögin sem voru fyrir fjárlögum 2022 í desember, ef þau hverfa líka, þá er það svona eitthvað sem við ættum að vita til framtíðar. Það svarar andsvari síðari sinni hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, eins og kemur fram þá er ekki búið að birta fjármálaáætlun og ég vil nú bara viðurkenna það að ég veit bara ekki hvort að maður hafi heimild til þess að greina frá nokkru í fjármálaáætlun fyrir að það er búið að birta hana. Þannig að það sem ég er ekki viss það, þá ætla ég í raun og veru ekkert að veita innsýn í það fyrir að hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra kynnir hana hér. En það sem skiptir hins vegar mestu máli er að við þurfum að sjálfsögðu sem stjórnvöld að láta fjölgun listamannalauna þróast í takt við fjölgunna hjá þjóðinni. Þannig að ég lít bara á það sem stóra áskorun fyrir mig að vinna í því að fjölga listamannalaunum og það er alveg með ólíkindum hversu jákvæð áhrif listamannalaunin eru að hafa á menninguna og ég bind mikla vonir við það að það sama geti tekist í fleiri listgreinum en í kvikmyndunum, þar að segja við séum að fjölga störfum eins og við höfum gert þar. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, gríðarlega þarft mál hér á ferð. Helsta athugasemd mín er að bara fyrir árið 2022, eins og ég nefndi hérna í andsvörum áðan, þar skortir, finnst mér, ákveðin svona framtíðarsýn. Þetta er sett í ákvæðum til bráðabirgða að miða við einhvern fjölda mánaðarlauna á þessu ári, sem er líka dálítið skrítið. Ég veit ekki alveg hvort það sé búið að gera ráð fyrir þetta er inni þessum samningum í einhverjum úthlutunum hingað til á árinu og þetta sé þá eftir á svona leita eftir heimildum eða lögum. Ég kannski spyrja hæstv. ráðherra að því áðan, því að það er mismunandi hversu langir samningarnir eru líka og það þarf að ansið hraðar hendur ef það á til dæmis á 9 mánaða samningum sem eftir er ársins. En ég sá einmitt frétt stjórnarráðsins frá 15. janúar 2022 sem fjallaði úthlutun listamannalauna árið 2022, þar sem með leyfi forseta var talað einmitt að þessu sinni hækkuðu listamannalaun 4,6% í úthlutun ársins 2022, en samhliða var sett sérstök 100 milljóna króna hækkun samkvæmt fjárlögum ársins 2022 til að hækka listamannalaun. Ég er ekki alveg viss að það sé rétt túlkun á þeirri fjárheimild. Allavega var minn skilningur sá að þessi 100 milljóna króna aukna fjárheimild væri í fleiri listamannalaun, en það þurfti að gera hvort tveggja og kannski val ráðherra að hækka listamannalaunin er þá einn liður af því sem það þurfti hvort þið er að gera, en eins og ég sagði tímabundið. Þannig að spurningin inn í framhaldinu yrði að þegar þessi tímabundna fjárheimild hverfur, lækka þá listamannalaunin aftur eða fækkar samningum í kjölfarið. Þannig að ég sendi óskað eftir minnisblað í fjárlaganefnd það hvernig þessu væri svona fyrir komið á næstunni og þar var til dæmis spurt til hvers langs tíma er þetta tímabundin hækkun og þá er gert ráð fyrir því að framlag til hækkunar starfsmanna listamannalauna er svarið, með leyfi forseta, verður gert varanlegt í fjárlögum 2023 með því að nýta hluta þess útgjaldasvigrúms sem er gert ráð fyrir í málefnasviði 18 í fjármálaáætlun 2022 til 2026.
sem aftur áhugavert af því að útgjaldasvigrúm sem slíkt nýtt í ákveðin verkefni og eftir því sem ég best sá að þá var ekki sérstaklega verið að nýta einmitt útgjaldasvigrúmið í nákvæmlega það að hækka, þannig að það eitthvað annað að fara þarna út í staðinn. Þetta eitt af þessum vandamálum sem við eigum í erfiðleikum með framkvæmd laga opinber fjármál. Það virðist ekki vera nein festa í gangi, þrátt fyrir að það sé eitt af grunngildunum. Þannig að það engin fyrirsjáanleiki í því rauninni hvernig til dæmis listamannalaun upphæð þeirra að þróast, eins og hæstv. Ráðherra sagði áðan, hafa ekki verið að taka bara eðlilegum verðlags neysluvísitölu breytingum eða verðlags launaþróun sem áhugavert út af fyrir sig. Og líffræðilegu breytingarnar eru heldur ekki teknar þar inn í, þannig að það ekki þessi raunaukning sem til dæmis eins og heilbrigðissviðinu, það sem gert ráð fyrir að fólki sé að fjölga eða í því tilfelli eldra fólki að fjölga, en fólki samt að fjölga yfirleitt, þannig að það á alveg eins við í þessa málumsviði. Og þarna vantar held ég það að einhver stígi dálítið til jarðar og setji einhverja stefnu til framtíðar, ekki bara fyrir árið 2022, því að við eigum að vera í því fyrirkomulagi að setja stefnu, að stjórnvaldi að setja sér stefnu til 5 ára. Þannig ég hlakka rosalega til í næstu viku að fá að sjá fjármálaáætlunina og sjá hvernig það verður tekið á þessum málaflokki þar. Það fylgdi tafla með þessu svari sem ég fékk, sem því miður tafla en ekki súluritt en ekki tafla, þannig að það svona skemmtileg súla upp á 20% aukning á breytingu starfslauna listamanna á árinu 2022. Það þá þessar 100 milljónir í rauninni sem voru nýttar til þess að hækka launin aukalega við þessi 4,6% sem voru í grunnforsendum fjárlagafrumvarpsins, sem einmitt langt umfram neysluverðsvísitölu og launavísitölu. En þar sést einmitt að árið 2021 þá var hækkunin eitthvað 1%, varla það sýnist mér. Maður sér það ekki að þetta í 0,5% og svoleiðis, maður sér ekki alveg nákvæmlega tölunar. 2020 sýnist mér að vera það 4% hækkun, á meðan vísitala neysluverðs að hækka 3% og launavísitalan að hækka 6%. Svona eitthvað á svona réttu róli kannski, og 2019 svipað, en 2018 að þá hækkunin undir bæði neysluverðsvísitölu og launavísitölu. Og þetta mjög óheppilegt þegar þetta ekki hægt að spá fyrir þessa þróun til næstu ára. Það til að mynda sett fram í fjármálaáætlun ákveðin upphæð fyrir þetta málefnasvið og það yfirleitt á verðlagi þess árs sem sett fram. Og eftir því sem mig minnir að þá þessi liður að haldast nokkurn veginn svipaður í gömlu fjármálaáætluninni, en það þýðir náttúrulega samdráttur ef við tökum tillit til fólksfjölgunar. Og í rauninni líka ef við tekið tillit til launaþróunar, því ekki neysluverðsvísitölu, því að þetta á verðlaginu, þannig að verðlagsþróunin kemur þar inn í, launaþróunin kemur þar ekki inn í. Og listamannalaunin nýsköpunarstyrkir listamanna að mestu leyti í rauninni laun sem ætti þá að fylgja launaþróun. Það eitthvað sem svona, ætti að vera reynt að spá kannski fyrir það greinilega ekki þannig. Í þessu svari sem ég fékk, þá líka áhugavert að skoða. Það svar barst 27. janúar síðastliðinn og kemur þá eftir ákvörðun ríkisstjórnarfundar 25. janúar það að veita 450 milljónum í þennan málaflokk vegna einmitt þessara tímabundnu aðgerða vegna heimsfaraldurs COVID.
Og þar einmitt farið tiltölulega nákvæmlega að starfsmenn listamanna í gegnum launasjóð tónlistarflytjenda 75 milljónir, í gegnum launasjóð sviðslistafólks 50 milljón króna viðbótarframlag, tónhöfunda 150, tónlistarsjóður 50, útflutningssjóður tónlistar 40, hljóðritasjóður 40, útón 10, tónverkamiðstöð 10 og sviðslistasjóður 25. Þetta frumvarp kemur síðan ekki fram fyrr en 1. mars, rúmum mánuði seinna. Og þetta ekkert mikið meira í rauninni heldur en kom í svari til fjárlaganefndar þarna í lok janúar. Og ég velti fyrir mér bara tímans vegna af því að þetta vegna listamannalauna fyrir árið 2020, hvort að tíminn þarna þessi rúmi mánuður sé eitthvað sem var óhjákvæmilegur, því að það alveg fjallað sem sagt þá hluta sem á að fara til 35 ára og yngri og virðist allt vera þarna. Það aðeins erfitt að bera þetta saman, það ekki sama framsetning, þannig að maður að gera svona tékk við þetta og tékk við hitt og þetta virðist allt standast. Ég sé ekki að sé neitt aukalega þarna heldur við þetta. Þetta kannski umreikningurinn yfir í mánaðarlaunin sem er ruglingslegt, en það ætti að vera alveg skýrt, af því að það líka skýrt hérna í minnisblaðinu sem við fengum hver mánaðarlaunin eru orðin. Þá nema starfslaunin 490.920 krónum á mánuði, en verktakagreiðslur að ræða, með leyfi forseta. En þar hefur verið tekið tillit til frádráttar að í fjárlögum 2021 var veitt tímabundið 225 milljón króna framlag til 1 árs vegna fjölgunar mánaðarlauna listamanna, sem aftur áhugavert, annað tímabundið framlag. Og ég held að það sé kannski lýsingin á því í heild sinni hver er vandi þessa málefnasviðs, að þetta er allt tímabundin úrlausnarefni. Vissulega einhver leyti út af heimsfaraldrinum, að sjálfsögðu, en það samt heildarsýnin sem þarna. Þannig að ég fagna því þegar hæstv. Ráðherra segir að hún sé að boða hérna einhverja endurbætur á þessum málaflokki, og ég held að við verðum bara að bíða spennt, bæði eftir fjármálaáætluninni, sem bara eftir viku, og þá þessari heildarendurskoðun, og kannski að ráðherra koma aðeins inn á það í umræðinni seinna, hvernig kannski von á þessari heildarendurskoðun, því að heildarendurskoðunir eru alltaf eins og þær eru. Það hvað eru einhver hlutar lagana lögum um listamannalánin sem eru augljóslega gölluð, væri hægt að taka allt þetta sem er tímabundið eins og og gera það að varanlegu áður en það farið í heildarendurskoðunina, bara til þess að taka það skref að það sé grundvöllurinn sé tryggður áður en að það farið í mögulegar breytingar, af því að við lendum oft í því einhvers konar reiptogi, má orða það þannig, að á milli þess að ef þá að breyta einhverju, að þá eitthvað annað undir sem að fælist fyrir. Við sjáum það í stjórnarskrármálinu, við sjáum það í til dæmis þegar verið að reyna að breyta lögum um almannatryggingar varðandi kerfi öryrkja, að það strandar á einhverju einu eða tveimur atriðum sem að bara eru ákveðin bara rýtingur í kannski ákveðin stjórnarflokk eða eitthvað því líkt, og stoppa þá allt málið. Þannig að maður velti því fyrir sér hvort að það sé gæti verið sniðugt að leggja þessi tímabundnu atriði sem öruggan grundvöll og vinna þaðan frá í heildarendurskoðuninni, bara tillaga hvað það varðar. En ég allavega hlakka til þess að sjá þetta betur útskýrt í meðhöndlun nefndarinnar, og kalla þá sérstaklega einmitt eftir. Ég býst við að þurfa að vinna þetta tiltölulega hratt, af því að eins og ég segi, þetta fyrir árið 2022,
Og kannski að lokum að þá myndi ég eiginlega vilja sjá, ég nefndi þetta í öðru máli hérna fyrir ekki svo löngu síðan, að svona frumvarp sem að fjallar um fjárheimildir fyrir árið 2022, fyrir núverandi ár, ætti í rauninni að vera fjáraukafrumvarp á sama tíma, ætti að vera bandormur. Af því að við lendum dálítið því, hérna erum við að samþykkja lög sem ekki fjárheimild fyrir, akkúrat eins og þó það sé sagt að það eigi síðan að taka tillit til þess í fjárauka lögum fyrir þetta ár. En það eftir á. Við erum með fjáraukafrumvarp núna í höndunum sem við vorum að fjalla hérna áðan, sem ekki með þessar fjárheimildir, fyrirfram fjárheimildir. En hérna verið að tala um auka fjárheimildir sem eru ekki til staðar, það verða lög sem að verða birt og það ekki fjárheimild til þess að framkvæma lögin, bara stjórnarskrárlega séð. Það má ekki greiða neitt gjald nema að það sé fjárheimild fyrir því í fjárlögum eða fjáraukalögum. Og þetta þetta hænan og ekki vandamál sem ég var að vekja athygli hérna á síðast, að þegar það verið að koma með einmitt nákvæmlega svona frumvarp, þá á það að vera líka fjáraukafrumvarp. Af því að það á strax væntanlega að fara að bregðast við og nota þessi lög. En eins og eru þau án fjárheimildar. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, í þessu frumvarpi verið að fjölga starfslaunum listamanna tímabundið fyrir árið 2022 úr 1.600 mánaðarlaunum í 1.800 eins og kemur fram í frumvarpinu. Árinu áður voru þau 2.150 og var þar fjölgun að ræða með 225 milljón króna framlagi, sérstöku framlagi í fjárlögum í launasjóð listamanna í ljósi veiru faraldursins. Nú, eins og komið hefur hér fram að þá hafa allar listgreinar orðið fyrir tjóni vegna faraldursins og verst hefur ástandið bitnað á tónlistarflytjendum og sviðslistarfólki. Og frú forseti, ég styð þetta aukna framlag sem lagt hér til. Ég hjó nú sérstaklega eftir því að það minnst þarna á sérstaklega á sviðslistarfólk og tónlistarflytjendur undir 35 ára aldri. Kannski missti ég af því í ræðu hæstvirts ráðherra hvað liggur þar að baki, en það náttúrulega þarna sviðslistarfólk og tónlistarflytjendur sem eldri en 35 ára sjálfsögðu sem hafa líka orðið fyrir tjóni vegna veiru faraldursins. En það kannski ágætt og mér finnst tilefni svona til þess að rifja aðeins upp svona sögu listamanna launa. En það eru starfslaun eins og við vitum sem listamenn geta sótt árlega og það fyrirkomulag sem við þekkjum hvað listamannalaun varðar frá árinu 1991 og lögin sem stuðst við í dag eru frá 2009. Úthlutun launa af hálfu hins opinbera til listamanna á sér þó mun lengri sögu og mun til að mynda hafa tíðkast alla 20. öldina. Ýmist var þá úthlutað beint af alþingismönnum eða aðilum sem þeir tilnefndu. Og þetta fyrirkomulag var að sjálfsögðu umdeilt og voru lögin starfslaun sem tóku gildi árið 1991 til mikilla bóta. Það sem gengið var út frá hlutlægum vinnubrögðum bæði við umsókn og úthlutun launanna. Starfslaunin gera það að verkum að hverju sinni getur nokkur hópur manna og kvenna helga sér list sinni sem að sjálfsögðu mikilvægt. Og það fastur liður að listamannalaun komi til umræðu þegar þeim úthlutað ár hvert og oft svo umræða því miður á neikvæðum nótum. Og sumir sjá ofsjónir yfir því að þessi og hinn listamaðurinn hafi fengið úthlutað listamannalaunum í nokkra mánuði. Oftar en ekki talað að hóp manna þessi jafnvel áskrifundur að listamannalaunum eða starfslaunum. Umræðan listamannalaun hún hefur haft tilhneigingu til að vera persónuleg, enda þeim í mörgum tilfellum úthlutað til þekktra einstaklinga
og fólk hefur oft skoðanir á vinnuframlagi þeirra og gildi þess. Sumir tala jafnvel á þann veg að listamannalaun séu ykkur ölmusa og þeir hinir sömu nota athugasemdakerfið á samfélagsmiðlunum óspart til að hnýta í þá sem að fá listamannalaun. Oft á tíðum umræðan listamannalaun á þeim vettvangi óvægin eins og margt annað sem þar birtist. Þessi umræða hefur valdið því að sumir ágætir listamenn veigra sér við að sækja listamannalaun, ekki síst fjölskyldu sinnar og vegna og barna, og það að sjálfsögðu miður. Auðvitað hefur það áhrif að fólk þegar ráðist á það opinberlega fyrir það eitt að fá tímabundið listamannalaun. Samkvæmt fjárlögum síðasta árs eru listamannalaun það bil rúmar 400.000 krónur og launin eru verktakalaun sem síðan þarf að draga af lífeyrisgreiðslu, orlof og skatt. Ég held að megi segja það, frú forseti, að það sé erfitt að vera ungur listamaður sem að byrja. Það eru ekki miklir tekjumöguleikar af til dæmis bókaútgáfu sérstaklega. Þeir eru að ræða höfunda sem að hasla sér völl. Og íslensku bókamarkaður eru of smá til að halda uppi atvinnuhöfundum einum og sér. Höfum hugfast að höfundur á borð við Halldór Laxness var lengst af á hæsta skáldastyrk af hálfu hins opinbera og aðrir höfundar sem við stærum okkur af unnu verk sín með stuðningi af listamannalaunum. Davíð Stefánsson, Þórbergur Þórðarson, Jóhannes Kötlu, Steinn Steinar og fleiri. Og gleymum því ekki að íslenskur höfundar skrifa fyrir eitt minnsta málsvæði í veröldunni. Það einu sinni þannig. Og hlutverk þeirra mjög mikilvægt fyrir íslenska tungu sérstaklega, sem átt undir högg að sækja eins og við þekkjum. Og stór hluti af vinnu rithöfunda sjálfboðavinna og starf síns vegna viðkomandi kallaðar í útvarp og sjónvarp í grunnskólum, háskólum og málþingum og oft á tíðum þessi vinna nær án þóknunar. Hvað sviðslistirnar varðar þá markaðurinn lítill og sýningar fáar og ég held að það sé óhætt að segja það að listamenn eru upp til hópa lágtekjufólk. Það hins vegar feimnismál hjá mörgum og eflaust ekki þægilegt þegar viðkomandi sjálfur vörumerkið. Það eflaust ekki heldur þægilegt að vera hafnað listamannalaun og neitað úthlutun. Það getur síðan valdið því að viðkomandi hættir að skapa. Ég held að almennt þá sé fólk jákvætt gagnvart listamannalaunum og starfandi listamönnum. Ég held að þetta sé svona hávær minnihluti í athugasemdakerfi samfélagsmiðlanna en hann má að sjálfsögðu ekki stjórna umræðinu og ekki hafa neikvæð áhrif í þessum efnum. Þeim fjármunum sem að ríkissjóður ver í listamannalaun skilað tilbaka með margvíslegum hætti. Við megum ekki gleyma því. Það myndast störf í kringum listirnar og greinin skilar virðisauka, bækur eru seldar og sömuleiðis listmunir. Og við sækjum sýningar og tónleika og ferðamenn sækja landið gagngert heim vegna listamanna og sá hópur stærri en menn grunar. Og mikilvægt að sýnileiki listamannalauna sé góður. Með auknum sýnileika sjóðsins eflist vitund almennings mikilvægi listamannalauna. Það eru til dæmis ekki allir sem vita það að sjóðurinn stendur einnig fyrir nýliðun. Að lágmarki 5% úthlutaðra mánaða hvers sjóðs úthlutað til listamanna sem ekki hafa fengið úthlutað áður og það sjálfsögðu afar mikilvægt. Og auk þess lögð áhersla á að úthlutanir endurspegli alla þá flóru listsköpunar sem á sér stað á hverju sviði. Þegar ég sat í fjárlaganefndinni á síðasta kjörtímabili heyrði maður oft hugtakið landsframleiðsla nefnt. Ekki síst þegar rætt skuldir ríkissjóðs og þá gjarnan rætt skuldir sem hluta af landsframleiðslu. Og ýmsar atvinnugreinar leggja sitt af mörkum til landsframleiðslunnar, sjávarútvegurinn, ferðaþjónustan, iðnaðurinn, landbúnaðurinn og svo framvegis. Og þannig alls kyns þjónusta nátengd atvinnugreinum eins og landbúnað og sjávarútvegi og þá sama við menningu og listir. Og höfum það síðan í huga að allar atvinnugreinar styðja hver aðra. Og það væri fróðlegt að sjá tölur þar hver hlutur lista sé í landsframleiðslunni. Þær tölur liggja sjálfsögðu fyrir, en hann mun meiri en menn halda.
Menning og listir er mikilvæg atvinnugrein og umsvifamikill þáttur í hagkerfinu. Það má ekki gleyma því að það eru verðmæti í því að koma menningu og listum á framfæri, sama í hvaða formi það er. En við getum ekki mælt allt í landsframleiðslu og peningum. Listir og menning hafa jákvæð áhrif í samfélaginu sem mælist ekki í hagvexti, en það er aukin vellíðan einstaklinga. Og listin og tilfinningar sem þær vekja hefur meira að segja verið notuð sem aðferð í því skyni að auka vellíðan Alzheimer sjúklinga. Og þetta hefur verið skrifuð bók sem heitir Listir og menning sem meðferð, íslensk söfn og Alzheimer. Og þetta er athyglisverð bók sem ég vil hvetja þingmenn hér til þess að kynna sér. Bein framlög eins og listamannalaun er ekki eina leiðin til að styðja við greinina. Skattaívilnanir geta sjálfsögðu verið jákvæðir í þessum efnum og hugsa mætti svo að fyrirtækjum sem verja fé til lista og menningar væri heimilt að draga það frá tekjum með tilteknu álagi. Þessu varpa hér fram. Og þetta hefur meðal annars verið lagt til á vettvangi menningarmálastofnunar Sameinuðu þjóðanna UNESCO. Og ég segi það hér að lokum, frú forseti, að það ætti að vera sameiginlegt verkefni okkar allar hér á Alþingi að styðja við leiðir til þess að auka umsvif lista og menningar í hagkerfinu. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég byrja að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir góða og innihaldsríka ræðu sem ég skal viðurkenna hafi komið mér ánægjulega á óvart vegna þess að mín upplifun af kannski sérstaklega hv. þingmönnum Sjálfstæðisflokksins og hv. þingmönnum Miðflokksins, sem eru bæði flokkar sem hv. þingmaður hefur tilheyrt, hefur verið svo að þeir séu í eðli sínu einhvern veginn mótfallnir listamannalaun. Finnist það einmitt eins og hv. þingmaður kom inn á ölmusa og finnist það einhvers konar niðurlæging að hafa þegið eða fengið listamannalaun. Ég hef upplifað þetta hérna líka inn á þingi að spurningar hvort að hv. þingmenn hafi fengið listamannalaun séu notaðar til þess að reyna að gera lítið úr málflutningi hv. þingmanna. Þannig að þetta viðhorf sem að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson lýsir er að einhverju leyti ríkjandi hér inni. Að þetta sé einhvers konar ölmusa, að þetta sé einhvers konar óþarfi og að það vanti eitthvað upp á hjá þeim sem að sækist eftir að fá listamannalaun. En ég er hins vegar sammála hv. þingmanni að listamannalaun eru mikilvæg til þess að efla listir og menningu. Og mér finnst við mættum gera betur og raunar lít ég svo á að það búi listamaður í okkur öllum ef ekki flestum. Og ef við byggjum við aðeins hagfelldara efnahagskerfi þar sem að grunnþörfum allra væri mætt, þá væri töluvert meira sköpun hér ef við þyrftum ekki stöðugt að vera týnd í brauðstritinu og gætum farið að einbeita okkur að því að skapa. En hv. þingmaður talaði þetta aldursviðmið. Hann var að velta fyrir sig hvað lægi að baki því að tileinka ákveðnum hluta af mánaðarlaununum til fólks sem undir 35 ára aldri. Ég vildi bara spyrja hvort að hv. þingmaður væri samt ekki sammála því að það væri einmitt mikilvægt að tryggja að ungt fólk hefði aukin tækifæri til þess að fá listamannalaun. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og vil kannski bara segja það því að hv. þingmaður var að velta fyrir sér áhuga einstakra þingmanna og flokka fyrir því að styðja við bakið á listamönnum og yfir höfuð listamannalaunum, að þá get ég sagt það fyrir sjálfa mig að ég hef ávallt haft mikinn áhuga á þessum geira og hef alltaf verið þessa skoðunar og með sem ungur maður þá sótti ég með þessu í listaskóla á sínum tíma, en það var nú ekkert úr þeim frama og ég settist aldrei þar á skólabekk, en hefði kannski átt að gera það.
En ég sæki nú, reyni nú að sækja sýningar og annað slíkt og hef alltaf haft gaman að því og að því að við höfum talað mikið um Úkraínu hér að þá þekki ég listamenn í Úkraínu vel sem hafa komið hingað til Íslands á mínum vegum og meðal annars myndlistamann sem er nú kominn í nýtt hlutverk í sínu landi, er kominn í herklæði sem er alveg ótrúlegt. Mikill og flottur listamaður, hefur sýnt í þekktum söfnum víða um heim og gegnir nú herþjónustu í Úkraínu. En hann sagði við mig að það væri þekkt með myndlistina að ef maður stendur fyrir framan fallegt verk eða situr fyrir framan fallegt verk að þá kallar það fram ákveðna vellíðan fyrir viðkomandi einstakling. Og hann lýsti þessu svakalega vel. Og ég er alveg sömu skoðunar. Þetta er mjög mikilvæg grein og við eigum að styðja við bakið á henni og hv. þingmaður spurði sérstaklega um unga fólkið og sjálfsögðu styðji það að því sé reynt að hjálpa sem mest því að þetta er svona kannski erfiðasti tíminn þegar menn er að byrja og svo hætta á því að þeir kannski hætti og heltist úr lestinni. Þannig að ég styð það sjálfsögðu en ég bara hjó eftir því hvers vegna það var sérstaklega minnst á þetta aldursviðmið. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegi forseti, bara til þess að hafa það alveg á hreinu að þá taldi ég hv. þingmann ekki vera þeirrar skoðunar að listamannalaun var einhvers konar ölmusa eða óþarfi, enda skein það í gegn í ræðu hv. þingmanns að hann styddi listamannalaun og vildi veg lista og menningar sem mestan. Þannig að það sé bara algjörlega á hreinu og við hv. þingmaður erum bara sammála um það. Vegna þess að við vorum hérna að ræða um unga fólkið og ég ætla svona aðeins að nýta ferðina vegna þess að mér tókst ekki að komast að í andsvör við hæstv. ráðherra hér áðan, þá langaði mig bara að benda á ákveðið atriði sem að ég væri til í að ræða við hv. þingmann líka vegna þess að ég held að það sé bara mjög mikilvægt að nefndin, hv. allsherjar- og menntamálanefnd væntanlega, hafi þetta til skoðunar og það er orðalagið á 1. greininni, bæði A- og B-liður í 1. greininni. Þar kemur fram, með leyfi forseta, af þeim skulu 50 mánaðarlaun ætluð sviðslistafólki undir 35 ára aldri og svo það sama varðandi tónlistarflytjendur undir 35 ára aldri. Gott og vel, mér finnst mjög gott að setja svona til þess að laða ungt fólk á borðinu vegna þess að það hefur vissulega verið bara mjög erfitt fyrir ungt fólk að fá úthlutað úr þessum sjóðum og það er bara verið talað um ákveðið óréttlæti í þessu, að það bara halli á ungt fólk í þessum umsóknum. En þá velti ég fyrir mér hvort það þurfi ekki að bæta orðalagi þannig að það komi fram að það skuli að lágmarki 50 fá, einfaldlega vegna þess að til að fyllstu sanngirni sé gætt að þá eru mögulega fleiri heldur en 50 undir 35 ára aldri sem eiga skilið listamannalaun og mér líður svolítið eins og það sé verið að setja ákveðið þak á þetta líka. Ég átta mig á því að eflaust hefur það verið lægra fram á þessu en ég velti fyrir mig hvort að tilgangurinn sé raunverulega að setja þak á þetta. Er tilgangurinn, eða ætti tilgangurinn að minnsta kosti ekki frekar að vera bara að setja gólf á þetta? Svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég hef nú svo sem kannski ekki neina ákveðna skoðun á þessu sem að hv. þingmaður rakti hér. Ég var einfaldlega kannski bara meira á það að vekja athygli á því í minni ræðu að það eru náttúrulega fleiri, það eru fleiri en það er að segja eldri sviðslistamenn og tónlistarflytjendur og svona bara velti ég fyrir mig okkur þetta á tiltekna aldursviði maður nota 35 ára, hvað með þá sem eru 36 ára. Þannig að svona, það var það sem ég hafði bara í huga í þessu en það er kannski ágætt að ráðherra hæstvirtur kemur bara inn á þetta og að öðrum kosti bara þakka ég hv. þingmanni fyrir ágætis andsvör. Andsvörum er lokið og til máls tekur 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Isaksen.
Virðulegi forseti. Það var afar ánægjulegt að sjá hversu ört íslenskt menningarlíf hefur vaxið á undanförnum árum og hefur ríkisstjórnin lagt áherslu á að styðja sérstaklega við menningarlíf í ljósi heimsfaraldursins. Þar sem að listamenn hafa orðið fyrir allt að 87% tekjufalli. Farið var í viðspyrnuaðgerðir sem meðal annars fólu í sér tímabundna fjölgun listamannalauna og listamönnum var bætt tekjufall og framlög í ýmsa sjóði menningar hækkuð sem var mikilvægt. En íslenskt menningarlíf okkur öllum mikilvægt og á aldrei að mæta afgangi. Því þetta frumvarp sem við ræðum hér mikið fagnaðarefni. Frumvarp þetta hluti viðspyrnustefnu ríkisstjórnarinnar í þágu öflugrar menningar, ef svo má orði komast. Þá má sérstaklega benda á þann stuðning sem frumvarpið tryggir ungum og upprennandi listamönnum eins og hefur komið fram hér í máli þingmanna áður. En það gríðarlega jákvætt að styðja sérstaklega við ungt fólk sem með sér flokki listamannalauna. Listamenn sem að koma sér upp á sjónarsviðið, efla sína list og láta ljós sitt skína. Og má segja að sé framtíð íslenskrar menningar. Þessir listamenn viljum við efla og hvetja áfram í sinni frumsköpun og tryggja þeim sterkari umgjörð svo að hæfileikar þeirra njóti sín enn frekar. Öflugt lista- og menningarstarf nefnilega til ávinnings fyrir samfélagið allt og orðinn órjúfanlegur hluti af þeim lífsgæðum sem við viljum hafa í kringum okkur á degi hverjum. Í þessu samhengi vil ég nýta tíma minn hér í ræðupúlti til að hvetja hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra áfram í sinni góðu vinnu í þágu menningar. Á síðasta kjörtímabili steig ráðherra stór skref í þágu allra listgreina, hvort sem það eru sviðslistir, kvikmyndir, bókmenntir eða annað. Og það von mín að við höldum áfram á þeirri braut og gerum öflugt menningarlíf enn betra. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Ég fagna þessu frumvarpi menningarmálaráðherra því margt sviðslistafólk hefur orðið fyrir gríðarlegum tekjumissi vegna sóttvarnaaðgerða vegna COVID á undanförnum árum. Hins vegar langar mig að benda á aðila sem oft gleymast. Þegar Spaugstofan var og hét var hún með atriði sem hétu Maðurinn á bak við tjöldin og mér langar að benda aðeins á þá. Þetta fólkið sem við tökum yfirleitt ekki eftir þegar við förum á tónleikana. Fólkið á bak við tjöldin. Á öllum sýningum, hvort sem í leikhúsi eða tónleikum, fólk sem aldrei sést á sviði. Lykillinn að því að sýningin geti yfirleitt farið fram. Þetta eru til dæmis hljóðmenn og ljósamenn, þeir skapa umgjörðina tónleikana sem þú ert á og án þeirra myndu tónleikarnir ekki eiga sér stað. Í ársskýrslu Félags Tæknifólks í rafiðnaði stendur, með leyfi forseta. Veirufaraldurinn jafngilti ísöld í atvinnumálum fjölda fólks í röðum félagsins okkar en áhrifin urðu sem betur fer vægari meðal annarra hópa félagsmanna. Þegar leiksýningar, tónleikar og hvers kyns fjöldasamkomur voru bannaðar þurfti ekki að fjölyrða afleiðingarnar fyrir atvinnumenn á öllum sviðum þessara greina. Fjölmiðlaathyglin beindist mjög að sviðslistamönnum en síður að okkur, hinu ómissandi fólki að tjaldabaki, sem missti lífsviðurværið að hluta til eða öllu leyti á einni nóttu. Tilvitnun lýkur. Eins og fram kemur í þessum stutta texta urðu áhrifin vægari fyrir suma úr þessum geira, enda sumir þeirra í föstu starfi, til dæmis hjá leikhúsunum eða fyrirtækjum sem starfa á þessu sviði. En svo ég vitni aftur í fyrrnefnda skýrslu Félags Tæknifólks í rafiðnaði, þá stendur þar einnig, með leyfi forseta: stór hluti þessa fólks ekki skilgreindum hópum sem aðgerðir ríkisstjórnar og almannatryggingakerfisins miðuðust við. Þar má til dæmis nefna einyrkja, fólk í tímabundnum störfum eða í mörgum hlutastörfum, svo eitthvað sé nefnt. Margir sem starfa í þessum geira eru einyrkjar eða frílans, svo ég leyfi mér að sletta hérna, eins og sagt er. Þetta sennilega ekki stór hópur, en það sem ég tengist þessum geira aðeins, þá veit ég nokkra einyrkja sem horfðu á tekjur sínar hrynja í COVID. Þar sem þessi hópur hefur passað illa eða alls ekki í þær stuðningsaðgerðir sem gripið var til, höfðu sóttvarnaaðgerðir vegna COVID geigvænleg efnahagsleg og félagsleg áhrif á viðburða- og sviðslistageirann, þar sem fjölda viðburða og sýninga var aflýst, stundum fyrirvaralaust en einnig til lengri tíma. Hvort sem var að ræða launafólk eða verktaka birtist skyndilegt og nær algjört tekjutap við þeim
blasti skyndilegt og nær algjört tekjutap við þeim sem starfa í geiranum og voru margir þeirra ekki vel staddir fyrir. Þeir urðu margir fyrir miklum búsifjum vegna umtalsvert minni umsvifa. Samkvæmt fyrrnefndri ársskýrslu varpaði atvinnuleysi meðal tiltekinna hópa í Félagi tæknifólks í faraldrinum skýru ljósi á óvissa stöðu og réttindaleysi þeir sem stafar af lítt eða alls ekki skilgreindu ráðningarsambandi á vinnumarkaði. Þetta hópur sem oft býr við ótraust ráðningarform. Þetta eru þeir sem eru sjálfstætt starfandi, einyrkjar, verkefnaráðnir eða aðrir, sem á einhvern hátt hafa ekki notið sömu þjónustu eða verndar og venjulegur launamaður nýtur. Ég hvet hæstv. ráðherra til að huga einnig að þessum hópi því hann hefur algjörlega setið á hakanum og án hans verður lítið viðburði því sviðslistafólk getur illa án þeirra verið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegi forseti, kannski byrja á því að þakka hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilju Dögg Alfreðsdóttur fyrir þetta mikilvæga frumvarp. Við höfum, eins og fram hefur komið hér í máli annarra þingmanna, verið í mjög sérstökum aðstæðum síðustu 2 ár sem hafa komið mjög hart niður á lista- og menningarlífi almennt. Ég vil kannski sérstaklega draga það hér fram og hrósa að það sé búið að skilyrða sérstakan stuðning fyrir unga listamenn. Staðan er nefnilega þannig að ungt listafólk hefur óskað eftir því að koma af stað og hér er verið að bregðast við því. Þau hafa verið óleiklegri til þess að hljóta styrki vegna þess að þau hafa almennt ekki sömu reynslu og þau sem eldri eru og þar af leiðandi getur það auðvitað bitnað, hvernig sem við orðum það, á gæðum umsókna og líkindum þess að viðkomandi hljóti styrk. En í frumvarpinu segir, með leyfi forseta, í frumvarpinu er gert ráð fyrir því að skilyrða að 50 mánaðarlaun séu ætluð ungu sviðslistafólki undir 35 ára aldri og 50 mánaðarlaun séu ætluð ungum tónlistaflytjendum undir 35 ára aldri. Megintilgangur framangreinds skilyrðis er að efla unga listamenn sem oft að stíga sín fyrstu skref eftir nám eða að hefja feril sinn. Með þessu er gagnrýni að lítil nýliðun sé innan listamannalauna kerfisins mætt og tilvitnin lýkur. Þetta er mikilvægt og kemur, eins og sagt er, til móts við ákall ungs listafólks. Ég vil kannski aðeins þessu til viðbótar blanda öðrum þætti hér inn í og það kemur nú fram í greinargerð með þessu frumvarpi að samdráttur í verðmætasköpun í menningargreinunum og þá sérstaklega þeim greinum hans sem byggja tekjuöflun sína á viðburðahaldi hafi verið gríðarlegur í gegnum faraldurinn og við sjáum það einfaldlega á menningarhúsunum okkar hér allt land sem hafa fundið verulega fyrir þessu höggi þar sem gestum hefur fækkað, auðvitað bæði innlendum sem og erlendum gestum, að þetta hefur haft verulega áhrif á starfsemi þeirra og auðvitað er það svo að við því rekstri menningarhúsa sem slíkra hefur auðvitað verið mætt með öðrum aðgerðum ríkisstjórnarinnar, en það er auðvitað afleiðing þess að ekki hefur verið það högg er auðvitað afleiðing þess að ekki hefur verið hægt að koma fram og framkvæma list sína, ef svo má segja. Og þess vegna fagna ég þessu frumvarpi ráðherra mjög. Ég vil jafnframt nýta þetta tækifæri og tala hinn anga síðustu viðspyrnuaðgerða ríkisstjórnarinnar í þágu menningar, þar sem fjármunum var varið til ýmissa sjóða og sviða tónlistar og sviðslista. Var til dæmis útflutningssjóður tónlistar efldur sérstaklega með 50 milljóna króna framlagi sem eykur getu okkar frábæra tónlistarfólks til að sækja
fram á erlendri grund og kynna list sína ásamt auðvitað landi og þjóð í leiðinni. Og ég held, virðulegur forseti, að þetta sé mjög spennandi og eykur líkurnar á að fleira íslenskt tónlistarfólk nái lengra á alþjóðlegum mörkuðum með tilheyrandi verðmætasköpun fyrir þjóðina alla. En hér er gott mál og við eigum að halda áfram á þessari braut og ég hef fulla trú á því að ráðherra menningarmála muni sinna því. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Mig langar að ræða aðeins þátt í greinargerð með þessu frumvarpi snýr að mati á áhrifum. Og það er síðasti kaflinn þar sem fram kemur, með leyfi forseta, varðandi áhrif á lýðheilsu, stöðu tiltekinna þjóðfélagshópa og samfélagslegan ávinning má gera ráð fyrir að fjölgun mánaðarlauna til listamanna muni bæta afkomu þeirra sem fá úthlutun og samfélagið njóti afrakstursins. Gott og vel, þetta er ágætis útlistun á því að samfélagið njóti góðs af listum. Og þetta er kannski svona smá tilvísun í velsældarvísa sem að hæstv. Ríkisstjórn kynnti með pompi og prakt og sagðist ætla að setja í forgang að innleiða hér. En þetta, eins og með svo margt annað, finnst mér einhvern veginn vera svolítið svona eftirágreining og hefði mátt vera í raun ráðandi við alla áætlunargerð. Og ég velti fyrir mér hvort að við megum vona því að sjá þetta gert meira fyrirfram, frekar heldur en eftir á, í þeim frumvörpum sem að munu koma frá þessum stjórnarmeirihluta. Þá sér í lagi til dæmis eins og bara með fjármálaáætluninni væri ekki rétt að þessi velsældarsjónarmið sem að mikið er rætt erlendis að séu innleidd hér væru sett á dagskrá fyrir frumvörpin en ekki eftir að þau hafi verið samin, að þá er lagt einhvers konar mat á hvaða áhrif þau hafi, að það sé talað hvaða markmiðum við viljum ná og síðan eru málin sett fram til þess að ná þeim markmiðum, en ekki að setja málin fram og síðan er rætt hvaða áhrif eða hliðaráhrif þau geta haft á þessi markmið. Það svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegi forseti, þakka þingmanninum fyrir andsvarið. Varðandi þessa tilteknu setningu að þá svona heilt yfir að þá held ég bara mikilvægi menningarlífs sé bara með þeim hætti að við sjáum það í litlu sveitarfélögum bara allt land hvaða áhrif öflugt menningarlíf hefur á samfélögin, þá varðandi afleitustörfin og allt inn í sem þetta gefur samfélögunum okkar, varðandi bara til að mynda rekstur veitingahúsa og slíks, hvaða jákvæðu áhrif þetta gefur þessum samfélögum og skiptir alveg gríðarlegu máli. Annað sem ég held að megi draga hér fram sé líka það að í þessu felst auðvitað öryggi, og ég heyrði hér í öðru andsvari hv. þingmanns, þá kom hún inn á það öryggi sem að þetta felur í sér og eykur jafnframt þá möguleika listafólks, ungs listafólks til þess að stunda sína listsköpun sem hefur auðvitað jákvæð áhrif bara á heilsu og andlega heilsu almennt. En ég get auðvitað tekið undir það með hv. þingmanni að víða má gera betur þegar kemur að greiningum sem þessum. En ég bara ítreka það, svo ég fari nú aftur hér í efnisatriði þessa frumvarps, að það er gott og ég held að þetta sé mjög jákvætt skref sem að ráðherra hér að stíga. Þá
Veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég er ekki viss að við höfum verið að tala alveg sama hlutinn. Svo ég kannski útskýri fyrir hv. þingmanni hvað ég á við með þessum velsældarmælikvörðum, vegna þess að þeir virðast ekki alveg vera skýrir í huga hv. þingmanns, að þá er ég að tala mælikvarða sem snúa einmitt að einhverju öðru heldur en nákvæmum efnahagslegum afleiðingum aðgerða. Og það er vissulega rétt að listir og menning hafi í för með sér víðtækan efnahagslegan ábata, það er ekki deilt. Aftur á móti að þá er það yfirlýst stefna þessarar ríkisstjórnar að beita í auknum mæli fleiri mælikvörðum heldur en einungis efnahagslegum ávinningi af ákveðnum aðgerðum við stefnumótun, við mótun aðgerða, við ákvörðun hvað skuli sett í forgang og hvers vegna. Og mín spurning sneri í raun að því hvort það væri eitthvað meðvitað þetta innan stjórnarliðsins og ég er svona að fá ákveðna tilfinningu fyrir því. Og þetta er bara svona ákveðin tilhneiging sem ég teki eftir. Til dæmis eigum við að leggja mat á hvaða áhrif aðgerðir ríkisstjórnarinnar, hvaða áhrif lagasetning hefur á jafnrétti kynjanna. Og það hefur verið mín reynsla og mín upplifun að það mat fari alltaf fram eftir á. Ríkisstjórnin gerir það sem hún vill gera, síðan leggur hún mat á hvernig það fer með kynin. Hvort sem það er jákvætt eða neikvætt fyrir jafnrétti kynjanna eða ekki, það er bara lagt mat á og það er sett inn í mat á áhrifum. En það er náttúrulega ekki þannig sem þetta er hugsað. Það er hugsað að við eigum að setja okkur eitthvað markmið að aðgerðir séu til þess fallnar að efla jafnrétti kynjanna og svo að aðgerðir séu til þess fallnar að efla velsældarvísana og síðan á að reyna að mæta þeim markmiðum og þá að gera grein fyrir því hvernig það er gert í hverju frumvarpi fyrir sig. Þannig að ég var svona að setja út á þetta að þetta er alltaf gert eftir á, í staðinn fyrir að leyfa þess að ráða för, að þá er lagt mat á hvaða áhrif þetta hafi og þá skipta þessi mælikvarðar í raun engu máli. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég skal nú bara viðurkenna það að þetta er væntanlega eitthvað sem ég þyrfti bara að skoða aðeins betur en ég get tekið undir með hv. þingmanni að þurfi að vera til staðar ávallt. En ég vil líka kannski vekja athygli á því að það kemur einmitt fram í mati á áhrifum varðandi einmitt jafnrétti kynjanna og svo eins og ég kom reyndar fram, eins og kom fram í ræðu minni hér áðan að þá var ég að fagna því sérstaklega að búið væri að skilyrða þá 50 mánaðarlaun til ungs sviðslistarfólks og svo einnig önnur 50 mánaðarlaun sem ætluð eru ungum tónlistarflytjendum undir 35 ára aldri. En ég verð bara að leyfa með það, hæstv. forseti, að taka undir með þingmanninn. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég byrjaði að þakka hæstv. mennta. Nú ætla ég að fletta þessu upp, þetta er alltaf að breytast. Menningar- og viðskiptaráðherra, ég er vön hæstv. ráðherra undir öðru nafni, svona er maður skilyrtur, fyrir að koma fram með þetta ágæta mál. Og ég styð það. Ég vil kannski byrja á því að gera athugasemdir við einstaka atriði í frumvarpinu áður en að ég leyfi mér að ræða aðeins heildstætt svona það sem að hér ræðir. Ég vil einfaldlega að koma þessu frá þessum tæknilegu atriðum. Í fyrsta lagi, eins og ég kom inn á í andsvari hér áðan við hv. þingmann Birgi Þórarinsson, að þá staldra ég við þessa hugmynd að 50 mánaðarlaun skulu ætluð sviðslistafólki undir 35 ára aldri, með leyfi forseta, eða tónlistarflytjendum undir 35 ára aldri, og ekki vegna þess að ég vilji ekki að
það sé ákveðnum hluta haldið gagnvart ungu fólki vegna þess að ég tel að það sé alveg mjög mikilvægt að gefa ungu fólki aukið tækifæri á því að fá listamannalaun. Mér finnst bara ekki viðeigandi eða rétt að setja það sem einhvers konar hámark sem það sem að ég les út úr orðalagi greinarinnar og ég tel að það væri nú hægt að lagfæra þetta með því að bæta einfaldlega orðinu að lágmarki þarna fyrir framan. Þannig að það væri frekar einföld breyting sem myndi einfaldlega gera það skýrt að minnsta kosti þurfi 50 af þessum mánaðarlaunum að fara í þetta en þau megi vera fleiri sé tilefni til. Já, það nú það sem ég vildi sagt hafa svona efnisatriði frumvarpsins sem slíks. Ég veit að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fór inn á fjárheimildirnar í ansi ítarlegu máli og svona fjármögnunina á þessu sem við erum sammála við hv. þingmaður að þurfa að vera trygg og örugg inn í framtíðina og ég líka sammála hæstv. Ráðherra að það eigi auðvitað að verðbæta svona laun eins og önnur. En varðandi svona heilt yfir nokkur atriði að þá langaði mig að ræða það sama og ég ræddi einmitt í andsvörum við hv. þingmann Ágúst Bjarna Garðarsson hérna rétt áðan sem sneri að mati á áhrifum á þessu frumvarpi. Og þetta svona almenn athugasemd við þessa liði í greinargerðum sérstaklega stjórnarfrumvarpa en þetta kemur auðvitað fyrir í þingmannafrumvörpum líka. Og það er að koma alltaf með mati á áhrifum eftir á. Svo virðist vera sem að flest frumvörp séu samin og síðan mat þeirra á hinum ýmsu áhrifum sem að frumvarpi kann að hafa sett fram eftir á. Og mér finnst þarna að byrja á öfugum enda, virðulegi forseti, vegna þess að mér finnst að stjórnmálamenn og þá sérstaklega ríkisstjórn hverju sinni sem að hefur þetta vald að koma málum í gegn og samþykkja og marka stefnuna í lagasetningunni eigi að setja sér markmið fyrst og smíða svo frumvörp í kringum þau markmið en smíði ekki bara einhver frumvörp og skoða svo hvernig það mætir einhverjum markmiðum sem þá verða að einhvers konar afgangsstærðum. Þetta höfum við séð mikið til dæmis við fjárlagagerð, alla þessar fjárauka sem hafa farið í gegnum þingið í kórónuveirufaraldrinum og einmitt þessum ýmsu efnahagsviðbrögðum sem hafa komið frá ríkisstjórninni. Þar kemur fram mat á áhrifum og þá er talað að ríkisstjórnin líti á að þetta hafi svona eða hinsegin áhrif til dæmis á kynin. En auðvitað á það að vera þannig að ríkisstjórnin á að meta það fyrirfram hvað þarf að gera til þess að viðbragðsáætlun ríkisstjórnarinnar, til þess að viðbrögð ríkisstjórnarinnar og aðgerðir ríkisstjórnarinnar miði að því að efla jafnrétti kynjanna. Að þau taki ekki bara einhverjar ákvarðanir hvað þau ætla að gera og hugsa já, hvaða áhrif ætli þetta hafi á jafnrétti kynjanna? Kannski bara svona nákvæmlega engin. Mér finnst það ekki vera kynjuð áætlunargerð. Mér finnst það missa marks og bera vott lítinn skilning á tilgangi þess að setja inn þessa skyldu að meta áhrif. Og það sama á við þessa velsældarvísa sem að ég vísaði í hér áðan í andsvari við hv. þingmann, að þeir virðast oft á tíðum bara upp á punt og það er augljóst af samtölum við hv. þingmenn að það er ekki allir einu sinni meðvitaðir að það eigi að líta til þessara velsældarvísa eða nota þá í einhverjum auknum mæli. Það er jafnvel að sumir viti ekki einu sinni hvað þeir eru. Og það vekur auðvitað upp áleitnar spurningar hversu mikið vægi þessi velsældarvísar hafa í raun hjá þessari ríkisstjórn og hjá þessum meirihluta. Ef að fólk skilur ekki einu sinni hvað þetta snýst. Þá auðvitað veltir maður upp þeim spurningum til hvers þetta sé eiginlega. Gott að blessa að tala þetta ráðstefnum erlendis, en betra væri það nú ef að við sýndum þetta í verki hérlendis. Mér finnst ágætt að sjá að hér í þessu frumvarpi, í þessari greinargerð,
er að minnsta kosti minnst á samfélagslegan ávinning. Og það er ávinningur annar heldur en endilega efnahagslegur ávinningur. Og slíkur ávinningur er alveg jafn verðmætur, ef ekki á köflum verðmætari, heldur en svo efnahagslegi vegna þess að hann býr innra með okkur og hann eflir samfélagið okkar. Og tilgangurinn með velsældarvísunum er einmitt að snúa okkur frá þessari blindu græðgi í hagvöxt, meiri hagvöxt sem við vitum að er galla mælitæki, sem við vitum að er mælitæki sem ýtir undir ójöfnuð, ýtir undir loftslagsbreytingar, ýtir undir fátækt og misskiptingu. Og ættum þess í stað að horfa á markmið og mælikvarða sem snúa að því hvernig við viljum hafa samfélagið okkar. Hversu gott aðgengi að húsnæði viljum við hafa? Hversu gott aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu viljum við hafa? Hversu gott heilbrigðiskerfi viljum við hafa? Hversu ánægða þjóð viljum við hafa? Hversu lítið af fátækt viljum við hafa? Hversu gott skólakerfi og mikinn lesskilning viljum við hafa? Og svo framvegis og svo framvegis. En þetta eru markmið sem þarf að setja sig fyrirfram og stefna þá að þeim og setja sér ekki markmið sem að litast að langmestu leyti af því að viðhalda hagvexti einum og sér og hugsa þetta frekar meira heildrænt og taka inn fleiri breytur. En þær þarf þá að liggja fyrir strax í upphafi. Þær á ekki að meta eftir á, eins og svo oft virðist vera gert. Mér er minnisstætt, ég var reyndar fjarverandi en ég náði að lesa fréttir og fylgjast með umræðum aðgerðir ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum. Þegar að hv. þingmaður Halldór Mogensen spurði hæstvirtan umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaug Þór Þórðarson hvað hann ætlaði að gera fyrir umhverfið annað en að botnvirkja Ísland fyrir orkuskiptin. Og svar hæstvirts ráðherra var einhvern veginn á þá leið, eftir eitthvað samskipti þeirra á milli, að við Píratar hefðum nú bara eitthvað á móti hagvexti. Sem að honum fannst hið versta mál. Og þetta velti einmitt upp þessari spurningu hjá mér aftur. Er ríkisstjórnin raunverulega meðvituð að hún er búin að setja þessa velsældarvísa á dagskrá og ætlar að nota það? Ef þeim finnst svona hlægilegt að við séum að kalla eftir því að horft verði til fleiri sjónarmiða heldur en hagvaxtar við efnahagsstjórn og við stjórn ríkisins. Er Sjálfstæðisflokkurinn kannski alveg sérstaklega og Framsóknarflokkurinn greinilega líka, ekki að öllu leyti, meðvitaðir að forsætisráðherra fer víða heim að tala velsældarvísana sem að hér eru hafðir í heiðri? Hvar eru þeir í raun? Þegar kemur að raunverulegri nýtingu þeirra og raunverulegri beitingu þeirra í hagstjórn, þá fæ ég ekki séð að þetta sé notað. Og þess vegna var ég að spyrja hv. þingmann Ágúst Bjarna Garðarsson að þessu áðan hvort við mættum að eiga von á því að sjá þetta sett í forvinnuna. Ég má segja til dæmis gagnvart fjármálaáætlun sem við eigum von á. Ég væri til í að sjá það. Ég væri til í að sjá að slík sjónarmið væru sett á oddinn strax við upphaf þeirra vinnu. Hvernig ætlum við að nota fjármálaáætlun til að ná þeim markmiðum að auka velsældarvísana, eða þarf að segja að hækka velsældarvísana, frekar en bara að auka hagvöxtinn? Og það er kannski spurningin sem ég skil eftir hér vegna þess að inntak þessa frumvarps er þetta, að það er samfélagslegur ávinningur að list og menningu og listsköpun. Og það er sannarlega rétt. Það er samfélagslegur ávinningur af því að við höfum hér fjölbreytta flóru listamanna, fjölbreytta flóru fólks sem að skapar fyrir okkur eitthvað frábært. Og
það viðhorf sem ég væri til í að sjá einhvern veginn gagnvart svo mörgu öðru hér á þessu þingi og í svo mörgum málum eins og til dæmis bara þegar kemur að atvinnuleysisbótum og örorkulífeyri og öðru slíku, það þetta að sjá samfélagslega ávinninginn af því að hafa fólk ekki í fátækt. Að meta það að það samfélagslegur ávinningur af því að fólk geti lifað með reisn. Okkur líður öllum betur ef að öllum færi að líða vel. Og ef að allir hafa öruggt húsnæði og allir geta fengið þann stuðning sem þeir þurfa til dæmis í skólanum. Og til þess eiga þessi velsældarvísar að vera. Þannig að ég fagna því að ég sjái tilvísun svona einhvers konar vísbendingu það hér í þessu frumvarpi, en ég vil auðvitað sjá þetta miklu heildstæðari hátt til þess að ég upplifi að það sé einhvers konar alvara á bak við þetta hjá þessari ríkisstjórn. Og hingað til hef ég því miður ekki séð það og ég bara kalla eftir því og kannski bara hvet hæstv. Ráðherra til dáða í því að setja þetta á oddinn við mótun fjármálaáætlunar vegna þess að það gæti virkilega verið samfélaginu til hagsbóta. Og ég læt þar við sitja, virðulegur forseti. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mikil áhuga manneskja velsældarvísana og tók þátt í starfshópi á vegum forsætisráðherra þar sem við vorum að móta þessa mælikvarða. Þannig að mér finnst þetta mjög áhugaverðar pælingar hjá hv. þingmanni og kannski langar að spyrja hvort hún hefði einhverja raunverulega hugmynd af því að þegar við vorum að setja fram þessa vísa þá vorum við að horfa á það að við vorum að horfa á félagslega þáttinn og við vorum að horfa auðvitað líka á efnahagslega þáttinn, hefðbundinn hagvöxt og svona umhverfisþáttinn. Og það kom í ljós í þeirri vinnu að okkur vantaði kannski frekar í mælikvarða hvað umhverfisþáttinn varðar og höfum beint því einmitt til ríkisstjórnar að það þurfi að huga að því. En stóra máli væri auðvitað að við hæfðum mælikvarðarnir væru til staðar. Og maður velti fyrir sér þegar við erum að tala þetta frumvarp sem hér undir, við getum held ég öll verið sammála mikilvægi listar og menningar. Við sjáum það í aðgerðum ríkisstjórnarinnar með einmitt því að hæstv. Ráðherra gegnir þeirri stöðu sem hún gegnir í dag. Við erum að horfa á skapandi greinar og við erum að horfa á listi og menningar líka út frá þessu hagsældarsjónarmiði það hvernig við erum að skapa atvinnu fyrir fólk og hvernig við erum að skapa raunveruleg verðmæti sem eru mæld í fjárhagslegum ávinningi með list og menningu þó að það sé líka annars konar ávinningur. Þannig að það sem ég kannski að spyrja hæstv. Þingmann hvort að hún sé með einhverja hugmyndir af því hvernig við gætum mælt þetta. Því að í vísunum sem við settum þá get ég ekki séð að við höfum farið í þetta. Við tölum svona samfélagslegan auð, það að fólk geti tekið þátt í félagslífi, íþróttastarfi og menningarlífi og það eitthvað sem við getum mælt, eru mælingar yfir og svo erum við auðvitað með atvinnuþáttinn og bæði auðvitað tengist þetta kannski svolítið þessu máli sem hér ræðir en ég velti fyrir mig hvort að við gætum gengið eitthvað enn lengra í þeim efnum. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegi forseti, já, mér finnst vissulega að við getum gengið lengra í þessum efnum vegna þess að mér finnst að það eigi að vera sjálfstætt markmið að auka velsæld og að þegar að tillögur ríkisstjórnarinnar eru mótaðar, til dæmis í öllum þessum fjáraukum sem hafa komið í gegn út af COVID og efnahagslegum áhrifum þess, til dæmis í fjárlögum og fjármálastefnu, að þá sé fyrst horft á hvar þurfum við að standa okkur betur þegar kemur að velsældarvísunum. Og ég get bara nefnt svona dæmi sem að mér detta strax í hug og það að það ekki nógu gott húsnæðisöryggi á Íslandi. Leiguverð of hátt og þetta oft allt of hár hluti af innkomu fólks sem að fer í það að greiða fyrir húsnæði og fólk á leigumarkaði býr ekki við nógu öruggt húsaskjól, þarf að flytja mikið og þarf að borga mikið í leigu. Þetta býr til ákveðið ójafnvægi, bara svo eitt dæmi sem nefnt.
Aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu er líka ójafnt eftir efnahagsstöðu fólks, hvort að það þarf að bíða eftir að fá sálfræðing eða geðlækni í gegnum kerfið eða hefur ráð á því og efni á því að borga fyrir sálfræðing sjálft. Og sama má segja til dæmis bara læsi og getu fólks til þess að mennta sig og auðvitað svo getu öryrkja og aldraðra til þess að taka þátt í samfélaginu einfaldlega byggt á efnahagsstöðu. Mér finnst þetta allt vera velsældarvísar og það er einfaldlega bara hversu vel getum við tekið þátt í samfélaginu, hversu örugg upplifum við okkur, hversu mikið öryggisnet höfum við og hversu góðu lífi getum við lifað. Og mér finnst að markmiðið eigi að vera að hækka alltaf þá sem að geta lifað mjög góðu lífi og hækka þessa stuðla alla. En ég sakna þess að sjá því í áætlunargerðinni sjálfri að það sé markmiðið sem slíkt, sérstaklega þegar kemur að viðbrögðum við efnahagsáföllum, vegna þess að þar finnst mér almenningur alveg sérstaklega hafa gleymst. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég held að við getum verið sammála mjög margt í þessu og vinnan varðandi hagsæld og lífsgæði gekk út á þetta að búa til þessa mælikvarða og ég meina það sást merki þess í síðustu fjármálaáætlun og ég er algjörlega sammála hv. þingmanni að það mun sjást og þarf að sjást líka í þeirri fjármálaáætlun sem við sjáum núna að það sé verið að fylgja eftir þessum vísum sem við höfum sett okkur og það þarf að fara fram regluleg mæling á því, alveg eins og þessi nefnd sem ég vísaði til hérna áðan og tók þátt í, þar sem við sjáum þá hvort við séum að fara upp í þessum markmiðum eða ekki. Og mér sýndi svona í fljótu bragði að það sem að hv. þingmaður nefndi varðandi menntunarstig, aðgengi að heilbrigðisþjónustu, húsnæðismálum og þetta er allt mælikvarðarnir, þessi 39 mælikvarðar sem þarna voru settir niður. En ég var svona kannski bara að reyna að sjá hvort að það væri einhver hugmynd af annars konar mælikvarða inn í þessi vísi sem tengist þá beint því sem við erum að fjalla hér sem eru þá listamannalaun og þá fjölgun starfandi listamanna. En ég bara ítreka það að það er þegar farið að sjást, þessi vinna er þegar farin að taka mið, eða sem sagt stjórnarráðið er þegar farið að taka mið af þessari vinnu og við sáum það í síðustu fjármálaáætlun og við þurfum að sjá það áfram og ég fagna því að við getum hér sameinast í þessum sali mitt að veita ríkisstjórninni ákveðið eftirlit hvað það varðar að vinna áfram þessar hugmyndir því ég held að það skipti mjög miklu máli og einmitt að við höfum mælikvarðanir til staðar. Og ég vil jafnframt ganga það langt að við getum séð þessa mælikvarða brotið og jafnvel niður út frá landshlutum, út frá aldri, út frá kyni og öllum þessum þáttum, því það er einmitt það sem mun þá hjálpa okkur til að fara í sértækar aðgerðir ef þeirra er þörf. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég held að við höfum kannski verið að tala aðeins svolítið sitt hvora hluti vegna þess að ég var að tala hvernig mér finnst að þessu mælikvarði megi vera beitt og svona öðruvísi heldur en að þeim er beitt sem mér finnst vera eftir á. Við erum með einhverjar mæleiningar, við tökum einhverjar ákvarðanir, við sjáum eftir á hvernig þessar ákvarðanir hafa áhrif á þessar mæleiningar. Við erum ekki að hugsa að taka ákvarðanir með það að markmiðinu að hækka upp þessar mæleiningar. Ég er svona að reyna að útskýra eins einfalt og ég get. Þetta er að sama og með til dæmis kynjasjónarmiðin að einhvern veginn hugsa ekki fyrirfram hvernig getum við farið í efnahagsaðgerðir sem að einmitt auka jafnrétti kynjanna. Mér er mjög minnisstætt til dæmis fyrsti efnahagspakki ríkisstjórnarinnar í COVID þar sem að langstærsti hlutinn fór í steypu og malbik í alls konar vega uppbyggingu og mannvirki og ýmislegt slíkt sem að við gagnrýndum á sínum tíma fyrir að vera mjög karlmiðuð efnahagsaðgerð vegna þess að þarna er bara langstærstur hluti karlar sem að munu fá í raun þessa peninga í gegnum þessa uppbyggingu. Og þetta er mjög oft einhvern veginn staðan líka í fjárlagagerðinni að fjárlögin eru sett og síðan er eftir að tala já, þetta hefur svona og hinsegin áhrif á kynjajafnrétti. En það er ekki fyrirfram ákveðið, við ætlum að beita þessum fjárlögum, við ætlum að passa að þau hafa að minnsta kosti jöfn áhrif á kynin, jafnvel að reyna að ýta undir jafnrétti kynjanna með þessum fjárlögum. Þetta er alltaf einhvers konar eftirámat. Þannig að það er það sem ég var að gagnrýna að þessi velsældarvísar þeir eru ekki notaðir sem fyrirfram markmiðasetning, heldur eru notaðir sem einhvers konar eftirámatstæki á því hvaða áhrif þessi
lagasetning er að fara að hafa. Hún er ekki leiðandi við gerð áætlunina. Hvað varðar aðra mælikvarða, vegna þess að hv. þingmaður spurði út í það, mér finnst þetta mjög mikilvægt að hreint umhverfi, að baráttan gegn loftslagsvánni séu hluti af þessum mælikvörðum og þetta er mjög mikilvægt að koma þeim á fót. Og sömuleiðis þá finnst mér að listir, að geta notið lista og menningar, séu þetta líka gríðarlega mikilvægur mælikvarði á gæði samfélags. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, við ræðum hér breytingu á lögum listamannalaun. Ég held að við þurfum ekkert að deila það í þessum sal að listin er mikilvæg og listamenn, og hér er sérstaklega verið að tala mjög gott markmið að styðja sviðslistafólk og tónlistarflytjendur sérstaklega sem að lentu fyrir barðinu á COVID-takmörkunum. Það er kannski svona svo athugasemd eða fyrirvari sem að ég og við í þingflokki Sjálfstæðisflokksins gerum við frumvarpið. Við segjum að markmiðið er gott að mæta þeim, eins og við höfum gert í gegnum allan faraldurinn, að mæta þeim sem að urðu fyrir skaða af þeim takmörkunum sem hið opinbera setti. Og því finnst okkur ekki nógu skýrt þegar að hér er verið að leggja til að fjármunirnir komi til á árinu 2022 í gegnum úthlutunarkerfi á eitthvað sem er framundan, og þannig er kerfi byggt upp og núna er þá verið að fara að útdeila auknum listamannalaunum á árinu 2022 þegar er búið að aflétta öllum takmörkunum vegna COVID. Þannig að það skiptir miklu máli að þegar þetta er þá gert að þessir fjármunir sem við erum að leggja til hérna fari þá raunverulega í að hjálpa þeim sem hafa ekki nú þegar fengið önnur opinber úrræði nú þegar, og að þetta þá mæti þeim sem sannarlega urðu fyrir skerðingum og tekjutapi út af þeim aðgerðum sem stjórnvöld voru með. Þannig að það er svona það, en markmiðið er gott og við styðjum frumvarpið í grunninn og að það sé létt undir með þessum hópum eins og öðrum hópum sem er létt hefur verið undir út af COVID. Þannig að, og ég vil líka nefna það að einmitt listamannalaunin, það sem er verið að fjárfesta í menningu og listum og skapandi greinum er gríðarlega mikilvægt. Og það er líka ánægjulegt sem sé í frumvarpinu, en ég bara spyr aftur hvernig tengist það að við erum að bæta tjón sem varð út á takmörkununum, að það sé verið að horfa sérstaklega til ungs fólks, fá nýtt fólk inn, og ég styð það. En því langaði mig líka í þessu stuttu ræðu minni þetta mál að upplýsa það að til þess meðal annars að ná þessu markmiðum og setja meiri fókus á þetta, að hjálpa nýju ungu listafólki að koma af stað með sína list og koma undir sér fótunum í því að starfa sem listamenn. Þá hyggst ég að leggja fram frumvarp þar sem að heiðursmannalistamannalaun verða lögð niður. Bara lög heiðursmannalistamannalaun verða felld á brott, og ég tel þau bara mögulega hafa átt rétt á sér hér áður fyrr, en nú hafa bara tímarnir breyst og annað slíkt, og tel því rétt að setja meiri fókus hér á þessa nýju ungu skapandi listamenn og setja fókusinn þar, en heiðursmannalistamannalaunin, það má heiðra þá sem að hafa gert vel fyrir íslenska þjóð, og við getum fundið einhver aðra leiðir til þess heldur en að borga heiðursmannalistamannalaun sem eru þá líka takmarkandi auðlinda því það eru bara 25 ári, en það eru miklu fleiri listamenn á Íslandi sem eru að standa sig vel og annað slíkt. Þannig ég ætlaði bara að nefna það hér, og við tökum það umræðu betur þegar það frumvarp verður fram komið. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir.
forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og hreinskilnina. Er það rétt skilið að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins hafi sett fyrirvara við þetta mál hæstv. Menningarmálaráðherra og er það þá rétt skilið að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins gerir það skilyrði að því verði breytt í nefndinni, að það sé skilyrði fyrir því að þingflokkurinn samþykki málið, að þeir sem sæki þessa styrki sýni fram á augljóst tekjufall. Skildi ég orð hv. þingmanns rétt? Það svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti. Nei, það er ekki rétt skilið að við séum með höfum sett einhver skilyrði eða afarkosti. Það er langt í frá. Við vildum bara benda á það að við höfum verið hér með almennar aðgerðir, við höfum mætt þeim sem hafa orðið fyrir tekjufalli. Hér er frumvarp sem er byggt á sömu grunni, en við viljum það að sé rætt og farið yfir það í nefndinni, hvort að þá sé hægt að tryggja því sviðslistafólki og tónlistarflytjendum sem urðu fyrir tekjufalli, eins og margir aðrir fólk í mörgum atvinnugreinum, og hvort það sé þá ekki hægt að hafa þau við sama borð. Það eru þær athugasemdir eða það sem við vildum að það væri rætt við meðferð þessa máls. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég skil eiginlega ekki alveg hvað hv. þingmaður á við. Á hann við að listamenn sitji við sama borð og aðrir sem urðu fyrir tekjufalli? Eða erum við að tala að þeir listamenn sem urðu fyrir tekjufalli eigi þá möguleika á að sækja þessi starfslaun? Þá vil ég spyrja hv. þingmann aðeins út í skilning hans á heiðurslaunum listamanna sem venju samkvæmt hafa verið sérstaklega úthlutuð þeim sem hafa átt mjög farsælan feril, aukið hróður landsins innan lands sem utan, en eru alla jafna kannski komnir af léttasta skeiði að draga saman seglin. Telur hv. þingmaður þannig að við eigum að hætta að veita þeim ákveðnar þakkir fyrir þeirra störf áratugum saman í þágu íslenskrar þjóðar? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti. Eins og ég kom inn á áðan að þá er það einmitt þeir sem hafa lagt mikið til íslenskar menningar og listar eiga allan sinn heiður og þakkir skildar, og ég er bara að segja að heiðursmanna listamannalaunin er ekki rétta leiðin, enda er það mjög takmarkað. Það er fjöldinn allra listamönnum sem eiga þann heiður skilið að fá viðurkenningu fyrir sín störf, en komast ekki á þennan 25 manna lista út af ýmsum ástæðum. Og ef þau eru að starfa áfram í sinni list og vilja halda áfram, þá geta þau til dæmis sótt í listamannalaunin og haldið áfram þar, af því að það er enginn að tala að fella þau á brott. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, ég hjó eftir því að hv. þingmaður sagðist ætla að leggja fram frumvarp sem myndi afnema heiðursmanna listamannalaun, heiðurslistamannalaun, pínu orðalengja hérna. En eftir því sem ég kemst næst og man, þá hafði að minnsta kosti meirihluti allsherjar- og menntamálanefndar gefið það út að hún ætlaði að endurskoða þetta fyrirkomulag.
Ég velti það bara fyrir mér hvort að hann hafi ekki trú á því ferli sem að það er í gangi. Það var ákveðið að úthluta ekki lausum plássum á þessum lista núna fyrir jól, einmitt vegna þess að til stæði að endurskoða þetta fyrirkomulag. Þannig ég bara velti fyrir mér hvort að hv. þingmanni finnist tilefni til þess að grípa inn í þá endurskoðun, hvort hann hafi áhyggjur af því að það verði ekki gert með fullnægjandi hætti eða hvort hann hafi einfaldlega bara aðrar hugmyndir heldur en hv. allsherjar- og menntamálanefnd hvernig eigi að leiða þetta mál til lykta, og þá er ég auðvitað að vísa í meirihluta hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég var að lýsa minni persónulegu pólitísku skoðun varðandi heiðursmannalistamannalaunin eins og ég hef gert frá því ég kom inn á Alþingi í apríl 2013. Þá hefur það alltaf legið ljóst fyrir að ég hef ekki verið stuðningsmaður heiðursmannalistamannalauna og þannig að ég er að boða það að ég ætla að setja þá umræðu hér á dagskrá með þessu frumvarpi hvort að það sé meirihluti fyrir því að gera það, og þá er ég að tala um allt þingið og ekki að tala um ríkisstjórnarflokkana, og þetta mun ekki verða stjórnarfrumvarp enda er ég ekki í ríkisstjórn. Þannig að það sé sagt, og ég hef bara fulla trú á allri allsherjar- og menntamálanefnd að þau komist að niðurstöðu í því kerfi sem er til sem við búum við í dag, og það eru lög í dag og það eru og allsherjar- og menntamálanefnd er með það verkefni að finna út úr því hvernig við framfylgjum þeim lögum á meðan þeim er ekki breytt eða er ekki felld á brott. Þannig ég hef fulla trú á þeirri vinnu sem að þar er og fylgist með hvernig henni gengur, og svo kemur bara ljós hvort að frumvarpið mitt nái fram að ganga undan því, en það verður bara komið í ljós. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég sé að hv. formaður allsherjar- og menntamálanefndar er hérna í salnum, þannig að hún bara leiðrétti mig ef að ég skildi þetta rangt fyrir jól, en minn skilningur var, og það var eftir að hafa lesið færslu frá hv. þingmanni Jódísi Skúladóttur sem á einmitt sæti í allsherjar- og menntamálanefnd, og var að einmitt það væri verið að skoða lagabreytingar á þessu fyrirkomulagi. Og það er nú þess vegna sem ég spyr hv. þingmann, vegna þess að mér finnst það svolítið vera að grípa fram fyrir hendurnar á allsherjar- og menntamálanefnd sem er með þetta mál til skoðunar. Nú er ég ekki sammála hv. þingmanni að ég leggja þetta niður. En mér finnst hann einhvern veginn ganga að því svolítið að því sem vísu að allsherjar- og menntamálanefnd þar að segja meirihluti hennar sé þá heldur ekki sammála sér. Og ég velti þá fyrir mér hvort að það sé réttur skilningur, hvort hann hafi kannað í raun vilja meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar til breytinga í þessum efnum, vegna þess að mögulega sé nú bara samhljómur þarna milli. Ég meina annaðhvort eru þeir sammála eða ósammála hvernig að fara, og ég bara velti fyrir mér hvort það er. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég hef ekki kannað það formulega hjá öllum meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar hvort að þau séu sammála mér í því að leggja eða afnema lög heiðursmannalistamannalaun. Og ég get alveg sagt það að ég býst heldur ekki við því að allir í þeim meirihluta séu sammála mér það, og bara býst alls ekki við því. Og það byggi ég nú bara á hér, eins og ég sagði að verða 9 ára reynslu minni hér á Alþingi, þannig að ég legg þetta sjálfstætt sem mitt pólitíska mál, og þetta er bara mín pólitíska skoðun búin að vera hér frá því ég kom fyrst inn í sal Alþingis og hef oft tjáð hana hér áður. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Ef ég skil hv. þingmann rétt þá er hann og þingflokkur Sjálfstæðisflokksins með einhvers konar fyrirvara við þetta mál. Mér langar nú bara að heyra frá
hv. þingmanni hvað það er aðallega sem honum finnst að þessu frumvarpi. Hvar liggja gallarnir í því? Það er auðvitað alveg ljóst að þetta frumvarp er í algjörum grundvallaratriðum ólíkt þeim þingmálum sem lúta að almennum stuðningsaðgerðum fyrir atvinnulífið, þar sem er miðað við ákveðið tekjufall og svo framvegis. Hér er verið að horfa til þess að styrkja launasjóði listamanna og þar fer eftir bara ákveðnum úthlutunarreglum þar sem er ekki tekið á nokkurn hátt mið af tekjufalli. Svo ef þetta er einhvern veginn það sem hv. þingmaður er óánægður með, þá er hann í rauninni, ef ég skil hann rétt, að kalla eftir einhvers konar allt öðru frumvarpi. En mér þætti fróðlegt að heyra þess betur hvað það er sem truflar sjálfstæðismenn í þessu máli. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti. Það sem að ég sagði að ég og þingflokkur Sjálfstæðisflokksins hafi nefnt varðandi þetta mál, að við vildum bara að það sé tekið inn í umræðuna hér í þessu máli, að þar sem að við erum að það var fullt af sviðslistafólki og tónlistarflytjendum sem urðu fyrir miklum áhrifum vegna COVID og COVID-takmarkana. Og því er þetta frumvarp komið fram og það kemur fram einmitt með þessum tveim flokkum, að miklu fleiri flokkar undir listamannalaununum, en það er búið að taka þessa tvo flokka af því þeir urðu fyrir þessum áhrifum. Og við vildum bara nefna það að það er þá horft til þess hvort það var hægt að við þá úthlutun sem verður, að þegar tala reglugerðarbreytingu og öðru slíku, að þeir sem hafa þá annarkvort ekki fengið tjón sitt bætt í öðrum úrræðum eða hafa haft einhvers konar augljóslegar afleiðingar af þeim COVID-takmörkunum, að það sé hægt að miða þá úthlutun á þessum fjármunum til þeirra. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Ég er nú bara svolítið forvitinn að heyra hvernig á nákvæmlega að koma þessu í kring. Hvort hv. þingmaður sjái fyrir sér þá breytingar á þessu frumvarpi í þessa veru, að það verði þá ekki aðeins miðað við það að obbinn af þessum viðbótarlaunum renni til ungs fólks, heldur verði líka sett sérstök skilyrði að fólkið sé í fjárhagskröggum eða eitthvað slíkt. Er þetta þá eitthvað sem hv. þingmaður og þingmenn Sjálfstæðisflokksins sjá fyrir sér að leggja fram í formi breytingartillögu eða með einhvers konar reglugerðarheimild til ráðherra? Þetta er, að því að ég best veit, þetta er algjörlega á skjön við einhvern veginn svona listamannalaunakerfið eins og það hefur nú hingað til verið hugsað. Ef þetta væri einhvern veginn markmið þessa frumvarps, að bregðast sérstaklega við með sértækum hætti efnahagshöggi sem tilteknir listamenn hafa orðið fyrir og svo framvegis, þá held ég að þurfi nú algjörlega að endurskoða aðferðafræðina á bak við þetta frumvarp. Og hv. þingmaður, er hann kannski sammála mér um það? Þá þurfi bara ráðherra helst að taka þetta aftur inn í ráðuneytið sitt og vinna þetta upp á nýtt. Ég bið hv. þingmann að verða ræðutímann. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti. Við styðjum algjörlega markmið þessa frumvarps og að það er að hjálpa sviðslistafólki og tónlistarflytjendum og styðja þá og setja aukinn stuðning þangað inn vegna þeirra áhrifa sem COVID hafði. Þannig að ég treysti fyllilega allsherjar- og menntamálanefnd að taka þessa umræðu og sjá hvort að við vinnslu þess máls, hvort að það sé hægt að mæta þeim sem vissulega urðu fyrir tekjufalli í sínum listamannastörfum vegna þessa takmarkana.
Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, það er ágætt að formaður allsherjar- og menntamálanefndar var búinn að óska eftir því að koma á mælendaskrá hér í kjölfar þessarar umræðu, sérstaklega varðandi heiðurslistamannalaunin. Vegna þess, og það er einmitt það sem ég langaði kannski að nefna hér, að þó að við séum ekki að tala um heiðurslistamannalaun hér, við erum að tala um starfslaun listamanna, þá er það samt þannig að í svona umræðunni þá blandast þetta svolítið saman. Það er rétt sem hér hefur komið fram og var hér skýr ákvörðun í rauninni fyrir jól að við í allsherjar- og menntamálanefnd hyggjumst endurskoða lög um heiðurslaun listamanna. Við erum svona farin á stað í þeirri vinnu og einn hluti af þeirri vinnu var einmitt að fá fulltrúa frá ráðuneytinu sem hafa verið að vinna á þessum vettvangi til að koma til fundar við okkur. Þannig að ég hef beðið þess með óþreyju að fá þetta ágæta frumvarp hér inn í nefndina, bæði til þess að við gætum tekið það samtal við ráðuneytið það sem hér liggur fyrir, en líka svona kannski listamannalaunin og sýn ráðuneytisins á það heildstætt, því ég tel að það muni hjálpa okkur í þeirri vinnu sem framundan er endurskoðun heiðurslistamannalauna. Og ég bara segja það, svo það hafi nú örugglega verið sagt hér og ítrekað, að sú endurskoðun felur það ekki í sér að leggja niður lög um heiðurslistamenn. Það er ekki hluti af þeirri endurskoðun. En hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason kom hér bara heiðarlega fram með sína afstöðu sem hann hefur svo sem oft ítrekað hér í ræðustól að hann vill leggja þau lög niður. Aftur á móti hafa komið upp ýmsar vangaveltur í nefndinni heiðurslaunin og hvaða tilgangi þau eiga að þjóna. Meðal annars einmitt það eiga þau að vera þegar tekið er ákvörðun að setja aðila á heiðurslistamann, er þá eðlilegt að viðkomandi aðili sé á því til dauðadags eins og lögin raunverulega gera ráð fyrir í dag. Ætti að vera hægt að taka einhvern af listanum ef að þing væri sammála að svo bæri undir, eða ætti þetta að vera greiðsla til 1 árs eða 2 ára í senn, er eðlilegt að greiðslurnar skerðist við ákveðinn aldur eins og lögin segja til núna, og ekki síst kannski framkvæmdalegi þátturinn á því hvernig heiðurslistamannalaunin verða veitt. Þetta er allt það sem við í hv. allsherjar- og menntamálanefnd hyggjumst skoða núna á næstu misserum. En að þessu frumvarpi sem hér liggur fyrir, þá langar mér bara að segja það, ég held að það sé alveg ofboðslega mikilvægt að við hugsum vel listir og menningu. Ég held að listir og menning sé ekki bara, og nú notar maður orðið bara, þá auðvitað kannski ekki að nota það auðvitað bætir lífsgæði fólks og þjóðarinnar sem slíka, og menningin skiptir okkur máli, en það er ekki síður það að við erum að horfa hér á fleiri stoðir í íslensku atvinnulífi. Við erum að sjá það að hugverkaiðnaðurinn hefur fest sig í sessi sem 4. stoðin í útflutningi þjóðarbúsins. Útflutningstekjurnar hafa hækkað umtalsvert og það eru auðvitað ekki allt listir og menning, en hluti af því svo sannarlega. Og ég held að skapandi greinar og hugverkariðnaðurinn sem slíkur, hann byggir á menningu og hann byggir á kunnáttu, þekkingu og hæfni fólks til að hugsa út fyrir boxi og til að skapa nýja hluti. Og ég hef alveg bullandi trú á skapandi greinum og ég hef bullandi trú á íslenskum mannauði og íslenskum listamönnum, og ég held þess vegna að við þurfum að vanda mjög til verka og leggja okkur öll fram við það að búa þessari atvinnugrein góð starfsskilyrði. Og ég held til að mynda að þær breytingar sem voru gerðar á Stjórnarráðinu núna í upphafi þessa kjörtímabils skipti miklu máli, þó að það hefur nú verið gagnrýnt hér. Eitt af því er meðal annars að hæstv. ráðherra, sem nú er ráðherra menningar og viðskiptaráðherra, var áður hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra, fór fyrir gríðarlega stóru ráðuneyti með undirstæður menningar í landinu á öllum skólastigum. Og þá heyrðist gjarnan í listageiranum að það vantaði sérstakt ráðuneyti fyrir menningarmál. Þeim fannst þeim tínast inn í þessu ofboðslega viðamikla ráðuneyti, sem auðvitað íþróttamálin og annað þess háttar. Þannig að ég held að til að mynda með því að taka saman menningu og viðskiptin, það sé stórt og mikilvægt skref í það að byggja enn frekar undir þennan starfsvettvang skapandi greina, þar sem við virkjum mannauð listamanna hér á landi.
Og aðeins út af því að ég sé að fólk hefur farið í andsvör og örugglega tengist það einhverjum fyrirvörum. Ég setti ekki fyrirvara við þetta frumvarp sem hér en það alveg þannig að það eru skiptar skoðanir listamannalaun í þingflokki Sjálfstæðisflokksins eins og mjög víða í samfélaginu og við þurfum að finna leiðir til að móta fyrirkomulag sem flestir geta sætt sig við. Þetta frumvarp svolítið lagt fram á þeim forsendum að við séum að horfa hér inn á áhrif kórónuveirufaraldursins og við vitum það auðvitað að kórónuveirufaraldurinn hafði áhrif á samfélagið allt. Það hafði samt alveg ofboðslega mikið áhrif á sviðslistafólk sérstaklega. Og ég held að það sem við þurfum kannski að horfa á hér í þessu efni og ég hef skilið svona þessar vangaveltur fyrirvara hvort að það sé nokkuð þannig að þessi leið væri að umbuna einhverjum sem þegar hefðu fengið styrki úr öðrum áttum en aðrir væru mögulega að falla milli skips og bryggju. Og ég lít það bara þannig á það að við fáum þetta mál hér inn í umfjöllun í hv. allsherjar- og menntamálanefnd og ég hlakka til að takast á við það og ég hlakka til að fá umsagnaraðila til að fjalla þetta mál og ég held að það gefi okkur í nefndinni góðan grunn til þess að undirbúa okkur fyrir næstu ár, næstu þing þar sem að ég vænti þess að skapandi greinar verði ofarlega á lista. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, þakka þingmönnum sína yfirferð. Mér langar að spyrja út í fyrirvarana vegna þess að þó hv. þingmaður hafi sjálf sagst ekki hafa gert fyrirvara við afgreiðslu málsins út úr þingflokki Sjálfstæðisflokksins þá hafi einhverjir þingmenn gert það og mér finnst eiginlega bagalegt að við séum ítrekað að fá til þings til afgreiðslu mál sem njóta ekki fulls stuðnings stjórnarflokkanna án þess að við vitum nákvæmlega hvers vegna. Fyrirvarar hljóta alltaf að vera fyrirvarar að eitthvað gerist í þinglegri meðferð og fólk vilji sjá eitthvað ákveðið breytast. Ef ég man rétt þá á meira að segja að gera tilsvarandi ráðherra grein fyrir fyrirvara samhliða því að stjórnarráðinu tilkynnt afgreiðslu máls úr þingflokki. Þannig að ég velti fyrir mér hvort við ættum kannski að fara að taka upp þann sið þegar mál ganga til nefndar að nefndinni sé bara gerð grein fyrir fyrirvörum þingflokka í heild eða hluta sem gerðir hafa verið við málin, svo við vitum efnislega hvernig við eigum að takast á við málin, hvort við séum að berjast við einhver atriði í málinu sem að þingflokkarnir hafi hvort þeir sín á milli gert það mikinn fyrirvara við að við þurfum ekkert að taka á þeim. Þetta er svona kannski almennari vangavelt en mig langar samt að vita í þessu tiltekna máli hver fyrirvarinn? Þó ekki hafi það verið hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir sem gerði fyrirvara, hvaða fyrirvarar komu út úr þingflokki Sjálfstæðisflokksins? Hvað það sem samflokksmenn þingmannsins vilja sjá okkur breyta á þessu máli í meðferð allsherjar- og menntamálanefndar? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og hef hér tekið eftir því að þingmönnum stjórnarandstöðunnar finnst einmitt mjög áhugavert að spyrja út í fyrirvara í einstökum þingflokkum. Ég get ekki svarað því nákvæmlega hverjir fyrirvararnir eru, en það eins og hv. þingmaður þekkir mjög vel, alls ekki óalgengt og jafnvel frekar algengt að einstaka þingmenn hafi annaðhvort almenna fyrirvara við einhver frumvörp eða mjög ákveðna fyrirvara við frumvarpið. En þingmálið var samþykkt út úr ríkisstjórnarflokkunum til þess einmitt að komi hér inn í þinglega meðferð. Og ég segi fyrir mitt leyti, ég gerði ekki fyrirvara við málið og geri það svo sem ekkert mjög oft, en það auðvitað þannig að við öll hér, hvort sem við sitjum í stjórn eða stjórnarandstöðu, við fáum málin til umfjöllunar, við fáum fjöldan allavega athugasemdum og ábendingum út úr bæ og það það sem gerir það að verkum að oft taka stjórnarmál umtalsverðum breytingum. Og mér finnst eiginlega
það sýna ákveðið vægi og hluta lýðræðisins í þinglegri meðferð, að hér áður fyrr var rætt það að þingið væri svolítið stimpilpúði á mál frá einstaka ráðherrum, en svo hefur alls ekki verið frá því að ég tók sæti á þingi. Það er mjög algengt að við breytum málum umtalsvert. En nú er ég að tala almennt, hv. þingmaður, heldur ekki þetta frumvarp sem hér á, heldur bara almennt fyrirvara. Þannig að hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason lýsti hér sínum fyrirvara áðan og það eru örugglega fleiri sem tóku undir það, og ef ég skildi umræðuna rétt þá voru svona ákveðnar áhyggjur af því hvort að þetta frumvarp gæti falið það í sér að við værum að bæta upp tap til einhverra sem þegar hefðu fengið bætur í gegnum aðrar leiðir, en á sama tíma væru mögulega einhverjir að falla á milli skips og bryggju. Það hefur verið nefnt hér í ræðum áhyggjur af þeim sem starfa bak við tjöldin. En ég er ekki viss að við í umfjöllun þetta mál getum leyst það heildstætt, en það gæti vissulega vakið upp umræðu þann málaflokk. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Forseti, þakka hv. þingmanni þessa yfirferð, og það er auðvitað áhugavert að vita hvort flokkar hafi gert fyrirvara við mál, vegna þess að stundum er það þannig sem mál eru drepin. Við munum til dæmis eftir hálendisþjóðgarðinum sem var hér til umfjöllunar síðasta vetur og þingflokkur Framsóknar gerði mílulangan fyrirvara við, þannig að öllum var ljóst frá þeim degi að málið myndi ekkert fara lengra. En þingflokkur Framsóknar birti þann fyrirvara og meðan það til fyrirmyndar. Svo langar mig bara, að því að þetta er hugtak sem að trufla mig alltaf pínu, þetta almennur fyrirvari. Ég held að fólk þurfi kannski aðeins að fara að líta inn á við hvort að þetta sé eitthvað sem er hægt að gera. Ég held að fyrirvari við mál þurfi að vera sértækur á því leytinu að hann segi efnislega hvað það er sem hann gerir fyrirvara við og jafnvel hvað það er sem þú teljir að sú skoðun þín hvaða áhrif það eigi að hafa. Almennu fyrirvari segir ekki neitt. Það segir ekki hvort þú ætlir að þvælast fyrir málinu, hvort þú viljið sjá það breytast eða hvort þú bara sért bara að svona symbolst að segjast vera svona eitthvað pínu skeptískur á málið en ætlir ekkert að vera með neitt vesen. En þetta var útúrdúr, frú forseti. Ég ætlaði að bara nefna sem ég ræddi í umræðum síðasta mál, fjáraukalagafrumvarpið sem er gengið til fjárlaganefndar, að allsherjar- og menntamálanefnd þurfi væntanlega að skoða í þessu máli samhengið við það frumvarp, það sem að stendur í áhrifamati á þessu frumvarpi sem við ræðum hér núna, að gert sé ráð fyrir fjárhagsáhrifum í útgjaldaramma málaflokks 1830 í fjáraukalögum 2022, en þær 100 milljónir hef ég ekki fundið í fjáraukalagafrumvarpinu sem við vorum að afgreiða til fjárlaganefndar hér fyrr í dag. Þannig að þetta samskiptaleysi á milli ráðuneytanna sem hefur valdið því að þessi tvö frumvörp virðast ekki tala almennilega saman, þetta er eitthvað sem ég treysti allsherjar- og menntamálanefnd og fjárlaganefnd til að laga sín á milli. Þá svarar andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, þakka aftur hv. þingmanni andsvarið og eins varðandi seinni hlutann varðandi áhrifin, fjárhagslegu áhrifin á þetta frumvarp. Þá reyndar verði ég viðurkenna, ég stóð fyrst í þeirri meiningu að við hefðum gert töluverðar breytingar í fjárlögunum varðandi þennan lið. Nú sit ég í hv. fjárlaganefnd líka, þannig að ég minnist þess mjög að við vorum allavega að tala um hækkun á listamannalaunum þar. En það kann einmitt að vera að þetta frumvarp sé víðtækara en það og eins og hér stendur eitthvað þurfi líka að koma fram í fjáraukalögunum. En við að sjálfsögðu munum horfa til þess og fylgja því eftir. En aðeins varðandi hinar vangaveltur hv. þingmanns varðandi almenna fyrirvara, og hér erum við ekkert að ræða þetta frumvarp, heldur bara það áhugaverða umræðuefni sem eru fyrirvarar fyrir stjórnarfrumvörp, að þá hef ég litið þannig á, mér finnst það reyndar mikilvægt að einmitt þingið sé sjálfstætt í störfum sínum og þegar stjórnarþingmaður samþykkir þingmál út úr sínum flokki, þá alla jafna er hv. þingmaður að viðurkenna það að hann muni styðja frumvarpið í endanlegri mynd út úr þingsal. En nú auðvitað er það þannig
að ráðherrarnir sleppa tökum á sínum málum núna eftir að 1. umræðu lýkur. Þá vísar hæstv. Ráðherra þessu máli inn í þinglega meðferð. Og það einmitt þannig á síðustu árum, ég tel að hafa verið þannig á síðustu árum, að það hafi færst í aukana að þingnefndir séu að breyta málum. Og ég held að sé dæmi ákveðinn styrk hjá þinginu. Að þingi virki ekki eins og einhver stimpilpúði, heldur sér tekið mark á þeim umsögnum og því starfi sem á sér stað inn í nefndinni. Og ég var sérstaklega vör við þetta á síðasta kjörtímabili þar sem ég satt til að mynda í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og við fengum töluvert af málum tengt kórónuveiðinni og þau tóku töluverðum breytingum inn í nefndinni. Þannig að ég alls ekki sammála hv. þingmanni það að einhver svona almenni fyrirvari sé algjörlega óþarfur ef að viðkomandi þingmaður kann að hafa einhvers konar efasemdir. Hann hleypir málinu engu að síður fyrir sínt leyti inn í þinglega meðferð en hann ekki endilega að lofa því að ýta á græna takkann þegar að þeirri meðferð lokinni. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti. Frumvarpið sem við ræðum hér felur í sér að 200 mánaðarlaun koma til viðbótar þeim starfslaunum fyrir árið 2022 sem úthlutað var í janúar síðastliðnum. Ég spurði hæstv. Ráðherra það áðan hvort þeir sem þá fengu starfslaun myndu eiga kost á því að fá úthlutað fleiri mánuði núna ef þeir sæktust eftir því og ég hefði allt eins líka getað spurt hvort til dæmis það væri horft til þess hvort þetta fólk hefði fengið stuðning í einhverju öðru formi og svo framvegis. En þá voru nú eiginlega svörin þau að þetta væri eitthvað sem kæmi ráðherra ekkert sérstaklega við eða þinginu, að það væri meira úthlutunarnefndin sjálf sem og að hún starfaði eftir ákveðnum reglum og ferlum sem ákvörðuðu þetta. En nú ber hins vegar svo við að þingmenn Sjálfstæðisflokksins halda ræður þar sem í rauninni þeir eru að kalla eftir því að þingið hlutist til þetta með einhverjum hætti eða sjái til þess, setji úthlutunarnefndinni eða nefndunum einhverjar skorður þetta nákvæmlega, tryggi að það séu ýmist kannski þeir aðilar sem urðu fyrir mestu tekjufalli eða þeir í fjárhagskröggum sem fái úthlutað listamannalaunum eða að einhverjir sem fengu, hér var notað orðið bætur, verði útilokaðir frá listamannalaunum. Þetta svona ákveðið misræmi þarna sem kannski þetta fróðlegt að heyra þess frá hv. þingmanni hvað henni finnst og hvernig hún sér þetta eiginlega fyrir sér allt saman. Hvert hlutverk okkar hér á þinginu í þessum efnum og hlutverk ráðherra. Ætti kannski þetta allt saman að vera svolítið skýrara í greinargerð þessa frumvarps, hvernig þetta allt saman hugsað. Þetta veri einhverja meiri leiðbeiningar þetta í rauninni. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni andsvari. Ég veit ekki alveg hvort og hvernig ég get í rauninni svarað því. Ég, eins og kom fram, setti sjálf ekki fyrirvara við þetta. Var að reyna að lýsa því í ræðu minni og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason fór nú öll yfir sinn fyrirvara meðal annars á málinu og svaraði fyrir það líka í andsvörum. Það hefur auðvitað verið svolítil umræða þessar leiðir. Það er alveg ljóst að ríkisstjórnin greip til mjög viðamikla aðgerða í kjölfar kórónuveirufaraldursins, einmitt til að halda uppi atvinnustigi, til að styðja heimilin í landinu. Hlutabótaleiðin var auðvitað ein leið í þeim efnum. Hún átti líka að nýtast einyrkjum og þar af leiðandi líka einmitt sjálfstætt starfandi listamönnum. Það kom gagnrýni á framkvæmdina og margir töldu á flokki og ég stóð í þeirri meiningu að við höfum farið þá leið að reyna að einfalda það. Það var allavega eitt af þeim verkefnum sem við vorum með í hv. efnahags- og viðskiptanefnd á síðasta kjörtímabili. En engu að síður ber svo við að við fáum hér skýrslu frá Bandalagi íslenskra listamanna þar sem þau einmitt lýsa því að hvaða áhrif kórónuveirufaraldurinn hefur haft á þeirra starfsstétt og halda því fram að aðgerðirnar sem gripið hafi verið til hafi ekki verið nægjanlega eða ekki þjónað þeim hópi nægjanlega vel.
og ég hygg að það sé til að mynda eina ástæðan fyrir því að við séum með þetta mál sem að hér undir. En annars segi ég bara það sem áðan, ég held að við verðum að horfa svolítið á það, erum við ekki örugglega að horfa heildstætt á sviðið allt. Ég er ekki að sjá fyrir mér í fljótu bragði eitthvað sem að hv. þingmaður nefnir hér, eitthvað naukinn skýrleika í greinargerð. En það er vissulega eitthvað sem við getum tekið til athugunar í allsherjar- og menntamálanefnd inn í þá nefndarálit ef að þingmönnum finnst þörf á því. Þá veitir andsvar síðara hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Frú forseti, ég er nú kannski bara fyrst og fremst að reyna að botna í málflutningi þingmanna Sjálfstæðisflokksins hér. Hér er talað einhvern veginn eins og kannski mætti fara að útiloka það listafólk sem hefur fengið sérstaklega mikið af bótum er orðið sem var notað. Það er væntanlega verið að tala um stuðning, kannski einhver af þeim styrkjum, einhver af þessum almennu stuðningsúrræðum sem hefur verið ráðist í. Ég veit það ekki, en ef það stendur eitthvað slíkt til af hálfu stjórnarliða að fara að hræra í þessu frumvarpi og setja inn einhver svoleiðis skilyrði eða setja úthlutunarnefndunum einhver svoleiðis skilyrði að þær fari í einhverja rannsóknarvinnu það hvort umsækjendur hafa fengið einhvern stuðning á fyrri stigum heimsfaraldursins, þá líst mér ofboðslega illa á það. En það sem kannski þessi umræða endurspeglar er að fólk virðist hafa mjög svona mismunandi hugmyndir það í rauninni hvert markmiðið hér á að vera. Því þetta er frumvarp sem felur í sér í rauninni að styrkja fjölga listamannalaunum og jú, það er ákveðna kríteríur. Þarna er verið að gera ráð fyrir að stór hluti, að langstærstu hluti renni til ungs fólks. En sko ef meiningin væri og ef vilji fjölda fólks í stjórnarliðinu stendur til þess að styðja við listageirann með einhverjum allt öðrum hætti og huga sérstaklega að þeim sem hafa orðið fyrir mestu tekjufalli eða er í fjárhagskröggum, þá þyrfti að útfæra þetta bara allt öðruvísi. Þá einhvern veginn held ég að þá hlýtur það að vera krafan að það verði farið aftur með þetta inn í ráðuneytið og þetta gert með einhverjum allt öðrum hætti. Þetta er einhvern veginn svo tvennt ólíkt, annars vegar að fjölga listamannalaunum og hins vegar að ráðast í sértækar aðgerðir fyrir fólk í fjárhagskröggum. Þannig að ég er bara að reyna að átta mig á því hvað það er raunverulega sem þingmenn Sjálfstæðisflokksins er að kalla eftir að sé gert með þetta frumvarp. Þá svarar andsvara síðara hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, þakka aftur andsvarið en segja aftur ég er kannski ekki rétta manneskjan til að svara nákvæmlega þessu spurningu því að sá þingmaður sem hér stendur gerði ekki fyrirvara við frumvarpið. En það er eins og það hefur komið fram að þá eru vissulega ákveðnir þingmenn eða einhverjir þingmenn sem hafa gert athugasemdir og það eru svona almennar vangaveltur þetta. Og ég hygg að eitt af þeim sjónarmiðum jafnvel sem hafi heyrst er að hér er verið að tala um tímabundna fjölgun, tímabundna fjölgun starfslauna og styrkja og það er verið að horfa til þess áfalls sem að þessi grein varð sannarlega fyrir í COVID. En á sama tíma eru þetta mjög miklar væntingar til þess að við séum öll svo þyrst í menningu og vera saman og hitta hvort annað og njóta tónlistar, leiklistar og njóta menningar að það kann að vera að það verði mjög mikið að gera og vonandi verður alveg ofboðslega mikið að gera hjá listamönnum á næstu misserum. Þannig að það eru örugglega einhverjar slíkar pælingar sem hafa verið en ég get bara ekki svarað hv. þingmanni neitt frekar. Ég held að standi ekki til endilega að gera einhverjar miklar breytingar á þessu eins og ég segi þetta áðan, við tökum þetta bara inn í nefndina, förum yfir þær umsagnir sem okkar berast og sinnum því hlutverki sem okkur er falið og svo verður bara komið í ljós hverjir standi með málinu að því loknu og hvort að nefndin komi sér saman um einhverjar breytingar ef þörf væri talin á því. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, við ræðum hér þetta frumvarp hv. menningarmálaráðherra breytingu á lögum listamannalaun varðar tímabundna fjölgun starfslauna og styrkja í þágu
listamanna. Af því tilefni langar mig að ræða hér aðeins umhverfi listamanna og hvernig það hefur breyst undanfarin ár, því að það er ekki bara kórónuveirufaraldur sem hefur breytt starfsumhverfi listamanna, heldur líka starfsaðstæður sem að þeim er boðið upp á. Árið 2011 voru starfslaun listamanna 275.000 kr. á mánaðargrundvelli en 410.000 árið 2021 og eru núna 490.000. Hækkunin nemur auðvitað töluverðu þegar við horfum á þetta 49% á 10 ára tímabili, en á sama tíma hefur launavísitalan hækkað 96% á þessu sama tímabili. Ef að starfslaun listamanna hefðu hækkað í samræmi við almenna launaþróun síðustu 10 ár, þá myndu starfslaunin nema 537.000 kr. á mánuði og það munar það. Því að við megum ekki gleyma því að hér er að ræða verktakagreiðslur. Ríkisskattstjóri gefur út viðmiðunartölur sem að einyrkjum, sjálfstætt starfandi listamönnum, ber að skrá sem tekjur sínar, sem lágmarksviðmið fyrir þá sem eru ekki að byrja í rekstri. Og talan sem að ríkisskattstjóri miðar við eru 582.000 á mánuði. Þetta er næstum því 100.000 kr. hærri tala sem að skatturinn segir að sé algjört lágmark að listamaður hafi tekjur til þess að lifa af, og sú fjárhæð sem að ríkisstjórnin treysti sig til þess að skaffa í tímabundinn stuðning til okkar færustu listamanna. Auðvitað fagna ég því að það eigi að fjölga hérna mánuðum, en við verðum að skoða þetta í öllu þessu samhengi. Það hefur orðið verulegur samdráttur í hópi listamanna á undanförnum árum. Verulegur. Og þetta sýnir okkur greining BHM sem kom út seint á síðasta ári. Og þar er dregin sú ályktun að lág starfslaun geta skýrt hluta af samdrætti í ákveðnum greinum, til dæmis bókaútgáfu. Þessi dæmi þá voru gefnar út rúmlega 3 íslenskar bækur á 1000 íbúa árið 2019, miðað við rúmlega 5 bækur á 1000 íbúa 2011. Þetta er fyrir COVID. Við þurfum að taka ákvörðun það hvort að við ætlum að láta listamenn búa við hungurlús eða hvort að við ætlum í alvöru að styðja við bakið á listafólki sem að ber hróður okkar út allan heim, sem að eykur hér verulega á fjölda ferðamanna sem hingað koma, sem að koma annars vegar til þess að berja augum íslenska náttúru og koma hins vegar vegna útbreiðslu íslenskra lista á erlendri grundu. Ég þreytist ekki á að minnast á það sem ég var á ferðalagi með hljómsveit sem að ég var umboðsmaður fyrir, að eitt sumarið þá voru 25 íbúar Mexíkóborgar að læra íslensku. 25. Og það var nær alfarið vegna þess að þeir höfðu kynnst landinu í gegnum listamenn sem að fóru ýmist með tónlist sína, mjög mikið Björk og Sigurrós, en líka íslenskar kvikmyndir. Þetta er ómetanlegur fjársjóður sem við höfum hérna. Og við megum ekki tala eins og við séum að
veita listamönnunum okkar einhverja ölmusu og við megum ekki hafa það í því formi. Þegar við tökum ákvörðun að starfslaun listamanna séu 490.000 þá verðum við að muna eftir því að verktakagreiðsla jafngildir 70–75% af launum. Jafnvel undir 70%. Ég held að sé 67% sem er miðað við. Af því það þarf að hugsa launatengd gjöld. Listamenn verða að greiða í lífeyrissjóð. Listamenn verða að borga allar sína skatta og skyldur. Og listamannalaunin, þau hafa dregist mjög saman í samanburði við aðra. Þetta skiptir máli af því að menningargreinarnar það hefur orðið mikill samdráttur í heildarlaunagreiðslum í atvinnugreinum menningar síðustu ár og starfslaun listamanna eru með lægstu launum á markaði. Og það var ótrúlega áhugavert í COVID-faraldrinum þegar við í hv. velferðarnefnd fengum inn alltaf listamennina og hafði ég frumkvæði að því, enda með rætur í þessum geira. Ég þekki þetta að vera í þessum bransa, að kerfið, það bara virkar svo illa fyrir þennan hóp. Af því að þegar þau komu með pappírana sína inn í Vinnumálastofnun til þess að segja frá því að þau höfðu misst vinnuna, að þá kom alltaf þessi spurning, já en hvar vinnurðu? Og þá þurftu listamennirnir að segja, já ég er hérna að kenna 2 tíma í viku hér og svo er ég hérna að spila á hljóðfæri mitt þarna, nú svo er ég þarna líka að túra hérna með þessari hljómsveit og svo framvegis og svo framvegis. Og tölvan hjá Vinnumálastofnun, hún skildi þetta ekki. Hún gat bara ekkert fundið út úr þessu. Og það er þess vegna sem að þessi hópur varð undir þegar kom að því að grípa þá sem að mistu sínar bjargir, mistu framfærsluna sína á þessum tímum. Af því að þetta er bara óhefðbundið starfshlutfall hjá hinum og þessum. En það er ekki bara kórónuveirufaraldurinn sem hefur valdið þessu, það er líka pólitísk ákvörðun. Það er eitthvað í umhverfinu okkar sem að gerir það verkum að það hefur orðið 25% samdráttur í fjölda starfandi einstaklinga í atvinnugreinum menningar. Þetta er fjórðungur sem hefur ákveðið bara að fara í önnur störf af því að þetta er svo ótryggt og svo lítill skilningur, og hann er ofboðslega lítill, fann ég til dæmis inn í velferðarnefnd og finnur maður oft á umræðunni hérna líka. Þannig að ofboðslega lítill skilningur á þessum högum. Á árinu 2008 unnu tæplega 7.000 manns í atvinnugreinum menningar. Núna eru rúmlega 5.000 manns sem vinna í þessum atvinnugreinum. Það bara munar mjög miklu. Fjöldi starfandi listamanna rétt áður að núverandi ríkisstjórn tók við, voru 6.800 manns tæplega sem að störfuðu við listir og menningu. Árið 2020, fyrir COVID, voru þetta rúmlega 5.000. Þetta hefur bara gerst á tímum þessara ríkisstjórnar. Og ég held að það væri gott að hugsa þess út í þetta. Getur verið að þó að starfslaunin hafi hækkað, getur verið að allt umhverfið sé þeim ekki hagstætt. Þessar ofboðslega ótryggu tekjur sem þú þarft að sækja þú ferð í lottóið á hverju ári, færð 490.000 í verktakagreiðslur, sem eru auðvitað miklu minna í ráðstöfunartekjur, og það að mánuðirnir eru auðvitað mjög fáir.
Ég meina, launasjóður rithöfunda voru 555 mánuði til úthlutunar en það var sótt 2700 mánuði á síðasta ári. Launasjóður sviðslistafólks voru 190 mánuðir til úthlutunar, það voru 2100 mánuðir í umsóknum. Þetta sýnir svolítið á hvaða stað þetta er. Það þarf að marka stefnu aukinn stuðning við listir og menningu og það þarf að gera það þannig að það sé einhver fyrirsjáanleiki. Ég heyri frá þeim sem eru að reka núna húsin og ég heyri líka frá þeim sem eru að bíða eftir þessum stuðningi sem hér er verið að lofa að tímasetningin skiptir líka mjög miklu máli. Af því að það var boðað að það yrði farið í þessar aðgerðir áramót. Þá fengum við fréttir af því. En núna, þegar er að líða undir lok marsmánaðar, kemur þetta frumvarp og þeir sem sækja eins og til dæmis sviðslistafólk sem sækir það eru á hættu á því að geta ekki nýtt mögulegan stuðning vegna þess að það er búið að bóka í öll húsin. Af hverju? Af því að húsunum hefur fækkað verulega í tíð þessarar ríkisstjórnar. Húsunum, þar sem að sviðslistahóparnir geta átt inni, þar sem að sviðslistahóparnir geta átt möguleika á að koma með sínar sýningar. Mörg þeirra hafa orðið auðvitað ferðaþjónustunni að bráð, ef svo má segja, það eru komin hótel út allt. En það er líka af því að stjórnvöld eru ekki að veita neinn stuðning eins og þekkist víða á Norðurlöndunum til dæmis og víða Evrópu, veita engan stuðning til húsanna sjálfra sem að þurfa að hýsa þessa listgreinar. Það var leikhús hérna út á Nesi, það var leikhús hérna í Héðinshúsinu, Lofkastalinn, sem hýsti alveg ótrúlega skemmtilega sýningar. Það var leikhús hérna á NASA. Tjarnarbíó er auðvitað frábært hús. Þetta voru svona alls konar lítil leikhús. En rekstrargrundvöllurinn einhvern veginn hefur bara verið þeim gríðarlega erfiður. Mér langar síðustu 2 mínúturnar aðeins að leyfa mér að hafa orð á þessari dæmalausu hugmynd hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar að afmá heiðurslaun listamanna. Heiðurslaun listamanna geta einungis þeir fengið sem hafa varið starfsævi sinni eða verulegum hluta hennar til liststarfa eða skarað fram úr við listsköpun sína eða ef störf þeirra að listum hafa skilað miklum árangri á Íslandi eða á alþjóðavettvangi. Taka skal tillit til skiptingar í hópi heiðurslauna listamanna eftir listgreinum og kyni og skulu þau veitt listamanni að fullu til 70 ára aldurs og skulu þau vera sömu og starfslaun listamanna á hverjum tíma en eftir 70 verði þau 80% af starfslaunum. Nú er það svo, frú forseti, að ef við ætlum að gera einstaklingum sem að við höfum tekið ákvörðun að sæta heiðurslaunum listamanna að fara í þessa púlju, mörg hundruð manna listamannapúlju á hverju ári, þar sem að listamenn þurfa að færa fram nákvæma lýsingu á því sem að þeir ætla að gera fyrir stuðninginn, að þá munum við kasta þessum verðmætum okkar algjörlega á glæ og þessum möguleikum okkar á að þakka þessum listamönnum fyrir ótrúlega óeigingjarnt starf alla starfsævina. Og munum við kasta því bara. Fyrir hvað? Fyrir hvað? Ég skal hundur heita ef ég mun ekki standa hér dögum og kvöldum saman og rökræða þetta við þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem að virðast ótrúlega lítinn skilning hafa á listum og menningu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegi forseti.
Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir hennar ræðu hér. Hjarta mitt slær í þeim svipuðum takti og hún að tala og með mikilli virðingu fyrir þessum hópi sem hefur verið að lita líf okkar bara frá því að manneskjan var til. Við lesum það í bókum fátæka listamenn sem hafa ekki haft til hnífs og skeiðar en voru alltaf kallaði til þegar eitthvað skemmtilegt átt að gerast. Og þannig það líka bara hjá okkur að ef við ætlum að hafa gaman þá það listin sem gerir hlutina skemmtilega. Þannig að heimurinn án menningar það væri lítið fjöllegur heimur að mínum mati. Það sem mér langaði kannski að nefna hérna, það af því að hv. þingmaður nefnir fjölda samninga og fjölda þeirra sem sækja en fá ekki. Hvar standa þeir? Ég nefndi það hérna í andsvari í dag að það hópur fólks sem vinnur á bak við tjöldin og er að sinna listviðburðum án þess að vera endilega í framlínunni. Hvar standur þessi hópur? Sjáum við að það sé verið að standa með þessum hópi og þeir sem í harkinu, þeir sem að spila á pöbbunum, þeir sem hafa verið að spila á árshátíðum, fólk sem ekki endilega metið sem frábæri listamenn við að selja diska eða gefa út eitthvað, en þetta fólk sem samt að veita okkur lífsfyllingu sem við þurfum svo sannarlega á að halda. Erum við að sjá að þessi hópur, það sé verið að gæta hagsmuna þessa hóps? Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Nei, auðvitað ekki. Þeir tónlistarmenn sem mér fannst hv. þingmaður vera helst að beina sjónum sínum sem hafa verið í dægur tónlistinni, þeir hafa nú svona sjaldnast náð inn á starfslaun listamanna, en þó það eru undantekningar. Við erum að sjá einhver bönd komast inn, en það ekki þannig, bara til þess að upplýsa hérna þá sem að kunna að vera að fylgjast með, það ekki þannig að þú bara setji nafnið í pott og það dregið út. Að sækja starfslaun, þú ert bara að skila doðrandi það hvað þú hefur í hyggju að gera. Og allir þeir sem ég þekki sem eru í þessu, þeir einhvern veginn vonast auðvitað til þess að fá úthluta mögulega jafnmörgum mánuðum og þeir vita að verkið mun taka. En það náttúrulega sjaldnast þannig og þá reynir þeir að drýja einhvern veginn tekjurnar, að láta fjárhæðina einhvern veginn ná yfir fleiri mánuði til þess að geta lokið verkefninu sínu. En þú þarft líka að sýna, þeir sem eru á úthluta starfslaunum, þeir þurfa líka að sjá að það sé einhver afrakstur. Þannig að þeir sem eru í þessum giggum, ég veit ekki hvort að þau eru að sækja en að minnsta kosti sér maður ekki mikið af þeim í úthlutunum. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir þetta svar. Ég hef bara áhyggjur af þessum hópi sem telst ekki, ég vil kannski ekki nefna orðið elíta en samt kemur það upp í huga minn af því að það bara fullt af fólki, það eru listamenn, við getum kallað á götulistamenn, þetta fólki sem með okkur og sinnir okkur þegar við erum að njóta en ekkert endilega hátt á tindinum inn í symfóníugeirunum eða einhvers staðar þar og við vitum líka leikhús sem ekki þjóðarleikhúsið eða borgarleikhúsið, sjálfstæð lítið leikhús, fólk sem hefur ekki komist á samninga hjá stóru leikhúsunum og
og hefur verið sem einyrkjar að rembast við að setja upp sýningar þegar þannig hefur viðrað en í COVID ekki neitt. En mann hefur fundist eins og þessar aðgerðir ættu vera einhvers konar COVID-aðgerðir. Hluti af þessu veitingageiring fær styrki og það eru búin að vera viðspyrnustyrkir, alls konar, en ég einhvern veginn að upplifa það að þarna sé stór hópur listamanna og fólk sem að tengist list á einhvern hátt og vinnur við það að koma list á framfæri, að sá hópur bara gjörsamlega gleymdur. Hann bara, og ég sagði að það áður, ég á vini sem að hafa bara lifað við fátækramörk og átt ekki fyrir mat. Af því þeir voru bara einyrkjar, þeir voru kannski hljóðmenn einhvers staðar og unnu hjá hljóðfæralegur sem einyrkjar, svo var bara ekkert gigg og þá eru það bara heima, þeir fá ekki neitt. Þannig ég hef bara áhyggjur af þessum gleymda hópi sem okkur svo mikilvægur, samt sem áður. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, já, þegar að allur grundvöllur fyrir þinni listsköpun hverfur, ekki bara á COVID-tímum, heldur bara vegna þess að það ekki boðið upp á svona nægilegt stuðningsnet, að þá hrökklast fólk út úr stéttinni. Og það er það sem ég var að benda á að hefði gerst núna í tíð þessara ríkisstjórnar. Að einstaklingum sem að starfa við þennan geira, sem eru skráðir bara hjá ríkisskattstjóra, starfi í þessum geira, þeim hefur fækkað um 25% síðan að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur tók við. Það er bara þannig, það er bara staðreynd. Og í mínum huga er þetta alveg ótrúleg sóun að því að meirihlutinn af þessu fólki hefur menntað sig í sínum listgreinum. Mjög margir að minnsta kosti. Mjög margir. Og það er auðvitað ótrúleg gæfa að komast inn í það að geta verið í föstu starfi sem listamaður. Hvort sem þú ert sviðslista, tónlistar, ritlistar eða eitthvað slíkt, myndlistar, en það er auðvitað, ég held að það sé nánast engir sem eru í föstu starfi sem myndlistamenn eða föstu starfi sem rithöfundar, nema þá að þeir gera samning við forlag að skila einhverju og fá fasta greiðslu fyrir það. En það er algengara í sviðslistunum og auðvitað erum við með hljóðfæraleikara til dæmis hjá Sinfó, en aðrir í rauninni ekki. Það er auðvitað bara brotabrot af menntuðu sviðslistafólki sem að fara á samning. Aðrir eru í harkinu, fá auðvitað laun fyrir miðainnkomu, en það dugar ekki til. Þess vegna er svo mikilvægt að stjórnvöld skilji bara umfangi og skilji umhverfið og styðji við, þannig að við drepum ekki menninguna. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti. Loksins, sagði hæstv. Ráðherra í framsöguræðu sinni. Ég hugsaði nú líka það sama, ég held við höfum átt við kannski ólík loksins þegar við hugsaðum þetta. Hæstv. Ráðherra heyrðist mér vera að vísa til þess að hafa þurft að bíða í heila viku eftir því að koma málin á dagskrá til umræðu eftir að það komst fyrst á dagskrá hér á þingi. Ég hugsaði, já, loksins er komið frumvarp starfslaun fólks í listgreinum árið 2022. Þegar fyrsti ársfjórðungur þess árs er við það að líða. Hefði jafnvel mátt vera aðeins fyrr, þannig að fólk í þessum bransa hefði smá fyrirsjáanleika eigin afkomu. Og þessi seinagangur ríkisstjórnarinnar sem hefur náttúrulega verið einkennandi í gegnum allt COVID-tímabilið á öllum viðspyrnuaðgerðum er í þessu tilviki mögulega að fara að bara spilla sumum af þeim verkefnum sem sótt er Því eins og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir, hokin af reynslu sem umboðsmaður hljómsveita
í fyrri tíð, benti svo réttilega á, þá er bara ekkert auðvelt endilega að bóka út árið þegar þú ert komin langt inn á það, aðstöðu til að sýna list, hvort sem það er tónlist eða sviðslistir. Þannig að ég segjum að ég tilheyri 5 manna sviðslistahópi og mig langi að setja á stokkana verk einhvern tímann næsta haust. Það hefði ég kannski bara þurft að fá vilyrði launagreiðslur sem byrjuðu strax í janúar til þess að ég gæti gert og græjað og æft og samið og séð fyrir öllu sem þarf að gera til að setja almennilegt sjó í gang. Núna þarf allt þetta fólk að hlaupa hraðar til þess að ná launum sem ekki einu sinni það há. Hafa ekki verið verðlagsuppbætt og eru verktakagreiðslur upp á 490.000 á mánuði á mann. En jú, loksins er þetta komið og mér langar nú sérstaklega að lýsa ánægju með að hérna er gerð tilraun til að eyrnamerkja hluta mánaðarlauna fólki í ákveðnum aldurshópi. Ungt sviðslistafólk og ungir tónlistaflytjendur fá hér eyrnamerkt 50 mánaðarlaun í hvorum flokki. Og mér finnst þetta alltaf smart, svona til að tryggja það að nýliðar í bransanum sem ég gæti líka ímynda mér að ættu kannski erfiðara með að fóta sig en þau sem eldri eru kannski líka ekki jafn tryggu húsnæði. Þetta er fólk sem hefur allt aðrar og jafnvel meiri fjárhagsáhyggjur en eldra fólk í bransanum. Það er bara gott að við tökum sérstaklega utan þann hóp og eitthvað sem mætti skoða síðan við þá heildarendurskoðun sem verður á þessu kerfi á næsta árum. Og þar finnst mér að við mættum líka fara að líta til aukins sveigjanleika. Nú er það svo að lögin eins og þau eru gera ráð fyrir 50 mánuðum til hönnuða, 435 til myndlistamanna, 555 til rithöfunda, sem finnst reyndar svo falleg tala að ég vil helst ekki sleppa henni fyrir nokkra muni. 190 mánuðir fara til sviðslistafólks, 180 til tónlistaflytjenda og 190 til tónskálda. Og þetta eru hlutföll og tölur sem eru fundnar út í einhverju samtali við bandalag listamanna, við fólkið í grasrótinni, fólkið sem veit hvernig bransinn lítur út og hvernig sé kannski eðlilegast að skipta kökunni. Og að því leytinu er sniðugt að byrja á þeim punkti. Og þannig út úr þessu fær kerfið að 1600 mánuði þurfi inn í listamannalaunin. En væri ekki sniðugt að segja að þetta væri svona einhver lágmarksfjöldi mánaða í hvern geira og svo verður kannski 800 eða 1600 mánuðir til viðbótar sem væru ekki eyrnamerktir, heldur myndu fljóta þarna dálítið á milli. Þannig að ef að eitt árið það væri alveg dúndur verktíð hjá sviðslistafólki, það væri hugmyndaríkt, það væri með góðar umsóknir, það kæmu í massavís inn til matsnefndarinnar og þá myndi sá hópur stækka. Og þá myndi sá geiri vaxa. Ekki á forsendum forskriftar í lagateksta frá árinu 2009, heldur á forsendum hugmyndana sem spretta í samfélaginu í dag. Þetta er bara eitthvað sem mér langaði að leggja inn hjá þeim sem fara að fjalla þessi mál í allsherjar- og menntamálanefnd á næstu vikum. Síðan sem ég ræddi nú við hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur, sem er svo heppin að sitja bæði í allsherjar- og menntamálanefnd sem fær þetta mál til umfjöllunar og fjárlaganefnd, þá þarf að passa upp á það að fjármagni vanti ekki í þessa aðgerð. Vegna þess að það kemur fram í greinargerð með frumvarpi menningar- og viðskiptaráðherra að það sé gert ráð fyrir þeim 100 milljónum sem er bætt í kerfið á fjáraukalögum 2022. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir hélt reyndar að þetta hefði komið inn í fjárlögum þessa árs en greinilega sér menningarráðuneytið þetta öðrum augum. En vandinn er að þessar 100 milljónir sjást ekki í fjáraukalögunum sem við ræddum fyrir í dag.
Við þurfum bara að vera með belti og axlaband í því að við endum ekki alltaf inn í einhverju fjárþurrð þegar fólk kemur og innheimtir þessi viðbótar listamannalaun sem til ráðstöfunar eiga að vera. Nú, og svo langar mér bara örstutt, ég ætlaði nú alls ekki að lengja þessa umræðu sem búin að fara vel yfir sviðið og kannski fátt sem þarf að bæta við. Það langar mér bara eins og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir að lýsa bara verulegum efasemdum það að afleggja heiðurslaunakerfið með öllu. Það má breyta því, svo sannarlega eins og öll kerfi sem við höfum smíðað. En ég myndi vilja breyta það þann hátt að við snarstækkum það. Þetta er hugmynd sem kom fram í umsögn frá Bandalagi íslenskra listamanna fyrir mig minnir svona 7, 8, jafnvel 10 árum, þar sem þau lögðu til að í stað þess að við værum með þennan litla hóp á lágum launum, lágum heiðurslaunum, þá værum við með stærri hóp sem spannaði svona hið menningarlega svið dálítið vel, sýndi ákveðna breidd og þetta væri fólk sem væri búið að skila nokkuð góðu ævistarfi, væri þá komið á þann aldur að það væri kannski að leggja minni áherslu á listsköpunina, það væri að setjast í helgan stein, en fengi þarna bæði nokkra framfærslu, en fengi líka eitthvað hlutverk. Bandalagið nefnilega lagði til að heiðurslaunakerfið myndi umbyltast í einhverja, ég held ég að kalla það akademíu lista og menningar. Að þarna væri, við getum kallað öldungaráð, ég held ég værum ekkert að móðga neinn ef við segðum það, sem gæti verið svona til ráðgjafar fyrir stjórnvöld ýmislegt, gæti haldið úti opinberri umræðu menningarmál og gæti bara þetta alltaf skemmtilegt. Svona leikskóli fyrir gamla listamenn. Þetta er átt sem ég myndi miklu frekar vilja fara í heldur en svo átt sem hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason nefndi að bara láta allt loft pudrast úr þessu blöðru. En það er seinni tíma umræðefni og eitthvað sem ég ætla nú ekki að orðlengja með, langaði bara rétt að nefna hér. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, mér þótti athyglisvert að hlusta á hv. þingmann nefna aukinn sveigjanleika sem að mér finnst vera spennandi að horfa til. Og nefndi þarna tvöföldur, það væri til þarna einhverjir aðrir 1600 sem að gæti verið sko verkefnatengdir með einhverjum hætti. Og það, mér hugnast þetta. Ég held að þarna værum að búa til einhverja möguleika fyrir þá sem að sem falla með til skips og bryggju. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir nefndi hér að vel hátt á 3.000 manns væri að sækja þessa styrki, en það var ekki nema 400 manns sirka sem að fengið á, þannig að það er ekki nema, þetta er bara lítið brot af þeim sem að þurfa á þess að halda sem að ekki njóta. Þannig að ég væri spenntur fyrir að ef að svona hugmynd væri útfærð með einhverjum hætti, ef hv. þingmaður hefur eitthvað velt þessu fyrir sér lengra, því að það eru fullt af hugmyndaríku fólki þarna úti sem að hefur ekki endilega aðgang að fjármagni en myndi svo sannarlega hafa áhrif á okkur og geta glatt okkur og sitt samfélag og sitt umhverfi með því að hafa einhvern aðgang að fjármagni til þess að setja á laggirnar verkefni sem er í raun og veru rétt að styrkja með einhverjum hætti, þó að fólk sé ekki sett endilega á laun, heldur að það geti staðið fyrir einhverju viðburðum og uppákomum sem að gæti þá þjónað sínu samfélagi. Þannig að ég finnst þetta áhugavert og myndi gjarnan vilja heyra hv. þingmann aðeins tjá sig meira um þetta.
Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, nei, ég er nú ekki mikið búinn að spá í þetta. Ég er ekki með fullmótaða hugmynd hér. Þetta er eitthvað sem kannski kviknaði helst í kaffispjalli í þingflokksherbergi Pírata, þar sem við vorum að ræða samspil hugmynda starfslaun listamanna og hugmynd sem Píratar hafa lengi haldið á lofti varðandi borgaralaun, skilyrðislausa grunnframfærslu. Þar sem sveigjanleikinn er algjör, þá fær fólk bara grunnframfærslu í hendurnar og getur gert það með líf sitt sem að því sýnist og það getur verið mjög þægilegt öryggisnet fyrir fólk til dæmis sem vill leiðast út í hinar skapandi greinar. Það þurfa ekki að hafa áhyggjur af grunnframfærslunni. En það sem að við fórum að hugsa var einmitt þetta. Það getur verið jákvætt í svona framfærslukerfi eins og starfslaun listamanna eru að vera með einhverja skilyrðingu eða að flokka þetta eftir listgreinum. Vegna þess að við viljum standa vörð ákveðna fjölbreytni. Við viljum ekki að allt í einu bara þotni allt upp hjá tónlistaflytjendum bara vegna þess að það koma svo brjálæðislega góðir rithöfundar eitt árið með umsóknir. Þannig að með því að viðhalda einhverjum þröskuldi þá verði fjölbreytnin tryggð, en síðan með því að toppa það upp með frjálsum mánuðum sem geta flotið þarna á milli, þá getur töfrarnir farið að birtast. Þar kemur sveigjanleikinn inn í kerfið þannig að það geti lagað sig að hugmyndunum eins og þær eru í samfélaginu á þeim tímapunkti. Þannig að ef það koma rosalega margir rithöfundar það árið þá fái allar greinar grunninn, en þá bara verði rithöfundasúlan dálítið stór. Og síðan sama með hinar greinarnar. En ég sammála hv. þingmanni, mér finnst þetta spennandi hugmynd og þetta hún lyfti mig dálítið þegar við ræddum hana niðri í herbergi fyrir í dag. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar. Orð eru til alls fyrst. Þannig er það og hugmyndin að verða til í samtalinu. Þannig að þegar við förum að ræða saman þá sprettur ýmislegt sem að hægt er síðan að vinna með í framtíðinni, og þess vegna held ég að þessi umræða sé af hinu góða og geti nýst í frekari umræðu bara þetta umhverfi sem við höfum verið að búa listamönnum og þessu listafólki okkar öllu sem að hefur í gegnum sært og súrt staðið eða gert þetta samfélag fjölbreyttara og skemmtilegra. Mér datt nú bara í hug þegar ég hlustaði á hv. þingmann tala þetta að við erum með fyrirkomulag sem heitir sóknaráætlanir landshlutanna og inn í þessar sóknaráætlanir hafa verið veittir fjármunir til þess að standa með landshlutunum á ýmsa vegu, frumkvöðlum sem að vinna einhverju sérstöku verkefnum, en líka áhugasömum aðilum sem vilja setja upp listaviðburði sem hafa þá verið settir upp í heima hér. Ég vil nefna sem dæmi að ég heyrði á þingi Sambands sveitarfélaga á Suðurlandi flottar og framsæknar hugmyndir Sinfóníuhljómsveit Suðurlands sem þarf auðvitað að fá fjármuni til að reka sig, en það voru hálendar hugmyndir hana og það var komið þar framkvæmdastjóri og stjórnandi og allt kostar þetta peninga. Það var ekki gaman að heyra viðhorf hvernig við gætum þá rækta þessa græðlinga sem eru bara út á landsbyggðinni til þess að vinna að menningunni bara víðsvegar. Svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, frumvarpið sem við ræðum hér í dag snýst laun listafólks, en einmitt hugmyndin sem hv. þingmaður nefnir
eru kannski snúa meira að verkefnunum, snúa að því sem við gætum kallað bara sprotastyrki skapandi greina. Og það svona þykir mér alltaf dálítið skrítið þegar svona ákveðin hópur í samfélaginu er að tala niður þessa fjárfestingu í skemmtilegra samfélagi, meira skapandi samfélagi, vegna þess að þetta er alveg ofboðslega ódýr fjárfesting með það sem við fáum tilbaka, ekki bara í formi gleðistunda, heldur líka, ef við viljum vera leiðileg, í bara gjaldeyristekjum af útflutningi og allt það. En það er ekki aðalatrið. Aðalatrið er listarinnar vegna. Og þarna eigum við eigum ýmsa verkefnispotta í dag sem við eigum bara að styrkja og við eigum að fjölga þeim og við eigum akkúrat að setja áherslu á það að þeir nái út um landið vegna þess að listsköpun er hægt að gera hvar sem er. Og hún er mannaflsfrek og hún auðgar nærsamfélagið. Það er allt sem mælir með því að setja pening í verkefni þessu tagi til þess akkúrat að styrkja byggð hringinn í kringum landið. Andsvörum er lokið og til máls tekur 13. hv. þingmaður, 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að þakka hæstv. Hvað heitir þetta? Menningar- og viðskiptaráðherra, Lilju Alfreðsdóttur, fyrir þetta frumvarp. Það er nú einu sinni þannig að menningin er grundvöllur góðs samfélags og listin er eitthvað sem við þurfum virkilega að fjárfesta í sem samfélag. Já, ef ég hefði kunnað að syngja og dansa, þá hefði ég sennilega endað sem sviðslistamaður. Því fyrir einum 33 árum síðan þá sótti ég í leiklistarháskólanum. Það fetaði í fótspor móður minnar sem var lærður leikari en endaði reyndar sem stærðfræðikennari. En þó svo að við séum að tala hér aukningu á styrkjum eða stuðningi við listamenn, þá hefði ég viljað sjá miklu meira. En ég veit að það er barátta sem að hæstv. Ráðherra þarf að berjast inn í ríkisstjórninum og hefði eflaust viljað setja dálítið mikið meira í þetta. En við þurfum einmitt að hugsa það sem samfélag hvernig við getum stutt við list og þá sérstaklega vil ég horfa til nýrra listamanna, ungra listamanna. Ég man fyrir kosningarnar þá hitti ég nokkra unga hönnuði til dæmis sem sögðu að þær eiginlega þorðu ekki að sækja listamannalaun að það væri svo fáir mánuðir að þeim fyndist þær vera að taka eitthvað frá eldra fólkinu. Þess vegna finnst mér mjög gott að sjá að í þessu frumvarpi er verið að eyrnamerkja fyrir undir 35 ára og við þurfum að finna út úr því saman sem samfélag hvernig við getum stutt við nýsköpun og listafólk, sérstaklega þá unga. Og mér finnst það að koma upp góðar hugmyndir hér eins og það að búa að stækka pottin en kannski ekki eyrnamerkja hann allan og svo framvegis, mér finnst það ágætt. En það er einn hlutur sem að mér bara krossbrá þegar ég heyrði og það er það að þetta séu verktakagreiðslur. Ég hélt alltaf að þetta væru greiðslur sem færu alla leið og það er svolítið aðsnæðilegt að við séum að taka úr einum og svo fer þetta aftur inn í ríkið að hluta til og við þyrftum að finna bara leið til þess að svona stuðningur við list sé skattfrjáls. Ég vona að við getum einhvern veginn komið því í gegn hjá hæstv. Fjármálaráðherra, kannski þegar við erum búin að gefa honum of mikið súkkulaði eða kökum eða eitthvað hérna fram í kaffeteríunni. En bara það er að finna góða, við þurfum að gera meira og ég veit að það er vilji til þess og við þurfum bara að finna út því hvernig við fáum þingið allt til þess að styðja slíkt. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, ég þakka
hv. þingmanni fyrir hans góða yfirferð og öðrum sem hafa tjáð sig hér í dag þetta góða frumvarp hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra. Við höfum eftir að fara yfir það eins og gengur. Ég mjög ánægður að þetta sé fram komið og ég vona okkur takist að afgreiða þetta hér í gegnum þingið hratt og vel. Eins og hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson bent á, þá liggur ýmsum og ansi mörgum mikið við eftir þetta 2 ára starfsbann. Og það auðvitað þarf að huga að þessum stoðstéttum líka sem hafa verið nefndar í dag. Ég bara minni á það að lokum hér að ef að við erum sérdeilis góð og farsæl í einhverju, allt frá landnámi til voradaga, allt frá dögum Snorra til Laxness og allra þeirra sem hafa komið á eftir bæði í að skrifa bækur og tónlist og nú tölvuleiki og sitt hvað, þá það einmitt í hugverkageiranum. Af þessu erum við þekktust alla veröld og það eru 3 milljarðar allavega í einhverjum nýsköpunarsjóðum hérna sem að gagnast í þeim geiranum sem náskyldur þessu. Þetta mætti alveg kalla nýsköpunarsjóð listanna eða hvað sem við kjósum að kalla það. Og ég held að við eigum að vera bara skjóta að afgreiða þetta. Bent hefur verið á margt prýðilegt og ég ætla ekki að orðlengja þetta enn frekar vegna þess að ég veit að hæstv. ráðherra á leiðinni á sinfóníutónleika í nafni Úkraínu og ég bara óska til hamingju hæstv. ráðherra með þetta góða frumvarp og ykkur sem hafi komið með góðar ábendingar. Takk. Svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Ég segi bara örstutt, öll fjárfesting í list, hún á eftir að skila sér margfalt tilbaka. Við höfum séð það með tónlistarfólkið okkar, við höfum séð það með leikarun okkar, við höfum séð það með myndlistarfólkið okkar. Það skapar gjaldeyristekjur, það skapar ferðamennsku. Við þurfum bara að finna út úr því hvernig við fáum alla til að skilja það. Andsvörum lokið og til máls tekur hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmönnum fyrir mjög góðar umræður og margt sem ég vil aðeins koma inn á hér áður en frumvarpið gengur til hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Ég vil bara segja það að þær hugmyndir sem hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason hefur varðandi það að við ætlum að leggja alveg niður listamannalaunin, það auðvitað ekki svo að mínu mati. Hugmyndin að við ætlum að endurskoða kerfið, auka gagnsæi og fyrirsjáanleika og ég get bara sagt að hér að eitt af því sem við sjáum og við sjáum vísi að því hér í þessu frumvarpi að við verðum með flokk sem 35 ára og yngri, svo verðum við með starfslaun listamanna og svo kallaða svona heiðursmannadeild. Af því að við höfum fengið núna gagnrýni á starfslaun listamanna eftir síðustu úthlutun þar sem mikið af okkar, leyfum mér að segja, allra bestu rithöfundum þeim féllu af listamannalaunum og jafnvel fólk sem búið að skrifa hér tugi bóka og þetta auðvitað þannig að það eitthvað sem við þurfum að bara hugsa betur og endurskoðunin hún gengur út á það. Hér kom fram í máli Helgu Völu að það kom fram í máli hennar að það hefði átt sér stað fækkun hjá ákveðnum listgreinum. Ég vil benda á í öðrum listgreinum eins og í sviðslistum þá talsverð fjölgun og það sama á líka við kvikmyndir. Hins vegar það rétt sem kemur fram hjá hv. þingmanni að við eigum auðvitað að líta í eigin barm og huga að því hvers vegna þessi fækkun að eiga sér stað. Og ég sammála hv. þingmanni að við getum gert betur varðandi starfsumhverfi listamanna. Þess vegna hækkuðu við listamannalaunin verulega núna og ég segi það bara við þingheim, ég vildi að við höfum gert það fyrr. Og þannig að
núna erum við svolítið að leggja grunninn að því að efla þetta starfsumhverfi og við erum líka að huga að því ekki huga að því, ég tel að það sé mjög eðlilegt að þessi málaflokkur sé verðbættur eins og önnur málefnasvið og við vinnum að því. Mig langar aðeins að nefna hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason var með svona spurningar það hvers vegna væri þessi úthlutun núna eiga sér stað þegar við værum búin að aflétta öllu. Þá vil ég bara benda hv. þingmanni á það að það nú svo að ef við til að mynda berum listamennina saman við fyrirtæki sem eru í ferðaþjónustu, að það sem hefur gerst hjá þeim að eigið fé þeirra uppurið. Það eru miklar skammtímaskuldir og þær greinar, atvinnugreinar sem hafa lent illa í COVID-inu, okkur ber samfélagsleg og siðferðisleg skylda að styðja við baki á viðkomandi einstaklingum. Og ég var sjálf mjög hlynnt því að við myndum fara í svokallaða keynesíska hagfræði í upphafi upphafi COVID-faraldursins og það tókst mjög vel hjá ríkisstjórninni. Efnahagsstjórnin tókst vel. Við sjáum að fram á hægan efnahagsbata, atvinnuleysi komið upp í 4,9%. Það sem ógnar stöðunni helst núna verðbólguþrýstingur sem bæði alþjóðlegur og því miður líka heimatilbúinn og þar þurfum við að sjálfsögðu að standa vaktina. Margar góðar hugmyndir komu hér og ég tel að við munum eiga í mjög góðu samstarfi þingið og ráðuneytið og ég treysti því líka að háttvirt allsherjar- og menntamálanefnd og hún fari yfir málið og taki tillit til þeirra umræðna sem hefur átt sér stað hér í dag og vil kannski að lokum segja og taka undir með þeim þingmönnum sem hafa talað með þeim hætti að það í raun og veru menningin sem okkar sterkasta stoð, hvort heldur hér innanlands eða í útflutningi. Það tónlistarfólk á borð við Björk, hina ungu Laufeyju Lín, Monsters of Men, myndlistamenn, Ragnar Kjartansson. Ég get svo sem verið hér og staðið í allt kvöld og talið upp allt okkar stórkostlega listafólk. Og við skulum ekki gleyma því að það þetta margir sem hófu sinn feril á því að fá starfslaun listamanna. Og það ég mun leggja mikinn metnað í það að hlúa og styrkja þetta starfsumhverfi. Bara að lokum, hér var aðeins nefnd hönnun. Það þannig að við munum líka leggja sérstaka áherslu á hana. Stutt andsvar. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessa yfirferð hérna undir lokin. Mig langaði að beina aðeins til hennar spurningu. Mig langaði að fá að heyra aðeins frá henni hvað hæstv. Ráðherra finnst þá gagnrýni sem hefur komið fram hér í dag og hefur kannski verið fyrirferðarmest frá þingmönnum Sjálfstæðisflokksins og sérstaklega frá hv. þingmanni Vilhjálmi Árnasyni. Hann í rauninni hefur velt því fyrir sér hvort þetta frumvarp sé til þess fallið að bæta tjón sem varð út af takmörkunum og hvort þessi leið sem hér lagt upp með skili sér raunverulega til þeirra sem þurfa á hjálp að halda og haft áhyggjur af því að þetta geti runnið til einhverra sem hafa þegar fengið önnur opinber úrræði. Og þessi sami málflutningur kom fram hjá hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur en þó tók hún kannski ekki alveg þessa sterku afstöðu á hann og hún sagðist ekki vera með fyrirvara á þessu máli en þó velti því fyrir sér hvort með þessari leið sé verið að
svo ég vitni orðrétt í hana, umbuna einhverjum sem þegar hefðu fengið styrki úr öðrum áttum. Og svo aftur sagði hún í seinni ræðu að það væru ákveðnar áhyggjur af því að þetta frumvarp gæti falið það í sér að við værum að bæta upp tap til einhverra sem þegar hefðu fengið bætur í gegnum aðrar leiðir. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvað henni finnist þennan málflutning og þessar hugmyndir sem hér eru að koma fram að í rauninni skilyrða listamannalaun, veitingu starfslauna út frá því einhvern veginn hvort fólk hafi fengið einhverja styrki eða bætur eins og hér sagt á fyrri stigum heimsfaraldursins. Hvað finnst hæstv. Ráðherra þennan málflutning Sjálfstæðismanna? Til máls tekur hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra og svarar andsvari. Virðulegur forseti, eins og ég kom inn á þá tel ég að þessi málflutningur eigi ekki við vegna þess að ef við bara lítum á það sem hefur verið að gerast og þar erum við með tölu fyrir framan okkur að sumir hafa upplifað 87% tekjufall og ég hef sagt það áður, okkur ber siðferðisleg skylda að ná utan þennan hóp og þá hópa sem lentu mjög illa í COVID-inu. Og þetta er liður í því og ég vil bara upplýsa hv. þingmann það að við fórum í mikið og umtalsvert samráð við Bandalag íslenskra listamanna, við Útón og við alla sem í raun og veru koma að þessu máli og þetta eru sértækar aðgerðir til handa þeim listamönnum sem fóru sérstaklega illa út úr COVID-inu. Við sjáum það sjálf að rithöfundar eru í annarri stöðu en við ákváðum þarna að einblína á þá hópa sem til að mynda gátu ekki haldið sína viðburði og við bara sjáum það að með Ómikrón þá datt út jólavertíðin líka og ég er ekki í nokkrum vafa það að þetta sé til heilla og hvet þingheim og alla þingmenn til þess að taka undir og styðja þetta frumvarp. Hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þetta svar. Kannski bara rétt fá að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hún gerir ráð fyrir víðtækum stuðningi við þetta mál frá stjórnarmeirihlutanum þrátt fyrir það hvernig svona einstakir þingmenn hafa talað hér í dag. Hafa orðið einhverjar tafir á þessu máli vegna óeiningar í stjórnarliðinu? Það væri kannski fróðlegt að heyra það líka. Fyrst það kom ekki fram hérna fyrir núna 1. mars. Já, það væri kannski fróðlegt að heyra það sérstaklega hvort að þetta mál hafi tafist vegna óeiningar innan ríkisstjórnar eða meðal stjórnarliða. Hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilja Alfreðsdóttir svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, það var engin óeining inn í ríkisstjórn. Þessi skoðun hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar, ég var að heyra henni fyrst núna og ég held að hann sé núna upplýstari stöðuna og af hverju við erum að fara í þessar aðgerðir og vil bara ítreka það að þær eru sértækar eins og ég tel að vera eins og við eigum að fara í þetta vegna þess að auðvitað hefur þetta verið að þróast Ómikrónið og hvernig þetta hefur verið og ég er ekki í nokkrum vafa það að þetta frumvarp muni vera samþykkt hér og vonast eftir ég vonast eftir því að allsherjar- og menntamálanefnd muni líka taka frumvarpið fyrir og bæta það. Það sem gott við þinglega meðferð eru einmitt þessar athugasemdir og þessar umræður sem eiga sér stað hér í þingsal og sérstaklega í nefndastarfinu og það er mín reynsla eftir að hafa verið mennta- og menningarmálaráðherra og áður utanríkisráðherra að það er mjög gott að koma með frumvörp inn í þingið og eiga þessar umræður og flestar nefndir gera þetta mjög vel. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hefur andmælum.
Það er samþykkt. Tekið fyrir 16. dagskrármálið fjarskipti, stjórnarfrumvarp, 461. mál, þingskjal 666, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli nú fyrir frumvarpi til nýrra heildarlaga fjarskipti sem lagt hefur verið fyrir á 2 síðustu þingum en ekki náð fram að ganga. Frumvarpið er nú hér lagt fram í lítillega breyttri mynd. Gildandi fjarskiptalög þarfnast endurskoðunar enda hafa framfarir í fjarskiptatækni og fjarskiptaþjónustu verið miklar. Meginmarkmið frumvarpsins er að tryggja sem best aðgengileg, hagkvæm, áreiðanleg og örugg fjarskipti hér á landi. Enn fremur að auka vernd og valmöguleika neytenda og stuðla að virkri samkeppni, hagkvæmum fjárfestingum og nýsköpun á sviði fjarskipta. Skynsamleg uppbygging fjarskiptainnviða, ekki síst ljósleiðaravæðing byggðakjarna á landsbyggðinni og vegna fyrirsjáanlegrar 5G uppbyggingar er þjóðhagslega mikilvæg fyrir Ísland. Með frumvarpinu er lagt til að innleidd verði hér á landi efnisákvæði nýlegrar tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins 2018/1972 setningu evrópskra reglna fjarskipti, sem gjarnan er vísað til í daglegu tali sem kóðinn. Er að ræða nýja grunngerð sem leysir á hólmi 4 eldri Evróputilskipanir sem gildandi íslensk fjarskiptalög byggja einkum á og tekin var upp í EES-samninginn haustið 2021. Að einhverju leyti gefa ákvæði tilskipunarinnar svigrúm til útfærslu við innleiðingu í landsrétt, en það er þó mjög takmarkað. Taka ber fram að sum ákvæði gildandi fjarskiptalaga og þessa frumvarps eiga rætur að rekja til ýmissa annarra gerða Evrópusambandsins á sviði fjarskipta sem gilda munu samhliða kóðanum. Þó svo að fyrirsjáanlega verði talsverðar breytingar að landsrétti að ræða verði frumvarp þetta að lögum er að ljóst að ekki verður eðlisbreytingu að ræða. En á meðal nýmæla og helstu breytingar sem frumvarpið gerir ráð fyrir frá gildandi fjarskiptalögum eru efnisákvæði er varða álagningu kvaða á fjarskiptafyrirtæki eru meiri að umfangi en í gildandi fjarskiptalögum, en þó ætti að draga úr fjölda álagðra kvaða á flækjustigi við málsmeðferð. Aðferðafræði við markaðsgreiningar er í grundvallaratriðum óbreytt, en það er nýmæli að kveða á tímafresti til að ljúka þeim. Hvatar eru til samstarfs markaðsaðila og sameiginlegrar fjárfestingar við uppbyggingu innviða, stuðla þeirra að hagkvæmari uppbyggingu 5G-kerfa, tryggja á aðgengi að 5G farnetstíðnum og aðstöðu fyrir senda, en frumvarpið gerir ráð fyrir fyrirsjáanleika til 15–20 ára að því er gildistíma tíðniréttinda varðar. Þá er lagt til að opna verði á framsal og leigu tíðniheimilda milli markaðsaðila. Einfaldari stjórnsýsla er með samræmdu heildsöluverði fyrir lúkningu símtala og SMS á EES-svæðinu. Aukin áhersla er einnig á aðgengi neytenda að upplýsingum og samanburði á verði og gæðum fjarskiptaþjónustu, svo og stöðlun viðskiptaskilmála. Þá er lagt til að hámarksbinditími samninga fjarskiptaþjónustu við neytendur verði lengdur úr 6 til 12 mánuði og að réttarvernd neytenda verði aukin með sérákvæði pakkatilboð. Í alþjónustu muni felast að neytendum skuli á viðráðanlegu verði verið tryggður aðgangur að nothæfri netaðgangsþjónustu og símaþjónustu með tilgreindum gæðum. Aukin áhersla er lögð á öryggi fjarskiptaneta með kröfum þess efnis til fjarskiptafyrirtækja og eftirliti fjarskiptastofu út frá áhættumiðaðri nálgun, þar sem sérstaklega er hugað að almannahagsmunum og þjóðaröryggi, með vísan til nýlegra breytingalaga áfallaþol fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta. Fjarskiptastofa fær síðan heimild til að leggja á stjórnvaldssektir vegna brota á fjarskiptalögum, en samkvæmt gildandi lögum getur stofnunin einungis lagt á dagsektir. Þar sem við hefur átt hafa upplýsingar verið síðan uppfærðar í endurfluttu frumvarpi til samræmis við áorðna þróun frá því að mælt var fyrir því á síðasta þingi haustið 2020. Vísað er til nýlegra samþykkta laga fjarskiptastofu, númer 75/2021, áður Póst- og fjarskiptastofnun, upptöku kóðans í EES-samningsins sem gerðist á milli þess að frumvarpin voru lögð fram hér, frumvarpið, og laga númer 17/2022 breytingu á lögum fjarskipti, lögum fjarskiptastofu og lögum fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri, áfallaþol fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta sem samþykkt voru á Alþingi 10. febrúar síðastliðinn. Virðulegi forseti, þá ætla ég kannski að fara yfir helstu breytingar og efnisákvæði frumvarpsins frá fyrri framlagningu svo að það sé enn skýrar.
en breytingar eru lagðar til á 34. grein aðgang að landi og mannvirkjum stuðla eigi að skjótari úrlausn ágreinings fjarskiptalagnir. Í 54. grein verði gert ráð fyrir að líta beri til viðskiptasamninga við einstök ríki utan Evrópska efnahagssvæðisins kveðið á hámarksverð fyrir símtöl í reikiþjónustu og millilandafjarskipti ef við á, svo sem til Bretlands. Í 62. grein gert ráð fyrir að réttur til alþjónustu ná einnig til örfélaga í skilningi laga ársreikninga á stöðum þar sem þau eru með heilsársstarfsemi. Ákvæði 78. greinar frumvarpsins skipulag net og upplýsingaöryggis og umgjörð áhættustýringar tekur breytingu til samræmis við ákvæði áðurnefndra breytingalaga nr. 17/2022 og lagt til að lögfest verði í 86. grein heimild til handa ráðherra að veita undanþágu frá banni við botnveiðum yfir fjarskiptasæstrengjum. Smávægilegar breytingar eru síðan lagðar til á 87. grein og nýjum öðrum málslið verið bætt við 3. málsgrein þeirrar greinar. Þá lögð til breyting á 92. grein sem varðar form gagna sem skylt að afhenda lögreglu. Lagt til að nýmæli áreiðanleika neyðar- og öryggisfjarskipta verði fundinn staður í nýrri 95. grein frumvarpsins og skerpt hefur verið á orðalagi og hugtakanotkun að nokkru leyti og orðskýringar ákvæði 5. greinar endurskoðað. Lagt til að gildistaka nýrra laga verði mitt ár 2022 eða 1. júlí næstkomandi. Undirbúningsvinna vegna endurmats á gildandi reglugerðum og reglum fjarskiptastofu og setningar nýrra laga hafin, meðal annars vegna viðauka og undirgerða kóðans. Verði frumvarpið að lögum áætlað að kostnaður ríkisins geti aukist allt að 185 milljónir króna á ári og felist að öllu leyti í auknum kostnaði við starfsemi fjarskiptastofu. Gera má ráð fyrir auknum tekjum vegna úthlutunar tíðniheimilda að fjárhæð 20 milljónir króna á ári, samanber 22. grein laga fjarskiptastofu. Má því segja að hrein útgjaldaaukning verði fyrir ríkissjóð verði 165 milljónir króna á ári. Draga kann úr þessari fjárþörf síðan á seinni hluta áratugarsins þegar kemur á úthlutun á háum tíðnum fyrir 5G, en á móti kemur að ný verkefni tengd notkun 5G og háum tíðnum gætu bæst við. Gert síðan ráð fyrir því að gjaldtaka samkvæmt bráðabirgðaákvæði geti mögulega skilað 750 milljónum krónum í einskiptistekjur fyrir ríkið ef öllum tíðniheimildum verður endur úthlutað við lok gildistíma þeirra. Áætluð kostnaðaraukning byggir á greiningu fjarskiptastofu á þeim auknu verkefnum sem stofnuninni falin samkvæmt ákvæðum frumvarpsins og viðmiðum hvernig framkvæmd þeirra yrði háttað. Þau ákvæði frumvarpsins sem einkum hafa áhrif á kostnað stofnunarinnar varða auknar kröfur öryggi fjarskipta, aukið flækjustig á fjarskiptamarkaði vegna 5G uppbyggingar og þá geta örar tæknibreytingar með tilheyrandi breytingum á högun og samsetningu fjarskiptaneta sem og breytingar á framboði fjarskiptaþjónustu haft veruleg áhrif á kostnað við eftirlit og stjórnsýslu. Virðulegi forseti, þá vil ég nefna helstu verkefni fjarskiptastofu sem leiða má af þessu frumvarpi og fela í sér ný útgjöld eða aukinn kostnað sem framan var greindur. En aukið eftirlit með öryggi í fjarskiptaneta og fjarskiptaþjónustu sem kveður á frumvarpinu sem og þetta þróun eftirlits og önnur viðfangsefni sem tengjast allri 5G uppbyggingunni. Það aukin áhersla í frumvarpinu á markaðsgreiningar sem leitt geta til breytinga á kvöðum og þá þáttaka fjarskiptastofu á vettvangi evrópsks hóps eftirlitsaðila á sviði fjarskipta. Aukin áhersla einnig og frekari þróun á gagnagrunni almennra fjarskiptaneta sem og kveðið á kaup og innleiðingu á nýjum búnaði, nauðsynlegri endurmenntun starfsfólks og þýðingar alþjóðlegra viðmiða og staðla. Verði frumvarpið að lögum mun það hafa áhrif á starfsemi fjarskiptafyrirtækja, sér í lagi þeirra sem reka fjarskiptanet og gera má ráð fyrir að kostnaður kunni aukast hjá einhverjum þeirra vegna ríkari krafna sem tengjast öryggi fjarskiptaneta. En frumvarpið felur í sér auknar kröfur upplýsingagjöf en ætla má að kostnaður fjarskiptafyrirtækja vegna þess verði alls ekki verulegur. Á móti síðan má gera ráð fyrir að aukin áhersla á samnýtingu fjarskiptainnviða, það að segja fjarskiptavirkja og einstakra netþátta, leiði til verulega minni kostnaðar fyrir fjarskiptafyrirtæki en ellegar hefur orðið. Og með þeirri nútímavæðingu regluverksins sem í frumvarpinu felast, má ætla að fjarskiptafyrirtækjum skapist ýmis tækifæri til frekari tekjuöflunar og hagræðingar. Þá hafa ákvæði kóðans og frumvarpsins samevrópskt neyðarnúmer og opinber viðvörunarkerfi snertifleti við starfsemi neyðarlínunnar 112. Frumvarpið brýnt, ekki síst vegna fyrirhugaðrar úthlutunar tíðniréttinda, en gildistími fjölmargra tíðniheimilda munur renna út á þessu ári og því næsta. Eftirspurn því eftir því meðal markaðsaðila og verði það samþykkt mun það stuðla að aukinni samkeppnishæfni Íslands, aukinni neytendavernd
nauðsynlegri áframhaldandi uppbyggingu og framþróun á íslenskum fjarskiptamarkaði. Samþykkt frumvarpsins jafnframt mikilvæg til uppfyllingar á þjóðréttarlegum skuldbindingum íslenska ríkisins, en ákvörðun upptöku kóðans í EES-samningsins var tekin með stjórnskipulegum fyrirvara 24. september síðastliðinn og öðlast gildi þegar Ísland hefur aflétt honum. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir efni frumvarpsins í stórum dráttum og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og annarrar umræðu. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hæstv. Ráðherra og verður því ræðutími í andsvörum og svörum styttur í 1 mínútu. Fyrstur veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, ég vil fyrst byrja á því að spyrja út í 89. grein frumvarpsins sem efnislega og eiginlega bara orðrétt samhljóða 42. grein núverandi laga og inniheldur það sem hefur verið kallað gagnageymdar tilskipun Evrópusambandsins frá árunum 2004 eða 2005, ég man ekki alveg hvort það var. Vandamálið að sú tilskipun var dæmd ógild af Evrópudómstólnum árið 2014. Ekki kominn tími til að fella úr gildi þá tilskipun sem ekki lengur brúkleg í þeim löndum sem sett hana upphaflega, frekar en að viðhalda þessari ofboðslega víðtæku heimild sem að fjölskipaður Evrópudómstóll komst að þeirri niðurstöðu að gengi bara allt of langt í að skerða friðhelgi einkalífs fólks. Hæstv. háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra svarar andsvari. Virðulegi forseti, hér vísar hv. þingmaður í grein sem einmitt efnislega óbreytt og fjallar þessi gögn fjarskipti, það svokallað fjarskiptaumferðarupplýsingar sem byggist á og óbreytt samkvæmt gildandi lögum. Þessi ábending eitthvað bara sem þyrfti að skoða og það mikilvægt að við göngum ekki harðar að friðhelgi einkalífsins en þörf krefur og uppbyggingin sé samhljóða þeim gildandi ákvæðum sem við höfum verið að taka upp í EES-samningin sem gerðist nú á milli þess að frumvarpið var lagt fram hér síðast og nú og hefur þess vegna verið uppfært í takti við þær ábendingar sem hafa komið fram í millitíðinni. Og ef þetta eins og hv. þingmaður lýsir þá auðvitað mun ég taka til þess og býst við að nefndin muni skoða slíkt. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, að því ég reikna með að ráðherrann sé með eitthvað á vakt að fylgjast með okkur, þá kannski auðveldum við okkur starfið í nefndinni og byggjum bara núna minnisblað áhrif þessa dóms. Og hann fyrir áheyrendur dómur C-293/12. Það verður gott að fá bara lögfræðiálit á því hvort þessi dómur þýði ekki að 89. greinin geti einfaldlega ekki staðið eins og hún í frumvarpinu. Við ræddum hér fyrir vetur svokallað Mílumál þar sem að fjarskiptalög fléttuðust saman við eignarhald erlendra aðila á þjóðfélagslega mikilvægum innviðum. Og það eru svona tvær hliðar á sama pening þegar við vorum að ræða hér fyrir jól. En nú háttar svo til að forsætisráðherra hefur horfið frá þeim fyrirætlunum sínum að leggja fram frumvarp til laga rýni fjárfestinga erlendra aðila í þýðingarmiklum samfélagsinnviðum og tengdri starfsemi vegna þjóðaröryggis, sem ég hefði alltaf séð fyrir mér og við töluðum hér í tengslum við Mílumálið að þyrfti að haldast hönd í hönd við innleiðingu kóðans til að við lentum ekki með allt niður okkur eins og var þegar að Míla var allt í einu seld úr landi. Hvað finnst ráðherranum að þetta frumvarp forsætisráðherra eigi ekki að líta dagsins ljós núna á þessu þingi? Þá svarar hæstv. háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra andsvari öðru sinni.
Virðulegur forseti, varðandi fyrra atriðið hjá hv. þingmanni þá munum við að sjálfsögðu skoða það í ráðuneytinu og gæti verið tengt nýrri EES-gerð persónuvernd í fjarskiptum sem leysa mun af hólmi gildandi tilskipun persónuvernd í fjarskiptum og upphaflega stóð til að hún væri með kóðanum. En vegna ýmissa vandkvæða samhliða kóðatilskipuninni og reyndist erfitt að klára hana, þá mun hún væntanlega koma síðar og gæti því svara þessum dómi, en við munum skoða það betur. Varðandi frumvarpið rýni erlendra fjárfestinga þá sé ég ekki standi því í vegi að klára þetta frumvarp þó að það frestist. Það ekki hægt. Forsætisráðherra hæstv. Hefur ekki hægt við það frumvarp, heldur ætlar að vanda vel til verka, enda það verulega stórt mál sem þarf að gera vel og vandlega og býst við að það komi á næsta þingi. En frumvarpið sem hér til umræðu það mikilvægt fyrir framgang fjarskiptamála í landinu, þau tækifæri sem felast þar og þjóðaröryggisgreinin, að ég tel mjög mikilvægt að það klárist á þessu þingi, enda fékk það líka mikla þinglega umræðu á síðasta þingi. Veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir sína framsögu. Þetta mjög mikilvægt mál og ekki síst í ljósi breyttrar heimsmyndar eftir innrásina í Úkraínu. Eitt af því sem kveðið á hérna í frumvarpinu eru auknar eftirlitsskyldur Póst- og fjarskiptastofnunar varðandi svokallaða birgðakeðju fjarskiptafyrirtækja 5G búnað. Mig langaði að fá að heyra frá hæstv. Ráðherra hvort kostnaður vegna þessa eftirlits hefði verið metinn og hvort stofnuninni verði tryggt nægt fjármagn til þess að geta sinnt þessu eftirliti svo vel sé, og bendi þá á umsögn Póst- og fjarskiptastofnunar þar sem kallað eftir uppfærðu kostnaðarmati og það þurfi að gera ráð fyrir að minnsta kosti einu starfsskildi sérfræðings til þess að geta sinnt einmitt þessu. Þá svarar andsvari hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Virðulegur forseti, ég fór yfir það nokkuð ítarlega í ræðu minni ýmsan aukakostnað sem fellur til vegna eftirlits Fjarskiptastofu og það hefur verið metið af henni sem og ráðuneytinu og þarf að fjármagnast þegar frumvarpið komið í gegn. Það ennþá hér sem í fyrstu umræðu á þinginu og í 78. grein við öryggi fjarskipta, í því felst mat á kostnaði við 87. greinina og við teljum óskynsamlegt að reiða okkur og of á einn framleiðanda búnaðar í fjarskiptanetum og í því fólgin áhætta. En með líka breyttri heimsmynd þá þurfum við að huga að öllu netöryggi stofnunarinnar og styrkja hana til þess að við séum sem best í stakk búin við að takast á við þær ógnir sem standa að okkur í netöryggismálum og erum líka að vinna sérstaka aðgerðaáætlun eftir netöryggisstefnunni sem var birt í fyrra. Þannig að þetta stórt verkefni og eins og hv. þingmaður kemur inn á mikilvægt að Fjarskiptastofa hafi það sem hún þarf til þess að sinna því og ekki síður Certis sem heyrir undir hana. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir þessi skýru svör. Nú er auðvitað alveg ljóst að þetta frumvarp sem ætti að leiða til fjárhagstjóns fyrir fjarsímafyrirtæki sem eiga nú þegar búnað frá aðilum utan EES. Þannig ég leikur hugur á að vita hvort að hæstv. Ráðherra sjái fyrir sér að það verði gripið til einhverra ráðstafana til að koma til móts við þá aðila á markaði sem nota búnað frá fyrirtækjum sem standa utan þess svæði sem þarna markað í frumvarpinu. Og þá sérstaklega kannski með hliðsjón af bara hagsmunum neytenda. Hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra svarar andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, hérna hv. þingmaður að tala þessa 87. grein
og mögulega beitingu ákvæðis heimildar sem felst í henni. Og það liggur ekkert fyrir beitingu þeirra greinar eða þörf á henni eins og stendur í dag á íslenskum fjarskiptamarkaði, heldur þetta mikilvægt fyrir ráðherra í takti við þjóðaröryggi að hafa þessa heimild ef upp koma einhverjar aðstæður. Og það krefst verulegrar afmörkunar og mjög skýrs rökstuðnings hvaða hlutar fjarskiptaneta mögulega í heild sinni eða bara í ákveðnu hlutfalli teljast viðkvæmir með tilliti til almannahagsmuna og þjóðaröryggis ef eitthvað kemur upp sem þarfnast þess að láta skoða það. Þannig að hér er einungis ræða heimild sem mun ekki hafa að óbreyttu áhrif sem stendur nema eitthvað komi upp en talið afar mikilvægt að hafa vegna þess að umræðan 5G snýst ekki bara fjarskiptamál heldur traust og varnarmál. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsögu þessa mikilvæga máls. Ég er með 3 spurningar. Ég er með miklu fleiri spurningar en ég til mig geta komið að 3 spurningum. Fyrst varðandi rannsókn sakamála. Það segir að Fjarskiptastofa beri að aðstoða lögreglu við rannsókn sakamála. Er ekki nauðsynlegt að efla þekkingu á þessum málaflokki og þá innan lögreglunnar sérstaklega sem að fer að sjálfsögðu forræði á rannsókn sakamála þessu leyti. Og annað sem ég langar að spyrja er það varðandi stjórnvaldssektir. Það kemur fram í frumvarpinu að þær geti verið 4% veltu fyrirtækjanna. Það var frumvarpinu daginn sem kallað Mílumáli og það var breyting á lögum Fjarskiptastofu að þar var ákvæði tekið út og gera dagsektir. Getum við ekki treyst því að þetta ákvæði muni vera inni veltu í ljósi mikilvægi markaðarins og þetta ákvæði sem kemur úr samkeppnisrétti sem er mjög mikilvægt að sé inni. Annað varðandi úthlutun tíðna sem að ráðherra minntist á. Mun ráðherra verður ekki farið uppboð á þessum tíðnum nú í ár þegar það verður endurnýjað og ég vek athygli á bráðabirgðaákvæðinu. Hver tilgangur þess sé, gefur þetta til kynna að það verður ekki farið í uppboð? Þá svarar andsvari hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir. Fyrst varðandi þekkingu lögreglunnar á netglæpum og þetta að Fjarskiptastofa þurfi að aðstoða lögregluna við rannsókn sakamála, þá þetta lögreglan verið að byggja sig upp á svo mörgum öðrum sviðum heldur en einmitt bara í götulögreglunni sem oft eru kvartað fyrir að hún sé ekki sýnileg af því að það eru svo margir við löggæslustörf fyrir framan tölvur í dag sem eru einmitt að sérhæfa sig í þessu þar sem við höfum verið að efla þessa deild og auðvitað þarf að halda áfram með nýrri ógn sem þar steðjar að. Varðandi stjórnvaldssektunum þá koma þær hér inn með almennri heimild til álagningar stjórnvaldssekta en samkvæmt gildandi lögum eru eingöngu lagðar á dagsektir og beiting viðurlaga þurfi auðvitað að vera fyrir hendi og það auðvitað mjög líklegt að fjöldi eftirlitsstofnana með sektarheimildir muni fjölga enda gert ráð fyrir í kóðanum að eftirlitsstjórnvöld geti þá lagt á þessar sektir. Og niðurstaða samanburðarathugunar af því að hann vísaði þessa 4% að það ekki skjön á við framkvæmd í Evrópu. Varðandi tíðnina þá það mikilvægt og Fjarskiptastofa eingöngu að bíða eftir þessu frumvarpi til að geta farið í uppboð á tíðni heimildum. Hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir góð svör. Ég vil bara undirstrika það að ég tel að því þótt það er mjög sérstakt að þegar veltuákvæði eða sektarákvæði varðandi heildar veltu var tekið út 4%. Ég tek fram að ég er ekki í samgöngunefnd en þetta er ákvæði sem byggir á því þetta er tekið úr samkeppnisrétti þar sem ef þú ert að svindla á fjarskiptamarkaði að þá ertu raunverulega í eðlinu vissulega að fremja samkeppnisbrot þar sem hagnaðurinn getur verið gríðarlegur samkvæmt veltu. Og það er gott að heyra að það verði farið í uppboð núna árin á úthlutningstíðnum og þetta sektarákvæði verði inni og einnig að
rannsókn sakamála að sé að vera að efla lögreglu varðandi netglæpi og það er takt við tíma varðandi þá upplýsingabyltingu sem við erum í. Við höfum eftir að sjá ennþá meiri glæpa á þessu sviði. Mér langar að spyrja ráðherrann hvort þau geti útlistað aðeins nánar uppboðið, hvernig því verið að hátta, hvort það sé búið að leggja einhverjar línur hvað það varðar sem lýtur að uppboðið á úthlutun tíðna sem mun þá vera með þetta hæstbjóðandi og hvort það verði þá einhver forval á þeim sem að bjóða. Hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, varðandi sektorákvæðið aðeins fyrst að þá var upphaflega hjá fyrrum samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra í samráðsgátt kveðið á 10% mark. Eftir skoðun og ýmsar athugasemdir var þessu breytt í 4% sem í takti við ýmislegt annað sem og búin að skoða það betur hvernig þetta í löndunum í kringum okkur. Varðandi síðan uppboðið á tíðniheimildum hjá Fjarskiptastofu að þá það alveg lögbundið ferli og hún fer með þessa heimild samkvæmt fjarskiptalögum og ég er ekki með það fyrir fram með nákvæmlega hvernig það en það fer algjörlega eftir því lögbundna ferli og þeim mikið í mun að þetta nýja frumvarp geti klárast núna hratt og örugglega á þinginu þar sem það fékk mikla þinglega umræðu á síðasta þingi og aðeins lítils háttar breytt svo að við getum farið í þá úthlutun enda fella ýmsar heimildir niður bæði strax á þessu ári sem og á því næsta. Þá veitir að lokum andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson. Reykjavíkur suður. Virðulegi forseti, mig langar til að þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsögu sína á frumvarpi til nýrra laga fjarskipti, þingskjali 666. Þegar að frumvarpið var til umræðu eða þegar var lagt fram síðast á þinginu af þáverandi ráðherra, barst umsögn frá Neytendasamtökunum og mig langar aðeins til að ræða hérna neytendaverndarvinkilinn því að þar var gerð athugasemd við 72. grein frumvarpsins varðandi það að sé verið að tvöfalda hámarksbinditíma á þeim fjarskiptasamningum sem að heimilt að gera sem að mati Neytendasamtakanna samræmist illa markmiði laganna sem lýtur að því að auka vernd og valmöguleika neytenda og stuðla að virkri samkeppni. Skammur hámarksbinditími heldur fjarskiptafyrirtækjum á tánum og veitir neytendum aukið frelsi. Mér langar til að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að það hafi verið gerðar breytingar á þessu ákvæði í samræmi við athugasemd Neytendasamtakanna og hvort að hæstv. Ráðherra sé sammála því að þurfa að gera breytingar á þessu ákvæði. Hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir og það rétt að koma þessar vangaveltur inn og við skoðum þetta en í heimildum kóðans þá heimild til 24 mánaða bindingar og við erum núna að lengja úr 6 í 12 í þessari 72. grein sem hv. þingmaður vísar í og þetta binding að hámarki sem þarf að taka. Þetta ekki lögbundin binding, þetta binding að hámarki og talið rétt skref í átt að þessu 24 mánaða marki sem í Evróputilskipuninni til þess líka að geta aukið alla þá neytendavernd sem kveðið á annars staðar í frumvarpinu sem gríðarlega mikilvægt skref fyrir neytendur. Og við erum bara að sjá algjöra byltingu á fjarskiptamarkaði, samkeppninni, á tækifærunum en líka auðvitað netörygginu og ógninni sem þar felst. Þannig að ég held að þetta sé skýr lína að fara þá taka þetta skref upp í úr 6 í 12 en við erum ekki að ganga alla leið upp í 24. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið. Það gott að það sé verið að huga að neytendavernd
Ég enn á þeirri skoðun að því mun lægri sem að hámarksbinditíminn því betra fyrir neytendann, enda ákveðin aðstöðumunur á milli neytanda og fyrirtækisins sem að gerir samningi við hann, neytenda og fjarskiptafyrirtæki, að neytendur þurfa þessa vernd í samningsgerð sinni við stærri og öflugri aðila. Mig langar líka til þess að vekja athygli á hinliðin í athugasemd Neytendasamtakanna sem að varðaði 69. grein frumvarpsins varðandi upplýsingagjöf, þar sem að Neytendasamtökin lögðu til að fjarskiptafyrirtækjum yrði gert að koma skilaboðum áleiðis til neytanda skriflega í kjölfar sölu í gegnum, eða samningi sem gerður í gegnum síma. Mig langaði bara til að kanna hvort að brugðist hafi verið við þeirri athugasemd og hvort að hver afstaða ráðherrann sé til þessa vinkils í upplýsingaveitingu til neytenda. Hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra svarar andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir og aðeins bara varðandi þetta hámarksbinditíma, þá myndi ég kannski vilja bæta við að samkeppnisaðstæður eru auðvitað líka bara breyttar með stöðunni í dag á íslenskum fjarskiptamarkaði frá því sem áður var. Og við bindum auðvitað líka vonir við að það verði ákveðið aukið svigrúm í formi aðeins lengri hámarksbindingar sem getur reynst neytendum alveg í hag með tilliti til framboð, þjónustu og vöru og verðlagningar. Þannig að þarna eru tækifæri af því að við erum að sjá miklu meiri samkeppnisaðstæður á íslenskum markaði í dag en bara fyrir örfáum árum síðan. Og við búum bara í samkeppnisumhverfi núna í fjarskiptum og það er eðlilegt að fjarskiptafyrirtækjum sé þá frjálst að binda tímann í alltaf 12 mánuði. Varðandi hina athugasemd Neytendasamtakanna þá þyrfti ég bara að fá að skoða það betur. Ég held að það hafi ekki verið brugðist við því með einhverjum beinum hætti en eitthvað sem hv. umhverfis- og samgöngunefnd mun eflaust skoða. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, mér langar til þess að ræða í þessu samhengi ákvæði sem í frumvarpinu sem við erum að ræða hér, en einnig í núgildandi lögum og hefur áður verið gagnrýnt en ennþá inni í þessu frumvarpi að heildarlögum fjarskipti. Í frumvarpinu sem við erum að ræða hér í dag að ræða 89. grein sem árétting á 42. grein gildandi laga fjarskipti. Það fyrst og fremst 3. málsgrein ákvæðisins, 3. málsgrein 89. greinar frumvarpsins sem að mínu mati ætti að fella út. Þessi grein, svo ég fari nú kannski bara aðeins yfir hana. Með leyfi forseta, þá hér að ræða ákvæði svokallaða gagnageymd. Og þar sem að í 1. málsgrein 89. greinar talað að, með leyfi forseta, gögnum fjarskiptaumferð notenda sem geymd eru og fjarskiptafyrirtæki vinnur úr skal eyða eða gera nafnlaus þegar þeirra ekki lengur þörf við afgreiðslu ákveðinna fjarskiptasendingar. Í 3. málsgrein ákvæðisins, þeirri grein sem að ég tel ekki þörf á og ekki eiga rétt á sér, segir, með leyfi forseta: þrátt fyrir ákvæði 1. og 2. málsgreinar skulu fjarskiptafyrirtæki í þágu rannsóknar sakamála og almannaöryggis varðveita lágmarksskráningu gagna fjarskiptaumferð notenda í 6 mánuði. Lágmarksskráningin skal tryggja að fjarskiptafyrirtæki geti upplýst hver af viðskiptavinum þess var notandi tiltekins símanúmers, IP-tölu eða notandanafns, jafnframt því að upplýsa allar tengingar sem notandinn hefur gert, dagsetningar þeirra, hverjum var tengst og magn gagnaflutnings til viðkomandi notanda, svo og hvaða símanúmer tiltekinn viðskiptavinur var með á tilteknu tímabili. Fjarskiptafyrirtæki skal tryggja vörslu framangreindra gagna og óheimilt að nota eða afhenda umræddar upplýsingar öðrum en lögreglu eða ákæruvaldi í samræmi við
nánar tiltekin ákvæði annarra laga. Tilvitnun lýkur. Þetta ákvæði á rætur að rekja til umræðu sem átti sér stað í Evrópu í kringum 2005 sem leiddi af sér svokallaða gagnageymdartilskipun sem var tilskipun númer 24/2006. Þessi tilskipun var felld brott eða ógilt af Evrópudómstólnum árið 2014 þar sem hún þótti stríða gegn grundvallarréttindum borgaranna. Og þá segir maður bara hverjum hefði dottið í hug að það að njósna alltaf allt alla í þágu þess að upplýsa hugsanlega mögulega einhvern framtíðarglæp gæti gengið gegn réttindum fólks. Í öllu falli hafa flest Evrópuríki síðan fellt þetta úr sínum lögum. Það gæti komið fólki eðlilega fyrir sjónir að hafa svona ákvæði í lögum og þá ekki síst með tilliti til þess að já, þarna væri kannski hægt að nota þessar upplýsingar til þess að upplýsa afbrot og annað. Ég ætla hins vegar að tala gegn þessu ákvæði og nefna nokkrar ástæður þess að gagnageymd yfir höfuð sem þessi, á ensku data retention, með leyfi forseta, aðferðafræði sem við eigum að hafna í dag og ástæðurnar eru nokkrar. Í fyrsta lagi þá skapar gagnageymd hættur fyrir persónuvernd. Þarna eru fjarskiptafyrirtæki að safna umtalsverðum, mjög nákvæmum gögnum hegðun og atferli netnotenda og þurfa að geyma til nokkuð langs tíma. Þessi gögn eru álíka viðkvæm og sjúkraskýrslur, en samt hafa ekki verið gerðar kröfur öryggisstaðla við geymslu þessara gagna. Í öðru lagi þá brýtur gagnageymd verulega gegn meðalhófsreglu. Þetta er gróft inngrip, þetta er stórvirk aðgerð, hefur umtalsverð áhrif á réttindi fólks, án þess að það hafi í raun verið færð sannfærandi eða fullnægjandi rök fyrir því að þetta sé nauðsynlegt. Ekki hefur heldur verið sýnt fram á það að alvarleiki þeirra brota sem upplýsast með þessum fjarskiptagögnum, geymdum fjarskiptagögnum, sé í neinu samræmi við þau áhrif sem geymd þeirra hefur á persónuvernd. Þá, í þriðja lagi, þá ógnar gagnageymd þjóðaröryggi. Með gagnageymd fylgst með öllum fjarskiptum allra og þar með leið fylgst með fjarskiptum lögreglu, landhelgisgæslu, ráðherra, þingmanna, forseta, starfsmönnum utanríkisþjónustu, fulltrúum almannavarna og öðrum þeim sem hafa með þjóðaröryggisráðstafanir að gera. Hugsanlegir árásaraðilar, glæpasamtök og aðrir gætu nálgast gögnin með netinnbrotum í gegnum tölvukerfi eða gagnaver og nota þau gegn íslenskum þjóðaröryggishagsmunum á ýmsa vegu. Í fjórða lagi þá kemur gagnageymd í veg fyrir nafnleynd og vernd heimildarmanna. Fjölmiðlar hafa oft nafnlaus samskipti við heimildarmenn og í dag er sífellt meiri meðvitund það hversu mikilvægt að fjölmiðlar geti tryggt leynd sinna heimildarmanna. Þessi samskipti, nafnlausu samskipti, fara hins vegar gjarnan fram í gegnum fjarskiptabúnað ýmiss konar og með þessu er hætt við því að aðilar sem hafa aðgang að þessum eftirlitsgögnum gætu komið upp heimildarmennina. Og þar með eru ákvæði laga vernd heimildarmanna í uppnámi, svo ekki sem meira sagt. Í fimmta lagi þá hefur gagnageymd kælandi áhrif á tjáningu og tjáningarfrelsi og það eru kannski slík kælingaráhrif sem eru á mörgum sviðum ein helsta ógnin við tjáningarfrelsi í dag og upplýsingafrelsi og upplýsingaöryggi. Þar sem aðilar sem gætu óttast ofsóknir vegna sinna skoðana eða sinna tjáningar gætu orðið mun tregari til þess að tjá sig gegnum fjarskiptakerfi og á veraldarvefnum þegar hægt er að rekja uppruna sendinganna. Nú er fjölmiðlun að færa sig í síauknum mæli yfir á veraldarvefinn. Þá verður þetta virkilega alvarlegt vandamál. Þá gerir gagnageymd ráð fyrir sekt. Hún gerir ráð fyrir því að
hún gefur þá ímynd að allir geti hugsanlega verið sekir glæpi áður en ákæra er lögð fram, áður en nokkuð brot hefur í rauninni verið afhjúpað. Og þetta vitanlega ekki í samræmi og okkar grundvallar hugsun það að við séum nú svona saklaus að jafnaði uns sekt sönnuð eða í svona almennu tali uns eitthvað bendir til þess að við séum sek. Þá síðast en ekki síst, reyndar ekki síst, gagnageymd tæknilega gagnslaus. Og hún tæknilega gagnslaus vegna þess að fyrir þá aðila sem ætla sér að fela spor sín mjög auðvelt að komast hjá því að þau verði skráð. Þá til dæmis með því að nota svokallaða á íslensku miðlaraþjóna, á ensku kallað proxy serverar, dulkóðuð einkanet eða svokölluð lauknet, onion routing með leyfi forseta. Þó tiltölulega fáir almennir borgarar séu kannski færir í allavega ekki öllum þessum leiðum, þá þetta aðgengileg tól sem ljóst má vera að hryðjuverkamenn eða glæpahópar, barnaníðingar eða aðrir sem hyggjast nýta sér fjarskiptakerfi í glæpsamlegum tilgangi hafa greiðan aðgang að og ekki lengi að læra það. Þá sýnir tölfræðin að gagnageymd nánast gagnslaus við sakamálarannsóknir sem það sem kannski fólk sér við fyrstu sýn að sé verið að reyna að tryggja með þessu ákvæði. Í velflestu málum þar sem gagnageymd hefur komið að einhverju gagni við að upplýsa mál hafa önnur gögn verið nægileg til þess að upplýsa mál. Reikningsgögn, ekki þörf á að geyma allar þessar virkilega viðkvæmu persónu upplýsingar allt athæfi og liggur við alla smelli og uppflettingar fólks á internetinu. Þá hefur gagnageymd heldur ekki fjölgað leystum málum. Þau mál sem hafa verið leyst, upplýst, ekki fleiri eftir að gagnageymd, eftir að fundið var upp á þessari aðferð. Þá að lokum gagnageymd verulega kostnaðarsöm. Hún kostnaðarsöm, ávinningurinn lítill, hún brýtur gegn mannréttindum fólks að óþörfu og það kostnaður sem borinn af fjarskiptafyrirtækjunum en eðlilega lendir á neytendum. Vegna þessa og þar sem það kemur pínlítið á óvart að sjá þessi ákvæði í frumvarpinu, þar sem þetta í trássi við þá umræðu sem og svona kannski þá þróun sem á þessu í heiminum í dag og við verðum sífellt meðvitaðri mikilvægi þess að vernda einkalíf fólks. Þá leyfi ég mér bara að leggja til og hvetja hæstv. Ráðherra til þess að falla frá þessari grein og hef ég þá lokið máli mínu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 11. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis suður. Fyrst veitir andsvar hæstv. háskóla-, nýsköpunar- og iðnaðarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir og það mikilvægt að þetta frumvarp fái umræðu hér í þinginu eins og það fékk síðasta þingvetri. Ég vil bara ítreka það sem hér kom fram áðan í andsvari mínu stuttlega það að það væntanleg ný EES-gerð persónuvernd í fjarskiptum. Og við fyrirsjáanlega innleiðingu hennar mun þetta ákvæði koma til skoðunar og því mögulega lengingu varðveislutímans varðar þykir rétt að bíða með þá vinnu í ljósi þess að yfirvofandi samþykkt á þessari reglugerð sem átti að vera meðfylgjandi kóðunum en vegna ýmissa spurninga sem vöknuðu að þá hún væntanleg en kveður á persónuvernd í fjarskiptum.
og það auðvitað skemmst að minna síðan á gagnageymdar frumvarpsskýrslu hóps á vegum forsætisráðuneytis þar sem leggja átti til styttingu. En slíkt myndi auðvitað skerða getu við rannsókn mála en það má auðvitað mikilvægt að halda því fram að það má einungis afhenda gögnin lögreglu og ákæruvaldi. Og það krafa dómsúrskurð til að fá þessi gögn. Það mjög skýrt og varðveislan líka háð mjög ríkum kröfum. Þau má ekki nota eða afhenda öðrum en lögreglu og ákæruvaldi. Án hennar skerðast möguleikar lögreglu ef hún væri ekki til staðar. Þar á meðal netárásir gegn mikilvægum innviðum samfélagsins sem helst nefndar í þessu samhengi. Og gögnin ekki persónugreinanleg nema með sérstökum aðgerðum og gerðar stífa kröfur til þeirra starfsmanna fjarskiptafyrirtæki sem afhenda þessi gögn, meðal annars bakgrunn, skoðun og fleira. Og það skýr þetta sem ég var búin að koma inn á með dómsúrskurðinn ef aðrir þurfa aðgang að þessum gögnum. Þannig að ég vildi bara koma hér og upplýsa þessa tilskipun reglugerð varðandi persónuvernd í fjarskiptum og svo þessi atriði sem staðan á þessum málum. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið. Ég velti fyrir mér þegar reglugerð á leiðinni og ekki komin og það hafa vaknað upp ekki bara spurningar réttmæti ákvæða á borð við þetta, heldur hafa beinlínis fallið dómar að þetta stríði gegn réttindum borgaranna. Þá velti ég tvennu fyrir mér. Annars vegar velti ég því fyrir mér hvort að þegar vafi leikur á það hvort að eitthvað stríði gegn mannréttindum borgaranna eða ekki, hvort að það væri ekki réttara að geyma það og bíða með það þar til annað kemur í ljós, fremur en að fara á hinn veginn sem að halda því til streitu þangað til annað kemur í ljós. Ekki meira í samræmi við okkar grundvallargildi og okkar grundvallarlöggjöf að láta mannréttindi borgaranna og frelsi þeirra njóta vafans? Og það kannski svona mín mótspurning til hæstv. Ráðherra. Hitt sem ég velti fyrir mér, þar sem erlend tölfræði sýnir það mjög glöggt úr því að hæstv. Ráðherra nefnir hér að þarna séu mikilvæg gögn að ræða við rannsókn sakamála og annað. Erlendar tölur sýna það að þessi gögn, líkt og ég minntist á í ræðu minni, eru ekki raunverulega gagnleg. Þau eru hvorki þörf né leiða þau til þess að mál séu frekar upplýst og því síður að það séu endilega að ræða mál sem varða jafn mikilvæga hagsmuni og það að vernda einkalíf fólks. Þannig að mig langar til að spyrja hæstv. Ráðherra þar sem ég hef ekki fundið það, hvort að það séu til einhverjar upplýsingar, einhver gögn eða tölfræði nýtingu þessara gagna á Íslandi og gagnsemi þeirra sem að réttlæta það að við höldum slíku ákvæði inn í okkar lögum áður en búið að skera almennilega úr það hvernig best sé að haga þessu. Hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir og að sjálfsögðu þannig að við ætlum ekki að standa hér með ákvæði í frumvarpi sem stríðir gegn mannréttindum borgaranna. Og það ekki þær upplýsingar sem við höfum þessa grein og ef það þannig að það komi upp í meðförum þingsins að þá tekið þetta ekki annað í mál en að nefndin bregðist við því. Það aftur á móti svo að það kemur fram í umfjöllun í greinargerðinni 89. grein að í 3. málsgreininni sem kveður þessa skyldu til að varðveita ákveðna lágmarksskráningu gagna sem óbreytt frá gildandi lögum. Þetta kom inn upphaflega ósk ríkislögreglustjóra með breytingalögum númer 78/2005 sem samþykkt voru 2005 en ekki innleiðingu á tilvitnaðri tilskipun frá 15. mars 2006 þar sem ógilt var að Evrópudómstólnum með þessu máli sem hefur verið nefnt hér af hv. þingmanni sem og hv. þingmanni hér áðan í andsvari. Og það þurfti kannski að svara, það ekki til að okkur vitandi og ríkislögreglustjóri þurfti síðan að svara því til að fá tölfræði og ekki samkvæmt
ekki samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef, að þessi gögn séu ekki gagnleg við rannsókn sakamála eða þegar upp koma netglæpir á innlendar stofnanir til dæmis. Þannig að þetta á uppruna sinn þangað og ekki beint í þessa tilskipun. Aftur á móti er auðvitað mikilvægt að skoða þann dóm sem hér var ábent, en þetta er skýrt í umfjöllun í greinargerðinni 3. málsgrein 89. greinar, en er væntanlega eitthvað sem hv. umhverfis- og samgöngunefnd mun síðan taka til skoðunar og ítreka þau orð sem ég sagði hér í upphafi. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkur suður svarar andsvari öðru sinni. Þakka herra forseti. Þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Það er sannarlega svo að þetta kemur inn í íslensk lög akkurat á þeim sama tíma og þessi umræða er uppi í Evrópu sem varð til innleiðingar þessar tilskipunar. Ég átti nú ekki við að þetta ákvæði kæmi til vegna tilskipunarinnar heldur vegna þessara sjónarmiða sem voru ríkjandi þá og í rauninni búið að vefengja síðan. Ég fæ ekki séð að í greinargerð með ákvæðinu sé fjallað dóminn, en það er reyndar vísað í greinargerð með fyrri lögum sem ég er nú ekki með fyrir framan mig. Varðandi það að beðið sé í rauninni þetta ákvæði eða að þetta ákvæði sé lagt til af hálfu ríkislögreglustjóra, þá kemur það sannarlega ekki á óvart. Þar sem það er í raun ekkert skrítið, þó að það sé í prinsippinu vafasamt, þá er í sjálfu sér ekkert óeðlilegt við það að lögregluyfirvöld biðji frekari valdheimildir, og við höfum nú svo sem séð það á Íslandi sem annars staðar að þau hika sjaldnast við það að biðja frekari valdheimildir þó að kannski megi deila bæði gagnsemi þeirra valdheimilda og réttmæti. Og þess vegna það fellur í hlut ekki síst okkar sem erum lýðræðislega kjörnir fulltrúar hér á Alþingi að tryggja það að slíkar heimildir séu ekki veittar lögreglu nema það sé búið að ganga algjörlega úr skugga það að þær gangi ekki gegn réttindum borgaranna, og þær ganga gegn réttindum borgaranna ef vægið á milli markmiðanna og þeirra réttinda sem eru skert er ekki rétt og ekki eðlilegt. Þannig að það eru mörg grundvallarréttindi þarna að baki, og ég vona að þetta verði vandlega skoðað í þinglegri meðferð, og treysti því að þegar búið að skoða þetta nánar og fara í þessa dóma og annað, að það muni allavega koma fram tillögur að fjarlægja þetta úr lögunum. Ég tel þetta ákvæði ekki eiga rétt á sér eins og staðan er. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína. Þetta með gagnageymt og 88. grein og 89. grein. Ég hef aðeins unnið með persónuverndarlöggjöf erlendis, GDPR. Ég get ekki séð þetta öðruvísi en þannig að þetta er reyndar varðandi fjarskipti, þetta er ekki algjörlega það sama, tekað fram, að þessi gögn getur verið geymt hvar sem er á Evrópska efnahagssvæðinu raunverulega. Það er ekkert sem að bannar það. Og raunverulega er allan persónuverndarlöggjöfin þannig, það er reyndar vitlaust þýtt á íslensku að tala miðlun upplýsinga, það er flutningur upplýsinga, það er free movement of information, personal data er ekki dissemination. Þannig að þetta getur verið hvar sem er á Evrópska efnahagssvæðinu, og ég get ekki séð öðruvísi en að bæði þessi ákvæði þurfa að lúta Evrópureglunum. Og ég tel að Evrópudómstóllinn hann hafi staðið vel vörð persónuvernd hvað varðar fjarskipti og persónugögn. Benti þar á Safe Harbor málið og Privacy Shield umfjöllunina, sem að Privacy samningin við Bandaríkin. Privacy Shield samningin. En telur þingmaðurinn að Íslendingar geti sett sér löggjöf hvað þetta varðar sem gæti stangast á við Evrópurétt? Og þá hvernig? Ég sé það ekki fyrir mér, minnsta kosti, og ég man rétt, þá er sérstök tilskipun varðandi persónuupplýsingar hjá lögreglu, en þær lúta ekki algjörlega þessu. En hér allavega 89. greinin, hún fjallar rannsókn sakamál og það er geymt í 6 mánuði og
ég ekki alveg að sjá mannréttindavinkilinn út frá því að við ætlum þá að reyna að hafa strangari löggjöf en í Evrópusambandinu. Takk fyrir. Hæstv. háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður á þetta andsvar og svarar því. Herra forseti, þakka hv. þingmanni Eyjólfi Ármannssyni fyrir andsvarið. Eftir því sem eins og ég nefndi hérna í ræðu minni áðan, þá er þetta ákvæði ekki í samræmi við þá þróun sem hefur verið í öðrum löndum. Þannig að ég svo sem skil spurningu þingmannsins þannig að hvort að við getum verið eitthvað að stangast á við það allt saman. Ég fæ ekki séð annað en að við séum akkúrat að gera það hér, að setja löggjöf sem að stangast á við þá þróun sem er í gangi. Mig langar til þess að ítreka það hversu mikið persónuinngripp í einkalíf fólks þetta ákvæði er. Þetta er gríðarlega, þetta er mikið af upplýsingum, þetta eru ofboðslega mikil smáatriði í samskiptum fólks sem að þarna er heimilað að skrá og skylt að geyma. Og þá má nefna til dæmis að tölfræði frá Danmörku sýnir að hver einasti einstaklingur er skrásettur vegna fjarskipta einhvers konar að meðaltali 225 sinnum á dag eða á 6 mínútna fresti. Þetta er talsvert miklar og nákvæmar upplýsingar okkar athæfi og okkar meira og minna öll okkar samskipti og meira og minna allt sem við gerum fer í gegnum fjarskiptabúnað nú til dags. Þetta er gríðarlega mikil og nákvæm skráning á öllu sem við gerum og það hefur ekki verið sýnt fram á það að alvarleiki þeirra brota sem hægt er að rannsaka með þessum upplýsingum eða hefur tekist að upplýsa sé í nokkru samræmi við áhrifin sem þessi gagnageymd hefur. Þannig að þetta er sannarlega eitthvað sem að lýtur að mannréttindum. Fyrst hv. þingmaður átti í basli með að sjá mannréttindavinkilinn þarna. Fyrir mér er hann ansi augljós. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti. Já, ég vona að hv. þingmaður hafi ekki misskilið mig. Það sem ég átti erfitt með að sjá er það hvort að það séu brotin mannréttindi hérna út frá Evrópureglunum. Og ég veit, og ég tók hv. þingmaður notar hugtakið gagnageymd, ég fór strax og fletti upp hvort það sé í frumvarpinu, ég sá ekki það hugtak gagnageymd. En ég veit að þetta eru lög um fjarskipti, en í persónuverndarlögunum og allt varðandi upplýsingabyltinguna og leið og hv. þingmaður og hæstv. ráðherra í símanum sínum og á netinu, þá er hann yfirleitt ekki kunninn, hann er mjög oft varan í þeim forritum sem hann er að nota. Windows 10 var gefið út ókeypis til einstaklinga. Það var af því að einstaklingurinn er varan. Það er sama þegar þú ferð á Facebook. Kunninn hjá Facebook eru auglýsendurnir, ekki einstaklingarnir. Þar fáið peningana. Þar er tekjuinnstreymið. Þannig að varan er einstaklingurinn og öll löggjöf Evrópusambandsins, GTPS, persónuverndarlöggjöfin, hún miðast að því að vernda mannréttindin, friðhelgi einkalífsins. Og ég sé að það er hérna ákvæði gagnageymd, það er mjög gott hugtak tekið fram, það er mjög gott að hafa í lögunum, að það sem ég er að ströggla við að sjá hvort að gögninu fjarskipti í 89. grein sé að brjóta á mannréttindum einstaklingsins út frá persónuverndarlöggjöfinni sem er mjög öflug. Þetta er alþjóðlegur staðall í heiminum og Evrópudómstóllinn hefur sagt að Bandaríkin, yfirleitt þú notar ákveðin forrit á Íslandi, Google Analytics, Windows, þá er þetta yfirleitt geymt í Bandaríkjunum, mjög oft, ekki á Írlandi, í vöruhúsunum þar, eða þeir í skýin. Og þeir sögðu að Bandaríkin væri að brjóta á mannréttindum Evrópubúa út á Snowden-málinu, út á NSA og það að þeir voru að fara að gramsa í þessum persónulegu upplýsingum. En Evrópa hefur verið að staðið styrkum fótum hvað það varðar og samt aftur við Bandaríkin eins og hvað privacy shield máli. En ég tek það þannig, þegar ég sé Evrópulöggjöf á þessu sviði, þá geri ég ráð fyrir að það sé litið út frá vernd einstaklingsins og friðhelgi einkalífsins. Það er þannig sem ég skoða og mannréttindin eru
tel ég vera varið. Það væri mjög fróðlegt að sjá, ég kannski náði ekki öllu sem ráðherrann sagði, nei, hæstv. Þingmaður sagði, að hvar brotið á einstaklingum í þessu ákvæði. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, svarar andsvarið öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið að nýju. Ég veit hreinlega ekki alveg hvernig ég á að fara að því útskýra nánar hvernig þetta ákvæði sannarlega mjög gróft inngrip í mannréttindi fólks. En hins vegar þá áhugavert akkúrat að hv. þingmaður skuli nefna persónuverndarlöggjöf Evrópusambandsins sem var bylting í persónuvernd í heiminum og hefur sannað sig gríðarlega sem áhrifavaldur á persónuvernd líka í Bandaríkjunum, og það má segja að sá slagur hafi unnist að mörgu leyti sem að þó átti sannarlega að heyja af hálfu fjarskiptafyrirtækja í Bandaríkjunum. Það sem að mig langaði einmitt að benda á það að þessi dómur sem féll hérna árið 2014 sem að ógilti sambærileg ákvæði gagnageymd og taldi þau ganga gegn mannréttindum borgaranna, að það gerist allt saman áður en þessi persónuverndarlöggjöf gengin í gildi og orðin að því sem hún í dag. Þannig að ég velti fyrir mér ef þetta var talið stríða gegn persónuvernd borgaranna á þeim tíma, þá ekki efi í mínum huga að það verði talið gera það enn þann dag í dag. En hvort að það muni reyna á þetta ákvæði íslenskra laga eða það þurfa að reyna á það sérstaklega. Við sannarlega getum sett alls konar lög og það sem okkur sjálfu sér dettur í hug hér á þessu þingi, og svo kemur í ljós fyrir dómstólum og í framkvæmd hvort að það standist þær ströngu kröfur sem við gerum til þess að lög okkar séu í samræmi við stjórnarskrá og mannréttindasamninga. Þannig að ég tel það alveg ljóst að þetta ákvæði sé ekki komið til að vera og til að við ættum bara að setja okkur við það strax. Andsvörum lokið og þessari umræðu nú frestað og 16. málið tekið á dagskrá. 17. til og með 24. dagskrármálið eru tekin af dagskrá. Útbýtt á fundinum þingskjali 722 tímabundnar ívilnanir við endurgreiðslu námslána, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 723 biðlistar eftir valaðgerðum, fyrirspurn flutningsmaður Hildur Sverrisdóttir. Þingskjali 724 læknismeðferð erlendis vegna langs biðtíma innanlands, fyrirspurn flutningsmaður Hildur Sverrisdóttir. Þingskjali 725 evrópskir langtímafjárfestingasjóðir, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 726 líkgeymslur, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 727 ókeypis getnaðarvarnir fyrir einstaklinga yngri en 25 ára, þingsályktunartillaga flutningsmaður Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Þingskjali 728 flutningur Landhelgisgæslu Íslands til Reykjanesbæjar, þingsályktunartillaga flutningsmaður Halldóra Fríða Þorvaldsdóttir og fleiri. Þingskjali 729 þjónusta við transbörn og ungmenni, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 730 málefni sjúkrahússins á Akureyri, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 731 geðheilbrigðismál, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 733 hagrænt mat á þjónustu vistkerfa og virði náttúrunnar, fyrirspurn flutningsmaður Eva Dögg Davíðsdóttir. Og loks þingskjali 734 fjöldi einstaklinga sem fjárnám hefur verið gert hjá, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.